Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur 7. september 2021. Fyrsta mál á dagskrá umræða niðurstöður forhönnunar á Laugavegi í 9 skrefum og fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég vona að borgarfulltrúar og borgarbú allir hafi notið sumarsins, en það samt gott að vera komin aftur hér með ykkur og ég hlakka til að takast á við verkefni vetursins. Það kemur í minn hlut sem formanns í skipulags- og samgönguráði að reifa niðurstöðu forhönnunar á Laugavegi sem göngugötu fyrsta áfanga, en forhönnun 3 þverfagra teyma á verkefninu 9 skref var kynnt í skipulags- og samgönguráði og borgarráði í síðustu viku og hefur síðan hlotið umfjöllun í fjölmiðlum og annars staðar eins og mörgum kunnugt. Tillögurnar voru unnar eftir forskrift og leiðbeiningum borgarhönnunar og það sem var áhersla á aðgengi á vöruljósun og neyðarakstur og rými fyrir fólk. Ef við getum dregið saman línurnar í svona örfá orð, þá má segja að tillögurnar leggja áherslu á gróður og lýsingu og síðan auðvitað það að skapa upplifun svæðanna sem rými sem fyrir gangandi fólk fyrst og fremst, en ekki eins og ástandið í dag, þar sem þetta eru þá í raunin ennþá akbrautir sem ekki má að jafnaði ganga á. Þannig að við erum að hugsa algjöra umbreytingu á rýminu hvað það varðar. Svo ég skýri kannski aðeins orðnotkun bak við 9 skrefin. Þá var hugmyndin að skipta skipulagssvæðinu í 9 minni svæði, þannig að unnt væri að ráðast í framkvæmdir á hlutasvæðins án þess að grafa upp heilu göturnar í einu og með tilheyrandi raski. Og þetta samt þá gert til þess að minnka þá rask sem aðilarnir sem starfa í götunni verða fyrir. Og svona eins og þetta var síðan unnið í ferlunum, þá var þessu þá í rauninni skiptanni að það voru 3 teymi sem fengu 3 skref eða 3 minnisvæði hvort og þau unnuðu þetta tillögurnar svona innan ákveðins þema innan hvers svæðis. Og þetta líka kannski gert til að skapa ekki algjör einsleitni heldur að búa til smá fjölbreytni í götunni, því við höfum þetta fyrirhugað að göngugatan nái talsvert lengra þetta. Nú næsti áfangi deiliskipulagður satt upp á Frakkastíg og síðan hafa verið fyrirheit að fara á alla leið upp á Barónstíg og kannski jafnvel alla leið upp á Hlemm einhvern tímann í framtíð. En svo við rennum bara aðeins yfir tillögurnar, þá var hér þá fyrsta teymið og í því voru Baldur Helgi Snorrason arkitekt, Níls Víberg upplifunarhönnur og Jóhann Sindri Pétursson landslagsarkitekt og það svæði sem það teymi var nánaði til hluta Laugar og Bankastrætis og eins og þið sjáum þá eru teymin oftast þverfagleg, þannig að það samanstandar fólki með ólíkum bakgrunn og það sést svolítið vel og skemmtilega í tillögunum eins og þeir birtast. Hér unnið með samfellt hellu-yfirborð sem sótt í forhönnun göngugötunnar á fyrri stigum, síldarabeinamynstur sem vísar í klömbruhleðslur og götugögn eru öll öðrum megin götunnar, samt sólarmegin, en gatan akfær þá hinum megin og þetta svona í mörgum tillögunum. Og hér erum við að látlausa tímanans á hönnun, það sem er jafnframt notendavæn og við sjáum hérna hugmyndir af útfærslu lýsingar sem getur verið þá í jörðunni og í Bankastrætinu gert ráð fyrir svona stöllun á götunni sem skapar þá, eða dvalarstæði eins og það kallað, sem skapar þá rými til þess að nýta fyrir veitingasölu og taka út borð og svona. En við sjáum kannski líka hvað þegar við erum búin að taka götuna undir göngusvæði alla, hvað hún í rauninni þá stór, af því að okkur finnst hún kannski stundum, jafnvel ekki mjög þröng en aðeins, en þegar allt svæðið komið og orðið helgað á gangandi vegfarendum, þá hérna mikið og skemmtilegt rými að ræða. Og í næsta teymi þá voru þau Ragnhildur Skarphéðinsdóttir, landslagsarkitekt, Elín Hansdóttir myndlistarmaður og Kristján Kristjánsson lýsingarhönnuður og svæðið sem þau með nær frá Vegamótastíg og það líka hluti Laugavegur inn í þeirri mynd. Og hér mikið áhersla lögð á lýsingu. Mér finnst tillögurnar að falla vel að stöðu Reykjavíkur sem norrænnar höfuðborgar. Mér finnst tillögurnar að nýta sín vel á öllum árstímum, ekki bara í sumarsól heldur líka í aðventu. Þetta gert með götulömpum, lýsingu á yfirborði og svona textalýsingu sem hægt að varpa. Hér sjáum við útfærslu á gatnamóti Laugavegur og Vegamótastígar. Þar líka ákveðin stöllun eða tröppur, en það tekið fram að í öllum tillögum það sem gert ráð fyrir einhvers konar tröppum líka gert ráð fyrir öðrum leiðum, þar að segja vegurinn akfær fyrir þau sem þurfa að komast hann, vörulosun og neyðarflutninga, það hægt að ganga stiga ef hallinni mikill og það líka hægt að fara yfir sléttu yfirborði. Og eins og sagði þá aðkoma allra neyðarflutninga tryggð.
Nú síðan það þriðja teymið og ég fer þetta mjög hratt yfir en hvet alla sem hafa áhuga að kynna sér tillögurnar, þær nú komnar á síðu borgarinnar og sem fylgiskjölum með þessum punkti. Og í því teymi voru þau Karl Kvarn arkitekt og skipulagsfræðingur, Lilja Kristín Ófarsdóttir landslagsarkitekt og Sigurður Árni Sigurðsson myndlistarmaður, og þessi hluti náði til Skólavörðustígar og hluta Laugavegar. Og þar lagt upp með almenningsrými sem borgargarð. Hér lagður sem til svona árstíðargarður af persneskri fyrirmynd, þar sem gróðið skipt upp í árstíðir og hvert beð táknar svona hverja árstíð með sínum hætti. Hér kannski kallast á við nýju og fallegu hefð sem garðyrkjudeild borgarinnar hefur komið á að svona vera kannski öllu lítrikari í sínum nálgunum á gróður í borginni sem höfum séð, en þessar tillögur eru mjög langt komnar í þeim hluta plansins og það er svona lagt upp hvað plöntur sé hægt að setja þarna til þess að það sé hægt að byrja að rækta þær og gera tilbúnar. Nú neðst á Laugaveginum hér til dæmis lagt líka lögð til hugmynd sem skemmtileg, það svona útlínu og Hallgrímskirkjuturni sem kallast á við Hallgrímskirkju sem fyrir ofan og skapa það ímynda að þarna sé verið að varpa skugga sem þetta ekki, en þetta er svona ákveðin leikur með þau atriði. Og það eru kannski fleiri myndir þetta hér sem sýna þessar tillögur. Nú, það orðið ágætis umræða með þessar tillögur, það hefur margt verið sagt og fyrstu viðbrögðin voru jákvæð hjá mér allavega og mörgum líka. Ég vil þó þetta segja, og það bara, maður verður þetta að koma með það inn í þennan sal vegna þess að það augljóst að það hafa verið sterkar raddir fólk sem sakna þess að sjá regnbogann. Hann sem hefur svona sannarlega fangað hug og hjörtu Reykvíkinga og gesta borgarinnar, og við heyrum þær raddir hinsegin samfélaginu og við hlustum á þær og munum eiga samtal þær lausnir sem við sjáum fyrir hvað sé hægt að gera til þess að við getum öll notið okkar í þessu borgarrými sem þarna verður. Og það það annarkvort á þessu svæði eða í nágrenni, en ég fullur og sannfæringur það að það sé hægt að leysa úr því. Þannig að við getum hvort ekki gert, skapa betra göngusvæði og haldið í þessa mjög svo mikilvægu táknmynd sem við erum án svo vön. Og það enda var eins og tekið fram fullur einhugur það þegar það var samþykkt á sínum tíma að hafa varanlega göngugötu í Reykjavík í miðborginni sem var gert í júní 2019. Nú, eins og áður segir, þá forhönnun lokið og við tekur að útfæra hönnuna, huga öllum þeim þáttum sem ég nefndi, huga aðgengismálum og huga frekari samlagningu göngugagna. Okkur finnst líka mikilvægt að sé ákveðin svona heildar ásýnd sem skapi svona tilfinningu fyrir Lauga sem göngugötu í heild sinni. Og þegar við erum sátt við hvernig það lítur út, þá hægt að framkvæma. Fólk hefur spurt hvað langan tíma það tekur. Ég sé fyrir mér að þetta verður ekki allt gert á einu ári klárlega, bæði út af svona vangaveltum varðandi hönnun, en líka bara þess að skapa ekki allt mikið rask, en þetta á heldur ekkert að taka marga áratugi, þannig að við erum að horfa á tíma einhvern veginn 2 til 4 ár sem ég myndi telja að væri réttur framkvæmdatími þegar komin sátt tillögurnar á hönnunni. Af því að þetta eins og áður kemur fram forhönnun en endanlega hönnun liggur ekki ennþá fyrir. Nú, forseti, ég legg þessar tillögur hér fram til kynningar og hlakka til þeirra umræðu sem hér verður og næstu skrefa í því að gera göngusvæði í Reykjavík, borginu okkar, ennþá betra og stærra. Að því loknu þá þakka ég fyrir mig og með bóku sem ég held kannski lesa bara í lok þessar umræður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér hefur að ræða hugmyndir breytt ásýnd Laugavegs og Skólavörðustígs. Við erum búin að gangi í gegnum þetta aftur og aftur að miðbærinn að gangi í gegnum framkvæmda eða hugmyndaskeið og við erum ekki fyrirbúin að setja upp 100 rampa í miðbænum fyrir að nú er hugmyndir að taka þá niður og gera þetta með öðrum hætti. Það ekki langt síðan að það voru hugmyndir að taka Laugaveg algjörlega í gegn. Það var horfið frá þeirri hugmynd, en nú hún komin á ný með öðrum hætti. Auðvitað þetta mörgleiti fínar myndir og jákvæðar og vel meintar hugmyndir, en spurningin dálítið framkvæmdir. Og ef við horfum tilbaka á hvernig hefur verið staðið að svona framkvæmdum síðustu árin, þá man ég eftir því að það var frétt árið 2014 að framkvæmdum á Hverfisgötu væri að ljúka. Skömmu síðar
ég held bara 2 dögum seinna kom frétt að framkvæmdir væri að hefjast á ný. Framkvæmdir hafa verið að klárast og á sama tíma ljúka á Hverfisgötunni aftur og aftur í gegnum nokkuð kjörtímabil. Við höfum séð að framkvæmdirnar, þær drógu svo mjög úr þrótti þeirra sem voru að starfa á Hverfisgötu að margir þurftu frá að hverfa og meira að segja að Þjóðleikhúsið sem nú vel ríkisstyrkt að það átti erfitt með að halda rekstrinum áfram. Ég þekki það vel vegna sem ég var formaður Þjóðleikhúsráðs. Þarna var alltaf lofað að það væri alveg að klárast framkvæmdir og þær voru síðan alltaf að halda áfram. Og þið þekki nú þessa sögu. En við vitum það að það á að fara í framkvæmdir samkvæmt plani á Hverfisgötunni líka út á borgarlínu og við erum að horfa á mjög róttækar breytingar á Laugavegum. Ég hjó eftir því að borgarfulltrúi Pavel Bartošek, formaður skipulagsráðs, var að tala að þetta ætti ekki að taka marga áratugi, heldur kannski 4 ár. En það átti heldur ekki að taka langa tíma að klára Hverfisgötuna á sínum tíma. Og þetta eru framkvæmdir sem að skipta máli bæði varðandi útfærsluna og líka varðandi framkvæmdatíma. En að þessu sögðu þá vildi ég bara nefna varðandi útfærsluna að það er svona ýmislegt sem að maður staldra við og ég held að við þyrftum að fá góða rýni á. Númer 1 er aðgengið. Þó þessi talað að það eigi að vera gott, þá finnst mér það mjög tæft víða varðandi aðgengi á vörum og fleiru. Það er náttúrulega verið að setja mjög stórar hindranir fyrir alla aðkomu. Það er líka fólk sem býr þarna. Nú síðan er það þessi stöllun, eins og hún er kölluð, þetta er í raun og tröppur sem að verða í stað þar sem að gangstéttin er núna. Mér finnst svolítið skrítið, við erum alltaf að horfa á það að búa til rampa og mýkja aðgengið. Við sjáum fleiri og fleiri á hjólum, bæði náttúrulega þeir sem eru hreyfihamlaðir þurfa að koma sleðar sinnar, hvort sem er á bílum eða hjólastólum, en svo erum við að sjá rafskullur, reiðhjól, við erum að sjá mikið af hjólatækjum að koma inn og að sjá síðan á sama tíma að kannski helmingurinn af götuplássinu sé tekinn undir tröppur, þá staldrar maður við og spyr sig sko, bíddu, er þetta sniðugt? Og ég mæli með því að það verði skoðað áður en lengra haldið. Og síðast en ekki síst þá er náttúrulega orðið mikil umræða regnbogann á skólaverustýrum og það var svolítið tákgrænt að áður en fundurinn hófst hérna þá var mjög glæsilegur regnbogi hérna yfir ráðhúsinu. Svona minna á sig, ekki gleyma mér, sagði regnboginn. En regnboginn, hann er ekki bara tákmynd, hann var náttúrulega samþykktur hérna í borgarstjórn, mikill samhugur að hafa hann varanlegan. Bara 2 ár síðan minnir það hefur verið 2 ár. Og 2 ár er ekki, eða 2 ár eða 3 ár, eða jafnvel 4 ár, er ekki varanlegur tími. Það er að segja eitthvað sem varir í 4 ár getur seint kallast varanlegt. Og hérna er gengið út frá því í hönnun að hann víki og það finnst mér skrítið, bara svo ég segi alveg hreint út. Og eitt er náttúrulega bara málstæðurinn sem að stendur fyrir bæði borgin og við sem borgarbúar og borgarstjórn. Það er eitt, en svo líka bara sem kennileiti í borginni að hérna það er svo margir sem koma til Reykjavíkur, vita af þessu kennileiti í dag og fara og taka mynd á Instagram. Þannig að hérna ég spyr mig af hverju á hann að víkja af skólaverustíg. Ég myndi gjarnan vilja fá svör við þessu, kannski helst þessu síðastnefnda en ekki síður þessum með tröppuganginn niður Laugaveginn. Hvernig hann er hugsaður út frá öllum þeim hjólum sem við sjáum á öllum sviðum mannlífsins. En ég gerir mig grein fyrir að þetta er vel meint, en þetta er eins og mörg mannar verk sem eru vel meint og geta líka endað illa. Það er gott að nota tækifæri núna og ræða þetta og endilega fá svör við þessum spurningum sem við höfum núna hér í þessu sal. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Og eitt áður en við höldum áfram. Forseti vill minna borgarfulltrúa á að í samræmi við sóttvarnareglur og fjölda borgarfulltrúa í sal þá ættum við að vera með grímu meðan við sitjum og meðan við erum ekki annarkvort að borða eða í púlti. Það var sendið tölvupóstur þetta í morgun. En borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn,
Ég vil byrja á að segja hve fallegar mér þykja almennt þær tillögur sem voru kynntar hér fyrir okkur í dag og sé fulla ástæðu til að óska þeim sem unnu þessar tillögur til hamingju með þær og þær veita okkur spennandi eða fallega innsýn inn í svona nokkuð spennandi framtíð í miðborginni. En ég hef áhyggjur á nokkrum hlutum. Ég tek undir með oddvita sjálfstæðismanna borgarfulltrúa Eyþóri Arnalds varðandi framkvæmdir og við höfum séð það á síðustu árum að framkvæmdir á vegum borgarinnar hafa verið illa skipulagðar, þær hafa gengið seint og það hefur verið slæmt eða ekkert, lítið eða ekkert samráð við rekstraraðila í nærliggjandi umhverfi. Þannig ég hef miklar áhyggjur af þessu og kalla eftir því að þarna verði talað við atvinnurekendur á svæðinu og þetta verði unnið í góðri sáttu þá og auðvitað það verði bara haldið vel á málum þannig að framkvæmdir geti gengið hratt og vel. Ég vil jafnframt spyrja kostnað. Við höfum auðvitað á fyrri stigum rætt kostnað við framkvæmdir í miðborginni og þessa uppstokkun á svæðinu. En ég myndi vilja fá þessar tölur fram og spyrja hvort það hefur breyst að einhverju leyti. Öðru leyti vil ég gera sérstaklega umtalsefni regnbogann við Skólavörðustíg. En eins og við öll höfum sennilega heyrt á síðustu dögum og þá hefur hinsegin samfélagið lýst sárum vonbrigðum með það að í þessum nýju tillögum þá finnist regnboganum ekki staður. Og eins og komið verið inn hér áðan að þá eru bara 2 ár síðan við ákveðum það, ef ég man rétt í þverpólitískri sátt hér inni, að finna regnboganum varanlegan stað í Reykjavík. Og umhverfis- og skipulagssviði var svo falið að finna þennan stað og hann var Skólavörðustígur. Og ekki bara var það fallegt og skemmtilegt og eitthvað sem við gerðum mikið úr, heldur var það líka tákrænt og skiptið þetta samfélag miklu máli. Og það er þá svolítið sérkennilegt og sárt og klaufalegt, ef ég tek ekki sterkar til orða, að honum finnist ekki staður í þessu nýju tillögum. Þessi regnbogi við Skólavörðustíg, hann auðvitað skiptir máli í margvíslegu samhengi. Hann bæði auðvitað orðinn kennileiti í Reykjavík. Þangað flykkist fólk hvort sem eru innlendir gestir eða erlendir og tekur myndir og dáist auðvitað að honum. En það sem kannski mestu skiptir fyrir hvað hann stendur og hvað hann táknar. Og að hann tákni það að Reykjavíkurborg sé borg mannréttinda og frelsis og borg sem stendur með baráttu hinsegin fólks. Og ég efa það ekki eina sekundu að við öll hér inni, saman hvar í flokki við stöndum einmitt með þeirri baráttu og það sýndi sig svo fallega þegar við samþykktum þessa tillögu sumarið 2019. Þannig ég myndi vilja gera það að minni tillögu að þessar fínu tillögur sem voru gerðar fyrir Skólavörðustíg verði hreinlega sendar tilbaka, góðfúslega og tillöguflytjendur beðnir að endurskoða þær með tilliti til regnbogans. Ég held að það gætu orðið mjög fallegar í nákvæmlega þeirri mynd. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti biðst velvirðingar á vissum misskilningi. Það er ekki nauðsynlegt að vera með grímu meðan við sitjum í sætum. Það var mislestur minn og ég biðst forláts. En meðan við göngum á milli eða förum fram eða slíkt þá hefur að vera með grímur. En næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Man kannski einhver benda Vigdísi líka á það sem ég var að segja þegar hún virðist að vera frammi. Ágæti forseti og borgarstjórn, já, Reykjavíkurborg hinsegin borg og við erum stolt af því. Hún hefur stutt ríkulega við baráttu hinsegin fólks og staðið með hinsegin fólki, gengið fram með góðu fordæmi, bæði á undan ríkinu og öðrum sveitarfélögum. Hún hefur stutt Samtökin 78, hinsegin gleðigönguna og mörg önnur áríðandi mannréttindamál og mannréttindastefna Reykjavíkurborgar ber þess glöggt vitni. Það er því vel skiljanlegt að hinsegin samfélaginu finnst komið aftan að sem nýrri forhönnun að stækkun göngusvæðisins í miðborginni, þar sem ekki var hugað að regnboganum í forsendunum. Og þetta skiljum við öll mæta vel hér eins og hefur komið fram í ræðum borgarfulltrúa og er skiljanlegt að þetta úrlausnarefni. Ég tel að það geti farið saman. Og þessi umræða hefur líka sýnt okkur enn og aftur hversu sterkt og mikilvægt tákn regnboginn í hugum fólks. Og auðvitað fallegt kennileiti í Reykjavíkurborg eins og hefur komið fram hér. En göngugötur í mínum huga, þær eru líka táknunarinnar eins og regnboginn og lýsandi fyrir þær áherslur sem að stjórnvöld standa fyrir. Áherslur meirihlutans í Reykjavík. Á göngugötu þá er fólk og umhverfi þessu öndvegi. Þar getum við öll komið saman, hvernig sem við erum, í öllum okkar fjölbreytileika eins og liti regnbogans og jafnvel fleiri til. Nýja hönnunin á Skólavörðustíg sem göngugötu þarf ekki að útiloka regnbogann í mínum huga nema síður sé.
Og þessar fögru og frábæru hugmyndir sem Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, fór yfir hérna áðan, sem hönnunarteymi vann fyrir Reykjavíkurborg, eru bara listaverk út af fyrir sig. Og þar var tekið tillit til flest allra þeirra mikilvægu þáttar sem við þurfum að huga að þegar við hönnum göngugötur, en líka í borgarhönnun. Og ég reyndar þeirrar skoðunar og mig langaði að koma þeim hér á framfæri og sannfærðari en nokkru sinni fyrr að við hefðum jafnvel mátt stækka göngusvæðið, allt upp eftir Skólavörðustíg. Og þar sé ég fyrir mér að regnboginn hefði mátt flæða upp eftir og til hliðar og umlykkja Hegningarhúsið. Það sem að Guðmundur Sigurjónsson, Guðmundur Glímukappi, var árið 1924 kærður og sendur í fangelsi fyrir að hafa kynmök við aðra karlmenn. Og þetta okkur auðvitað fjarstæðukennt á Íslandi í dag, en sem betur fer til vitnis hvað hefur áunnist í baráttu hinsegin fólks, sem hefur verið barátta upp á líf og dauða, barátta háð fyrir tilverurétti hinsegin fólks og samfélagi fjölbreytileikans. En ég tel líka að við getum í góðu samtali við hinsegin samfélagi, við borgarhönnuðina, við forsvarsmenn Reykjavíkurborgar, við íbúana, ég ætla ekki að segja undið ofan að þessu, en við getum fundið regnboganum stað með hugviti. Þetta ekki vandamál í mínum huga, þetta úrlausnarefni. Og það ábyrgð okkar sem að hér í borgarstjórn sitjum, við tökum og hlustum á fólk og við tökum hluti í fangið og við leysum úr því. Enginn gerir svo öllum líki og ekki Guð í himnaríki, en mér fannst mjög mikilvægt að við færum út með þetta og fengjum viðbrögð og stundum ábendingar algjörlega réttmætar og við eigum að hlusta á þær og reyna að finna bestu mögulegu sátt hvernig við hönnum göngugötur og borgarrýmið til allra framtíðar fyrir okkur öll. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, næst ykkur til máls. Ég með andsvar. Afsakið. Þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Gjörðu svo vel. Já, ágæta borgarstjórn tilheyrendur, ég þakka Líf Magnúsdóttur fyrir hennar ræðu. Þetta sýnir enn og aftur handvömm í rekstri borgarinnar að þegar verið að gera eitthvað nýtt, þá öðru rutt í burtu og borgarfulltrúinn talar að þetta sé verkefni sem þarf að leysa. Sko, öll sorgarsagan í gegnum Laugaveginn og Bankastræti náttúrulega bara með þeim, afsakið Skólavörðustíg, náttúrulega með þeim hætt að það eru mjög margar óánægjuraddir og nú bætast við raddir samkynhneigðra sem sko, það alltaf verið etið til ófriðar. Þá ég með þessa einföldu spurning til borgarfulltrúans Líf Magnúsdóttir, hvernig gat þetta gerst og út af hverju þetta farið í þennan farveg og sýnir þetta ekki akkurat nákvæmlega vinnubrögð hjá borginni að þau eru ófær að stjórna raunverulega bæði skipulagsmálum og borginni sjálfri. Þá hefur lokið við að veita andsvar borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir eða hvað? Nei, fyrirgefðu, það rétt. Þá næsta mælendarskrá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti minnir á að borgarfulltrúar biðjum að vera mælendarskrá inn á fjarfundakerfinu. Afsakið. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já það virkilega satt og rétt sem að oddviti okkar sjálfstæðismanna sagði hér í pontu áðan að regnboginn á Skólavörðustígnum táknrænn og við samþykktum hann öll hér 2019 og gerðum ráð fyrir því að hann væri varanlegur. Þess vegna kom þetta okkur dálítið spánst fyrir sjónir á miðvikudaginn í liðinni viku þegar við fengum kynningu á þessum hugmyndum sem hér verið að kynna í borgarstjórn í dag að regnboginn væri horfinn. Vegna þess að samþykktin stendur ennþá. Það hefði það minnst þurft að koma með nýja tillögu nýja staðsetningu fyrir regnbogann ef menn hefðu ætlað sér það. En við skulum sýna hinsegin fólki virðingu og við skulum taka höndum saman eins og við gerum 2019 og bæta úr þessu eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sagði hér áðan. En það ýmislegt annað sem að athuga við þessar hugmyndir og það eru aðgengismál. Það ansi þröngt þarna fyrir
þá umferð sem þarf að aka þarna þessar götur ef á þarf að halda og mér sýnist að í sumum tilfellum jafnvel vera ómögulegt. Þess vegna lögðum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram spurningar í skipulagsráði á miðvikudaginn var sem að kannski væri hægt að svara hér í dag það hvort að það hefur haft samráð við lögreglu og slökkviliðið varðandi lokunina á Laugavegi og Skólavörðustíg og þær breytingar sem fyrirhugaðar eru þar. Ég hef áhyggjur af því að þetta komi niður á viðbragðstíma. Þarna gætu stórir slökkviliðsbílar þurft að aka og sjúkrabifreiðar og lögreglubílar og þetta þarf að kanna. Sömuleiðis hef ég áhyggjur af því að framkom í kynningunni að gatan yrði lokuð fyrir gangandi vegfarendum milli 7 og 11 á morgnana. Það þýðir að hreyfihamlaðir hafi ekki aðgengi að þessari götu á þeim tíma. Þannig að þeir hafi ekki aðgengi allan sólarhringinn eins og vel flestir aðrir. Sömuleiðis hef ég áhyggjur af því sem að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds kom inn á áðan. Það er þessi stöllun, það er þessi tröppugangur, bæði á Laugavegi og Skólavörðustíg, hvort að það getur komið niður á til að mynda sjónskertum, þeim sem eiga erfitt með gang og svo framvegis, þeim sem eru með barnavagna eða eru á fishjólum. Og hvernig menn hefðu hugsað sér að leysa það vandamál vegna þess að ég sé fyrir að þetta getur orðið slysagildra. Sömuleiðis má búast við því að bæði hagsmunaaðilar, þar segja þeir sem að reka verslanir og annar rekstur við Laugaveg og Skólavörðustíg, íbúar og samtök hreyfihamlaðra og sjónskertra og fleiri aðilar myndu vilja auki samráð þessa hluti. Þeir báðu samráð þegar ákveðið var að loka, nú á útfæra lokunina og þá er lágmarkið að þessi tala við þessa aðila og haft gott samráð. Við sjálfstæðismenn í skipulagsráði lögðum reyndar fram tillögu þess efnis að það yrði haft samráð framkvæmdir við þessar lokanir við rekstraraðila við Laugaveg og Skólavörðustíg og ég vona að verði tekið vel í þá tillögu þó að hún sé löngu sett fram, að hún verði núna dregin fram og hún þá samþykkt og þetta samráð verði haft við þessa aðila. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, hér er á ferðinni nokkuð merkilegt mál. Í upphafi þessa kjörtímabils þá stóð til að hjá meirihlutanum og það var kynnt að það ætti að fara í úrbætur á Laugaveginum fyrir 600 milljónir. 600 milljónir til þess að fletja Laugaveginn út og gera aðgengi betra. Ég gagnrýndi það að það þyrfti að kosta svo mikið að breyta Laugaveginum og göngugötusvæðinu fyrir svo háar upphæðir því að það er hægt að gera þetta á einfaldari hátt og ég minni á það að það er ekkert rosalega langt síðan að Laugavegur var tekin í gegn að hálfu borgarinnar en þá að fara að gera það aftur. Það var fallið frá þessu stórkallalegu hugmyndum og svo er það að birtast hér núna í þessum nýju skrefum sem er verið að kynna. Ég hef þegar lagt fram fyrirspurnir það hvað það er áætlað að kosti. Það er rosalega skrítið að í skipulags- og samgönguráði skuli aldrei vera hægt að fá uppbæðir hugsanlega kostnað. Það er hreint með ólíkindum að það skuli ekki hér hjá Reykjavíkurborg vera lagðar fram tillögur að endurbótum og það sé fylgi með verðmiði. Þá er bara sagt, þetta er ekki okkar sviði, þetta er hérna borgarráðsins sem hefur fjármálalutan, þannig að þetta virðist vera algjörlega stjórnlaust apparat. Það er verið að taka ykkur ákvarðanir og það er bara ykkur sem er að teikna og gera og græja og eins og birtist hér bara alls konar hugmyndir og svo hrinda því í framkvæmd og bara algjörlega verðmiðalaust. Svo bara koma fjárheimildir inn fyrr eða síðar. Og eins og ég segi upp að við áttu þetta verkefni að kosta 600 milljónir, en mér skilst að það sé nú eitthvað búið að falla frá því.
Já, eins og borgarfulltrúar hafa komið hér inn á í ræðum sínu, meðal annars Eyþór Laxdal Arnalds og Marta Guðjónsdóttir, þá það rosalega skrítið að þegar upphaflegu tillögurnar voru kynntar, þá var talað það að það ætti að fara í þessar endurbætur fyrir 600 milljónir til þess að fletja út Laugaveginn, til að aðgengi fyrir alla væri gott og væri til fyrirmyndar. Og svo þegar við komin hingað í sögunni, að þá verið að stalla og breyta undirlagi þannig að það skapar hættu fyrir þá sem að þurfa að nota hjólastóla eða eru sjóndaprir. Þetta alveg hreint með ólíkindum og algjörlega í kolranga átt miðað við það sem að markmiðið var í upphafi. Nú, það hefur verið ég sagði það nú á sínu tíma, það væri nú kannski eiganda húsnæðisins á þessu svæði að sjá til þess að aðgengi fyrir alla væri hérna á ábyrgð þeirra sem mættu húsnæði, þó að rampar og aðrar aðgöngubætur væru í borgarlandi sem að Laugavegurinn sannarlega en þá var talað þetta í upphafi, en svo farið í allt aðra átt þegar raunin önnur. Hér hefur verið minnst á hið frábæra rampaverkefni, Römpum upp Reykjavík, og þær framkvæmdir eru löngu hafnar, ganga rosalega vel, sýnir þegar aðili sem hefur eldmóð fyrir verkefninu getur komið framkvæmdur hratt og vel í umferð, annað en það sem gerist hjá Reykjavíkurborg þegar það komið með vinnuvélar og settur upp keilur og svo standa opin svæði í borgarlandinu sumar og fram á haust og marga mánuði á meðan einkaaðili getur gert þetta með svona hröðum hætti. Og þess vegna vonað þessi spurt á þessum fundi hér á að moka til dæmis þessum römpum í burtu þegar þessar hugmyndir Laugaveg í 9 skrefum nær fram að ganga. Þetta bara algjörlega óskiljanlegt og náttúrulega lýsir þeirri handvömm vel og best sem í gangi varðandi þetta verkefni meirihlutans og sem ábyrgð borgarstjóra að gera þetta svæði að göngugötum. Það hefur hvert klúðrið rakið hvert annað. Það alveg sama hvert litið og nú síðast í morgun voru að berast að því fréttir að þessi meirihluti sé búin að fá þá aðila sem að þykir vænt regnbogasinn líka upp á móti sér. Það var bara ekkert verið að taka tillit til þess og það var viðtal við formann skipulags- og samgönguráðs sem hann var að hrósa því að Laugavegurinn væri með lengsta París í heimi og þetta væri svo yndislegt að hoppa þarna og skoppa Laugaveginum. Vitið það, þetta bara ekki hægt að láta bjóða sér þetta lengur. Hvernig borgarstjóri þessi meirihluti að fara með Reykjavík? Það eru skemmdarverk út alla Reykjavík og þá sérstaklega þarna á þessu svæði, því þarna búið að taka í burtu fullt af bílastæðum, þarna eru íbúar, þarna eru verslunareigendur, þarna eru rekstraraðilar veitingastaða og það bara allt í stríði þarna. Síðan ég settist í skipulagsráð hefur að meðaltali verið að ég myndi halda á 2 mánaða fresti komið tillögur að breyta fyrirkomulaginu. Því það svo mikið handvömm og þessu meirihluta algjörlega ómögulegt að fara lögum og það var breytt akstursstefnunni og þeir sem hafa séð frétt í Stöð 2 í gær sem birtist svo í gærkvöldu á vísi.is, þá var þessu kási lýst í beinni útsendingu út af því að það ekki nægilega merkingar. Og ef það rétt að þegar útlendingar koma hér til lands og að keyra hér í miðborg Reykjavíkur, þá fer leiðarkerfið ekki saman við þessa óra í meirihlutanum. GPS-tæknin sýnir vegfarendur það að Laugavegurinn sé opinn og hann sé einstefnugata en ekki að það sé ákveðin bútur hans í fyrsta lagi uppkeyrsla en ekki niðurkeyrsla og það var til þess að rugla málið enn frekar að fara að breyta akstursstefnu á Laugaveginum á sínu tíma. Bara til þess að ergja. Hvaða tilgangur var þetta? Var þetta til þess að væri hægt að sekta fólk? Það kom fram í fréttunum í gær að það eru margir sem hafa hreinlega þurft að reiða af hendi 20.000 krónur út af dyntum borgarstjóra og meirihlutans varðandi Laugaveginn. Þetta ábyrgðarhlutur.
Og svo að því ræðutími minn að vera búinn, ágæti forseti, þá ætla ég nú líka að segja, tala hér sem gargjufræðingur, að það sem stendur svo upp úr í þessu öllu saman það að það eigi að halda öspunum á Laugaveginum. Aspir sem að brjóta allar gangstéttir upp og ef þá fara að slétta Laugavegin og bæta aðgengi, þá eru aspirnar mesti skaðvaldurinn fyrir utan stöllurina sem kynntir þessum hugmyndum. Jú, þá áttu aspirnar að fá að standa. Alveg náttúrulega gjörsamlega fáheyrt að vera búið að planta öspum á Laugaveginum vegna eðlið þeirra í stað þess að velja rótarminni tré sem að kom ekki til með að sprengja upp bæði skolplagnir og gangstéttir. Þannig að þetta sé sagt, ágæti forseti. En að þessu tilefni ætla ég að lesa upp bókunina sem að ég lagði fram í skipulagsráði. Hún hljóðar svo með leyfi forseta. Laugavegur í 9 skrefum og niðurstaða forhönnunar hefur verið kynnt. Þarna fá arkitektar, ljósahönnuður og fleira leika sér með útsvarstekjur Reykjavíkur þráðbeint út gluggann. Í kynningunni kemur fram að von að framtíðar göngugötur fái sterka staðar sjálfsmynd, staðaranda og ímynd og aukið aðdráttarafl fyrir ferðamann. Fyrirtæki, fjárfestar og nýja íbúa með aðgengi fyrir alla í fyrirrúmi. Já, einmitt. Þessar tillögur ganga út og loka alfarð á bílaumferð, umgengnin þeirra sem komast ekki leiðar sinnar nema í hjólastól og skapa mikla hættu fyrir blinda og sjónskyrta. Því verið að setja blómaker, bekki og annað hist og her. Ekkert samráð var haft við verslunareigendur og rekstraraðila á svæðinu og það mjög ámælisvert. Einnig lýst yfir miklum áhyggjum af aðgengi slökkvilis og lögreglubíla að svæðinu. Ekki verður betur séð en að þessar aðgerðir þrengi verulega aðkomu öryggisaðila í hættu ástandi. Tilvitnun lýkur. Svo lagði ég fram í skipulaginu eins og ég var að segja hér fyrir ræðu minni að ég hef óskað eftir öllum kostnaði varðandi þessa hönnun, hvernig þessir aðilar voru valdir inn í teiminn og svo framvegis. Og hvað þetta verkefni Laugavegur í 9 skrefum kosti áætlað við verklok. Þetta hátturinn, forseti. Borgarfulltrúar minnihlutans þurfa að leggja fram skriflega fyrirspurnir til þess að fá svör við fyrirspurnum sínum, annars þeim ekki svarað. En ég segi, kæru Reykvíkingar, hér verið að leika sér með útsvarsgreiðslur ykkar, hér verið að fara í enn eitt gæluverkefnið. Á sama tíma lesum við hér í fréttum að það mikil frestun á verkefninu varðandi það að byggja yfir börnin í Fossvogsskóla. Þarna sjáum við hvernig þessari borg stýrt. Forgangsröðurinn engin. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér fannst nokkuð þungt yfir síðasta ræðumanni og ekki alveg í samhengi við það sem að ég upplifði á Laugaveginum og nærgötum í sumar. Því að Laugavegurinn hefur sjaldan verið jafn blómlegur og mannvænn í allt sumar og það tókst alveg sérstaklega vel til með það atriði að það voru tekin nokkur bílastæði við götur sem að liggja laugunum eins og Frakkastíg og víðar og smíðaðir pallar og það sem að vera hægt að setjast niður með blómakerjum, borðum og stólum og þetta var alltaf bara tróðfullt af fólki, jafnvel þó að sólin skín ekki mjög mikið þetta sumarið. Þannig að þetta var alveg sérlega fallegt og ég held svona að við sáum það á þessu hvað Reykvíkingar kunna meta og gestir þeirra. Og sama má segja Óðinstorg sem orðið eitt vinsælasta torgið á eftir Austurvelli. Að þar var múgur og markmenni hvert einasta sinn sem kom þokkalegt veður. Þannig að þetta sýnir að ef það góð hönnun, það sem nokkurn veginn skjól og sólríkt, að þá flykkist fólk þangað. Og talandi Austurvöll, því ég minntist á Austurvöll, hann hefur aldrei verið fegurri en í sumar. Og þar var líka múgur og markmenni og frábær stemning.
Þannig að í mínum huga þá sem sagt fer ekkert á milli mála hvers konar borg Reykvíkingar vilja og liður í því er göngugata og fallið torg. Alveg eins og bara við elskum það þegar við förum til borga erlendis, hvort sem það er Kaupmannahöfn, Praga eða Berlín, þá elskum við einmitt slíkar götur og slík torg og sækjumst mjög í það. Og Reykjavík er á góðri leið með að verða einmitt slík mannlífsborg. Ég ætla að bara gera ganni að því að þessi forhönnun er til umræðu hér. Við erum ekki að tala um neina endanlega ákvörðun, heldur einfaldlega nákvæmlega það sem það er, forhönnun og ekkert meira. Og sé að Hilmar Þór Björnsson, arkitekt, sem hefur ekkert verið að draga af sér í gagnrýni og ýmislegt sem honum hefur fundist miður fara í skipulagi borgarinnar og útliti húsa. Og ég ætla að lesa það með leyfi forseta. Hann skrifar 2. september, ljómandi líst mér vel á þessar hugmyndur endurmótun Skólavörðustígs. Hann er að tala tillöguna það sem eru gatnamót Skólavörðustígs og Laugavegs. Þarna nálgast höfundarnir lausnin og óhefðbundin hátt án þess að missa sjónar af aðalatriðunum sem eru þau starfrænu. Þarna er skapað vistvænt umhverfi sem tekur mið af öllum grundvallaratriðunum og engu gleymt. Ekki einu sinni bílnum eða bílunum sem við þurfum að fara þarna þegar þess þarf. Topp einkunn, vel leyst, starfrænt, vistvænt, fallegt, frumlegt og laust við helstu kæki tíðarandans sem að væntanlega gera þetta tímalaust og þar með klassískt. Nú, það skapast nokkur umræða á þessum þræði og margir eru sammála Hilmari en það eru líka ýmsir ósammála. Sumir arkitektar telja að það færi best á því að hafa göturnar nákvæmlega eins og eru, að megi að vera göngugötur en hafa götu fyrir bíla eða hestvagna eins og einu sinni var í miðjunni og gangstéttar til hliðina. Þannig að það er hægt að ræða þetta lengi. Það kannski má rifja það upp hér að þetta búið að vera svolítið löng vegferð. Árið 2011 komu fyrst göngugát á Laugaveginn. Þar var örstutt milli Vatnsstígs og Bankastrætis og meiningin var fyrst að þetta er eingöngu í 2 vikur. En síðan fóru rekstraraðilar fram á það að þetta er lengt 2 vikur í viðbót fram yfir verslunarmannahelgi. Þannig að þá var þetta orðinn mánuður, síðan var þetta lengt í 3 mánuði á sumri og svo í 5 mánuði. Og þetta var búið að vera 5 mánuði, 2-3 sumur. Einnig var göngugata yfir jól, áður en svo ákvörðun var tekin hér í borgarstjórn að gera þetta varanlegri göngugötu. Þannig að það er ótt að segja að það stundum talað sígandi lukka sé best og þarna hefur lukkan svo sannarlega verið sígandi og þetta hefur gerst mjög hægt en örugglega. Ég geri mig grein fyrir því að það eru ýmsir á móti þessu og býsna hávera raddir. Engu síður hafa allar skoðanakannanir frá árinu 2011 hafa sýnt að 75% eða þar bil íbúa Reykjavíkur eru hlynntir göngugötum. Og þeir eru að tala göngugötur og þá er auðvitað fyrst og fremst verið að tala göngugötuna Laugaveg og lengst af var meiri hluti rekstraraðila hlynntur göngugötunum. Þannig að hávaðinn sem hefur skapast í þessari umræðu er ekki alveg í samræmi allavega við allan það fjöldan af skoðanakönnunum sem að gerðar hafa verið. Mér finnst það lógist skref að taka næstu skref og sem sagt forhanna það hvernig þessi götu bútar gætu litið út og þetta er alveg feikilega mikilvæg gatnamót, Skólavörðustígur og Laugavegur. Ég heyri það einhvern tíma að kalla þetta var eiginlega miðja Reykjavíkur og ef ég lít til þess hvað vel hefur tekist við Óðinstorg, það sem áður voru bara bílastæði, hvað það er orðið opaslega vinsælt mannlífstorg, þá er engum vafa það að það getur líka orðið raunin þarna á þessum parti neðst á Skólavörðustígnum. Ég spái því að þetta verði mjög vinsælt. Ég er sammála því sem að hér hefur komið fram í sambandi við regnbogann. Hann er mjög mikilvægur, við ætlum að hafa regnbogagötu áfram í Reykjavík á mjög mikilvægum stað, það er engin spurning. Þannig að eitt af næstu skrefum er að finna lausn á því máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir.
forseti, ágætu íbúar og borgarstjórn. Gaman að sjá okkur hérna eftir sumarleyfið. Við erum hér til að ræða forhönnun Laugavegs sem göngugötu og þetta eru mjög flotta tillögur sem á eftir að vinna áfram í samtali við hönnuði. Hér hefur rætt regnbogann sem mjög mikilvægur. Meirihlutinn í Reykjavík lagði fram tillögu að gera varanlega regnbogagötu í Reykjavík og við erum ekki hætta við það með þessari vinnu. Sama fólki og stendur eindregið að baki göngugötum það sama og lagði til að hafa hér varanlegan regnboga. Það var ekki Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi sem lagði það til sem hefur einhvern veginn slegið sig til regnbogariddara, ef ég má svo orðið komast, sem segist ætla að bjarga málinu samkvæmt fjölmiðlum, en ég get róað borgarfulltrúan. Þessu máli meirihlutans þarf ekkert að bjarga því það hefur aldrei staðið til að hætta með varanlega regnbogagötu í Reykjavík. Reykjavíkurborg leiðandi í mannréttindavernd á Íslandi og hefur lagt ríka áherslu á mannréttindabaráttu hinsegin fólks. Með vinnu undanfarinna ára í mannréttindaráði og víðar við eftirfylgd mannréttindastefnunnar. Sem dæmi við að gera salerni ókyngreind og að reglugerðum verið breytt í þá veru, með vinnu við meiri og betri jafnréttis kynja og hinseginfræðslu og kynfræðslu innan Reykjavíkurborgar, með vinnu við auki aðgengi að þjónustu borgarinnar, húsnæði og klefum, með leiðbeiningum og upplýsingum fyrir starfsfólk íþróttamannvirkja til að tryggja aðgengi transfólks og intersex fólks og non-binary fólks að klefum í taktu þeirra kynvitund og svo mætti lengi telja. Við leggjum ríka áherslu á mannréttindavernd og við viljum halda í regnbogagötu. Það er ekki spurning. Í áframhaldinu verður unnið úr þessum tillögum með tilliti til ýmissa þátta, meðal annars regnbogans og algildrar hönnunar sem var leiðarstef í þessari vinnu. Aðgengi skiptir miklu máli. Ég hef lagt mikla áherslu á aðkomu hagsmunasamtaka fatlaðs fólks og aðgengis- og samráðsnefndar málefni fatlaðs fólks við útfærslu göngugatna. Það er mikilvægt að muna sig eftir öllum smáatriðum varðar algilda hönnun. Við erum að bæta aðgengi með því að gera Laugaveg að göngugötu. Það þarf að passa upp á litanótkun, leiðilínur, jafnt yfirborð, ljósanótkun og ýmissa þátta sem varðar algilda hönnun. En þetta að auka aðgengi að Laugavegi fyrir okkur öll. Það er algjörlega ljóst. Það hefur sýnt sig að Laugavegur göngugata og göngugötur almennt eru vinsælar. Hún hefur sannað gildi sitt. Allt að 8.500 manns bætast í hóp þeirra sem ganga Laugaveginn þegar hann er opinn gangandi vegfarendum, sem göngugata í stað þess að takmarka gangandi umferð með bílaumferð. Gangandi og hjólandi voru 81% notenda Laugavegar en ökutæki voru 19%, en þau tóku hins vegar mesta plássið sem var bæði gatan fyrir bíla og svo bílastæðin, sem eru reyndar einungis 48 stæði. Aukning í fjölda gangandi þegar göngugötur eru opnar margföld á við stæðin sem hverfa. Göngugötur eru ekki bara góðar fyrir umhverfið og lýðheilsuna, líka fyrir rekstrarumhverfið. Þau sem eru að ganga eru líklegri til að versla en þau sem sitja inn í bíl. Rannsóknir hafa einnig sýnt að þau sem að ganga versla fyrir hærri upphæðir. 77% Reykvíkinga telja að göngugötur hafi jákvæð áhrif. Íbúar í miðbænum og hlíðum að langstærstum hluta hlynntir göngugötum eða yfir 80%. Yfir 90% af íbúum miðborgarinnar telja að göngugötur hafi jákvæð áhrif á mannlíf á göngugötum. Og í borgin okkar. Þannig að það er algjörlega ljóst og kannanir sýna að þau sem eru mest á móti því að Laugavegur sé göngugata og verði áfram göngugata fólkið sem kemur ekki þangað svo oft, koma ekki á Laugaveginn hvort þið og þekkja kannski ekki svo vel til hversu vel hefur tekist til. Því oftar sem fólk kemur, því ánægðara það. Og það þýðir að fólk sem sér hvernig þetta í raun og veru fílar þetta. Það staðreynd. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Við veitum þá andsvar borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að harma það að borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir fari í pontu undir þessum liði umræðum regnbogan og sem skítkast í garð annarra borgarfulltrúa. Mér finnst það ekki málefnalegt og ekki uppbyggilegt og alls ekki málinu til framdráttar. Ég vil undirstrika það sem ég tók fram í ræðu minni og mér vil skipta máli að ég trúi því staðfastlega að við öll hér inni saman hverju flokki við stöndum með baráttu hinsegin fólks og við viljum sjá varanlega regnboga í Reykjavík og mér finnst mikilvægt að við sendum þau skilaboð út. Ég spyr þá kannski borgarfulltrúan sem var svo eindreginn í því að vilja að regnboginn yrði hér áfram. Geturðu sagt mér hvar hann á að vera og annars vegar það útilokað í þínum huga að hann verði áfram við Skólavörðustíg þó hann væri í breyttri mynd? Borgarfulltrúin hefur lokið að veita andsvar. Vill borgarfulltrúin svara andsvari? Borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir svara þá andsvari. Forseti, í mínum orðum fólst ekkert skítkast og ég skil ekki hvernig hægt að túlka það sem svo. Ég var bara að benda á það að þegar gefið í skinn í fjölmiðlum að þetta sé allt í upplausn og það standi bara til að hætta með regnbogagötu þvert því sem hefur verið talað og það sem borgarfulltrúin ætti kannski að hafa frétt af innan úr kerfinu, að þá það ekki alveg sanngjarnt að gefa það í skyn að meirihlutanum sé bara einhvern veginn alveg samum regnbogagötuna sem að meirihluti sjálfur ákvað að setja hér upp og gera varanlega. Það var það sem ég vildi benda á. Nákvæmlega hvar regnbogagatan verður áfram varanlega þarf að ræða. Mér finnst alveg komið til greina að það sé á sama stað en mér finnst mjög mikilvægt að það sé ákveðið í samtali við hönnuði og við hinsegin samfélagi. Þannig að það eitthvað sem það bara að skoða og mér finnst ekki eðlilegt að ég sem pólitíkus fari að taka algjörlega fyrir framan hendurnar og öllum sem að þurfa að koma að málinu og ræða þetta sín á milli. Þá borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir? Nú, fyrirgefið, það virtist í... Já, ok. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Björn Gíslason. Var ég á sein að koma inn í þetta? Ég var í tölvuvesinni, já. Mér sýnist ekki að það hefur komið inn beiðni ansvar frá... Heyrðu, nei, ég náttúrulega bara ekkert inn á fundunum, heldur. Ég er búin að vera í tölvuvandamálum. Forseti mælist þess að borgarfulltrúar séu skráðir á fjarfundinum noti hann til að biðja orðið. Já, þá þarf tölvan mín að virka. Ég skil. Í ljósi tæknilegra öðruleika, vildirðu biðja ansvar? Já, en mér langaði eiginlega að bregðast við það sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Dóru Björt Guðjónsdóttur. Gjörðu það svo vel. Veitir þá ansvar borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir? Varðandi regnbogagötuna. Já, vegna þess að síðast þegar að Skólavörðustígurinn var málaður, þá einmitt var það svo áberandi að það hefði ekkert verið rætt við neitt. Það hefði ekki verið rætt við hagaðila við Skólavörðustíginn og ég veit ekki hvort það hefði verið rætt við hinsegin samfélagið. Það var bara allt í einu var gatan bara máluð og það var engin spurður. Þannig að ég veit ekki okkur að núna allt í einu þannig að nú þarf að ræða við alla nema þá að meirihlutanum hafi farið svona fram í samráðinu að það sé verið að gera þetta núna fyrir alvöru samráð en það var sannarlega ekki síðast. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarfulltrúin svara andsvari? Þá tekur til máls borgarfulltrúin Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Maður er oft búinn að standa hér uppi og ræða Laugaveginn og þetta og oftast það nú hefur það verið út af einhverju samráðsleysi við verslunareigendur og því líkt og ég held að það sé nú bara þannig og margir þeir eru farnir og þess vegna var maður nú hálf hissa að heyra borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttir tala það að þetta hafi aukist hér verslun. Hún hefur snar minnkað að sögn margra þeirra sem eru með verslunni við Laugaveginn og margar verslanir eru náttúrulega farnar að svæðinu. En hvað það? Ég segi nú eins oddinn okkar Eyþór Arnalds að þetta vel meint þessi forhönnun, það ekki spurning, þetta mjög góð meining á bakvið allt saman og spurningin framkvæmdirnar og regnbogagatan Skólavörðustígur, það auðvitað sakna hans allir. Þetta náðans eitt af kennileitum borgarinnar og hefur verið gaman að sjá þetta þegar maður stendur næst í Skólavörðustígnum og horfa hann upp og ég held að náðans hver einasti borgarfulltrúi sem hér hefur komið upp hefur nefnt þetta
að því við erum náttúrulega miklir jafnrétti sinnar, bara íbúar og borgarstjórn og viljum hafa þetta með þessum hætti gjarnan og söknum þessa. En það er margt sem er hægt að kannski að svona spá í þarna og ég hef nú áður talað það að ég hef nú viljað sjá og laðið til eða nefndi það í þessum sal og vísaði þá til göngugatna í Vín, þar sem að Vín í Austurríki og þar sem að þeir leyfa 15 km akstur og ég nefndi það nú sérstaklega við formann skipulagsráðs Pavel Bartósek að það væri nú kannski verðt að skoða það. Þetta er náttúrulega hreyfihamlaðir þurfa að komast og neyðarbílar og hjá þeim þannig í Vín að þannig að það keyri þessar götur enginn nema leigubílar og þeir sem eru hreyfihamlaðir og þurfa að komast viðar sinnar á þessum götum. Nú eins og ég sagði, ég hef haft áhyggjur af því af neyðarbirgðum þarna þegar ég var að skoða þetta því að mér sýnist þetta að vera býsna þröngt. En ég efa það ekki að það hafi verið haft eitthvað samráð við bæði við slökkviliðið og eins lögregluyfirvöld þetta. Og því þarna þurfa menn, þarna eru náttúrulega eins og Laugaveginn, þarna eru mjög gömul hús mörg hver og ég veit það að það fer marga ef þeir fá útkall á svona stað. Þarna geta hlutin gerst hratt ef eldur verður laus í eitthvað af þessum gömlu húsum sem þarna eru og það er vert að hafa þetta í lagi allt saman. Nú ég held að ég hafi nú ekkert mikið meir þetta að segja, það komi margt fram og ég tek eða bara undir þessar spurningar sem að borgarfulltrúi Eyþór Arnalds lagði hér upp með í upphafi. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar, mér líst vel á það sem kynnt hér meira pláss fyrir fólk og gróður og að það sé áhersla á aðgengi og það er talað aðgengi að verslun og að það sé greið leið fyrir alla gesti og í því samhengi meðal annars fjallað uppstig og yfirborðsfleti en mér finnst líka mikilvægt í þessu samhengi að tala aðgengi þegar það komið inn í verslun. Ég veit að þessi tillaga, þessi hönnun fjallar Laugaveginn og hvernig við erum að gera Laugaveginn að göngugötu fyrir fjölbreyttar þarfir fólks. En ég vildi aðeins bara nefna þetta líka. Þetta er líka stórt verkefni hvernig við ætlum að tryggja í rauninni aðgengi fólks þegar það komið inn í verslunina, varðandi þætti eins og bara salerni, spegla og allt þetta svo þetta nái utan fjölbreyttar þarfir og eins og borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir kom inn á áðan þá talaði hún alla þessa þætti sem að þarf að tryggja þegar við erum að tala aðgengi. En ég vildi nefna þetta líka þegar við erum að tala að náttúrulega göngugatan sem er líka verslunargata nái utan fjölbreyttar þarfir að við hugum líka að þessu að þú sért ekki bara komin á Laugaveginn nærðu þá að fara inn í alla verslanir og njóta þeim. Þetta er það sem er mikilvægt í þessu samhengi og það er þá kannski næsta skref eða önnur tillaga en þetta er líka mjög mikilvægt. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Ólafur Káur Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, varanleikinn. Það var samþykkt hér fyrir 2 árum að gera varanlegan regnboga á skólaverðarstíginn og mér finnst þetta að vera ansi stuttur varanleiki. Og það kannski lýsir svolítið öllum þessum framkvæmdum sem hafa verið hér í miðbænum.
að það alltaf verið að grauta í þessu fram og tilbaka. Við fáum aldrei að sjá heildarmynd á eitt eða neitt. Og ég er búin að gagnrýna þetta svolítið áður. Þetta alltaf bútasaumur. Núna það bútur á Laugaveginum. 8 aðrir bútar liggja í farvatninu og leiðu búið að ljúka 8. bútnum og þá fyrir sennilega grauta í bút nummer 1 aftur. Það svona reynslan. Þannig að mér langar kannski aðeins til þess að fá að vita af hverju erum við að þessu? Hver bað þetta? Hvaðan kom hugmyndin? Það ekki bara einhver arkitektur sem ákváðu bara allt inn að gera þetta. Hefðum við ekki átt að ræða þetta hér í þessum sal fyrst hvort við ætlum að fara í þessa vegferð eða ekki? Og hvað búið að kosta í þetta, þessi forhönnun? Við höfum ekki hugmynd hvað hún kostar, eða þá kom en áætlaði fullnaður hönnun. Þannig að það verður ágætt að fá að vita eitthvað kostnaðinn og hvernig þessi heildarmynd á síðan að vera, vegna þess að sporin hræða. Hérna í 101, hérna bara einhvern ágrinni kringum okkur, það búið að vera þessi stutti varanleiki á öllum hlutum. Ég ætla að nefna Vonarstræti Lækjargötu, hérna bara rétt aðeins við hliðina á okkur. Það búin að vera framkvæmdi núna í 2 eða 3 ár. Suðurgatan. Hún búin að vera flakandi sár, held ég allt þetta kjörtímabil. Og endaði náttúrulega með því að það var flóð þar af því að rörin þoldi ekki það að hanga þarna í skurpuhökunum. Hafnarstrætið, hálfklárað. Hverfisgatan, við erum búin að ræða hana. Tryggvagata, breyta henni núna. Það var allt girt af, komið þarna með tæki og tól, allt grafið í sundur og svo vann enginn þarna svo mánuðum skiptir. Og þetta ennþá flakandi sár. Þannig að framkvæmdatími og verkstjórn eitthvað sem þyrfti að taka inn í þetta þegar við erum með þessa forhönnun. Hvað verður Skólavörðustígurinn og Laugavegurinn lengi opið og flækandi sár? Eins og aðrir hafa nefnt hér að það er engin vandi að skipuleika þetta vel. En ég get ekki betur séð en allt þetta kjörtímabil og sennilega allt síðasta kjörtímabil líka miðbærinn búinn að vera eitt flækandi sár. Kringum Hörpuna, Geirsgatan, Nýlendugatan, þetta út allt hérna. Þannig að þegar við förum í svona vegferð þá eigum við að skoða heildarmyndina. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, borgarstjórn, regnbogaryddari, en flott og meira að segja í sama flokki og ég. Þetta hefur verið góð umræða og ég tek undir með félögum mínum og vil hrósa þeim sérstaklega borgarfulltrúum Hjálmari Svenssoni og Líf Magnúsdóttur fyrir að taka vel í athugasemdir sem fulltrúar minnihlutans hafa talað fyrir hér í dag. Þau hafa með þessu sýnt pólitísk hugrekki, finnst mér, og mætti náttúrulega vera meira af þessu í stjórnmálum og held að þetta myndi auka trúverðugleika þeirra. Að lokum, já, spurning hvort að þetta ætti ekki líka að koma frá pólitískum leiðtoga meirihlutans í þessu máli sérstaklega. Þetta sé þannig vaxið að það bara væri gaman að heyra frá honum líka í þessar umræðu. En hún kemur hér eftir mér, borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir, og hún var með tillögu hér í byrjun umræðunnar að endurskoða þessa hönnun og ég tek undir þá tillögu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, já, hver bað þetta var spurt hér áðan af borgarfulltrúnum Ólafi K. Guðmundsssyni og það má þetta greina frá því að það voru við sem báðum þetta. Það var borgarstjórn, það var þessi salur sem tók ákvörðun það í upphafi þessa kjörtímabils strax í september 2018 að gera Laugaveginn að varanlegri göngugötu. Það var öllu meiri kannski einhugur þá tillögu þá en núna, en ég held að umræðurnar sem ég þakka fyrir, notabenni, ég þakka fyrir góðar og skemmtilega umræður, en það sýna samt það að án þessa samstarf á þessa meirihluta þá værum við líklegast ekki að ræða þetta á þessu stigi. Af því að hérna megin í salnum erum við öll sammála það að Laugaveginn yfir gangugata, en hinum megin þá skiptist fólk í þá fulltrúa sem alfarið á móti, sem bara þeirra hugsun alfarið á móti því að gera Laugaveginn göngugötu. Síðan eru þeir sem eru kannski hrifnir að því en finnst útfærslan ekki nægilega góð og svo eru kannski aðrir sem eru hrifnir af grunnhugmyndinni en finnst meirihlutinn hafa gert allt vitlaust í því að koma í framkvæmd. En ég held að þetta sé ákveðið hálmstráð og ég held að í grunninn sé hugmyndin góð, ég held að sé verið að vinna vel að henni eins vel og hægt
og ég held að við séum á réttri leið og fólk er að reyna að finna einhverjar leiðir til þess að halda í einhvers konar andstöðu, þó ekki allir, tek það fram, þó ekki allir. Það var ýmislegt rætt sem kannski hægt að ávarpa hér, ég veit ég næ nú ekki öllu, en menn spurðu þess stöllun og það þannig að þetta svolítið svona aðgengisspurning. Ef að hallinn orðið nægilega mikill þá ekki mjög gott að ferðast á götum og þá þetta að stalla götunum og þá þetta að búa til minni halla hverju sinni, þá maður að lengja götuna með þeim hætti og líka tryggja það að fólk geti þá komist auðveldara inn í verslunina sjálfar aðeins að þurfa að fara upp einhvern ram. Þannig að þetta aðgengismál. Það var líka spurt hér og rætt aðgengi hjólandi og fólks á skútum og það má ekki bara segja það til þess að vera örlítið hreinskil með það að á göngugötum þar sem gríðarlega mikil notkun á göngugötum af gangandi vegfarendum þá þetta minna það að fólk sé að hjóla jafn mikið. Velhefnaðar göngugötur eins og með Strik í Kaupnöfn fyrst og fremst götur fyrir gangandi og þá sjálfkrafa munu hinir nýta götuna minna. Ég ekki að boða það, ég samt að segja að það sé eitthvað sem verður að taka tillit og á svona götum verður þetta gangandi að vera í forgrunni, við erum aðra götur sem hjólandi eru í forgrunni. Lykilatriði í því að búa til aðgengi mínum að þetta samfellt yfirborð og það sem þessar tillögur ganga út á og þess vegna ég ekki sammála þeim sem vilja halda í göngugötunum, halda í malbiki í miðjunni og gangstéttirnar. Það þægilegra fyrir alla sem þurfa að komast að geta farið án þess að fara yfir gangstéttabrún, án þess að þurfa að hitta fyrir bíl sem lagður vel eða illa. Það var talsvert spurt samráð til dæmis við lögreglu og slökkvilið og ég held að þeir borgarfulltrúar sem andvígir göngugötunum verða að sætta sig við það að lögregla og slökkvilið munu ekki koma með afgerandi yfirlýsingu það að þau vilja ekki sjá göngugötur í Reykjavík. Það bara gott. Lögregla og slökkvilið munu ekki taka afstöðu þeirri pólitísku deilu hvort hér verða göngugötur eða ekki, munu bara taka því faglega niðurstöðu hvort þau komist eða ekki og við vinnum þetta með þeim í því að fullu. Það enginn að fara að setja upp göngugötur þannig að slökkviliðsbíll eða sjúkrabíll geti ekki komist. Og það og það hefur auðvitað verið satt samráðið á bæði á skipulagsstigi sem núna gengið í gegn og líka í þessu ferli og verður gert áfram. En það ekki hægt að spila því spil alltaf að þetta sé vonlaust fyrir lögreglu eða slökkvibíla eða sjúkrabíla. Því það ekki. Nú þetta hér forhönnun að ræða og það mikilvægt svolítið að segja því að auðvitað getur maður í losunum umræðu spurt væri ekki hægt að tala við þennan aðila hinn áður og það svolítið eðli hönnunar, sérstaklega hönnunar sem á sig að stíða á sveitafélagsvísu að við getum þetta ekki gefið fyrirheit það að deila útliti hönnunar með mjög mörgum áður en við rauninni hendum henni fram til umræðu. Sá sem hér stendur hefur ekkert séð hönnuna fyrir en rauninni hún var tekin fyrir inn á fund skipulags- og samgönguráðs og nú hún hér lögð fram, fólk getur haft sína skoðun á henni og komið með punkta inn í áframhaldandi vinnu og það hinn eðlislega lýðræðislega ferill og við munum hlusta á þær athugasemdir sem berast sem partur af því. Varðandi tímafrestinn og frestina þá þetta ekki bæði sleppt og haldið, annaðhvort tökum við þetta allt í einu lagi og þá gatan kannski í svolítið lamasleysinnan tíma eða við dreifum yfir og þá minna álag hverjum stað. En hér var fólk að nefna eins og það hafi einhvern veginn alltaf allt verið í uppnámi þegar kemur framkvæmdum í miðbænum og ég vil meina og ég stend staðhælt og stöðugt að því að við höfum bætt okkur heilmikið í þeim efnum. Ef við tökum til dæmis svæðið kringum Tryggvagötu og Hafnarstræti þá hefur ekki þar að berast mikið af fréttum það fólk sé óánægt hvernig að því hefur staðið. Enda hefur verið gerður gangskur í því að fá sérstaklega verkefnastjóra í það að ræða hverjum aðila og tala við fólk hvernig það gert og vera miklu meira inn á borðinu hjá fólki sem tekur og þannig verklag verður komið með og þannig verklag getur fólk treyst að vera áfram. Annars þakka ég fyrir góða umræðu og ég þurfa að koma þá að lesa upp bókun næst. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, þá hafa ekki fleiri andsvar. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar, gjörðu svo vel. Það komið? Ljóðið. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir veitir andsvar. Já, takk. Borgarfulltrúar og ágæti forseti. Borgarfulltrúinn Páll Bartósek hefur eitthvað misskilið spurningu mína þegar ég spurði hvort það hefur verið haft samráð við lögreglu og slökkviliðið. Þá var ég fyrst og síðast að tala viðbragðstímann og hvort að þarna myndi trengja of mikið að þessari neyðar- og öryggisumferð sem mjög mikilvæg eins og reyndar borgarfulltrúi Björn Gíslason kom réttilega inn á sem hefur starfað sem slökkviliðsmaður áður en hann var borgarfulltrúi
og gjörþekki það að aðstæður þurfa að vera góðar fyrir þá bíla sem að sinna forgangsakstri og komi ekki niður á viðbragðstímanum eða lengjan. Og það er fyrst og síðast það sem ég vildi spyrja hvort það hafi verið haft samráð varðandi þá hluti, ekki hvort það er að loka eða hafa opið, heldur varðandi aðgengi neyðarbíla miðað við þessar hugmyndir í forhönnun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Pavel Bartošek. Ég þekki ekki eðli þeirra samtala, en við getum kannski gefa okkur að áhrif svona lokunar á þessu skala eru hverfandi. Og fyrst og fremst er náttúrulega væntanlega gott fyrir þessa viðbragðsaðila að geta gengið að götunni sæmilega auðri ef eitthvað kemur upp á, til að geta þá farið og þá er engin aðri vegfarendur fyrir, þá er lögreglan og slökkvilið ekki föst fyrir öðrum vegfarendum vegna þess að það eru þá einungis gangandi vegfarendur á götunum sem eru þetta fljótir að stíga til hliðar þegar kemur bíl með neyðarmerki. Þannig að ég þekki ekki eðli þeirra, en ég hef ekki fundið neitt fegnar því að það séu áhyggjur af hálfu slökkviliðs eða sjúkraflutningafólks að útfærslan með einhverjum hætti að það þurfti að hafa breiðari pláss fyrir akkúrat veg til þess að menn komist. Það verður aldrei hægt að aka þennan veg á mjög miklum hraða, hvort sem svo það sé sagt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Það er ekki rétt að aðgengi verið betra af því að þarna verið eingöngu gangandi vegfarendur vegna þess að í kynningunni kemur fram að þarna verða stóri steinar, það verða blómaker og bekkir sem að munu þrengja verulega að þeirri umferð sem þarf að komast þarna, það er að segja neyðarumferð og sömuleiðis vöruflutningum. Sömuleiðis var gagnrýnt áðan og margir komið inn á og það er þessar tröppur sem að þrengja enn frekar að. Þetta snýst hönnunina. Mun hönnunin hafa áhrif á það að tefja neyðarbíla þegar þeir þurfa að komast götuna. Og spurningin er svo, hefur þetta verið borið undir og þessi hönnun undir viðbragðsaðila svo sem lögreglu og slökkvilið? Var borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Pavel Bartošek. Já, takk. Eins og ég segi, ég veit ekki betur en að hafi verið gott samtal við þessa aðila. Bara til að skýra aðeins, þá er hér notaður að þrengja eins og að verði gríðarlega þröngt, eins og sjúkrabíllinn eða slökkviliðsinu komist næstum því bara ekki í gegn. Það er ekki. Svo ég skýri bara eins frá hönnunni, þá er það þannig að á vestasta hluta Laugavegar og Bankastræti, þá er gert ráð fyrir að vegur sé nægilega breiður sunnanmegin til þess að þar geti bílar komist þeir sem þurfa þá að sinna annaðhvort vörulosun eða neyðarflutningum. Aðeins ofar í götunum þá er gert ráð fyrir að þessi akfæri partur verði norðanmegin, það er svona bara einfaldlega út af sólaraðstæðum, það er svona gert vonast þess að það sem er meiri sól hverju sinni, þar verði meiri áhersla á lögð á gangandi vegfarendur, en þá er hægt að aka þar framhjá. Á vegamótastíg þá er gert ráð fyrir að akfæri hlutin sé austan megin í þeirri götu og þó er þetta hafið svona heyrt frá slökkvilinu að velta við sér hver nauðsynlegur sá kafli er í raun og veru, en engu að síður þá er þá gert ráð fyrir að sá kaflinn sé þar og á Skólavörðustíg eins og hefur sést er allstaðar í miðjunni akfær kafli sem bæði vörulosunar aðilar og neyðarflutningar geta komist á. Þannig að það er búið að hugsa já fyrir öllu þessu, en auðvitað er það þannig að heildar yfirbragð götunar er þannig að þarna séum við að ræða göngugötu sem bílar með að keyra á við ákveðnar aðstæður, en ekki að þarna séum við að ræða akveg sem á ganga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að fara á mælendaskrá og forseti hefur kosið að verða við því í ljósi tæknilegra örðugleika borgarfulltrúans, en almennt séð reynum við að leyfa umræðu hefjanda að loka mælendaskrá óski þeir þess. Ekki svo ég hafi séð, en jú, það virðist hafa komið inn, en það var eftir að ræðunni var lokið. Því miður. Forseti áréttar að vilji maður veita andsvar við ræðu, þá verður að biðja það meðan að ræðan er í gangi. Það er ekki hægt að biðja ansvar meðan verið að svara öðrum andsvörum.
En gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil byrja á að þakka fyrir tækifærið að fá að koma hér upp, en ég hef átt í tæknilegum örðugleikum að stríða frá upphafi fundar vegna tölvumála. Ekki það að ég held ég hafi ekki mist af miklu, ég veit að mist af miklu, en þó þetta auðvitað allt saman mál sem við höfum oft rætt áður og í ýmsum myndum. Og þetta mál búin að fylgja okkur held ég bara frá upphafi kjörtímabilsins og mun sennilega fylgja okkur alveg til enda. Afskaplega bara, já, leiðinlegt þannig að sé því að í borginni er stór hópur fólk sem finnst einmitt þetta ekki hafa tekist vel til með göngugötusvæðið. En ég einmitt einn af þeim fulltrúum sem er hrifin af göngugötum og finnst gott að geta gengið þær, bæði svo sem hér heima og erlendis. Þar getur maður gengið í róleitum með börn og ekki þurft að hafa áhyggjur að þó þau séu svona eitthvað að skottast í kringum hann. En mér finnst ekki gott hvernig var farið að þessu og þegar í ljós kom fyrir 2 árum síðan þá mætti hér stór hópur með langan lista undirskriftum sem mótmælti þessum lokunum og það var vegna þess eins og við vitum að verslun og viðskipti hefðu snar minnkað þegar það var lokað fyrir umferð. Og ég held jafnvel að það hafi komið bara mörgum dálítið á óvart, allan að mér. Ég hef ekki ímyndað mér að væri svona rosalega sterk orsakatengsl þar á milli. Maður einhvern veginn ekki hugsað það almennilega til enda að þetta myndi gerast. En hagaðilarnir, eins og við köllum rekstraraðila við Laugaveg og Skólavörðustíg, að þeir fundu fljótlega fyrir því að þarna var bara beint skýrt samhengi og þá hefði ég viljað og margarætti það hérna í þessari pontu og í bókunum að það hefði þurft aðeins að hægja á öllu þessu, skoða þetta aðeins nánar og setjast niður með einmitt hagaðilum og jafnvel heyra betur í borgarbúum og þá er ég ekki að tala endilega þá sem búa í húsunum þarna við þetta göngugötusvæði, heldur líka þeim sem er í efri byggðum og jafnvel fólkinu á landsbyggðinni sem er að koma stundum hérna í heimsókn. Nú það voru gerðar ýmsar kannanir og það var svo skrítið að hver og einn gat fundið út úr þessum könnunum þar sem hann vildi, hvort sem það var með á móti eða hvað. Þannig að einhvern veginn þá misti ég allan að fljótt áhuga á að kúra yfir þessum könnunum því að svona túlkun á könnunum er eins og ég segi nánast bara eftir pöntum. En nú sitjum við hér og erum enn að tala þetta eða hér í borgarstjórn og hver er staðan? Þetta svæði er sem sagt það búið að gera það sem meirihlutin vildi gera þessa götur á göngugötum. En þá eru bara eldar í borginni, fólk sárt og reitt og það held ég sé alveg deginum ljósari og skýrari að fólk úr efri byggðum og fólk sem bara getur sótt sína þjónustu í hverfi eða í Kringlu eða Smára, það kemur bara ekki lengur hérna niður í bæ. Og auðvitað er fólk á röltinu og að vera karpum það hvort það er mikið af fólki á svæðinu þegar sólin skín eða hvað, auðvitað sólin skín, þá vilja allir sitja úti og fá sér kaffi eða eitthvað annað. En síðan, jú, það er, ég get alveg ímyndað mér sem get alltaf alveg nákvæmlega galtómt þarna, en ég veit ekkert það, ég ætla ekki að fullyrða neitt það, en ég veit það hins vegar að það eru bara mjög margir sem treysta sér ekki lengur í miðbæinn og það eru líka margir sem vilja ekki fara inn í bílastæðahúsin, finnst þau óaðlaðandi, finnst þau ruglingslegt greiðslukerfið, finnst þau dimm, eldra fólk oft, finnst betra að geta bara lagt á götu og það er ekki boði, það er útilokað og síðan er þvælingurinn hvort þetta fara upp yfir eða niður yfir og hvað máttu og síðan þetta lokast af inn í alls konar svona botlöngum og einstefnugötum og að snúa við og tilbaka og stundum veit maður bara ekkert hvar maður er staddur niður í miðbæ þó maður sé nánast alinn upp á þessu svæði. Þannig að svo eru þetta öll umræðan að sjálfsögðu búin að hafa neikvæð áhrif líka en þar sem fólk getur bara einfaldlega sótt sér hlutin annars þar, einfaldlega fengið stæði fyrir utan er að koma kannski úr Árbænum, Breiðholti, Grafarholti eða hvað og svo fer inn í bílinn sinn aftur í brjálugu veðri eins og oft hefur verið hér
og farið heim að það þetta bara gerir það og ekkert að koma hingað niður í bæ, ekki nema þú viljir fara á veitingastað eða bar og við vitum alveg að það var náttúrulega ansi líflegt hérna sérstaklega þegar að sóttvarnatakmarkanir voru teknar úr gildi og fólk gat farið aftur á djammið. Og hvað þá? Þá vorum við konið í aukana í hina áttina. Vandamál, lögreglan, langt fram eftir nóttu og fram eftir morgni að eiga við fólk sem var í skemmtanalífinu. Þannig að ég veit ekki, það er alveg sama hvert litið þá hefur þetta svæði verið svona, tengist bara leiðindum. En ég vil aðeins bara, meðan ég hef tíma, tala þá sem eiga ekki auðvelt gang og eru hreyfiskertir, eru að nota einhver hjálpatæki, að þeir hafa líka verið að segja að það er margt þarna sem að veldur þeim óöryggi. Það er kantsteinar, það eru misfellir, það eru tröppur og síðan allt þetta skraut sem komið þarna, fyrir þá sem til dæmis sjá ekki vel að þá þetta ekkert svona greið, þetta ekki greið leið að ganga göngugötur hérna í miðbænum. Engan veginn og þá finnst mér spurningin að gera flotta göngugötu á kostnað aðgengis og ég veit ekki hvaða stig, ef við verum bara skalan 0 til 10 myndum við gefa aðgengi göngugatna hérna í miðbænum. Segjum að 10 væri bara frábært og 0 væri bara ómögulegt. Ég meina það væri bara fínt að fá svolítið mæling á þessu og ég svona hugsa kannski ættum við öll bara að skella okkur á að prófa að vera með hjálpatæki, vita hvernig það er í reynd og reyna að koma okkur milli staða. Ég held að enginn skilja þetta nema að vera raunverulega með fötlun og vera að reyna að komast milli staða, komast inn í verslanir, komast út úr þeim aftur og að bílastæði fyrir fatlað fólk sem með p-merkta bíla. Ég held að enginn viti hvernig þetta í rauninni nema þeir sem eru að upplifa eigin skinni. Hér sitjum við erum öll á tveimur jafn fljótum hérna, allavega sýnist mér að engin brotin eða á hækjum eða neitt. Þannig að við eigum að fara að segja hvernig að þetta sé eitthvað frábært. Við bara höfum engar forsendur til þess. Er nýlega búið að tala við Öryrkjabandalagið, er búið að mæla þetta, er búið að prófa þetta. Þannig að það er kannski það sem eftir situr í þessu öllu. Það er náttúrulega bara algjörlega deginu ljósara að það er ekki lengur verslun á þessu svæði, maður fer ekki lengur þarna niður til þess að skoða einhverja skemmtilega hönnunarverslun, það er ekki þarna lengur og maður fer þá kannski til þess að fara á veitingastað eða kaffihús eða eitthvað slíkt, en hvað með þá sem að eiga erfitt gang og eru hreyfiskipti? Það er þessi hlutir sem að mér finnst svona við ekkert vera með á hreinu, en ég með leyfi forseta langar bara að ljúka þessu hérna með því að lesa bókun og hún er svona: flestum hugnast göngugötur sem hluti af borgarstemningu þar sem þær eiga við, en þær mega þó ekki vera á kostnað aðgengis og umfram allt þarf að skipuleggja þær í sátt og samlyndi við borgarbúa, íbúa í nágrenni og hagaðila. Aðgengi er sagt vera fyrir alla en það er ekki rétt, samanber misfellur vegna kanta og kantsteina, annar ósléttra fleta og tröppur sem eru víða í göngugötum. Aðgengi er erfitt fyrir þá sem nota hjálpatæki, hjólastól og hækjur. Taka má undir að skreytingar eru fínar, ljós, bekkir og blóm, ekkert er yfir þessu að kvarta. Þó eru ágjörð því að sjónskerti dettum allt þetta götuskraut. Hvað sem öllu þessu líður þá stendur eftir svo staðreind að göngugötusvæði er orðið mun einsleitara en áður hvað varðar verslun. Tugir verslana hafa flúið af þeim götum sem nú eru göngugötur. Eftir eru helst barir og veitingahús. Verslanir fóru vegna þess að viðskipti snarminnkuðu þegar götum var lokað fyrir umferð. Aðferðafræðin sem notuð var í þessari vegferð hefur skapað leiðindi og reiði sem ekki hefur sjatnað enn. Kannski átti engin von á svo sterkt orsakasamhengi milli lokunar umferðar og hruns viðskipta verslana. Þegar það blasti við átti að staldra við og eiga alvöru samráð aðalatriðin. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Það var 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Og fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Aron Leví Beck úr sæti. Og forseti æskir að fá á hreint hvort að annaðhvort Hjálmar Sveinsson eða Aron hafi líka beðið með frá mælendaskrá. Nei, það eru 2 andsvör. Allt í lagi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held nú að aðgengis- og samráðshópurinn sem við erum með hér í borginni sé mjög góðu samstarfi við ráðin. Þannig að það er ekki eins og það sé bara vaðið áfram og engan talað við.
Sko, hún var að tala bílastæðahúsin og að fólk vissi ekki hvort það ætti að fara upp eða niður. Ég held að fólk sem veit ekki hvort það eigi að fara upp eða niður eigi bara almennt ekki að vera að aka bílum. Einnig talaði borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir að við hefðum bara ekkert reynt þetta á eigin skinni. Ég prófaði einn dag að vera með bundi fyrir augun og ganga borgarlandið og víðaði pottubrotinn, en að sama skapi að þá held ég að það sé töluvert þægilegra að ganga göngugötur heldur en bílagötur. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar það andsvari borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir þessi viðbrögð. Mér langar nú að nefna það var viðtal hérna við lögreglumann í hvort það var í gær eða fyrradag, því að hann var bara fullu starfi við að stoppa fólk sem ætlaði að aka göngugötur. Og það voru meðal annars túristar sem höfðu nú bara ekki síðan skilti og sá nú ekkert annað en þetta væri bara fínasta gata til að aka og fleiri. Þannig að niðurstaðan í þessari frétt var að þetta væri bara allan daginn og allan sólarhringinn að fólk að aka göngugötur. Þannig að ég veit ekki hvort að fólk hefur einhver hópur ákveðið bara hreinlega samþykkja þetta ekki og sína mótmæli með þessum hætti, en síðan voru það túristarnir og ferðamennir sem vissu ekki neitt. Þannig að kannski ætti allt þetta fólk bara ekkert að vera hérna í miðbæ Reykjavíkur. En aðgengis- og ferilsnefndin, eða hvað hún heitir núna, aðgengisnefndin, já, hún alveg að gera góða hluti, en ég verð bara að segja samt fyrir mitt leyti að ég hefði viljað sjá þessa nefnd berjast bara með blóði, svit og tárum fyrir þann hóp sem að standa vörðum, og það má gera betur og ganga lengra. Og þarna auðvitað eins og víða í þessum nefndum, þar pólitíkin við völd, þar meirihlutin, og þannig að það svona, mér þótt þessi ráðanefndir stundum vera svona míniborgarstjórn, þó að þarna séu fulltrúar sem virkilega vilja taka til hendinni, að þá samt sem áður einhvern veginn kemur út úr því svona bara góðir hlutir, en betur áður dugar skal. Og ég hef alveg heyrt gagnrýni svona utan frá mér líka að þarna hefði mátt berjast meira fyrir hlutanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ágæta borgarstjórn, mig langaði að segja það, og mér finnst það mjög villandi sem koma fram í málflutningi borgarfulltrúans það að það veri sjálfgefið að göngugötur væri svo miklu verri fyrir þá sem eru til að mynda hreyfihamlaðir eða sjóndabrir. Og það hefur einfaldlega verið skoðað á sínum tíma. Fengum við þær kölluðu sig skytturnar 3 sem voru raunin áttu við ýmiss konar fötlun að glíma, og þær fóru göngugöturnar, og niðurstaðan þeirra var svo að það veri miklu betra fyrir til dæmis fólk í hjólastól þegar göngugata. Það getur verið á hjólastólum á miðri götu. Og það sem var helst fundið var skilti sem að kaupmenn hafa sett út á gangstéttar sem reyndust vera erfið fyrir sjóndabra. Þannig að halda því fram að göngugötur séu sjálfkrafa svona slæmar fyrir hreyfihamlaða einfaldlega rangt. Það búið að sýna fram á það, og það vita líka allir sem að fara Laugaveginn núna mundir að þetta einu skiptin sem að sér fólk í hjólastól á Laugaveginum, það þegar engin bílaumferðir. Þannig að við vildum rétt að halda hinu sanna til haga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Já, ég þakka borgarfulltrúnum Hjálmari Sveinssyni fyrir sitt innlegg. Þetta nú ekki alveg svona svart-hvítt sem ég var að segja, en göngugötur geta verið afar misjafnar. Og ég veit ekki hvort að borgarfulltrúnum hefur eitthvað tekið þær út svona í borgum sem við börum okkur saman við, en eins og fram hefur komið að þá eru þarna hlutir á þessum göngugötum sem eru bara ekki nógu góðir. Það óslétt yfirborð, það ýmislegt þarna sem bara flækist fyrir fötluðu fólki, og síðan allt þetta skraut, eins skemmtilegt og það þá getur það líka orðið bara too much, eins og sagt ofgnótt og bara til ama. Þannig að það einhvern veginn var svo mikið keppikefli hjá meirihlutanum að setja nóg og mikið af blómum og bekkjum og hvað það til þess að láta þetta nú allt líta vel út, en þetta alltaf spurning hóf, og
það var líka spurning hvort að þeir sem eru með hjálpartæki hafi yfir höfuð verið spurðir hvað þeim þætti að vera með blómapott og bekki hist og her. Svo ekki sé minnst á þegar að bætist við rafhjólin sem liggja stundum eins og hráviði eða borð og stólar ef það kemur sólarglæta. Þannig að það þarf að huga að þörfum allara í borginni vel á að vera og göngugötur geta verið mjög misjafnar úr garði gerðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Þá næst tekur til máls borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti ætlar þó að árétta að borgarfulltrúar ávarpi hvern annan með nafni og titli. Fullu nafni og titli þarf að segja. Takk. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú að koma upp á áréttari ansvarin, ok. Hérna, ég vildi nefna það við borgarfulltrúa Pavel Bartosek, að þegar ég var nú að kanna þarna hvort það hefði ekki örugglega verið haft samráð við þessa útkastsaðila eins og slökkvilið og lögreglu yfirvöld. Málið það að ég bara veit að það hefur ekki verið gert og það er einhverju sem í þessum sal kannast alveg við það að glemdist að gera ráð fyrir því að þessir útkastsaðilar færu göngugötuna. En það er reyndar nokkur ár síðan. En maður verður að hafa þetta í huga, það er náttúrulega því ég hef verið að vinna í þessum geira og kannast við þetta og þetta má bara ekki gleymast og þess vegna er kannski mér ofarlega í huga að spyrjast fyrir það hvort að aðgengi sé gert gott aðgengi fyrir þessa aðila að fara þessar göngugötur. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Ellen Jacqueline Kalman. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara taka fram það sem kom fram hér í ræðu borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur að ég var þess heiðurs aðnjótandi að vera á 60 ára afmæli Öryrkjabandalags Íslands í vikunni sem var afskaplega ánægjulegt og það var sérstaklega ánægjulegt og þetta er nú upptaka á netinu þannig að við getum séð þegar núverandi formann Öryrkjabandalagsins þannig að Þuríður Hörpu Sigurðardóttir segja nákvæmlega svona að það hefur margt bæst og verið breytt og verið vel gert í aðgengi og svo sagði hún, ég veit ekki alveg hvernig hún sagði það nákvæmlega, hún sagði Laugavegurinn er meira að segja að verða býsna aðgengilegur, sagði hún. Og við erum í ríkulegu samráði í samráðsnefnd málefni fatlaðs fólks, í aðgengis- og samráðsnefndinni, þar erum við með fulltrúa frá aðildarfélögum Öryrkjabandalagsins. Við skulum ekki gera lítið úr þeirra störfum og því samráði sem þar er haft og þeim erindisbréfum og öðru sem þau koma frá sér og skrifa. Þannig að formaður Öryrkjabandalagsins sagði í vikunni að Laugavegurinn er meira að segja að verða býsna aðgengilegur og það er vel. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartosek. Virðulegur forseti, ég kem því hér til í þriðja sinn í ræðustól, ég vonum að geta kannski lokað umræðin í þetta skiptið og þakka það aftur fyrir góðar umræður og kannski nauta þess hjá nokkura borgarhöllur að hönnun væri vel meint, ég hef nú heyrt þetta stundum með tillögur og núna hönnun götuna það væri góð meining að baki. Við skulum nú vonast til þess að þegar menn hanni götu þá sé það gert með góðri meiningu. Ég get nú ekki ímyndað hvaða vonda meining ætti að liggja baki því að hanna nokkuð skapaðan hlut. Við skulum vonast til þess að meiningi sé nú alltaf góð. En ég þakka fyrir það hrós ef eitthvað en ég held að þetta sé nú meira vel meint. Ég held að þetta sé nokkuð vel unnið. Og vegna þess að fólk hefur hér mikið rætt aðgengi, þá veit ég það að aðgengismáli voru mjög ofarlega á baugi borgarhönnunarteymis sem sá hafi yfirsjón með þessari hönnun og þeirra teyma sem kom að því að hanna. Ég held að hafi örugglega tekið mjög stóran tíma í heildartíma sem tók að hanna götuna að velta þessum málum fyrir sér. Þannig að við getum þetta verið síðan með á móti því hvort lögum þessi göngugötu eða ekki, en ég held að sé ekki með góðu heiðarlegu móti
hægt að halda í fram að þarna hafi verið einhver sérstök handum þegar kemur að aðgengi göngundar. Þvert á móti hér einmitt verið að gera hluti sem til dæmis borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir nefndi að hluti sem gera göngugötur góðar. Það er verið að taka burt kanta, það er verið að fjarlæga hindranir og svo framvegis. Enda góð hönnun á göngugötur svolítið forsenda þess að fólk upplifa hana sem göngugötu og sé sátt við hana. Mögulega er það kannski eitt af því sem við þurfum að gera til þess að skapa sátt Laugaveg sem varanlega göngugötu, einmitt að ráðast í þessar breytingar á yfirborði og heildarhönnun. Ég hef ekki til dæmis heyrt rosalega mikla umræðu fólk sem best fyrir því að Vallarstræti verði aftur bílagata. Ég hef ekki séð marga setja það á oddinn að gera það umtalið hér í borgarstjórn eða skipulagsráði að við verðum að geta keypt Vallarstræti að nýju. Það er til þess að tryggja aðgengi og aðkomu sjúkraflutningamanna og hvaða annarra hópa sem er. En það hefur bara vel tekist til, það er slétt yfirborð sem kallar ekki að þarna í aka bílar og þetta er sem sagt þá einn af götunum sem liggur í kringum Austurvöll og hefur verið í langan tíma, Tólflensastræti sömuleiðis. Þetta eru göngugötur, lögum samkvæmt og það er sátt þær vegna þess að hönnunin hefur orðið góð og það er nákvæmlega sama markmið og hér er að gera hönnunlega vera það góða að það verið sátt þá niðurstöðu og við munum ekki vilja stíga tilbaka. En þrátt fyrir þetta er það þannig að kannanir sýna að það er miklu fleiri og miklu stærri hópur Reykvíkinga sem er jákvæður göngar heldur neikvæður og hefur verið í einhver tíma. Það er bara könnun á seinasta ári sem sýndi það að þetta var ekki einungis bara meirihluti, heldur meirihluti í öllum hverfum, öllum aldursbilum, öllum tekjuhópum. Alls staðar í öllum þessum hópum er meirihluti Reykvíkinga jákvæðir göngugötna. Þannig ég skil vel að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hafi ákveðið að gefast upp á pæla meiri í þessum könnunum vegna þess að þær auðvitað sýndu ekki þá niðurstöðu sem hún trúir að sé meirihluta niðurstöðu borgarbúa. Það sýndu það slagstætt hvítu að það er bara meirihluti sem er fylgjandi þeirri stefnu sem við hefum rekin og miklu færri sem er fylgjandi sem hún hefur rekin. Og þetta er það engin rök, þetta getur verið synt á móti straumnum en það er engan síður þannig að við í meirihlutanum erum að fylgja því sem við viljum meina að sé skoðun yfirgnæfandi meirihlutareikninga og fyrir því höfum líka öðlast ákveðið umboð. Þannig að þetta er svona kannski heildara uppsuming á því þeirra umræða sem hér hefur verið og út af því menn nefndur hér líka raunin aðgerðir lögreglu og það að fólk sé akarna, þá held ég sé bara ákveðin vaxtaverkir í umbreytingu. Ég held að það sé bara að taka tíma fyrir fólk að venjast hlutum. Ég hef enga trú á því að kynslóðir sem eru í dag að læra á bíl og fara rúndur með ökukennara sínum muni óvart akinn á göngugötu einhverju áratugum eftir að þeirra bílprófi lýkur. Þetta gerist oft þannig með breytingar og það er bara eðlilegt að það taki fólk smá tíma að venjast þessu. En ég hef enga trú á því að stóri hópa fólks muni slysast á göngugötuna eftir 10-20 ár þegar búið að gjörbreyta henni og gera hana svæði sem allir vita lítur út eins og göngusvæði. Ekki frekar það að fólk slysast í stóru stíl inn á Vallarstræti eða Tólflensastræti í dag. Virðulegur forseti, ég ætla að ljúka með að lesa upp bók úr hópur í meirihlutanum sem er svohljóðandi. Tillögurnar er afrakstur þriggja þverfaglegra teyma sem leggja meðal áherslu á gróður og lýsingu sem nýtir sér allan ársins hring. Lögð er áhersla á aðgengi fyrir alla og algilda hönnun en að þau atriði verði rýnd enn frekar í samráði við aðgengis- og samráðsnefnd málið fatlaðs fólks og hagsmunasamtök fatlaðs fólks. Það er ánægjulegt að sjá stækkandi göngusvæði í borginni verða veruleika. Jafnframt ríkir einhugur meðal okkar að varanlegur regnbogi eigi að vera hluti af því svæði og við munum tryggja svo verði í góðum samráði við samfélag hinsegin fólks. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir góða umræðu. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Líf Magnúðardóttir. Nei, ég er líka búin að. Og, tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar, Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, borgarstjórn, að því að borgarfulltrúin myndist hér á Vallarstræti, þá langar mig að halda því til haga hér að torg í biðstöðu og álíka verkefni þegar við lokum götum opna oft augu okkar fyrir tækifærinu sem í því leynast. Og þar vil ég nefna Landsímareitin og Kirkjustræti sem hefði verið einboðið að hreinlega búa til göngugötu úr og það veri kannski hugmynd hér fyrir borgarstjórn að velta því fyrir sér hvort að við getum ekki útfært verkefni torg í biðstöðu í götur í biðstöðu. Vegna þess að ég held að sé til hagsbóta fyrir borgina að stækka göngusvæðin enn frekar og búa til rými fyrir fólk.
Þá er lokið við að veita borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Ég þakka borgarfulltrúnum hennar andsvar eða ábendingu. Ég auðvitað sammála því að það sé eftirsókn þess að þanga göngusvæðin í borginni. Við erum með smá áhættu hvað það varðar, hvað kosuna varðar, en mér finnst þessi hugmynd að nýta torgibiðstöðu sem útvæðslu í götubiðstöðu líka ágætt. Þá er borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir. Mér langar aðeins að bregðast við það sem borgarfulltrúinn Pavel Bartósek sagði og hvernig hann svona dró ályktina því hvernig ég var að lesa úr könnunum. Það var algjörlega hans ályktun að, já, ályktun sem svo að ég væri búin að gefast upp á könnunum að því ég fyndi ekki það sem ég vildi finna í þeim, en ég átti nú ekki reynd að vona á starffræðingunum myndi komið svona ályktun, en ég langaði þess að svara að nei, það var ekki alveg þannig vegna þess að í flestum af þessum könnunum reyndar komi alltaf mjög skýrt fram að ákveðin hópur borgarbúa hefur ekki áhuga að koma niður í miðbæ og sérstaklega var það þá frá hverfum, svona efri byggðum eins og sagt er, öðrum hverfum, og það var ákveðin aldurshópur líka sem var alveg áberandi gegnum gangandi í þessum könnunum ekki að mæta á svæðið. Og einnig held ég að það hafi verið skýrt með utanbæðar fólk líka, þannig að þetta svona, og þeir sem kannski koma helst voru þeir sem búa í nágrunni, það var svo sem rauður þráður í gegnum þessar kannanir, en það sem var svona kannski sérstakt við þetta að jafnvel þó að það væri svona neikvæða niðurstöður varðandi göngugötur og slæmt viðhorf, þá vildi meiri hlutinn samt sem áður, einhvern veginn tókst honum alltaf að finna í þessum könnunum þar sem að meiri hlutinn, borgarfulltrúar meiri hlutinn sem vildu finnast til þess að styðja við mál sitt. Þannig að, og þannig er það bara með kannanir. Það eru þetta alltaf ákveðin hluti bara túlkunaratriði og það kannski gerir það verkum líka að þetta eru bara vísbendingar, aldrei heilagur sannleikur og á það við svo sannarlega líka fleiri kannanir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, já, það má vera að við leitum að því könnunum sem við viljum sjá, en við þurfum ekki að leita mjög djúpt inn í kannanum þess að finna niðurstöðum sem okkur að skapi, vegna þess að 65% reykinga allavega seinast þegar var mælt og við fáum vonandi 9 könnun í vikunni, voru jákvæðir göngugagna og eitthvað 15-16 neikvæð, sko. Þannig að það þarf ekki að leita mjög lengi til þess að við í meiri hlutunum sem eru ekki stefnu finnum eitthvað sem okkur að skapa. Og svo auðvitað er það þannig að fylgi þeirra sem eru neikvæðir göngugagna, það dreifist ekki jafnt yfir alla hópa, hvort sem er aldurstekna eða búsetu, það er vitað. Það heldur kemur ekki mjög mikið óvart með umræðinu hvernig það fylgi dreifist. Það dreifist kannski svolítið með svipum hætti og fylgi bak við þá flokka sem hér eru borgarstjórn, en jafnvel er það þannig að í jafnvel þeim hverfum þar sem andstaðan við göngugötur er mest, eða rauninni stuðningur minnstur, þá er samt alltaf meiri hluti sem er jákvæðir í garð göngugötur. Þannig að þetta er heildarniðurstaðan og borgarfulltrúinn getur síðan valið það samt að vera talskona annars hóps, talskona þess minni hluta borgarbúar sem vilja ekki sjá göngugötur. En þá er ekki hægt að halda því fram að það séum við sem er ekki að hlusta á borgarbúa, þess að við sem er ekki að hlusta á raddir vegna þess að við erum að hlusta, en borgarbúin velur að taka skorinu þessa hóp sem hún telur sem standa fyrir og berjast fyrir því. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Forseti áréttar að borgarfulltrúar sem vilja veita andsvar ættu að biðja það í spjallfundakerfinu. Er þá andsvörum lokið, þá er þessum lið lokið og verða gengið til, þá ekki fleiri kvæðsir máls undir þessum lið og verða gengið til næsta liðar. En það er umræða málefni Fossvogsskóla að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi er Valgerður Sigurðardóttir. Já, er það ekki? Já, já, það er verið að lesta í lokfundar. Senda það strax. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er í þriðja sinn sem við sjálfstæðismenn óskum eftir því að málefni Fossvogsskóla sé tekið fyrir hér í borgarstjórn. Það er ekki langt síðan við fjölluðum málið síðast en það var 1. júní.
Í dag komu enn einar fréttir á málinu þar sem tilkynnt var að færanlegar kennslustofur á lóð Fossvogsskóla verða ekki tilbúnar á réttum tíma líkt og lofað hafði verið. Á síðasta fundi borgarstjórnar þegar málið var rætt var aðeins annar tónn í ykkur í meirihlutanum heldur en á þeim fyrri þegar við rættum mál Fossvogsskóla. Enda staðan þá grafalvarleg og höfðu við þá fengið í hendurnar frumdrög af skýrslu Eflu ástand skólans. Með leyfi forseta þá sagði borgarstjóri Dagur Bjargeirsson í andsvari mig að ég kallaði eftir nýrri skýrslu því þetta væri bara frumskýrsla. Ég útskýrði fyrir borgarstjóra að það væri rétt. Ég myndi vilja sjá lokaskýrsluna. Tilvitnun lýkur. Og lokaskýrsla Eflu kom og það er svo langt frá því að ég hef verið sátt með hana. Ég var hrygg og döpur því ástandið í Fossvogsskóla eftir 3 ár þar sem hefur verið í umbótavinnu, mælingum og þrifum. Fleiri 100 milljónir hafa verið settar í skólan. Hrikalegt rask sem hefur verið í skólasamfélaginu í Fossvogi og sem hefur sett skólasamfélagið í Fossvogi og hliðina. Skýrsla Eflu var svört. Á síðasta fundi borgarstjórnar þegar við höfum fjölluð með málið þá gerði ég mér ekki grein fyrir því hvað staðan á húsnæðinu var í raun döpur eftir 3 ár á endurbótum. Í skýrslu Eflu stendur með leyfi forseta: húsnæðis Fossvogsskóla ber þess merki að hafa fengið takmarkað viðhald síðustu ár. Tilvitnun lýkur. Og líkt og ég fór yfir á síðasta fundi, þá segir í skýrslunni með leyfi forseta: eldri viðgerðir hafa ekki reynst fullnægjandi í öllum tilfellum og finna má rakaskemmt byggingarefni eða raka og einhverjum viðgerðum svæðum. Tilvitnun lýkur. Það er dapurt því fullyrst hafi verið að öllum rakaskemmtum efnum hafði verið skipt út. Síðan, ég veit ekki ykkur, en ef þetta væri svo skóli sem ég myndi vinna í eða mín börn myndi stunda námi, þá er ég allt annað en sátt. Og hér er eitthvað sem ég hef ekki séð áður. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa úr skýrslunni. Segja má að kjallarinn sé tvískiptur. Neðst er matsalur, eldhús, aðstæða fyrir frístund og geymslur. Þegar farið inn í eldhúsið frá stigahúsi er gengið í gegnum ræstigang. Þessi gangur er með 6,5 fermetrar. Það er aðgengi inn í búr, salernisaðstæða fyrir starfsfólk og rýmið fyrir dælubrunn. Þegar hurðin inn í dælurýmið var opnuð, gaus upp megn skólplikt. Þó þarna ætti samkvæmt öllu einungis að vera jarðvatn. Enda var opin brunn að ræða. Við nánari athugun kom í ljós að 2 skólpdælur eru stærstar í rýminu. Önnur á gólfi við hliðina á dælubrunni og hinn ofan við vatnsyfirborð brunnsins. Þar hafði lagnir farið í sundur og flaut skólp og fita ofan á vatninu og var dælan útötuð í óhreinindum. Þessi staðsetning á dælubrunni og ástand skólpdælu er afar óheppileg þar sem vinnsla og geymsla matvæla á sér stað í næsta rými. Tilvitnun lýkur. Nú bara spyr ég hvernig getur ástandi í skólanum verið svona, þrátt fyrir það hafa farið gegnum allar þessar lagfæringar og átt allar athygli borgaryfirvalda síðustu 3 ár. Aðeins 3 dögum eftir síðasta borgarstjórnarfund kemur frétt í fréttablaðinu þar sem greinti frá því að tölvupóstur hafi verið sendir frá aðstoðarmanni borgarstjóra þar sem varað er við að hysterískri umræðu að skólinn sé fullur af myglu. Vissulega var þessi póstur sendur fyrir 1,5 ári síðan og þá var málið mjög alvarlegt og þegar búið að greina alvarlega myglu í skólanum. Er ástæðan fyrir því að við erum ekki lengra komin með endurbætur og húsnæði Fossvogsskóla sú að borgaryfirvöld efust það að skólinn væri útsettur af myglu. Foreldrum var ekki trúað, foreldrar sem voru að hafa samband og lýsa veikindum barna sinna. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, oddviti Viðreisnar og formaður borgarráðs skrifaði grein á Vísi þann 24. ágúst síðastliðinn. Þar sem hún viðurkennir að ferli sem Fossvogsskóli hafi farið gegnum hafi ekki verið gott. En hún hélt bara að verkefni gengi vel og væri unnið í sátt við foreldra. Hún kannaði það aldrei, talaði aldrei við neinn, gerði bara ráð fyrir því allt væri hinn með lagi. Sem hefði verið frétt í sjálfu sér því ekkert hefur gengið í þessu máli. Getu og viljaleysi borgarinnar hefur verið algjört. Henni til hrós verður samt að segja að í grein hennar í Vísi gerðist sá merkiatburður að í fyrsta sinn viðurkenndi fulltrúi meirihlutans með einhverjum hætti einhverja ábyrgð. 3 ár hafa liðið og í fyrsta sinn núna í lok ágúst sama leyti og skólabyrjun kom formanni borgarráðs í opna skjöldu viðurkenndi fulltrúi meirihlutans að þau hefði mist boltan. Kæru borgarfulltrúar meirihlutans, það er svo langt síðan þið mistu boltan í þessu máli að það tekur engu tali. En hvernig er staðan? Hvernig hefur verið kynnt fyrir foreldrum framhaldið og þær framkvæmdir sem stendur til að fara í Fossvogsskóla? Maður myndi vænta þess að nú væri fullt samráð og foreldrar vel upplýstir það skýrslur og drög að lagfæringum sem nú að finna inn á framkvæmdasjá Reykjavíkurborgar. Nei, því er ekki fyrir að fara og málefni Fossvogsskóla spólar áfram í sama gamla farinu. Enginn veit neitt og skortur er á samráði.
Frá því að foreldrafélagið sendi frá sér yfirlýsingu í ágúst hafa engin samskipti verið utan þess að boðað hefur verið til skólaráðsfundar þann 15. september. Dagskrá að mestu hefðbundin skólastörf í upphafi vetrar. Engin að sviðum frá Reykjavíkurborg boðaður á þann fund, þannig ekki að sjá neitt frekara samráð eða upplýsingagjöf á þeim fundi. Engar alvöru áætlanir hafa verið kynntar framkvæmdir í skólanum, hversu langt skuli ganga í niðurrífi á skólahúsnæðinu, né með hvaða hætti það skuli byggt upp aftur. Hafa kennarar í skólanum verið háðir meira á þeim á hönnunarstigi? Ég hef ekki fengið svör við því. Tímaáætlun sem kynnt var stuttlega í vor gerði ráð fyrir að rifið yrði innan úr húsinu að mestu áður en skóli hæfist í haust. Ekkert vinnusvæði hefur enn verið afmarkað við skólan og aðeins asbest hefur verið fjarlægt. Ekki hefur verið kynnt fyrir skólaráði í foreldrasamfélaginu eða foreldrafélagi í Fossvogsskóla framkvæmdir sem fyrirhugaðar eru. Þó svo að miklar brotalamir hafi verið á málinu þau 3 ár sem það hefur verið í gangi, þá hefur það alltaf verið ósk okkar sjálfstæðismanna að málið sé vel unnið og unnið í miklu samráði við allt samfélagið í Fossvoginum. Við höfum óskað eftir því að varanleg lausn finnist, að meira sé gert heldur en minna, að teknar séu alvarlegar þær athugasemdir sem fram hefur komið frá skólasamfélaginu í Fossvogi og það sama þarf að gera með leikskólann Kvistaborg, sem einnig stendur auður í Fossvoginum vegna myglu sem aftur hefur nú skotið upp kollinum þar eftir viðgerðir. Það þarf að vanda sérstaklega vel til og hlúa vel að foreldrum og starfsfólki og hafa samráð og góð samskipti við alla sem koma að málefnum Kvistaborgar. Húsnæði Fossvogsskóla er þó eitt og sá vandræðagangur sem hefur í kringum það. En stóra málið eru þau börn og það starfsfólk sem hefur verið að veikjast vegna veru sinnar í húsnæðinu. Hvernig er haldið utan þessa einstaklinga? Með hvaða hætti? Hvað með þá sem eru hættir í skólanum og sem hafa verið veikir? Fylgist þið eitthvað með þeim og fylgið þeim eitthvað eftir? Hver ber ábyrgð á veikindunum? Hvað með eftirfylgni við þá sem hafa veikst? Hefur Reykjavíkurborg skoðað það hvort að greiða í þeim einhverjar miskabætur? Fyrst að þið hafið núna komið fram og sagt að þið hafið mist boltan. Í þessi 3 ár hefur ekki bara verið mikið álag á öllu samfélaginu í Fossvogi út af málinu. Þeir sem hafa verið undir sérstaklega miklu álagi eru kennarar og stjórnendur Fossvogsskóla. Eftir að skólastarf hófst í haust þá hafa kennarar hætt og aðrir farið í veikindaleyfi. Af því sem að lesa í fjölmiðlum þá er ekki nægilega vel haldið utan starfsfólkið og það er augljóst að bugast undan því álagi sem hefur verið þar á þeim undanfarin 3 ár. Þarna verður að gera svo miklu betur. Við megum ekki missa fleiri starfsmenn úr skólanum. Salvur Nordal, umboðsmaður barna, sendi bréf til skrifstofu borgarstjóra. Það sem meðal annars kallað eftir því að Reykjavíkurborg léti gera óháða úttekt á viðbrögðum og aðgerðum vegna ástands á húsnæði Fossvogsskóla. Verður það gert? Við sjálfstæðismenn óskum einnig eftir því að það verði gert sem fyrst. Menntamálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir tjáði sig málið í ágúst, þar sem hún sagði með leyfi forseta: stöðuna sem upp í Fossvogsskóla óviðunandi og alvarlega og ljóst að það verði að gera betur gagnvart skólasamfélaginu í Fossvogi. Henni finnst með ólíkindum og óbúlegt hve langan tíma það hefur tekið að bæta úr þeim vandamálum sem upp hafa komið í húsnæðismálum skólans og segir það mjög miður fyrir nemendur, foreldra og kennara. Tilvitnun lýkur. Þegar málið var sett hér á dagskrá þá fékk ég líkt og áður mikil viðbrögð frá foreldrasamfélaginu og fjölda spurninga, líkt og hver sé staðan á skólanum og framkvæmdum. Er vitað hversu mörg börn og kennarar hafa hætt? Er vitað ástæðu þess? Eitt foreldri sagði: ég verður áhyggjur af asbestun sem var í skólanum og að það sé hafa verið asbest í sólbekkjum í heimilisfræðistofunni, þar sem vitað að sólbekkirnir voru teknir upp og settir aftur niður eftir framkvæmdir, án þess að gerðar voru viðeigandi ráðstafanir. Hvernig er hægt að halda upp í kennslu samkvæmt aðalnámskrá? Hvernig verður tímalína vegna framkvæmda kynnt? Og hvenær? Hver er heildarkostnaðurinn og hvers vegna var reynt að fela mygluna? Þetta eru meðal þeirra spurninga sem ég hef fengið frá foreldrum í Fossvogsskóla fyrir þannig fund. Eitt foreldri skrifaði mér þó þessi skilaboð og ég ætla að láta þau vera lokaorð mín hér. Ekki óttast gagnrýni, þá að hagnýta gagnrýni. Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi lokamáli sem hefur einn borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar, segja það Pavel Bartoszek. Virðulegi forseti, já, ég tek nú undir með borgarfulltrúanum að mér þótti grein Þórhildur Slóð Þórðarsdóttur oddvita míns bara prýðileg og það er nauðsynlegt að ræða þessi mál sama hvort þau séu þægileg eða ekki. Þetta er bara eitt af því sem við sem borgarstjórn og við sem stjórnsveitarfélög berum ábyrgð á, sem er heilnæmt skólahúsnæði, og undan því skorumst við ekki. Mig langar þess að spyrja borgarfulltrúan af því að
Við verðum þetta að eiga þessa umræðu á forsöndum vísinda og forsöndum ábyrgs reksturs að á sínum tíma var hún mjög afdráttarlaus í sinni skoðun að það ætti að rífa húsnæði Fossvogsskóla. Ég held ég hafi skilið borgarfulltrúann rétt þannig á sínum tíma að það var hennar afdráttarlausa skoðun að húsnæðið ætti að rífa. Síðan hefur það gerst að Efla, verkfræðisskrifstofa sem reyndar var sú skrifstofa sem foreldrarnir virtust treysta best og völdu sérstaklega og ósku eftir að myndi vera valið til verksins, hefur birt sínar niðurstöður og niðurstaðar þeirra vinnu að það eigi ekki að rífa Fossvogsskóla, að það sé hægt að bjarga skólunum í því húsnæði sem nú er. Því langar mig að spyrja borgarfulltrúann, hefur hún skipt skoðun á því hvort að það sé réttast að rífa húsnæði Fossvogsskóla eða ekki í ljósi skýrslu frá Eflu verkfræðisskrifstofu. Þá hefur Páll Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara það ansvari Valgerður Sigurðardóttir. Ég þakka borgarfulltrúa Páll Bartósek fyrir spurninguna og hans áhuga á málinu. Vissulega sagði ég það kemur til greina að rífa húsnæðið. Í byrjun þá held ég nefnilega að það hefði verið stórkostleg mistök hjá okkur að fara ekki í betra kostnaðarmat og kostnaðargreiningu. Því ég held að þegar upp staðið eftir kannski, nú komið 3 ára málinu, ég veit ekki hvort við skólinn, samkvæmt áætlunum verður skólinn tilbúinn næsta haust, ég hef ekki fengið kostnaðargreiningar á því. Þannig að ef við höfum bara kannski kostnaðargreint rétt í upphafi, þá væri staðan alltaf önnur núna og kannski verið að taka aðrar ákvarðanir. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar og veiti þá ansvar öðru sinni Páll Bartósek. Virðulegur forseti, ég fannst ekki alveg að fá svarið spurningunni af því að spurningin tiltölulega einföld. Borgarfulltrúinn hefur væntanlega rétt eins og ég kynnt sér þau gögn sem nú liggja fyrir í málinu og við getum hafa verið á einni skoðun einu sinni, svo getum við hafa breytt skoðun og því spyr ég einfaldlega telur borgarfulltrúinn í ljósi niðurstaðna Eflu að það sé rétt að rífa húsnæði Fossvogsskóla eins og hún sagðist helst vilja láta gera. Ég held að sé rétt tilvitnun borgarfulltrúans að borgarfulltrúinn vildi helst láta rífa Fossvogsskóla. Telur hún ennþá að hún vilji helst láta rífa Fossvogsskóla eða telur hún að það sé rétt að halda húsnæðið og gera úrbætur eins og skrifstofa eins og Efla mælir fyrir Og mér langar líka að vita, þetta hennar persónulega afstaða í málinu eða þetta afstaða alls borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins sú sem afstaða verður? Þá hefur Páll Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Valgerður Sigurðardóttir. Þakka Páll Bartósek fyrir ansvarið. Það sem hann að beina spurningunni beint til mín, þá svara ég nú bara beint frá mínu hjarta, ekki fyrir hönd alla hér inni, en þú getur gengið vissulega á alla í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins og spurt þá bara þeirra afstöðu. Mín afstaða sú að í upphafi þá hefðum við átt að kostnaðargreina verkið mun betur. Ég veit ekki hver heildartalan á kostnaði komin upp í núna og það sem að ég reikna með að kostnaðurinn sé orðinn, hann hljóp á 500 milljónum eftir fyrsta kafla og nú erum við í 3. fasa og gríðarlegu kostnaður sem að fyrirhugaður í Fossvogsskóla. Við þurfum í raun og veru að skræla skólann, við þurfum að taka alla glugga úr gömlu hlutunum, það verður ekki alla klæðningu, það verður ekkert eftir nema útveggirnir. Hvort að ég rífa niður útveggina, þetta Efla sérfræðingar í málinu og auðvitað hlýði því sem að þeir segja og mér fagna því að Efla sé komin að málinu og komin með þessa niðurstöðu. Þó að vissulega kannski ég hefði viljað sjá tekið öðruvísi á málinu í upphafi og fengið þá fyrr að málinu. Þá ansvörum lokið og næstur á mælendaskrá Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hér enn og aftur málefni Fossvogsskóla að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, ræddum málið síðast í júní hér í borgarstjórn og ég fór þá ítarlega yfir málið í heild, setti í samhengi við stöðu sambærilegra mála á landsvísu, rökstuddi af hverju Fossvogsskólamáli hluti af veruleika sem að ríki og sveitarfélög land allt glíma við nú stundir. Það að mikla og alvarlega rakaskemmdir koma upp í byggingum hins opinbera. Það mikið fjallað skólahúsnæði en sömuleiðis heilbrigðisstofnanir, Landspítalans sérstaklega og þetta kemur upp mikla í öðrum byggingum þó að þetta ekki allt í fréttir. Þegar við fjölluðum síðast málefni
Fossvogsskóla í sumarbyrjun lágu fyrir upplýsingar frá Eflu að það þyrfti að ráðast í verulega framkvæmdir til viðbótar þeim endurbótum sem að þegar hafa verið gerða til að komast fyrir vandann til framtíðar. Á meðan þurfti að flytja skólastarfið í annað húsnæði og það hefur verið verkefni undanfarna mánuði að finna þar farsælustu lausnirnar. Málið var rætt í skólaráðinu í júní, þar sem eru fulltrúar bæði starfsfólks, nemenda og foreldra og lögð áhersla á samráð við þessa aðila til að skapa sem mesta einingu niðurstöðuna. Við þekkjum held ég öll þá sögu, það lá fyrir vilji foreldrana að kennsla yngstu árgangana færi helst fram í hverfinu eða nágrenninu í Fossvoginum og á þeim grundvelli voru grandskoðaðir kostir, lögð fram hugmyndum að kennsla annars til 4. bekkjar færi fram í Víkinni, húsnæði Víkings. Það féll hins vegar ekki góðan jarðveg á fundi skólaráðsins og þá voru ræddir fleiri kostir, meðal annars tímabundna leigu á húsnæði Hjálpræðishersins við Suðurlandsbraut. Sá kostur kom til ekki síst út af ábendingum foreldra og var ákveðið að bera hann og 2 aðra kosti undir foreldra barna í þessum árgöngum með skoðanakönnunum í gegnum mentorsamskiptavef skóla og foreldra. Niðurstöða hennar sem að gerða meðal foreldra og reynda líka starfsfólks þar á meðal kennara umræddra barna var mjög afgerandi. Yfirgnæfandi meirihluti lýsti sig fylgjandi því að kennslan færi fram í húsnæði Hjálpræðishersins og var sá kostur fyrir valinu. Þar hefur verið kennt undanfarnar vikur og gengið vel. Starfsfólk Fossvogsskóla og nemendur hafa lýst yfir ánægju með veru sína í húsnæðinu. Móttöku starfsfólk þar verið sérstaklega hlýjar og notalegar og það hefur lagt sitt að mörkum til að öllum líði vel þar. En nú hillir undir að börnin í 2. til 4. bekk komist aftur í Fossvogin. Það unnið að uppsetningu einingahúsa sem voru pöntuð til þess að hýsa skóla- og frístundastarfið hjá þessum árgöngum þar sem eftirlifi skólaársins eða þar til framkvæmdum við húsnæði Fossvogsskóla að fullu lokið. Í einingahúsunum eru 5 kennslustofur, gangar með aðstöðu fyrir útiföt, salerni sem og aðstöða fyrir kennara og annað starfsfólk og teymi frá framleiðanda húsana vinnu nú ásamt starfsfólki borgarinnar að uppsetningu húsana til að tryggja að allt fari hratt og vel fram. Þegar hafa verið lagðar lagnir og unnið að undirbúningi lóðar. Og síðan búið að ráða verktaka til að vinna við innréttingar og allan annan frágang. Flutningur og uppsetning þessara húsa hefur staðið yfir frá því fyrir mánaðamótin og stemt að því að vinnunni ljúki eða upp úr næstu mánaðamótum samkvæmt nýjustu fréttum og þá geti skóla- og frístundastarf yngstu 4 árgangana farið fram á lóð Fossvogsskóla. Þetta það bil 2 vikna seinkun miðað við þær fréttir sem við fengum síðast verklokkin og eru tafirnar raktar að mestu til seinkunar og afhendingu seinni hluta þessara færanlegu húsa vegna COVID. Svo kemur líka til að einingarnar eru hannaðar til nota í heitari löndum en hér og hefur vinna við að þykkja útveggi verið meiri en reiknað var með. Þannig að kennslan í 2. til 4. bekk mun verða áfram í húsnæði Hjálpræðishersins að sjálfsögðu þar til þessar einingar eru tilbúnar og væsir ekki börn og starfsfólk þar eins og áður sagði og almenn ánægja með veruna í því húsnæði. Ég vil vekja athygli allra á því að hægt að fylgjast með framkvæmdana á vefsíðu borgarinnar undir framkvæmdasjóni. Nú að lokum vil ég nefna að nú að mestu tilbúin nýr verkferillum viðbrögð og verklag í málum sem tengjast miklu og rakaskemmdum í húsnæði borgarinnar og stemt að því að kynna hann í borgarráði síðar í þessum mánuði, vonandi strax í næstu viku. Ég vona því að formaður borgarráðs komi nánar inn í þau mál í umræðunum hér á eftir. Þetta að mínum mati mjög mikilvægur áfangi í því að draga lærdóm af Fossvogsskólamálinu þar sem við erum öll sammála að ýmislegt hefði betur mátt fara, varðandi verkstjórn, vinnubrögð, upplýsingamiðlun og samskipti við foreldra svo það helsta sé nefnt. Reyndar tel ég að vinna síðustu mánaða síni að borgin sé þegar byrjuð að endurskoða sitt vinnulag og læra af reynslunni, meiri áhersla lögð á samráð við foreldra en á fyrri stigum málsins og upplýsingagjöf tíðari og það mjög mikilvægt. Síðast en ekki síst verið að tryggja samstillingu ólíkra fagsviða undir þéttri verkefnastjórn og það lykilatriði í málum sem þessum, þar sem þarf að vinna markvisst og skipulega að lausn mála. Varðandi framkvæmdir við skólahúsnæðið í Fossvogsskóla þá vil ég upplýsa að unnið áætlun þær framkvæmdir og vinna langt komin varðandi hönnun og gerð útboðsgagna, þar með talið á utanhúsklæðningu og endurnýjun glugga fyrir Vestur- og Meginland. Stefnt að því útboði í október. Búið að kortleggja allar lagnir utan hús til að samræma aðgerðir í færslu brunna út úr húsum. Búið að flytja allan búnað og fleira úr þeim byggingum þar sem útveggir verða endurnýjaðir
og má því segja að bæði Meginland og Vesturland séu klár í endurbætur. Þá samráðshópur á vegum skóla- og frístundasviðs og umhverfis- og skipulagssviðs starfandi varðandi þar sem lýtur að innra skipulagi skólans og því sem við höfum áður rætt hér í salnum að tengist því að skólahúsnæði verði til framtíðar enn betur í stakk búið að taka á móti og standast nútíma kröfur sem við gerum til fjölbreytts skóla- og frístundastarfs. Í boða bókun. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir veita andsvar. Er það Marta Guðjónsdóttir? Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við langar til að spyrja borgarfulltrúa Skúla Þór Helgason að því nákvæmlega hvaða lærdóm meirihlutinn hefur dregið af málum Fossvogsskóla. Sporir hræða í þeim efnum vegna þess að 2013 þá lögðum við fram í borgarráði fulltrúa Sjálfstæðisflokks tillögu endurbætur á Breiðholtsskóla og úttekt þar. Síðan var farið í einhvers konar plástravinnu varðandi Breiðholtsskóla sem að tókst ekki betur til en svo, að minnst kosti ekki dregin lærdómur af því verkefni, því að svipaleyti og myglan kemur upp í Fossvogsskóla þá eru allir starfsmenn í Breiðholtsskóla settir í myglupróf og loka þurfti deildum þar. Þannig ég velti því fyrir mér hvaða lærdóm á að draga núna úr því að var ekki dregin lærdómur af Breiðholtsskóla. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fór nokkrum orðum yfir það bæði í síðustu umræðu hér 1. júní en sömuleiðis í ræðu minni hér áðan. Ég held að þurfa að draga lærdóm af ýmsum þáttum í þessu máli, bæði varðandi fyrstu viðbrögð, varðandi það að treysta ekki of á fyrstu úttektir sem við fengum frá verkfræðistofum út í bæ í þessum máli. Og við þekkjum það að fleiri málum sem eru óskild þessu tiltekna máli að það er mikilvægt að vera með fleiri augu og óháða aðila sem að koma að málum sem þessum. Vinnulagið þarf að bæta, verkstjórnina og sannarlega upplýsingamiðlun og samskipti við foreldra. Ég nefni þessa þætti helsta, en ég tel líka lærdómurinn að hann birtist kannski skýrast í þeim nýja verkferli sem að verður kynntur í borgarráði núna á komandi vikum, eins og ég nefndi áðan. En það er ferill sem var settur í gang, eða vinna við þann ferill var sett í gang af hálfu borgarráðs í mars síðastliðnum og hann er núna tilbúinn til kynningar. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar, veiti þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Þá er það næst að mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Enn einu sinni erum við hér saman komin að ræða málefni Fossvogsskóla. Eftir áralanga baráttu foreldra fyrir raunverulegum lausnum og þeirri sjálfsögðu kröfu að búa börnum heilnæmt skólahúsnæði. Enn virðist endapunktur þessa máls ekki í sjónmáli. Líkt og borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir kom inn á í ræðu sinni birtist nú fyrir stundu frétt á vefnum þess efnis að enn frekari tafir verði á vinnu við uppsetningu færanlegra kennslustofa á skólalóð Fossvogsskóla. Enn frekari tafir verði á lausnum þessa máls. Enn þurfi hluti nemendahópsins að sækja sitt nám í húsnæði Hjálpræðishersins. Sagan endalausa. Æ ofan í æ, aftur og aftur þurfa foreldrar, börn og starfsfólk að taka við fréttum tafir og úrræðaleysi í Fossvogsskóla. Frá haustdögum árið 2018 hafa foreldrar kallað eftir endurbótum og heilsuspillandi húsnæði skólans en mætt hrokafullu viðmóti borgarkerfisins. Fálega tekið í tilkynningar alvarleg veikindi barna, skólahúsnæðið fullyrt heilnæmt, viðhaldsstörf fullnægt og foreldrar jafnvel uppnefndir móðursjúkir. Á vordögum hvað þó við annan tón. Í úttekt á skólahúsnæðinu kom fram að húsnæðið hafi fengið takmarkað viðhald síðustu ár og beri þess glöggmerki.
Rakaummerki og rakaskemmdir finnist enn í húsnæðinu enda hafi eldri viðgerðir ekki reynst fullnægjandi í öllum tilfellum. Í kjölfarið var ákveðið að leggja niður skólahald í Fossvogsskóla allt næsta skólaár. 400 fjölskyldur í Fossvogshverfi sem höfðu búið við minnst 2 ára röskun á skólastarfi horfa nú fram á heilt ár til viðbótar af upplausn. Máli eru auðvitað birtingarmynd af enn stærri vanda hjá Reykjavíkurborg. Vandamál eru leyst með plástrum sem endast aðeins fram yfir næstu kosningar. Viðhaldsleysi skólahúsnæðis hefur verið viðvarandi yfir áratug og staðan í Fossvogsskóla afleiðing þess. Í málinu er ljóst að borgarstjóri, meirihlutinn, stjórnkerfið og heilbrigðiseftirlitið brugðust fullkomlega, svo nokkrir séu nefndir. Hvernig stendur á því að heilbrigðiseftirlitið gaf grænt ljós á heilnæmi skólahúsnæðisins? Þetta sama heilbrigðiseftirlit sem stöðvar og tefur atvinnustarfsemi hér alla borg við minnsta tilefni. En sömu lögmál virðast ekki gilda þegar kemur að aðstæðum fyrir börnin í borginni. Í ræðu sinni sagði formaður skóla- og frístundaráðs, borgarfulltrúi Skúli Helgason, mörg sveitarfélög landsins glíma við sambærileg mál vegna myglu og gerði þar með áðurþekktum hætti svolítið lítið úr málinu öllu. Þetta er auðvitað alrangt hjá borgarfulltrúanum, því ekkert sveitarfélag hefur tekið eins illa á sínum myglumálum á Reykjavík. Ekkert sveitarfélag hefur vandræðist með samskonar hætti og borgin. Í engu sveitarfélagi hafa jafnmargar fjölskyldur orðið fyrir áhrifum og raski vegna viðbragða eða viðbragðsleysis sveitarstjórnar. Þessu þarf að halda til haga. Viðbrögð meirihlutans hafa því miður ekki verið til eftirbreytni. Aðstoðarmaður borgarstjóra sagði málið í upphafi bara einhvers konar móðursýki. Fulltrúi Pírata greip til þess örþrifaráðs í fréttatíma að kenna ferlum eða skorti á ferlum málið allt saman. Formaður skóla- og frístundaráðs sagði svo í blaðagrein málið auðvitað allt Sjálfstæðisflokknum að kenna. Því fyrir heilum 12 árum, þegar Sjálfstæðisflokkurinn satt til skamms tíma í meirihluta, var ákveðið að fresta viðhaldi skólahúsnæðis í kjölfar efnahagshrunsins. Samfylkingin hefur hins vegar haft 11 ár í meirihluta til að vinda ofan af þeirri ákvörðun, en hefur látið hjá líða að gera nokkuð skapaðan hlut. Viðhald hefur setið á hakanum með þekktum afleiðingum. Málið allt og afgreiðsla þess er áfellisdómur yfir meirihluta borgarstjórnar sem mætti áhyggjufullum foreldrum af vandlætingu, vanvirðingu og hroka og vanrækti þá grunnskyldu, þá lögbundnu skyldu, að bjóða skólabörnum heilnæmt skólahúsnæði. Ég vona að við berum gæfu til þess að taka fyrr og betur mót áhyggjufullum foreldrum, starfsfólki og börnum þegar samskonar mál koma upp til framtíðar. Ég vona að við berum gæfu til þess að leysa málin með farsælli hætti en þeim sem meirihlutinn hefur boðið upp á þessu kjörtímabili. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Loki, máli sínu á næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Andsvar, ég bara andsvar. Já, það var komið ekki. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvars eða Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil bara gera tilraun til þess að leiðrétta hér rangfærslu sem að komi fram í máli borgarfulltrúa Hildar Björnsdóttur varðandi viðhald skólahúsnæðis og fleira og málið sé allt Sjálfstæðisflokknum að kenna. Það er auðvitað alrangt, hvergi nefnt að minni hálfu í umræddri blaðagrein, en það er rétt að í þeirri grein var fjallað heildarsamhengi hlutanna. Sjálfstæðisflokkurinn hefur stýrt fjármálaráðuneytinu 8 ára skeið samfellt og lengur en nokkur annar flokkur. Og alvarlegasta máli sem tengist myglu í landinu okkar tengist auðvitað Landspítalanum og það er lóðbeint á ábyrgð Sjálfstæðisflokksins að hafa ekki staðið betur á málum og ekkert dæmi, hvorki í sveitarfélögum né hjá ríkinu, er alvarlegra en vanræksla Sjálfstæðisflokksins á viðhaldi Landspítalans og hefur hvergi haft eins mikil áhrif á heilsufar borgaranna í landinu eins og þar. Það kemur fram í svari við fyrirspurn þingmanns á Alþingi að yfir 400 manns hafa leitað læknis út af afleiðingu myglu í húsnæði Landspítalans. Og þetta er hluti af þessari ábyrgð. Það þýðir ekki að það sé Sjálfstæðisflokknum að kenna að það kom upp mygla í Fossvogsskóla, en það þýðir bara að menn skyldu fara varlega í því að kasta steinum úr glerhúsi í málum sem þessum. Reykjavíkurborg hefur sett stóraukið fjármagn í viðhald skólahúsnæðis á undanförnum árum úr tæpum 600 milljónum árið 2016 í 2100 milljónir á þessu ári. En
það þarf að gera enn meira og við höfum farið í að láta taka saman úttekt á ástandi skólahúsnæðis. Þær niðurstöður liggja fyrir mjög bráðlega og verða notaðar sem forsenda fyrir fjárfestingaáætlun komandi ára. Þá hefur Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég bara ítreka það sem framkom í ræðu minni að Skúli Helgason sagði í blaðagreininni Mygla, viðhald og ábyrgð sem birtist á Vísi 25. ágúst síðastliðinn að málið væri auðvitað hluta ábyrgð Sjálfstæðisflokksins, þá sérstaklega skortur á viðhaldi. Og þá, með leyfi forseta, les ég hér upp úr grein Skúla Helgasonar borgarfulltrúa þar sem millifyrirsögnin er ábyrgð Sjálfstæðisflokksins og hefst á lestur. Frambjóðendur og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa farið mikinn síðustu daga og vikur í umræðum Fossvogsskóla og viðhaft stór orðum fyrir málsins og sett það í flokkspólitískt ljós. Það er athyglisvert í ljósi þess að Sjálfstæðisflokkurinn bar ábyrgð á því á sínu tíma að fjármagn til viðhalds skólahúsnæðis í borginni var skorið niður við trog. Það gerist í beinu framhaldi af bankahruninu sem Sjálfstæðisflokkurinn bar auðvitað mesta pólitíska ábyrgð á og lýkur þá lestri. Og þá ítreka ég aftur sem ég sagði hér í upphafi, Skúli Helgason borgarfulltrúi kastar ábyrgðinni á viðhaldsleysi á Sjálfstæðisflokkinn. Þá hefur Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar. Veitir það ansvar öðru sinni Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er dapurlegt að fylgjast með málflutningi borgarfulltrúan sem heldur því fram orðrétt að ég hafi sagt í minni ræðu að myglan í Fossvogsskóla sé á ábyrgð Sjálfstæðisflokksins. Það kemur ekkert fram í þessari grein og þó að menn lesi millifyrirsagnir og reyni að tengja saman A og B og fá út C, að þá breytir það því ekki að borgarfulltrúan fer hér með rangfærslur og það er dapurlegt að verða vitni að því. Þá hefur Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá leiðrétti ég hér öðru sinni. Það kom hvergi fram í ræðu minni að umrædd orð hafi fallið í ræðu borgarfulltrúans, heldur hafi þau komið fram í blaðagrein og sagði ég í ræðu minni formaður skóla- og frístundaráðs sagði í blaðagrein málið auðvitað Sjálfstæðisflokknum að kenna. Því fyrir heilum 12 árum þegar Sjálfstæðisflokkurinn satt til skamms tíma í meirihluta var ákveðið að fresta viðhaldi skólahúsnæðis í kjölfar efnahagshrunsins. Og þá ítreka ég aftur það sem framkom í ræðunni að Samfylkingin hefur haft 11 ár í meirihluta til að snúa við þeirri ákvörðun. Þá hefur Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar öðru sinni og næst á mælendaskrá það Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, hver hefði trúað því að fyrir 3 árum að við myndum standa hér enn og ræða málefni Fossvogsskóla? Ræða málefni Fossvogsskóla sem er enn óleystur 3 árum síðar. Ekki ég. Ég hafði fyllstu trú á því að meirihlutinn myndi taka málefni Fossvogsskóla alvarlega. Ég hef setið á þessu tímabili í skólafrístundaráði og fylgst með þessu máli. Og það verður satt best að segja að málefni Fossvogsskóla er dapurleg hrakfallasaga þar sem meirihlutinn hefur brugðist nemendum og starfsfólki að tryggja þeim heilsusamlegt húsnæði þrátt fyrir ítrekuð varnaðarorð alvarlegt ástand skólans sem komið hefur niður á heilsu nemenda og starfsfólks og meirihlutinn hefur á þessu tímabili þverskallast við og neitað að horfast í augu við hversu alvarlegt ástand skólans er og hefur verið sem hefur leitt til þess að á endanum þurfti að loka skólanum og koma nemendum fyrir í öðru húsnæði. Og nú er skólahaldið á hrakhólum. Og nú vorum við að fá síðast í dag fréttir af því að það verður frestur á því að þau geti verið í nærumhverfi sínu í færanlegu húsnæði á skólalóðinni. Þetta er dapurlegt allt saman. Þetta bitnar á nemendum og fjölskyldum þeirra og starfsfólki skólans og kemur niður á skólahaldinu. Það vitum við sem hefum unnið að skólamálum svo árum skiptir að allt svona rask bitnar á endanum á skólastarfinu. En verst ef það er að það bitni á heilsu og líðan nemenda.
Meirihlutinn hefur heldur ekki tekið alvarlega skýrslu innri endurskoðunar grunnskóla frá 2019 þar sem kemur skýrt fram með leyfi forseta: það verður að teljast áhyggjuefni ef borgin uppfyllir ekki ákvæði grunnskólalaga aðbúnað sem meðal annars kveða á að húsnæði og allur aðbúnaður skal taka mið af því að tryggja öryggi og vellíðan nemenda og starfsfólks. Enn fremur kemur fram í skýrslu innri endurskoðanda að svo virðist sem skipulag við viðhald bygginganna sé ekki í nógu góðum farvegi. Forseti, það verður ekki annað séð en að borgaryfirvöld hafi verið í algjörri afneitun og neitað að horfast í augu við vandann. Ekki hlusta á foreldra, ekki hlusta á innri endurskoðanda og alls ekki hlusta á borgarfulltrúa minnihlutans sem hafa margítrekað gert athugasemdir við ástand skólans, samráðsleysi og feluleikinn í þessu máli. Samráðsleysið og upplýsingaflæði til foreldra var að mjög skornum skammti og í rauninni í frostmarki. Enda sáum við sjálfstæðismenn í skóla- og frístundaráði okkur knúin til að leggja fram tillögu bætt samráð við foreldra og starfsfólks skólans 25. febrúar árið 2020. En tillagan var ekki samþykkt fyrir mörgum mánuðum síðar eða í byrjun júnímánaðar. Þrátt fyrir þessa samþykkt virðist lítið hafa orðið úr því samráði sem lofað var. Feluleikurinn í þessu máli hélt áfram því þegar að lokaútskýrsla Verkís ástand skólans lá fyrir 5. febrúar síðastliðinn og kjörnir fulltrúar ekki upplýstir hana þrátt fyrir að það í sömu viku var reglulegur fundur í skóla- og frístundaráði. Þar sem það hefði verið eðlilegt og sjálfsagt að upplýsa ráðið niðurstöður skýrslunnar. Það engan veginn ásættanlegt að kjörnir fulltrúar fá ekki upplýsingar jafn alvarlegt mál en fyrst í fjölmiðlum og þurfi síðan að kalla eftir aukafundi til að fá upplýsingar innan úr kerfinu. Hér var augljóslega gerð tilraun til að stinga þessu grafalvarlega máli undir stól. Upplýsingaleysi hefur algjörlega verið ábótavant. Skóla- og frístundaráð fer með skólamál í borginni samkvæmt lögum og hefur ríka eftirlitsskyldu með því og því það ábyrgðarhlutur að þeim berist ekki upplýsingar strax sem varða skólahúsnæði sem talið vera heilsuspillandi eða fái þær upplýsingar sem kallað eftir. Enn hafa til dæmis ekki borist upplýsingar sem kallað var eftir á aukafundinum í skóla- og frístundaráði 1. mars síðastliðinn, þar sem óskað var eftir samantekt á öllum stöðuskýrslum varða viðhaldsmál vegna myglu í Fossvogsskóla. Jafnframt var óskað eftir öllum minnisblöðum sem snúa málefni Fossvogsskóla varða mygluvandamálið. Þá var óskað eftir upplýsingum hversu margir samráðsfundir hafi verið haldnir með skólaráði Fossvogsskóla vegna málsins og hvenær þeir fundir hafi verið haldnir og hvaða aðilar hafi setið á. Það grátbroslegt að á sama tíma og meirihlutinn gerir allt sem í hans valdi stendur að hafna samstarfi og halda upplýsingum frá foreldrum og kjörnum fulltrúum að verið að móta stefnu aukið samráð. Ekki best að byrja á því að stunda samráði og hætta að skrifa skýrslur og stefnur samráð og betra upplýsingaflæði? Þessi stefna var kynnt hér með pomp og prakt daginn og við kjörnir fulltrúar og fleiri aðilar beðnir að gefa umsögn hana. Mér var hálf flökurt þegar ég las þessa skýrslu með Fossvogsskólamálið í huga. Það rifjaðist upp fyrir mér við lestur þeirra skýrslu. Hvað hefði verið gert ef þessi skýrsla hefði verið tilbúin þegar það mál kom upp og kvartað var utan samráðsleysi og upplýsingaflæði og upplýsingagjöf til foreldra? Hefði verið staðið við þá skýrslu? Ég ekki sannfærð, því að margar skýrslur hafa dagað hér uppi og lent ofan í skúfum og rykfalli þar. Mér finnst líka ámælisvert að borgarstjóri hefur ekki beitt sér í málinu og hefur verið í felum. Enda það hans háttur þegar að erfið mál koma upp, þá gott að beita öðrum fyrir sér, embættismönnum og einstaka kjörnum fulltrúum og segja sem minnst málið.
Forseti, einhver tíman hefði nú einhverjum fundist það rask á skólastarfi Reykjavíkur sem hér ræðir, þau alvarlegu mistök sem gerð hafa verið af úttekt og svo vanhirða sem borgaryfirvöld hafa sýnt, hljóta að gefa tilefni til þess að sjálfur háttvirtur borgarstjórinn komi fram í fjölmiðlum og biðjist velvirðingar á þessu ófremdar ástandi. Ég skora á borgarstjóra að gera það, biðja börnin og foreldra í Fossvogsskóla og starfsfólki þar afsökunar og viðurkenna þau mistök sem gerð hafa verið. Þá hefur Marta Gunnarsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Forseti, það er náttúrulega fyrir hið fyrsta óskaplega leitt að heyra að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir hafi misst trú á okkur og við bara verðum að vinna í því að ávinna okkur það traust aftur. En það sem ég vildi spyrja borgarfulltrúan hver hún vilji meina að stingi þessu máli undir stól, hvort hún sé meðvituð þá miklu leit sem var gerð að raka á miklu vanda í skólanum og hversu oft við samþykktum að fara og leita betur þegar að leitir báru ekki árangur sem erfiði og hvort hún telji að einhvern veginn hafi verið viljandi valið að finna ekki mikluna og hver ætti þá að græða á því og hvers vegna það ætti að koma nokkrum til góðs og þá að lokum hvernig hún með hvaða hætti henni finnist sæmandi að halda því fram að borgarstjórn leggi sig alla fram að halda upplýsingum frá foreldrum og borgarfulltrúum minnihlutans. Ég veit ekki betur en að við höfum reynt okkar allra best að hafa opið samtali. Ég veit ekki til þess að ég hafi, eða nokkur hérna hafi fengið gögn sem ekki voru gefin til allra í skóla- og frístundaráði eða í borgarstjórn eftir atvikum og einfaldlega bara frábið mér svona dylgjur. Takk. Þá hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvar Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það að málinu var stungið undir stól, það staðfest. Það kom lokaskýrsla frá Verkís með lokaúttekt sem að barst 5. febrúar til skóla- og frístundasviðs og við fengum ekki að líta augum fyrir en í byrjun mars eftir að við höfum kallað eftir aukafundi í skóla- og frístundaráði og sömuleiðis hafði umhverfis- og heilbrigðisráð óskað eftir aukafundi. Þannig að var haldinn sameiginlegur aukafundur málið þar sem við fengum fyrst að sjá þessa skýrslu og gátum kynnt okkur efni hennar og komið með spurningar út í niðurstöður skýrslunar. Það að stinga þessu undir stól, þetta fyrsta atriði. Annað atriði tölvupóstur aðstoðarmanns borgarstjóra þar sem hann segir að málinu sé lokið. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari, veitja það ansvar öðru sinni Alexandra Briem. Takk fyrir forseti. Fyrir það fyrsta þá bara ber ég það tilbaka að meirihluti í skóla- og frístundaráði hafi fengið þessar upplýsingar á undan öðrum í skóla- og frístundaráði og ég veit ekki til þess að skýrslur hafi komið inn sem voru orðnar endanlegar öðruvísi heldur en að þær hafi verið látnar sendar til allra kjörinna fulltrúa samtímis. Númer 2, þá veit ég ekki til þess að aðstoðarmaður borgarstjóra sé kjörinn fulltrúi eða sitji í umboði borgarbúa eða fari með pólitíska ábyrgð í borgarstjórn eða tali fyrir hönd meirihlutans eða neitt þannig. Í þriðja lagi þá bendi ég á það að borgarstjóri hefur tekið töluverðan þátt í umræðinu þessi mál, bæði hérna í borgarstjórn og í viðtölum. Þannig að í rauninni bara bið ég borgarfulltrúan að gæta orða sinna. Þetta farið að virka hálf dylgjulegt aftur. Takk. Þá hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, já, þegar að meirihlutin verður rökþrota, þá talar hann að við förum í dylgjur. Hér fer ég fram með staðreyndir. Skýrsla lokaúttekt Verkís barst skóla- og frístundasviði í byrjun febrúar. Við fengum ekki neina vitneskju hana
Við vorum ekki upplýst að hún væri tilbúin. Ég hélt því aldrei fram að aðrir fulltrúar hefði fengið þessa skýrslu á undan okkur í skólafrístundaráði, en henni var augljóslega haldið frá ráðinu og frá okkur sem berum ábyrgð á skólahaldi í Reykjavík. Það staðreynd. Talandi að aðstofamaður borgarstjóra tali ekki fyrir hönd meirihlutans, það fréttnæmt. Það fréttnæmt ef aðstofamaður borgarstjórans hættur að tala fyrir hönd meirihlutans. Andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti. Við viljum öll leysa þetta Fossvogsskólamál og það unnið að því hörðum höndum. Þetta erfitt mál og þetta flókið mál. Það strandar ekki á okkur í meirihlutanum í Reykjavík að leysa það. Það bara ekki rétt sem gefur í skyn að okkur sé bara sama myglu og raka og Fossvogsskóla. Það einfaldlega fjarri lagi. Það sýna viðbrögðin. Allt gert til að leysa þetta mál. Allt. Við erum auðmjúk gagnvart þessu verkefni sem flókið og erfitt og flækist stundum meira en það einfaldast. Og þegar það sýnir sig að það þurfi að gera betur, þá það einfaldlega gert. Allt tal að einhverju varðandi þetta mál hafi verið stungið undir stól og haldið frá fulltrúum minnihlutans stenst enga skoðun. Við höfum fengið allar upplýsingar á sama tíma og þar við situr. Ég myndi hreinlega aldrei taka annað í mál en að taka þetta mál alvarlega. Enda veit ég að mygla í húsnæði grafalvarlegt mál. Ég þekki það af eigin reynslu. Systir mín varð alvarlega veik vegna myglu á heimili sínu og endaði í raun með að missa allt sitt. Heimilið, innbúið, eigurnar sínar, fötin sín. Hún þurfti að henda öllu gömlu sem hún vildi geyma og missti þar með minningarnar. Hún missti heilsuna og starfsgetuna sína árum saman. Hún var óvinnufær í nokkur ár. Ég myndi aldrei taka það í mál að taka þetta mál ekki alvarlega vegna þess að ég veit hvað mygla alvarleg. Og ég get bara staðfest það hér og nú að þetta tekið alvarlega hérna í Reykjavíkurborg. Meirihlutinn ekkert að láta neitt eftir sitja hvað það varðar. Við erum einfaldlega að gera allt. Þetta flókið, þetta erfitt. Það búið að veita í þetta mjög mikið af peningum til þess að reyna að leysa þetta. Já, ég veit að hefur ekki alltaf allt gengið upp og þetta hefur ekki tekist í fyrstu atrinu. Þetta þetta flókið mál og þetta erfitt og það vantar upplýsingar hvernig eigi að bera sig að. En það bara algjört kjaftaði okkur standi á sama og ég nenni ekki að sitja undir því lengur. Samfélagið skammt á veg komið þegar kemur að því að bregðast við myglu. Víða ákveðnir fordómar gagnvart myglu veikindum. Það vantar auðvitað að vísindin komist á þann stað sem að reynslan sýnir. Það virðist vanta alþjóðleg viðmið og innlend viðmið. Það vantar betri umgjörð uppbyggingu. Það vantar líka samræmt ferli við greiningar og viðbrögð þar sem þolendur myglu fá nauðsynlega aðstoð. Því fagna ég að þingsályktunartillaga Pírata vegna myglu og rakaskemmda hafi verið samþykkt á þingi því að við verðum að standa vörð verkefni rannsóknarmiðstöðvar byggingariðnaðarins sem hefur verið leiðandi í myglurannsóknum. Og að vinnan falli ekki brott með niðurlagningu nýsköpunarmiðstöðvarinnar sem hún hefur verið hluti af. Úr því að tala hefur verið ábyrgð og ábyrgð Sjálfstæðisflokksins í heildarsamhenginu og ábyrgð meirihlutans í borginni, þá vert að nefna það að Sjálfstæðisflokkurinn ber einmitt ábyrgð á því
að mikilvægasta stofnun landsins í baráttunni fyrir betri umgjörð raka- og myglumál sem okkur vantar svo nauðsynlega, sem að verður að koma til, var lögð niður. Það er mjög slæmt mál. Eftir að rakaskemmdir og mygla komu upp í Fossvogsskóla höfum við, fulltrúar meirihlutans í borgarstjórn, beitt okkur fyrir því að málið verði leyst. Við höfum beðið gögn og skýringar, ýtt á eftir frekari greiningum og úrbótum, aftur og aftur. Ég hef persónulega fundað með helstu myglusérfræðingum landsins tímunum saman til að afla mér þekkingar í málaflokknum, vegna þess að við sættum okkur ekki við myglu í skólum barna í Reykjavík. Ýmislegt hefur verið gert, viðgerðir og úrbætur í skólanum hafa kostað gríðarlegt fjármagn. Allt skólahald hefur verið flutt úr skólanum. En við erum ekki komin í höfn, en við viljum ná í höfn. Þess vegna hefur verið ráðast í ítrekaðar greiningar og verið að ráðast í mjög umfangsmiklar úrbætur aftur og aftur. Þess vegna eru börnin látin njóta vafans og þau flutt úr skólanum aftur. Fullyrt að meirihlutinn sé afneitun þegar kemur að viðhaldi skólahúsnæðis. Hið rétta að undanfarin ár hefur verið aukið verulega í viðhald skólahúsnæðis. Frá 2016 það rúmlega þreföldun af fjármagni úr 590 milljónum í 2100 milljónir eins og nefnt hefur verið. Á sama tíma í gangi ástandsúttekt á skólahúsnæði í borginni sömuleiðis til að byggja frekari aðgerðir á. Við erum því ekkert í afneitun. Það bara enn eitt kjaftæði. Í mars var samþykkt í borgarráði tillaga meirihlutans að ráðast í vinnu við betri verkferla til framtíðar þegar myglu- og rakavandamál koma upp. Sá verkferll tilbúinn og verður fljótlega kynntur og hann mun skipta verulegu máli. Börn eiga rétt á heilsusamlegu umhverfi og að það sé yfir allan vafa hafið að skólinn þeirra sé ekki að gera þau veik. Við erum öll sammála það og við erum að gera allt sem við getum til að leysa þetta mál með öllum ráðum. Mygla í húsnæði grafalvarlegt mál og við tökum hana grafalvarlega. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi lokar máli sínu og næsta mælandi skrái Vigdís. Já, forseti biðst afsökunar, það var ekki komin inn að skráning, þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvars og það Kolbrún Baldursdóttir. Eru fleiri? Forseti biðst afsökunar, þá það tveir borgarfulltrúar sem hafa óskað eftir að veita ansvar, Kolbrún Baldursdóttir og Valgerður Sigurðardóttir. Er það rétt? Já. Gjörið svo vel. Já. Ágæta borgarstjórn, mér langar bara að segja að ég vildi óska þess að þessi magnaða ræða borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttir hefði verið haldin fyrir svona cirka 2 árum síðan þegar að þessi mál voru að koma upp og grátandi foreldrar og veik börn voru að kalla eftir hlustun. Þá hefði nú verið algjörlega frábært að heyra þessa ræðu og hversu alvarlega meirihlutinn ætlaði að taka sem myglumál. En það var nú öðru nær þá, því að þá var allt gert til þess að taka málið. Að lokum voru fengnir verktakar sem ekki skiluðu fullnægjandi vinnu og það var lítið eftirlit og eftirfylgni þar því að þeir hreinlega bara komust upp með það, rukkuðu vel fyrir og fengu borgað og svo ekki söguna meir af því og sennilega fengnir aftur til þess að halda áfram með verkið loksins þegar að það viðurkenndist að þetta væri ekki búið. En síðan það þetta viðbrögðin sem að foreldrar voru að fá og borgarfulltrúar minnihlutans sem voru að leita eftir svörum og skrifuðu fyrirspurnir, sendu þær inn og fengu svör frá heilbrigðisnefndinni sem var bara uppfullt af hroka og skætingi. Og það þetta sem situr í fólki. Það tapaðist þarna langur tími þar sem að börnum var gert að vera við óviðunandi aðstæður í námi og áttu sér enga undankomuleið. Og hvar var þá þessi ræða og hvar var þá þetta viðhorf
og allir verkferlarnir sem nú á að gera. Það þarf alltaf fyrst að verða stór skaði. Það aldrei hægt að byrgja þennan brunn á hann að barn dettur í hann. Það allt eftir á. Það þarf fyrst alltaf hræðilegt að gerast áður en að farið að gera góða hluti hérna. Og ég bara taka undir orð borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttir hérna áðan að fara nú að setja orkuna frekar í að gera hluti heldur en að skrifa einhverja fagurgala stefnur sem sannarlega eru flottar stefnur, en hvað með framkvæmdina? En loksins, en þetta bara of seint í rassinn gripið. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi við að veita ansvar og þá veitist næst ansvar Valgerður Sigurðardóttir. Já, ég þakka Dóru Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúa fyrir sína ræðu, en það því miður bara þannig og sagan í þessu máli sú að börn og starfsfólk hafa aldrei fengið að njóta vafans í Fossvogsskóla. Þegar málið kom upp fyrst og foreldrar óskuðu eftir gögnum í málinu og þá var þeim neitað þau og þá var ekki fyrir að þau résu lögfræðing og sögðust fara til úrskurðarnefndar ef þau fengi ekki gögnin sem að gögnin fór að berast, og svo ef við bara spólum þarna yfir næstum því 3 ár, þá var það bara núna í febrúar sem að foreldrar þurftu að hefja undirskriftasöfnun til þess að skólinn yrði rýmdur eftir að mjög alvarlegar myglutegundir fundist í honum, og þau þurftu samt að láta börnin sín vera í skólanum ótrúlega lengi af því að skýrslan kom ekki upp á yfirborðið til foreldrana fyrir en löngu eftir hún var tilbúin og okkar kjörinna fulltrúa. Þannig að það finnst mér mjög alvarlegt og það einhvern veginn, þegar maður horfir á ferlið hvernig það hefur verið, þá rímar það bara ekki við það sem hér var sagt. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir lokið við að veita ansvar og þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég var þeirrar gæfu aðnjótandi í morgun að heimsækja Hjálpræðisherinn í nýtt húsnæði hans hér í Reykjavík. Þar allt til fyrirmyndar og þar starfið til fyrirmyndar. Hjálpræðisherinn bauð fram aðstoð til höfuðborgar landsins. Hjálpræðisherinn bauð fram aðstoð til að bjarga börnum Reykjavíkur. Hjálpræðisherinn bauð fram húsnæði sitt, nýtt húsnæði sitt, til þess að bjarga bæði börnum og kennurum úr því ástandi sem hefur ríkt og langar hríð í Fossvogsskóla. Starf Hjálpræðishersins, ykkur til upplýsingar, gengur út á það að grípa inn í aðstæður hjá þeim sem minna mega sér í þessu samfélagi og bjóða fram aðstoð sína. Sjáið þið á hvaða leið Reykjavíkurborg undir stjórn borgarstjóra sem hefur setið hér meira og minna í þessu húsi og verið við valdataumana hátt í 20 ár. Sjáið þið hvað í gangi. Og svo það líka svo að Fossvogsskóli alveg örugglega bara toppurinn á ísjakanum í viðhaldsmálum hjá Reykjavíkurborg. Toppurinn á ísjakanum. Það alltaf verið að bjarga sér eftir á. Það ekki verið að vinna fyrirbyggjandi í grunnþjónustu og lögbundinni þjónustu hjá Reykjavíkurborg. Fyrst forgangsraðað í gæluverkefni. Það hafa jafn miklu peningar farið í braggann eins og viðgerðir á Fossvogsskóla sem að skiluðu harla litlu, ef ekki engu, heil braggakróna í hvort hús, 500 milljónir á hvort hús. Ég hefði alveg getað séð með glöðu geði á eftir þessum 500 milljónum sem farnar eru nú í Fossvogsskóla, hefði þeim verið ráðstafað með réttum hætti. En svo virðist vera, miðað við ástandið í dag, ástandið á húsnæðinu, eins og það að þeim 500 milljónum hafi verið bara hent út úr gluggann. Hugsið ykkur, það var opið skolp við matstað barnanna og starfsfólks skólans og kennarana.
Sko ég bara spyr, hvað er hér í gangi? Og svo er það svo, virðulegi forseti, að árið 2013, þegar ríki fór að greiða niður skuldir sínar og var komin réttum megin við núllið eftir bankahrun, þá hóf Reykjavíkurborg skuldasöfnun og sinnti ekki fjárfestingu til viðhalds og hefur ekki sinnt. Og sú skuldasöfnun birtist okkur til dæmis nú á þessu ári 2021 að Reykjavíkurborg er alhlutinn, borgarsjóður, er að taka lán upp á 34 milljarða, 34.000 milljónir. Og svo eru skólamálin og húsnæðismálin með þessum hætti. Það er nefnilega svo að afskriftatími fasteigna í opinbera geiranum eru oftast 50 ár og því eiga 2% af virði eignanna að fara í viðhald á hverju ári. Þess vegna hefði innrilega Fossvogsskóla átt að nema að minnstakosti þeirri fjárhæð á hverju ári. Fasteignamat skólans þegar ég kíkti síðast, samkvæmt álagningu fyrir 2022, nam rúmum 1,3 milljarði og því hefði átt að ráðstafa 26–30 milljónum á ári í viðhald. Tekið frá 2010 sem dæmi, þá hefði átt að vera farnar 300 milljónir í viðhald samkvæmt þessari reiknireglu opinberra fasteigna. Á þessum grunni, til þess að fá upplýsingar þessi mál, þá lagði ég fram eftirfarandi fyrirspurnir í skipulagsráði með leyfi forseta. Í fyrsta lagi, hver hefur innrilega Fossvogsskóla verið síðastliðin 20 ár, sundurliðið eftir árum? Og í öðru lagi, hvað hafa háar fjárhæðir runnið til viðhalds Fossvogsskóla undanfarin 20 ár, sundurliðið eftir árum? Til þess að við sjáum þetta svart á hvítu hver staðan er. Tilvitnun lýkur, en einnig óskaði ég þegar við fáum svör við þessu spurningum, þá óskaði ég eftir því að borgarráð fái í heild sinni og þá borgarstjórn í framhald af því viðhaldssögu Fossvogsskóla samhliða þessum svörum. Ég ætla aðeins að leiðrétta mig, ég lagði þessa fyrirspurnir fram í borgarráði en ekki skipulagsráði. Nú er komið að ögurstund. Ég sagði hér áðan að líklega væru málefni Fossvogsskóla toppurinn í Ísjakanum. Mér er sagt að það séu mörg skólahúsnæði Reykjavíkurborgar á sama stað og Fossvogsskóli. Fullkomið viðhaldsleysi. Samt er skólunum gert að borga innri leigu, þá spyr ég, hvar eru peningarnir ef að þeim er ekki eitt í venjulegt viðhald? Hér erum við að sjá ofan í peningalegt hyldýpi. Hér erum við að sjá að skólarnir sem eru starfræktar á vegum Reykjavíkurborgar, starfræktir fyrir börnin og þar er fjöldi starfsfólks, bæði starfsfólk og kennarar, að þeir eru heilsuspillandi húsnæði. Og munum það, samkvæmt lögum er skólaskylda á Íslandi. Börn hafa ekkert val það, hvort þau vilji verið í skóla eða ekki. Samkvæmt lögum er skólaskylda á Íslandi og þetta er eitt stærsti lögbundni þáttur hverrar sveitarstjórna sem starfa hér á Íslandi að hafa þessi mál í lagi. En svo er ekki farið höfuðborgina. Þegar borgarstjóri og meirihlutinn eru svo upptekin að forgangsraða gæluverkefnum. Eigum við eitthvað að ræða þessa 10 milljarða sem eiga að fara núna 3 ára tímabili í einhverja stafræna umbreytingu Reykjavíkurborgar? Á meðan er lögbundna þjónusta látin sitja á hakanum og raunverulega langt meira en það, henni er ekki sinnt. Og þetta er búið að vera 2 ára barátta, foreldra, kennara, starfsfólk og barna í Fossvogsskóla að fá húsnæði sem er ekki heilsuspillandi. Virðulegi forseti, það hafa komið upp mörg slæm mál síðan ég settist í borgarstjórn. Það hafa komið upp mörg spillinga og fjármálasukksmál síðan ég settist í borgarstjórn. En þegar er vegið svona að börnunum,
reykvískum börnunum okkar, þá öllum nóg boðið. Það öllum nóg boðið. Sem betur fer, eigum við hjálpræðisher sem starfa hér í Reykjavík til að grípa inn í. Hjálpræðisherinn búinn að grípa inn í rekstur borgarinnar. Það saga til næsta bæjar. Hjálpræðisherinn alþjóðasamtök og starfar út allan heim. Þess vegna hvet ég ykkur að fara og heimsækja þá sem að standa fyrir þessari flottu og góðu starfsemi. Það var unun að sjá það, hvað börnunum leið þarna vel á skólalóðinni í morgun. Glaðir og sælir. Og það var haft á orði að börnunum þætti húsnæði svo skemmtilegt, en jafnvel væri besti þátturinn í verunni í húsnæði hjálpræðishersins, það var það hvað var góður matur. Börnin tala það hvað góður matur hjá hjálpræðishernum. Þetta segir okkur líka aðra sögu, að það kannski Reykjavíkurborg kannski ekki að útvega börnunum okkur nógan góða mat í hádeginu. Þannig að þetta margþætt málefni Fossvogsskóla sem varpar alltaf upp nýjum fleti eftir því sem meira rætt. Og svo til að ljúka þessu, virðulegi forseti, þá verð ég að lesa hér þegar ég kom inn í Ráðhúsið eftir hádegi í dag, að nú tafir á færanlegu kennslustofunum til að setja niður á lóð Fossvogsskóla því að þær voru ekki gerðar fyrir búsetu eða notkun á köldum svæðum. Sko, ekki nokkuð tíman hægt að standa nokkrum innkaupamáli hjá Reykjavíkurborg, þannig þau haldi og þannig þau séu raunveruleg. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Björn Gíslason. Umræðan hefur nú staðið yfir í meira en klukkutíma og enn eru fjölmargir borgarfulltrúar á mælendaskrá, þannig að forseti hyggst loka mælendaskrá á meðan næsti ræðumaður hér í pontu. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Hér erum við enn og aftur að ræða málefni Fossvogsskóla og óhætt að fullyrða að óvenju dapurt mál sé að ræða. Fossvogsskóli einn af grunnskólum borgarinnar og má segja að hann sé kominn á vergang. Og það beinlínis vegna vanrækslu borgaryfirvalda. Það er langt síðan kvartað var yfir loftgæðum Fossvogsskóla og börn fóru að veikjast og kenna sem eins. Vorið 2019 var skólanum lokað vegna myglu og viðgerðir hafnar sem því miður báru ekki nægan árangur. Þar sem börn héldu áfram að veikjast og kenna sem eins. Það þarf nú ekki að fara mörgum orðum, það er margt komið fram, en börnin í Fossvogsskóla, þeim hefur þurft að dreifa borgina. Víða þau fóru þau meðal annars í Laugardalinn, í húsnæði Knattspyrnusambands Íslands og nú þau meðal annars í Korpuskóla og það átti að bjóða upp á Víkingsheimili sem var ekki nógu, foreldrar töldu það ekki nægilega heppilegt. Og svo eins og komið eru fram, hjálpræðisherinn við Suðurlandsbraut, hljóp í skarðið og eins og kom einnig fram hér, alveg þessar lausu kennslustofur ekki tilbúnar sem verið að byggja þarna í Fossvogsskóla nú og maður náttúrulega furðar sig á því að það skulle vera þannig farið að þessar kennslustofur eru ætlaðar fyrir einhverja suðrænt veðurfar en passar engan veginn hér og því verður þar með kostnaðurinn væntanlega eitthvað meiri þar sem þarf að klæða þetta utan og einangra betur. En þegar lokaskýrsla Verkís kom 3. febrúar 2020, þá var það nú þannig að við í minnihlutanum fengum einhverjar spurnir af þessu í umhverfis- og heilbrigðisráði og eins í skóla- og frístundaráði. Það sem við óskuðum þar með, þar sem við höfum ekkert fengið hana kynnta, þá óskuðum eftir aukafundi sem var orðið við í byrjun mars. Eins og áður segir,
Og heilbrigðiseftirlitið, það starfaði nú eftir lögum hollustuhætti. Og undir það fellur eftirlit til dæmis með loftgæðum og raka og lekaskemmdum. Og þetta kom nú fram á fundinum og því var spurningunum velt upp hvort rétt hefði verið að bregðast við þessum niðurstöðum af hálfu heilbrigðiseftirlitsins leið og upplýsingarnar lágu fyrir. Því það var einfaldlega ekki gert. Þetta var bara nánast aldrei rætt í umhverfis- og heilbrigðiseftirliti. Þetta miklu mál í Fossvogsskóla. Það var á þessum tíma. Og það bara alls ekki, það engan veginn hægt að sætta sig við það eins og staðan er. Ég held að það margt sem við þurfum að hugsa um. Ég held að það veri ráð og ábyrgt af innri endurskoðandi borgarinn að fara í sauman á þessu máli, skoði það vel og þeim ákvörðunum sem teknar voru og hvernig staðið var að þeim. Við þurfum að læra þessu. Hann geti þess vegna gert frumkvæðisathugun. Og það alveg rétt eins og kom fram í máli Vigdísar Hauksdóttur borgarfulltrúa að það ákveðin prósentar sem á að fara í viðhald. Og ég held að borgin, ég veit ekki betur en að hún seti 1% eða eigi að gera það af innri leigu í viðhald. Yfirleitt þetta eins og kom fram hjá borgarfulltrúanum 2% sem lagt til hliðar í viðhald. Nú málefni Fossvogsskóla eru flókin og eiga sér langa sögu inn í borgarkerfinu. Í alvarlegum málum sem þessu skilar mun betri árangri að góð samvinna og samstarf séu höfð að leiðarljósi. En því miður það hvorki upplifun skólasamfélagsins né minnihlutaflokkarnir í borgarstjórn varðandi þetta Fossvogsskólamál. Því miður. En ég held að við, eins og maður sagt við erum bara að læra þessu máli og að svona kom ekki fyrir aftur. Þetta í rauninni alveg hræðilegt fyrir þá sem eiga þarna að og börnin og starfsliðið og jafnframt foreldrar barnanna standi í þessu endalausa vissinni og þetta ákaflega óábyrgt frá borgaryfirvöldum eins og hvernig staðið fyrir að þessu. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar, það sem ég skil ekki hvernig hægt að setja svona mikið á foreldra og börn og hvernig það telst ásættanlegt. Þetta hefur tekið svo langan tíma og svo átti að vinna eftir ákveðna áætlun og hún gekk ekki eftir og framkvæmdir tefjast. Og þetta átti ekki enda svona en miðað við ferli mála þá skiljanlegt að foreldrar hafi ekki trú á ferlinu og ég skil ekki hvernig það hægt að ætlast til þess að börn og foreldrar bíða eftir lausnum. Ég bara svona næ ekki utan það hvernig málin geti endað á þessum stað, eins og hefur komið fram, þá þetta flókið, þetta erfitt og það margt í þessu. En ég bara svona næ ekki utan það hvernig foreldrar og börn og skólasamfélagi þurfa að vera í þessari biðstöðu svona lengi. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá næstur á mælendaskrá Eyþór Axel Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að ræða hér Fossvogsskóla, málefni hans í þriðja sinn og ég get alveg tekið undir þau orð sem voru sagt hér fyrr að maður átti nú ekki von á því að þetta myndi endast allt kjörtímabilið. Braggamálið tók nú styttri tíma en þetta mál varðar ekki bara viðhaldsvanda og annað og framkvæmdavandamál, heldur varðar þetta líka skólastarf og börn. Og ég vil svona í byrjun rifja upp bréfaskriftir
umboðsmanns barna á síðasta á þessu ári til borgarstjóra því að það er ýmislegt í þeim sem að ekki hefur verið svarað af hálfu borgarstjóra. Í fyrra bréfinu er vikið að því að það vanti upp á upplýsingagjöf til barnanna sjálfra og talað að skólarnir séu vinnustæði barna og börnunum séu tryggð ákveðin réttindi í 12. grein barnasáttmálans, samanber lög frá 2013. Ég get ekki séð að borgarstjóri hafi svarað þessu. En eingöngu vísar til þess að það hefur verið 4 upplýsingafundir með foreldrum en ekkert farið út í þetta atriði. Þetta er síðan ítrekað í bréfi umboðsmanns barna frá 27. mars 2021 á þessu ári. Þar er það ítrekað. En svo segir umboðsmaður barna líka annað, með leyfi forseta. Umboðsmaður barna kallar eftir því að Reykjavíkurborg láti framkvæma óháða úttekt á viðbrögðum og aðgerðum skóla og borgaryfirvalda vegna ástæðans húsnæðis Fossvogsskóla og kynni það niðurstöðu fyrir skólasamfélaginu. Þá er einnig nauðsynlegt að skýri verkferli síðu staðar sem tryggja rétt og tímaleg viðbrögð þar sem kveður á þær aðgerðir sem grípa á til þegar mál koma upp. Borgarstjóri svarar þessu bréfi og segir að það eigi að búa til svokallaðan meginverkferil og viðurkennir þá í raun að ferlar séu ekki í lagi. En hinu er ekki svarað, þessum er óháð úttekt. Og ég skora á okkur öll hér í dag að ýta á það mál að það fari fram óháð úttekt eins og umboðsmaður barna biður og myndi gjarnan vilja heyra frá einhverjum í meirihlutanum úr því að borgarstjóri svaraði þessu efnislega ekki. Síðan er fleira í þessu máli. Aðstoðarmaður borgarstjóra er klárlega pólitískt ráðinn af borgarstjóra og hann sendi þennan tölvupóst sem ekki átti að rata í fjölmiðla en gerði það samt. Og það er mikilvægt að við höfum þetta í huga þegar við horfum á atburðarásina, þar sem við sjáum að það er ákveðin afneitun í gangi, að oft er sagt að eftir höfðinu dansi limirnir og ég ætla að fá bara að lesa þá aðeins úr Fréttablaðsins, þar sem er vitnað í þennan tölvupóst sem ekki átti að rata í fjölmiðla, með leyfi forseta. Orðrétt er svona. Það er okkar mat að ef umræðan fer yfir í almenna en hysteríska umræðu að skólinn sé fullur af myglu, þá væri Árný, framkvæmdastjóri heilbrigðiseftirlitsins, best til þess fallin að fara yfir það sem her gerir til að mæla raka. Tala að her fylgi alþjóðlegum stöðlum og mæli raka reglulega, segir í bréfinu frá aðstoðarmanni borgarstjóra. Tilvitnun heldur áfram. Ég vona að við náum að halda lokinn á þessu. En ég get beðið þig Ámundi að láta taka saman helstu upplýsingar framkvæmdir í skólanum og við getum vísað á þig Árný þegar kemur allir umræðu heilnæmi húsnæðisins. Tilvitnun lýkur. Það er tvennt við þetta athuga. Annars vegar það að aðstoðarmaður borgarstjóra skuli hafa samband við bæði heilbrigðiseftirlitið og eignaumsjón borgarinnar og biður þessa aðila og fleiri að halda lokinu á málinu. Og mér þætti gaman að heyra viðhorf Pírata við því hvernig þeim þyki sú stjórnsýsla að aðstoðarmaður borgarstjóri skuli biðja stjórnendur að halda lokinu á einmitt þessu máli. Þetta er annað atriði. Svo er hitt. Ef að heilbrigðiseftirlit á að vera hlutlaus eftirlitsaðili, hvernig getur það þá verið matað með þessum pósti? Það er önnur spurning. Það er að segja, það er verið að búa til uppskrift hvernig heilbrigðiseftirlitið eigi að svara. Það finnst mér ekki í lagi. Svo fannst mér afskaplega dapurlegt þegar að okkar ágæti félagi, borgarfulltrúi Skúli Helgason, skrifaði grein ábyrgð Sjálfstæðisflokksins og það var alveg rakið hér áðan að því að það kemur alveg fram í varnargrein hans að Sjálfstæðisflokkurinn beri ábyrgð á þessu viðhaldsleysi. Það hefur verið staðfest hér í þessum sal allavega í tvígang að viðhaldi var verulega ábótavant og hafa framlög verið þreföldu til þess að komast upp í normið. Það þýðir að þau voru 70% á lág árabil
eins og við sáum. Það er viðurkennt. En að kenna Sjálfstæðisflokknum það var mjög aumt og dapurlegt, en að kanna síðan ekki við greinina var heldur ekki gott. En það er ekki nóg með að Sjálfstæðisflokkurinn sé látin bera ábyrgð. Það má segja að foreldrar hafi verið látnir upp við vegg, settur upp við vegg. Á einu sólarhring áttu þeir að taka afstöðu til 3 vondra kosta og taka þar af leiðandi ábyrgð af meirihlutanum. Könnun var gerð með mjög skrýtnum hætti og þeir áttu að svara fyrir hádegi á föstudegi. Og það var vegna þess að þeir voru mjög óánægðir með þá ákvörðun að koma nemendum fyrir í kjallara og andir í íþróttahús. Eðlilega. En þá fengur 3 kosti og einn af þessum kostu var góður kostur og það var húsnæði Hjálpræðisins sem hefur nýst. En fyrir 2 vikum síðan þá stóð til að það þyrfti ekki lengur heldur en til 17. september. En á þessum 2 vikum þá hefur verklok tafist 2 vikur. Það er nú ekki gott ef að verklok tefjast 2 vikur og 2 vikum. Og þar eru gefnar þær skýringar að færanlegu kennslustofunar séu ekki gerðar fyrir kaldar aðstæður eins og Íslandi. Og maður spyr sig, sko, það er alltaf verið að tala um verkferla og megin verkferlin ávist að vera kynntur í borgarráðinu úr 15. Hvernig virka ferlanir hjá borginni? Þegar það er farið í að panta leigðar, hreyfanlegar eða færanlegar kennslustofur og þær eru ekki hentugar fyrir íslenskar aðstæður. Hvernig er forskriftin þegar það er farið í svona val? Ég skil það ekki. En kannski borgarstjóri geti svarað því í andsvari sínu, eins og öðrum þáttum, sem varða umboðsmann barna og þátt aðstofmann hans. Það er að segja, þegar aðstofmaðurinn var að segja stjórnendum fyrir verkum og eftirlitsstofnuninni, heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur, sem á að vera einmitt eftirlitsaðilinn sem borgarstjóri hefur vísað til, að hann beri ábyrgð. Það er að segja að heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur eigi að gera úttektir og meta heilnæmi og hvort honum finnst í lagi að hans skrifstofa sé að stýra svörum eftirlitsaðilans. Þetta mál lyktar illa. Það lyktar illa, það er myglað og það er Reykjavíkurborg til vansa. Það er ekkert annað sambarlegt mál í öðru sveitarfélagi. Það er til mygla víða, en þar virðist ekki þurfa megin verkferil eða finna upp einhverja nýja aðferð. Þar virðist vera að menn geti brugðist við, tekið á málum og setja ekki lokið á. Takk. Borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson og borgarfulltrúinn Alexandra Brím veita ansvar. Já, en Skúli Helgason þá. Það er þá fyrst borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, hér er spurt út í ágætar ábendingar umboðsmanns barna og svörum við því og það er bara rétt að halda því til haga að í málum eins og þessum upplýsingamiðlun skiptir gríðarlegu máli og þar hefur verið notast við það sem gjarnan best að fara þær leiðir sem venjulegast eru notaðar og það upplýsingamiðlun skólastjóra í gegnum til foreldra og þar með nemenda. Ef verið að spurja það hvaða upplýsingar nemendur fá, þá fá þeir það gjarnan í gegnum foreldra sína og forráðamenn og síðan auðvitað sína kennara og starfsmenn í skólanum. Varðandi það að fá óháðan aðila sem samstaða væri til þess að gera úttekt á stöðu skólans, þá var það einmitt niðurstaðan síðastliðið vor. Við fórum yfir það hér í ítarlegum umræðum í byrjun sumars að í vor var samstaða það í skólaráði meðal nemenda, starfsfólks og þeirra sem héldu utan um verkefnið að fá verkfræðistofuna Eflu til þess að fara yfir bæði fyrri úttektir, stöðu skólans og gera úttekt á því og tillögur næstu skref. Og ég furða mig svolítið á því að enginn hafi lyft þeirri staðreyndu upp að frá
frá vorinu að þá hefur verið full samstaða næstu skref í málinu. Það hefur verið full samstaða á grundvelli þessara úttektareflu sem að ég held að komi bara vel til móts við ábendingar umboðsmanns að fá úttekt frá einhverjum sem allir hafi traust á, vegna þess að það var traustið sem að vantaði upp á í þessum samskiptum þá, og eftir þessu unnið. Ég heyri ekki að margt nýtt sem ekki var farið yfir í umræðunni hér snemma sumars hafi komið fram í þessar umræðu af hálfu minnihlutans satt að segja. Þá hefur borgarstjórinn Dag B. Eggertsson lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Eyþór Laxdal. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Hér hefur borgarstjóri bara misskilið bréf umboðsmann barna, því að það stendur mjög skýrt að það sé brýnt að þau fá ekki aðeins upplýsingar stöðu mála hverju sinni, heldur, og þetta er mikilvægt, fá jafnframt tækifæri til þess að eiga samtal við skólastjórnendur og aðra sem taka ákvarðanir í málinu. Það er mikilvægt að farið verði eftir þessum atriðum til að tekna verða ákvarðanir framgang mála. Þetta er skrifað í 2 bréfum umboðsmanns barna. Það er ekki nóg að þau fá upplýsingar í gegnum foreldra eins og borgarstjóri heldur fram, heldur er gerð ríkari krafa. Númer 2. Það er ekki verið að tala það að gera úttekt á verkfræðilegum þáttum. Það er talað að láta framkvæma óháða úttekt á viðbrögðum og aðgerðum skóla og borgar yfirvalda vegna ástands húsnæðis Fossvogsskóla. Það er ekki það sama og verkfræðileg úttekt. Öðru sinni borgarstjórinn Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við verðum hugsanlega bara að vera ósammála það að það var kallað eftir því að það yrði fengið nýr aðila málinu sem færi yfir allt sem áður hefur verið gert í því, hver viðbrögðin hefur verið og hvort að þau verið nægjanleg. Út á það gekk úttekt eflu. Og kjarni málsins að þarna hefur verið orðið vart við raka sem þarf að taka á. Þarna er líka skólahúsnæði sem er komið til ára sinna og á það var bent bæði af Verkís og Eflu. Og niðurstaðan sem býsna góð sáttur er að ráðast ekki bara á endurbætur á því sem lítur að raka og skemmdum, heldur líka ráðast í tímabært meiriháttar viðhald og tryggja það eins og kom fram í yfirferð Eflu að jafnvel þó allt væri gert upp á punkt og prik núna varðandi rakan og mygluna þá gæti í raun staðan komið aftur upp eftir 10 til 15 ár ef ekki væri tekið á ytrabyrði og einangrað og farið í róttækari aðgerðir sem að væru tímabærar einhvern tímann á næstu árum en hefur núna verið ákveðið að gera allt í einu í staðinn fyrir að dreifa á mörg ár. Og þetta sem er stóra atriði í málinu skapaðist mjög góð sátt bæði í skólasamfélaginu og þeim sem hafa komið að verkefninu. Það er verið að hanna þessa breytingar núna af hálfu verkefnahópsins sem hefur haldið á þessu síðan í vor og ég heyri hér að það er verið að kalla eftir hver niðurstaðan í því það er verið að undirbúa það bara vandlega og við fluttum þær fréttir fyrir einhverjum vikum síðan að það væri þó von á tillögu útboð og útboðsaðferð varðandi þetta núna á haustdögum. Þá hefur borgarstjórinn Dag B. Eggertsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal. Já, við skulum bara vera þá sammála að vera ósammála þessi atriði því að ég tel ekki vera sátt í skólasamfélaginu eins og það er orðað hér og það sé ennþá vantraust og það dugar ekki að skoða bara verkfræðilega þætti, það þarf úttekt og þess vegna tel ég að innri endurskoðun þurfi að rýna málið sem er þess tilbær aðili innan kerfisins. En ég kalla eftir því að borgarstjóri noti nú tækifærið og svari því sem að ég spurði varðandi aðkomu aðstoðarmanns borgarstjóra, þar sem að hann sendir fyrirmæli á bæði eftirlitsaðila og stjórnendur í borgarkerfinu hvernig eigi að halda lokinu á málinu og hvort hann telji þetta vera í lagi.
já eða nei væri gott, en annars væri gott að fá líka ítarlegra svar. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvar öðru sinni og hérna gera þá stutta athugasemd borgarstjórn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er nú afskaplega óvenjulegt að kalla eftir svörum þegar borgarfulltrúa er ljóst að svararéttur er runnin út. Hins vegar hef ég rétt til að gera stutta athugasemd. Aðstoðarmaður minn er ekki hér til að svara fyrir sig. Hann beindi því til sjálfstæðra eftirlitsaðila í borgarkerfinu að veita sérfræðileg svör sérfræðileg efni. Hann hefur sjálfur verið til svara í fjölmiðlum varðandi orðalag sem að borgarfulltrúinn hnýtur og ég hef engu við það að bæta sem að aðstoðarmaður minn sagði þar. Þá er það næst Skúli Helgason, borgarfulltrúi sem veitir ansvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi gera athugasemd við 2 atriði sem komu fram í ræðu borgarfulltrúa Eyþórs Laxdal Arnalds. Fyrsta lagi varðandi umrædda grein sem ég birti á Vísi og bara gaman að sjá að margir hafa kynnt sér hana, en þó kannski ekki nægilega vel því að það er svona ákveðin misskilningur hér í umræðunni, sérstaklega þetta að ég hafi þar verið að tala um það að myglan í Fossvogsskóla væri ábyrgð Sjálfstæðisflokksins. Það er alrangt, kemur ekkert fram um það í greininni. En ég hélt því til haga og svona var að setja hlutinni í heildarsamhengi, ég hélt því til haga að Sjálfstæðisflokkurinn bar ábyrgð á því á sínum tíma að fjármagn til viðhaldsskóla húsnæðis í borginni var skorið niður við trog. Ég hef alveg samúð með þeirri aðgerð því að hún kemur í kjölfar þess að það var til bankahrun sem auðvitað Sjálfstæðisflokkurinn bar heilmikla ábyrgð á með sínum vanrækslu syndum á árunum fyrir 2008 og sérstaklega út af einkavæðingu bankanna. Jú, Framsóknarflokkurinn var með í því, svo að því sé haldið til haga. En Sjálfstæðisflokkurinn sem sagt tekur ákvörðun það, vissulega í nauðvörn, að skera niður fjármagn til viðhalds skólahúsnæðis af því að það var búið að rífa 3 hverja krónu úr tekju úr borgarsjóði. Og það auðvitað lagast ekkit fyrir á löngum tíma og það er ekki fyrir þarna upp úr 2015 sem að hagur borgarsjóðs er aftur komin á þann stað að það er að fara að gefa í. Auðvitað súpamenn segið af því tímabili. Það er óþægilegt en rétt að halda þessu til haga af því að frambjóðendur og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfðu valið það að setja þetta mál í flokkspólitískt ljós, þá er mikilvægt að menn átti sig á þessu samhengi. Hitt atriði sem ég vildi halda til haga er varðandi könnun og mér finnst það líka athyglisvert að því menn er að tala um samráð. Könnunin er sett af stað til þess að tryggja samráð við foreldra og það er sérkennilegt að gagnrýna samráðsleysi og síðan segja þegar að menn fari í samráðið að hér sé verið að varpa frá sér ábyrgð. Já, takk fyrir forseti, ágæta borgarstjórn, tilheyrendur. Borgarfulltrúi Skúli Helgason sér ástæðu til þess að ræða þetta frekar og það er bara gott. Greinin er alveg skýr, þar er ábyrgðinni varpað af núverandi meirihluta sem hefur séð viðhald og síðan viðhaldsleysi hér í áratuga skeið. Samfylkingin hefur verið hér í völd aldarfjórðung og þó svo að hér hafi sjálfstæðismenn verið í borgarstjórn fyrir einhverjum áratug, þá er það niðurskurðurinn á síðustu 10 árum sem að hefur höggvið þyngstu skörðin og þetta er niðurskurður upp á kannski á bilinu 10 til 20 milljarðar króna með þessu tölu sem við höfum verið að ræða hér í dag. Nú, með því að reyna að kenna öðrum þá er borgarfulltrúinn raun og veru með að vísa frá sér ábyrgð, segjast ekki bera ábyrgð á ástandinu. Hann er að segja það að Samfylkingin hafi raun og veru látið reika á reiðanum í 10 ár, ekki verið að stjórna borginni. Þetta finnst mér alveg furðuleg afstaða, að reyna að afsaka sig með því að einhver annar hafi gert eitthvað áður. Það er nú dálítið langt frá bankahruninu. Bankahrunið var 2008, núna er árið 2022, það eru 14 ár síðan þá og bara svona til samanburðar, þá var fyrri heimsstyrjöldin 4 ár og
það var mun styttra frá því að spænska veikin og fyrri heimsstyrjöldin var búin að fara yfir heiminn og þangað til að uppgangurum var búinn aftur 1929 fyrirgefðu. Þannig að sko það að afsaka sem einhver sem gerðist fyrir 14 árum, það er algjör uppgjöf í rökræðum. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og er þá ansvarum lokið? Nei, svara. Og það næst á mælendaskrá, svara. Var beðið ansvara aftur, forseti biðst afsökunar. Og það er Skúli Helgason sem er með ansvar þessu. Forseti ágæta borgarstjórn, að því að tími var búinn þá ætla ég aðeins að nýta við það sem ég nefndi varðandi könnunina og þetta samráð við foreldra sem að er nefnilega mikilvægur lærdómur af þessu ferli, alveg rétt eins og við höfum talað og við höfum kennt að samráð við foreldra var ekki nægilega mikið fyrr í þessu ferli en atburðarásin undanfærið hefur verið svo að hlusta vel eftir sjónarmiðum foreldra, hlusta á óskir foreldra að skólastarfi fari að svo miklu leyti sem hægt er fram í nærumhverfinu og í fossróinum og að því unnið og þess vegna var þessi könnun mikilvæg því foreldrar eða fulltrúar þeirra í skólaráði töldu sig ekki geta tekið afstöðu til þeirra valkostar sem lágu á borðinu fyrir hönd allra foreldra í skólasamfélaginu. Þess vegna var könnunin mikilvæg og gott að hún skilaði afdráttarlausri niðurstöðu. Nú síðan varðandi bara söguskýringarnar, mér finnst það bara fullkomlega eðlilegt að menn viti og þekki þessa sögu. Það eru mjög margir og þess vegna fagna ég því að viðbrögðin hafa verið sterk og jákvæð við því að fá þetta heildarsamhengi lagt á borðið aftur í tíman. Og við höfum alveg viðurkennt það að á tímabilinu frá bankahruninu og fram til 2015 er fjármagnið í viðhald ekki nægilega mikið. Það var verið að verja fyrsta lagi störfin, í öðru lagi launin og síðan kom viðhaldið þá í þriðja sæti og þetta er svo forgangsröðun sem var reyndar góð sátt í borgarstjórn þvert á flokka á þeim tíma. Svo hefur verið gefið hraustlega í og við erum að, eins og ég nefndi áðan, það er verið að vinna í því að fá úttekt á ástandi skólahúsnæðis þannig að hægt sé að tryggja að það veri nægilegt fjármagn sett í þennan þátt í framhaldinu. Já. Svara það ansvaru sinni Eyþór Laxdal. Já, forseti ágæta borgarstjórn tilheyrendur. Já, könnunum var einmitt gerð vegna þess að kostirnir sem borgin bauð voru ekki í lagi og niðurstaðan var svo að foreldrar sættu svo ekki við húsnæði sem borgin gat boðið. Niðurstaðan var svo að þiggja aðstoð Hjálpræðishersins sem náttúrulega fer út af fyrir sig í sögubækurnar. En bara til að hnykkja á þessu með viðhaldið, að því að það var nefnt árið 2010. Árið 2010 þá voru kosningar. Samfylkingin tók þá við völdum og hefur verið við völd alla tíð síðan. Og þetta vanrækta viðhald var algerlega undir stjórn Samfylkingarinnar. Og ég held að væri miklu meiri manndómur í því og betri bragur að Samfylkingin viðurkenndi það að hafa gert mistök á þessum tíma í staðinn fyrir að kenna öllum öðrum meira að segja Framsóknarflokknum. Hann var dreginn á flot í þessari grein. Og ég veit ekki hvort að Jónas á Hriflu væri þá næstur, en það er spurning hversu langt á að seilast í ábyrgðinni. Það gleyma bankahruninu. En það má kannski fara lengra ef við ætlum að kafa djúpt í málið. Ég held að vera miklu nær að horfa fram á við og athuga hvort við getum ekki leyst málin sómasamlega og viðurkennt mistökin. Það er nefnilega alltaf best að viðurkenna það sem er ekki í lagi. Ansvari og þá er næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já, hér var nefndur Jónas á Hriflu, þá er kannski við hæfi að þessi þingeyingur hér komi næstur í pontu, ekki kannski pólitískt sammála frænda mér Jónasi, en úr sömu sýslu, en hvað er það? Mér langar kannski aðeins að vera í nútímanum en ekki í fortíðinni og kem hér inn sérstaklega til að horfa á stöðuna í dag. Við höfum nokkuð svona rætt þetta mál hér í borgarstjórn og í borgarráði og það var spurt hér áðan hvað við hefðum lært. Mér langar kannski aðeins að hoppa aðeins inn í það. Við höfum, og það var greinin sem ég skrifaði á Vísi í ágúst, þar sem undir yfirskriftinni Mistum boltann,
að við áttum gott samtal í borgarráði 11. mars og settum þá ákveðna vinnu í gang sem búið að fara vel yfir hér. Þegar ég segi að við höfum misst boltann, þá meina ég og meinti að við mistum boltann í upplýsingastreyminu á milli okkar allra, embættismanna, kjörinna fulltrúa og foreldra núna í lokin í ágúst þegar þess að stóð frammi fyrir því að húsnæðið fyrir yngstu börnin ekki tilbúið í Fossvogi, sem við ítryggum náttúrulega enn og eftir að hafa gert í samráði við foreldra svo ákvörð, því að ef við hefðum öll verið í Korpuskóla eins og hugmyndir stóðu til fyrst, þá hefði þetta aldrei komið til. En það var sátt og það var flaggað á það í borgarráði að það gæti tekið tíma í sumar. Það vissum við, en það sem við mistum boltann var að þegar það komið ljós að það tæki tíma, þá fóru ekki fréttir af því, svo ég haldi því til haga. En þetta er kjarninn í því sem ég finnst mikilvægt að við lærum í þessu máli og það hvernig við deilum út upplýsingum, hvernig við höfum agað og gott samtal upplýsingarna sem byggjast á staðreyndum á hverjum tíma og þeim sé skipulega komið frá okkur öllum til réttra aðila, en ekki bara einhver að tala við einhvern eitthvað. Þannig að ég held að það sé mikill lærdómur í því. Ég held að við þurfum líka að átta okkur á því þegar hér margbúið að koma fram að málin eru flókin. Af hverju eru þau svona flókin? Jú, við höfum ekki mikil vísindi til að styðjast á þau þegar kemur að myglumálum og rakamálum í húsnæði og þetta hefur líka verið farið hér yfir og ég held að þarna séu tækifæri fyrir okkur til að læra. Hér hefur verið í að því með smá háðung að það eigi að kynna megin ferl. Ég held að við ættum aðeins að hafa ís í maganum og minni háðung gagnvart því, því að í stóru kerfi, þegar unnið þverfaglega, þá skiptir miklu máli að hafa góðan megin feril og hann nú tilbúinn og verður kynntur í borgarráði á fimmtudaginn. En svona ferlar skipta gríðarlegu máli fyrir okkur í framtíðinni til að grípa verkefnin og setja þau í strúktúrera umgjörð bara til að gefa borgarstjórn aðeins innsýn í það hvað þessi megin ferill snýst um. Hann snýst greiningar sem varpa á ljósi á helstu orsakina á lélegu loftgæða og rakaskemmdamálum, draga fram hvar eru léleg loftgæði og hvar eru rakaskemmdir. Ferillinn snýst einnig hvar grunur á lélegu loftgæðum þegar rakaskemmdir kvikna og svo viðbragðsáætlun þá í formi ferils sem að ákveðnir aðilar þetta bara strax inn í, þannig að það verður ekkert engin vafi það hver á að gera hvað. Það skiptir líka miklu máli að hlutverk séu skýr og greininga á veikjum hlekkum og flöskuhálsum og svo ekki með að gleyma viðbragðsáætlun og úrbótaáætlun. Þetta snýst þessi megin ferill og hann snýst ekki bara rakamál þegar kemur að skólum, heldur í allri starfsemi Reykjavíkurborgar. Og þarna enn og aftur sýnir og þegar við förum yfir þennan feril á fimmtudaginn þá verður það alveg kristaltært fyrir okkur hversu flókin þessi mál og hvað mikilvægt að við stöndum saman að því að vinna þessi verkefni vel. Hér var sagt áðan að meirihlutin hefði ekki tekið skýrslu innri endurskoðunar fjármögnun skóla alvarlega og það fullyrst að ekkert hefði verið gert. Það alrangt og það svo rangt sem mest veit að því að hér á fimmtudaginn í borgarráði þá munum við einnig kynna svokallar grunnskóla líkar sem einmitt partur og afrakstur vinnu við það að skoða fjármögnun skóla og kennslustarfs borgarinnar. Þannig að svona aðdróttanar að hér sé ekkert gert, það bara alrangt. En það spyrjum við á leikslokum þar og það skiptir máli að við sýnum og látum verkin tala. Að lokum langar mig að gleðjast yfir því að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir sagði frá því að hafa farið í hjálpræðisherinn í morgun. Fyrst frábært að heyra að börnin eru glöð og það sé gaman og það séu allir í góðri stemningu og það sé maturinn góður því að við vitum það að það er alltaf best ef það er gott mötuneyti og ef það er gleði að þá eru börnin opin fyrir góðum fræðum og góðri kennslu. Þannig að ég fagna því og takk fyrir það Vigdís að segja okkur frá því. Annars vona ég bara að okkur hugnist gæfa þess að taka þessum málum inn í framtíðina. Við erum rétt að byrja örugglega að sjá raka og myglu í húsnæði alls staðar á landinu.
vill vera þar fremst í flokki með öðrum að gera vel og við stöndum við það, við viljum það. Það hefur reynst áskorun og við viljum bara bæta úr því. Það ósköp einfalt. Þórhallsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá þá Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, hvað hefur gerst síðan við töluðum þetta mál síðast í borgarstjórn? Hvað er nýtt? Það komi fyrir vandamál með færanlegu húsin, en úr því leystist nokkuð vel í samráði við foreldra með því að finna börnum stað annars vegar í húsnæði frístundar og hins vegar í húsnæði á vegum Hjálpræðishersins á meðan færanlegum húsum væri komið fyrir. Þetta var ákveðið í spurningakönnun til foreldra þar sem passað var að bara svör frá foreldrum í þessum árgöngum væru talin með. Mér þykir það í raun bara frábær lausn að nota þannig samráð til að leysa úr vandamálum sem koma upp. Það var farið yfir þetta í skóla- og frístundaráði á sínum tíma. Það sem hefur gerst síðan er að uppsetning færanlegra húsa hefur dregist enn frekar vegna ófyrirséðra erfiðleika með efnið sem þau eru gerð úr. Það er ömurlegt og það er leiðinlegt en miðað við þær upplýsingar sem við höfðum á þeim tíma frá verktakanum höfðum við enga ástæðu til að vefengja tímasetningarnar á þeim tíma. Og þó það sé auðvelt að vera vitur eftir á, þá sé ég ekki alveg hvernig það geta verið faglegt eða eðlilegt gagnvart þessum verktaka að gefa sér fyrirfram og segja það út á við að tímasetningarnar hans myndu alveg örugglega klikka. Hvernig það litið út? Myndi einhver bjóða í verk hjá stofnun sem talaði þannig sína viðskiptaaðila fyrirfram, þegar það er ekkert komið í ljós sem bendir til þess að tímasetningarnar sem okkur eru gefnar muni bregðast? Það er í raun það eina sem er nýtt. Eina ástæðan fyrir því að kalla þeir eftir umræðu aftur. Það hefur ekkert breyst annað. Vilji borgarstjórnar til að taka þetta alvarlega, til að leysa þetta máli eftir eitt skipti fyrir öll er óbreyttur. Það hefur ekkert komið fram sem gefur ástæðu til að efast það. Þess vegna er ég með pínu óbragð í munninum. Mér finnst þetta eiginlega bara lélegt. Borgarfulltrúar koma hér upp hver á eftir öðrum og slá sig til riddara, tala það hvað við séum vond og hvað okkur sé sama börn og við tökum miklu ekki alvarlega. Og það er ekkert satt í því. Það er löngu komið fram. Við erum búin að eiga þetta samtal áður. Við tökum þetta alvarlega. Núna er í vinnslu framkvæmda áætlun byggð á úttekt eflu á húsnæðinu. Núna er tilbúið nýtt verklag til að takast á við mygluvanda í húsnæði á vegum borgarinnar. Við höfum stór aukið fé sem fyrir viðhald á skólabyggingum og kjörtímabilinu, þó svo það sé á tímum þessi samdráttur vegna COVID er tilfinnanlegur, segi ég. Þetta virðist ekki snúast það. Og það er eiginlega bara ógeðslegt. Það er eiginlega bara hrikalegt þegar að fólk notfæri sér mannlegan harmleik til að koma höggi á pólitískan andstæðing. Hér í vor, þegar áttum samtalið í fyrraskiptið, þá gat ég enn trúa því að raunverulegar áhyggjur, raunverulega reiði væri að ræða. Væri að ræða raunverulegan vilja til að tryggja að viðbragðið væri gott. En núna trúi ég því ekki lengur. Eftir allt sem á undan er gengið, þá trúi ég ekki að fólk sem heldur því núna aftur fram að núna sé traustið þrotið, að núna sé þeim öllum lokið, ég trúi því ekki. Það er holur hljómur í því. Af því að uppsetning á færanlegum húsum er að tefjast nokkrar vikur, að hátt sem engin leið er að rekja til pólitískrar yfirstjórnar borgarinnar. Er það kornið sem fyllir mælinn? Er það sem réttlætir aðra herferð? Það er ekki trúverðugt. Það lyktar einfaldlega pólitískri tækifærismennsku. Það lyktar að því að reyna að græða persónulega eða pólitískt á mannlegum harmleik. Ég fór yfir það í vor að við höfum tekið þetta mál alvarlega frá fyrsta degi. Við getum ekki handvalið verktaka út frá því sem við höfum kannski heyrt einhvers staðar. Við verðum að hafa gögn fyrir því hvaða verktaka við veljum. Við verðum að hafa gögn fyrir því ef við ætlum að ráðast í tilteknar aðgerðir, sérstaklega eftir því sem þær eru kostnaðarsamari. Við getum ekki bara farið í það að rífa veggi og gólf án þess að vita hvaða veggi eða hvaða gólf. Það væri mjög óábyrgt og ég get rétt ímyndað mér hvað aðhaldssinnaðir borgarfulltrúar hefðu sagt ef eitthvað okkar hefði lagt það til að rífa heilan grunnskóla og byggja nýjan án þess að hafa nokkur einustu gögn í höndunum sem gæfi til kynna að það væri nauðsynlegt og að það væri ekki hægt að leysa það með minni aðgerðum. Ekki síst vegna þess að þá hefði ekki síður þurft að finna húsnæði til að taka við börnunum á meðan. Við vildum finna þessi gögn. Við vildum komast að því hvar myglan væri. Við vildum komast að því hvaða aðgerðir það væri sem þyrfti að fara í. En leit eftir leit var ekki árangur.
Í hvert skipti sem foreldrar báðu nýja leið þá var orðið við því. Í hvert skipti sem leit út fyrir eitthvað hefði fundist þá stóð ekki á fjármagni, þá var farið strax í aðgerðir. Og það er alveg satt að við berum ábyrgð á því að húsnæði okkar vegum sé heilsusamlegt og það er alveg satt að það hefur ekki tekist nógu vel þarna. Og það er alveg satt að við þurfum að standa okkur betur í þessum málum. Við ætlum að standa okkur vel í þessum málum, það hefur verið einbeittur vilji okkar. En eins og við erum öll meðvituð þetta ferli hefur afhjúpað nokkrar augljósar brotalamir í innri verkferlum borgarinnar. Það er eitthvað sem við ætlum að læra af. Og eins og ég sagði, þá er núna tilbúinn nýr verkferill. Hann verður tekinn fyrir í borgarráði í vikunni og er í útsendum gögnum fyrir það sem hafa áhuga. Vilji borgarstjórnar er mjög skýr. Það er full samstaða næstu skref í málinu eins og borgarstjóri sagði hér áðan. Það er sátt niðurstöðu Eflu. Allir aðilar að því ég telja trúverðugt að það sé búið að finna það sem leitað var að. Og það er sátt það að framkvæmda áætlun sem fylgir ítrustu tillögum sé unnin og unnið eftir henni. Það er fullt sátt þetta. Það að líta svo á að töf uppsetningu færanlegra húsa sé eitthvað merki að sú samstaða sé brostin, að ekki sé lengur sátt næstu skref, eða þessi ástæða að rífa málið allt upp frá rótum og láta eins og öll þessi vinna og allir þessi árangur sem náðst hefur þó sé fyrir bí, er út í hött og það er tækifæri sinnað og það er lélegt. Í alvöru. Myglan í Fossvogsskóla er hræðilegt vandamál sem hefur tekið allt of langan tíma. En það sem er þó jákvætt núna er að það er loksins búið að finna vandann og ná sátt framvinduna. Það er ekki þetta að kasta því út af borðinu núna. Og það er líka sagt að núna er traustið í skólasamfélaginu ekki gott. Það er ekki eitthvað sem er að laga á einu vettvangi. En það er eitthvað sem tekur tíma og við erum sátt við að setja þann tíma í að byggja upp það traust aftur. En ætli þess ekki best að ég lesi bara bókun meirihlutans til að ljúka þessu. Samráð við foreldra hefur ráðið miklu varðandi þær tímabundnu ráðstafanir sem hafa verið á skólahaldi Fossvogsskóla. Vilji foreldra hefur staðið til þess að yngstu árgangarnir stundir nám í nærumhverfinu og er fyrsta bekk kennt á lóð Fossvogsskóla og öðrum til fjórða bekk tímabundið í húsnæði Hjálpræðishestsins við Suðurlandsbraut. Hefur svo ráðstöfun mælst vel fyrir meðal nemenda og starfsfólks. Nemendur í öðrum til fjórða bekk snúa aftur á lóð Fossvogsskóla innan fárra vikna þar sem nú er unnið að uppsetningu og frágangi nýrra færanlegra húsa sem munu hýsa fjölbreytt skóla og frístundastarf nemendana í þessum skóla. Þá er tilbúinn nýr verkferill þar sem dreginn er skýr lærdómur af því sem betur að fara varðandi skipulag, verkstjórn, undirbúning og upplýsingagjöf framkvæmdir sem tengjast myglu og rakaskemmdu húsnæði í eigu borgarinnar. Takk. Þá hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið máli sínu og er þá síðast á. Já, andsvar. Já, það var ekki komin fram hér, en það er Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi sem ætla að veita ansvar. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég hnýt ásakanir að við höfum verið að segja að meirihlutinn sé vont fólk. Ég man ekki eftir því að nokkur aðili hafi sagt það. Það er eins og alveg rétt að þolinmæði okkar hér í minnihlutanum er þrotin og þegar því er haldið fram að við séum að gera eitthvað upphlaup þá er það akkúrat öfugt. Við höfum einmitt sýnt alveg sérstakt langlundargeð í 3 ár. Og í upphafi málsins þá treystum við borginni mjög mikið og við höfum einmitt legið undir ámæli fyrir það. Ef eitthvað þá höfum við treyst ykkur of mikið. Við höfum ekki farið í upphlaup, heldur vonað að ákvarðanirnar væru ígrundaðar, því miður þá voru þær ekki bara illa ígrundaðar, það var plott í gangi að setja loka málið, eins og gögnin sína. Nú þegar ég fer upp í pont og vitna í bréf umboðsmann borgarbúa aðkomu barna, hún eigi að vera meiri, þá er það ekki einhver tilbúningur eða pólitík, það er bara einfaldlega staðreynd. Og þegar ég vitni í seinna bréf umboðsmann borgarbúa að það eigi að gera óháða úttekt á viðbrögðum ykkar og aðgerðum skóla og borgaryfirvalda, þá er það ekki pólitík okkar. Það er einfaldlega staðreynd, svart á hvítu. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Alexandra Briem. Forseti, í fyrsta lagi kannast ég ekki við að það hafi verið gerð nein tilraun til þess að þakka málið niður. Formaður eða framkvæmdastjóri heilbrigðiseftirlitsins er réttur aðili til að fjalla þetta og ég hef ekki taka þátt í þöggunum neitt svona mál. Ég bara
og ég hef engar upplýsingar að neinn hafi verið að reyna að gera eitthvað slíkt og að lokum vil ég kannski segja að ef að borgarfulltrúar minnihlutans hafa í einhverju tilfellum ekki reynt að vera með upphlaup í málinu, þá hefur það farið fram hjá mér. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og ansvarum þá lokið og næst... Nei, ég var með ansvarið. Já, borgarfulltrúin beðinn að melda sig á tjattinu, en hérna það bara, já, allt góð. Þá það Eyþór Laxar Arnalds sem veitir ansvar öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Alexandra Brím kannast ekki við það hafi verið nein tilraun til þöggunar. Því spyr ég hvort að borgarfulltrúanum þyki eðlilegt að sagt sé í tölvupósti af hálfu aðila hér í kerfinu. Ég vona að við náum að halda lokin á þessu. Ef ég fer í, þetta er svona enskur frasi sem er þýddur, ég óska eftir því að borgarfulltrúarnir hlusti þegar ég er í andsvörum. Ok, ég ætla þá að fá að klára. Þetta er enskur frasi sem er þýddur á íslensku og heitir upprunalega að keep a lid on og ég trúi því að borgarfulltrúin þekki þennan enska frasa. Samkvæmt Merriam-Webster orðabókin, ég óska þess aftur að Píratar hafi hljóð í sal. Þessi enski frasi þýðir samkvæmt Merriam-Webster virtri orðabók to keep something secret from being known. She tried to keep a lid on the news. Tilvitnun lýkur. Ég hvet borgarfulltrúan til þess að svara hvort honum þykir þetta eðlilegt að þessi skilaboð séu sendið stjórnenda borgarinnar to keep a lid on sem er ekkert annað en þöggun samkvæmt virtri orðabók. Þá hefur Eyþór Laxar Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Alexandra Brím. Forseti, já, fyrir það fyrsta þá get ég ekki svara fyrir hvað gengur á í höfðinu á aðstöðumanni borgarstjóra. En í öðru lagi þá tel ég að hann hafi verið að tala íslensku í sínu máli og sé ekki endilega með í huga Webster-útgáfuna af ensku frasanum. En eins og ég skildi póstinn þegar ég las hann þegar hann kom í fjölmiðlum, þá túlkaði ég það sem þannig að hann vildi að þessu yrði svara þannig að fólk yrði sátt áður en að í rauninni reiði viðbröðið myndi ná yfirhöndinni. Það var það sem ég las út úr þessu. Kannski var ég að mistúlka. Ansvar öðru sinni. Forseti minnir á að vera hér ekki með frammíkalli og biðja leyfi forseta þegar annarkvort farið með tilvitna að skipt tungumál. Það var östuð. Þá það Óskars borgarfulltrúin Eyþór Laxar Arnalds að... Já, bara östuð. Gera athugasemd. Já, vegna þess að ég býja því að hafa lesið málsóttabækur þegar ég var lítill hjá mömmu minni og ég man aldrei eftir því að það að halda lokir á einhverju sé íslenskt orðtæki, þvert á móti þá þetta á ensku og þýtt svipað eins og brotin loforð sem að ágætur dægurlögusöngvari nota yfir svikin loforð. Þetta er enskt og það þekkist. Forseti þakka fyrir þýðingafræðilegt innlegg hér. En þá það síðast af mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir góðar umræður þetta mikilvæga mál hér í dag. En það er mikilvægt að við ræðum þetta og þrátt fyrir að hafa verið stutt síðan, að við ræddum það síðast og borgarfulltrúar meirihlutans kannski hafa ekki talið þörf á því að ræða þetta aftur. Þá eins og ég kom inn á í ræðu minni, fyrir ræðu, þá var full þörf á því það er hér fjölda spurninga ósvarað frá foreldrasamfélaginu. En ég ætla samt að byrja þessa ræðu og sömu orðum og ég hóf síðari ræðu mína þegar við fjöllum málið hér í júní, hér í borgarstjórn. Takk foreldrar í Fossvogi, takk skólasamfélagið í Fossvogi, takk starfsfólk fyrir ykkar baráttu. Takk fyrir að gefast ekki upp, takk fyrir að vera með okkur og svona sterk í öll þessi ár.
Svo var ég hér beðin að koma leiðréttingu á framfæri en það semst hefur verið sagt að fulltrúar foreldrar hafa ekki treyst til að taka afstöðu til tillagna staðsetningu skólastarfs 2. og 3. bekkjar í ágúst. Sko hér rétt á þessum fundi þá lá engin önnur tillaga fyrir en að fara í vikina. Og því það sem því var hafnað á fundinum að þá kom fram tillaga sem að skólastjóra var falið að kynna sér nánar. Þannig fór sá fundur og þetta nú bara eftir örlítið samtal við skólasamfélagið sem að þessar upplýsingar liggja fyrir. En þeir sem standa á bakvið foreldrafélagið og skólaráð í Fossvogsskóla vinna gríðarlega og óeigingjarna vinnu sem unnin í sjálfbælisvinnu. Þeir hafa eytt ótal klukkustundum síðustu 3 ár í að vinna að málefnum Fossvogsskóla. Þeir eru í mínum huga Reykvíkingar ársins. Enda eru vinnubrögð eins og þau sem við höfum orðið vitni að síðustu 3 ár vegna Fossvogsskóla einsdæmi. Þessir einstaklingar hafa unnið magnað starf sem verður vonandi til þess að forða okkur frá því að eignast fleiri Fossvogsskóla og það að fleiri börn og starfsmenn veikist af völdum myglu í húsnæði Reykjavíkurborgar. Fjölda spurninga ósvarað og líkt og ég kom inn á í fyrri ræðu minni og fleiri spurningar bárust bara til mín núna bara meðan við höfum verið að ræða málið frá þeim sem voru að hlusta af því að einfaldlega foreldrar þeim vantar svör. Spurningar eins og fá börnin kennslu í heimilisfræði, saum og smíði í færanlegu kennsluhúsnæði á lóð Fossvogsskóla. Þetta vita foreldrar ekki. Barnið mitt í rútu í 40–50 mínútur daglega sem mér finnst óboðlegt. Hvers vegna fengu foreldrar ekki að kjósa skólaaðstöðu fyrir 5. til 7. bekk? Ég veit það ekki. Ég get ekki svarað þess en ég veit að þið getið örugglega. Þannig að ég ætla bara að skora sem fyrst á ykkur að halda upplýsingafund fyrir foreldrasamfélagið í Fossvogi því að þar fjölda spurninga ósvarað og eftir því sem við eigum meira og betra samtal við foreldra í Fossvogi þeim mun farsæli lausn munum við finna á málefnum Fossvogsskóla. Það vissulega dapurt að kjörnir fulltrúar hafa orðið að leita til innri endurskoðanda vegna málsins og það dapurt að lesa og afla sér upplýsingar í fjölmiðlum málið. Og það gjald fellir líka ykkar orð þegar þau standast ekki og líkt og gerðist í dag og með því svo erfitt að afla sér trausts og þetta snýst svo mikið væntingastjórnun. Ekki henda einhver út í kosmosi sem við getum ekki staðið við. Segjum frekar tímasetningar hálfum mánuði fram í tíman og látum svo vita að færanlegu húsin eru komin fyrr en við lofuðum. Þetta hef ég farið áður yfir með einhverjum ykkar sem hér inni sittið úr meirihlutanum. En ég mun halda áfram að berjast í málefnum Fossvogsskóla. Það bara þannig. Og ég mun alltaf láta mig málefni þar sem kemur mygla og annað. Ég mun alltaf taka þau upp á þessum vettvangi. Því þau eins og borgarfulltrúi Pírata Dóra Björk Guðjónsdóttir kom inn á, þau eru mjög alvarleg og við eigum að bregðast við og við verðum að bregðast við og taka þau alvarlega. Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvars, Alexandra Briem. Forseti, ég ætla að byrja að þakka borgarfulltrúanum Valgerði Sigurðardóttur fyrir ræðu sína. Ég vil taka fram 2 atriði. Fyrir það fyrsta þá var ég í nokkrum viðtölum eftir fundin með skólaráðinu og tók alltaf fram að tímasetningin gæti verið aðeins rýmri en slíkir varnaglar virðast gleymast eftir á og þá ég bara minnt á að ég hefði átt að hafa tímasetningarna rýmri og bara eitthvað svona ok, ég gerði það nú reyndar. En svo vildi ég líka benda á það sem ég var á þessum skólaráðsfundi. Þá kom upp í samtali við fulltrúa foreldra að bara ég vildi vera eins opin og ég gæti með það að finna einhverja lausn sem gæti virkað fyrir foreldrasamfélagið og bara hvað, ég held ég hef sagt orðrétt, bara hvað get ég boðið ykkur, hvað gæti hjálpað hérna. Og fulltrúa foreldra sögðust ekki geta sagt til það og treystu sér ekki til þess að tala fyrir hönd foreldrasamfélagsins í því og upp úr því spannst svo hugmynd að kannski ætti að senda út spurningakönnun á foreldrarna svo að það væri hægt að komast að einhverju lendingu. Á þessum sama fundi var einmitt komið með hugmyndir húsnæði Hjálpræðishersins og fleira sem að vandanum var svo nýtt. Þetta var mjög gagnlegur fundur. Takk. Og hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Valgerður Sigurðardóttir. Ég vil bara þakka Alexandru Briem borgarfulltrúa Pírata fyrir mjög málefnilegt og gott svar.
Þá andsvörum og þessari umræðu í heild lokið. Eru fleiri sem eru tilbúin með bókanir? Já, Vigdís Hauksdóttir og svo Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég ætla hér að lesa upp bókun í málinu. Hún hljóðar svo. Afskriftatími fasteigna í opinberu geiranum 50 ár og því eiga 2% virði eignanna fara í viðhald á ári. Innrilega Fossvogsskóla hefði því átt að nema minnskosti þessari fjárhæð á hverju ári. Fasteignamat skólans samkvæmt álagningu fyrir árið 2022 losar rúman 1,3 milljarð og því hefði átt að ráðstafa 26–30 milljónum á ári í viðhald. Á fundi borgarráðs 2. september síðastliðinn lagði ég fram eftirfarandi fyrirspurnir. Hver hefur innrilega Fossvogsskóla verið síðastliðin 20 ár sundurlega eftir árum og hvað hafa háar fjárhæðir runnið til viðhalds Fossvogsskóla undanfarið 20 ár sundurlega eftir árum. Einnig óskaði eftir að borgarráð fái viðhaldssögu Fossvogsskóla samhliða svörum við þessu spurningum. Hefði verið tekið á vandanum að festu strax í upphafi þá voru börn, starfsfólk og foreldrar í allt annar og betri stöðu. Nú þegar hafa verið setta 500 milljónir endurbætur sem veriðist til einskis. Málefni Fossvogsskóla á byrjunarreit og hjálpræðishernum þakkað innilega fyrir að bjarga reykvískum börnum frá þessu ástandi sem heima tilbúið af borgarstjóra. Ekki sér fyrir endan á miklu máli Fossvogsskóla. Það sem fer hvað mest fyrir brjóstið á borgarfulltrúa Flokks fólksins að ekki var hlusta þótt börn væru að veikjast. Viðbrögð meirihlutans sýndu vanvirðingu meirihlutans ykkar foreldra, barna og starfsfólks. Loks þegar gengið var í verkið var verktaki greinilega ekki að vinna fullnægjandi vinnu og komst upp með það. Ef spurt var máli hjá heilbrigðisnefnd Reykjavíkur var svarað með hroka og skætingi. Við tók tímabil hunsunar. Það situr í fólki. Í sumar var sagt að samhljómur hafi verið ákveðna niðurstöðu skoðunarkönnunar sem Reykjavík sendi á starfsfólk og foreldrabarn í Fossvogsskóla. Næsta sem fréttist var að misbrestur var á framkvæmd könnunar sem sögð var að hafa verið keyrð í gegn á sólarhring. Sú sviðsmynd sem samhljómur var að koma 8 nemendum í 1. til 3. bekk í 10 færanlegar kennslustofur á bílastæði við skólalóð skólans fyrir skólabyrjun mánudag 23. ágúst. Nú eru tafir á því vegna COVID-19. Það sem vekur þó furðu að einingarnar sem voru pantaðar eru hannaðar til að nota í heitari löndum en á Íslandi og hefur verið gripið til þess ráðs að þykkja útveggi. Takk fyrir þetta, forseti minnis á að senda inn bókanir, en þá tekið fundarhlé og hefst fundurinn aftur 18:30. 18:30, hálftíma? Já, þarf það? Já, ok.
Þá er fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur að nýju. Liður 3, umræða framgang mála á kjörtímabilinu, honum frestað. Gerir ráð fyrir að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og göngum við þá til 4. liðar, sem umræða niðurstöður könnunar á ferðavenjum á höfuðborgarsvæðinu að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins og frummælandi Vigdís Hauksdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það hefur nú kannski verið, hvað takkinn aftur? Það hefur nú kannski verið betra að fá þessar upplýsingar inn á forsætisnefndarfundinn, af því að var forsætisnefndarfundur hér fyrir kvöldverðar hlé, en það er ekkert mál. Það er gott að geta flýtt fyrir fundurum og þakka ég meirihlutanum fyrir að gera það nú í fyrsta sinn, því að ég hef oft komið til móts við borgarstjórn og fresta mínu málum þegar hér fundir langt fram eftir kvöld og jafnvel fram á nótt. Nú, ég stend hér fyrir umræðu nýja könnun sem að birtist okkur, borgarfulltrúum sem situm í skipulags- og samgönguráði. Hún var lagð fram í síðustu viku. Könnunin ferðavenjur á höfuðborgarsvæðinu og kom hún afskaplega vel á óvart og skemmtilega óvart, vegna þess að við veitum alveg hvað verið að keyra hér áfram af borgarstjórum meirihlutanum og verið að reyna að koma ríkinu og samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu öllum inn í það sem kallað borgarlína. Fyrsti áfengi verður að minnsta kosti 100 milljarðar. Og það væri nú hægt að gefa mörg ári í strætó frítt fyrir þessa upphæð sem að stefnt að komi hér. Þetta algjör fjársóun sem á sér stað að vera uppi með þessar hugmyndir. Sérstaklega þegar þessi könnun skoðuð ferðavenjur Reykvíkinga. Ég ætla aðeins með leyfi forseta að lesa hér upp úr markmið og framkvæmd könnunarinnar sem snýr að ferðavenjum. Könnun þessi gerð að maskínu fyrir Reykjavíkurborg. Hún ferðavenjur íbúa á höfuðborgarsvæðinu, hvernig þeir ferðast úr og í vinnu og hvernig þeir myndu helst vilja ferðast úr og í vinnu. Könnunin var lögð fyrir þjóðgátt maskínu sem þjóðhópur fólks, panel sem dregin með tilviljun úr þjóðskrá. Könnunin fór fram á netinu. Svarendur eru vinnandi fólk af öllu höfuðborgarsvæðinu og á aldrinum 18 ára og eldri. Við úrvinnslu voru gögnin vegin til samræmis við tölur Hagstofunnar, þannig að hópur sem svarar endurspegla þjóðina út frá kyni, aldri og búsetu. Með vigtun gagna getur birst örlítið misræmi, takið eftir, birst örlítið misræmi í fjöldatölum og hlutföllum sem orsakast af námundun. Tilvitnun lýkur. Þetta rangt því að þessi könnun gerð þannig að fyrsta svar gaf 3 stig, annað svar gaf 2 stig og þriðja svari gaf 1 stig. Þannig að þetta langt meiri skekkja í þessari könnun heldur nokkur námundun, því að hér á blaðsíðu líklega, hér á blaðsíðu skal ég segja ykkur í könnuninni að þetta fylgir með fundagögnunum. Hér á blaðsíðu 5 þá búið að koma því upp ferðavenjunum upp í 202,6% hvernig fólk ferðaðist til og frá vinnu. Þannig að þetta svo einkennilegt að vera að eyða peningum í skoðanakannanir fyrirtæki til að gera ykkur skoðanakannanir þegar kannski vonast til að niðurstöðunar séu ákveðnar fyrirfram og svo skoðanakannunin löguð að því og ætla ég að fara betur hér yfir það á eftir. En allavega könnunin fór fram dagana 3. til 30. júní 2021 og voru svarendur 1571 talsins. Svo ætla ég að koma hér aðeins með þessa stuttar skýringar á tölfræði hugtökum í því sem kallað mælaborð með leyfi forseta, meðaltal í könnunum með mæligildi á svonefnda miðsækni svara. Það segir til hvar þungamiðja svara við tilkynningu spurningu liggur. Formúla meðaltals í orðunum einfaldlega að tölugildi svara
allra þátttakenda eru lögð saman og deilt í með fjölda svara. Staðalfrávik í könnunum mæligild á það hve mikið svör við tiltekinni spurningu sem mæld á samfellda kvarða dreifist í kringum meðaltal hennar. Þannig í tiltekinni viðhorfsspurningu þýðir lágt staðalfrávik að lítill munur sé á viðhorfi svarenda og meira að marka meðaltalsviðhorfið en þegar staðalfrávikið hátt, sem myndi þýða að meiri munur væri á viðhorfi svarenda. Vikmörk eru talnabil utan meðaltal sem inniheldur raunverulegt meðaltal í þýði allir með 95% vissu. Spáði því hvað er verið að leggja hér á borð fyrir maður. Það er verið að setja þetta hérna fram á ykkur óskiljanlegu máli. Jú, ég sé einn borgarfulltrúi kinkar hér kolli í borgarstjórnarsalnum og það er starffræðingurinn og borgarfulltrúin Pavel Bartósek. Mér er það til efs að hann átti sig á hvað þetta þýðir þegar niðurstöður könnunar eru rýndar með fullri virðingu fyrir starffræði þekkingu borgarfulltrúans. Því þegar þetta er rýnt, þá eru spurningarna náttúrulega hreint hér með ólíkindum í þessari könnun. Því að það er nú þannig að könnunni gengur út á það eitt, hvernig ferðast þú til og frá vinnu? Punktur. Punktur. Nei, þá var bætt við spurningu. Hvernig væri þú helst til í að ferðast til vinnu? Og svo var spurt, hvernig myndur vilja óska að fara til vinnu? Það er hérna aftar í könnun, þið getið kíkt á það. Þannig að könnunin átti að mæla það hvernig fólk ferðast til vinnuna. Það er raunverulegt, það er fakta. Við vitum öll hvernig við ferðumst í vinnuna. Og það er þá bara þannig að það er einhver útkoma út úr því. Ef að ég kýs að vera á mínum rafmagns fjölskyldubíl, þá fer ég á honum úr og í vinnuna. Stundum geng ég ekki enn búin að prófa að taka rafhlaupahjól á leigu því svo mikið fallabálkur, ég þarf að fara að æfa mig í því, áður en veturinn kemur. En þá verður alltaf svarið mitt, ég fer á bílnum í vinnuna og heim aftur. Þegar svo verið að afvega leiða spurninguna svona, hvernig vilduru ferðast í vinnuna, þá hlýtur það að gefa sömu niðurstöðu eins og þeir svara upphaflegu spurningunni hvernig ferðast þú til og frá vinnu. Ég get ekki ímynda mér að það sé ykkur að þvinga sig í strætó sem fyrsta val en vilja svo gjarnan jafnvel bara labba eða þá að ykkur sé að þvinga sig í fjölskyldubílinn en vilja svo kannski bara taka rafhlaupahjól. Þá bara gerir hann það og leggur bílnum, skiljið, þannig að það verða að blanda þarna allt og mörgum gildum og spurningum saman til að fá út rétt svar. Enda eins og ég segi, endar könnunin hér á einni blaðsíðunni í 202% svörun út af því þetta eru svo mikið vitleysa. Og fyrsta val gefið 3 stig og annað val 2 stig og síðasta val gefið 1 stig. Þetta er svona eins og ég væri hérna með epli, appelsínur og banana, svo myndi ég biðja borgarfulltrúum Pavel Bartósek að segja hvað finnst þér best, hann velur bananan og þá segi ég já, ég ætla að hafa hann hérna svona, en ekki taka hann, þér finnst það bestur myndu borða hann fyrst, en hérna ef þú ættir að velja annað sinn og bananin er hérna áfram, hvað viltu? Þá segir borgarfulltrúum Pavel Bartósek kannski, já, mér finnst epli næst best, já, ekki taka og verið hérna þá eru 3 möguleikar eftir og þá segja, hvað hérna ef þú þurftir að velja í þriðja sinn, hvað hérna viltu? Já, ég verð þá að taka appelsínuna. Þennan leik er búið að útfæra hér í þessari könnun. Þannig að nú ætla ég að gefa ykkur upplýsingar. Ef það hafi ekki haft tíma til þess að horfa á þetta, lesa þetta og fyrir þá sem að heima sitja. Þetta er mjög ánægjuleg könnun fyrir þá sem að vilja veg fjölskyldubílsins sem mestan. Því það er sá ferðamáti sem fólk kýs lesið út úr þessari könnun. Það eru tæp 80% af íbúum höfuðborgarsvæðisins sem ferðast á fjölskyldubílnum til og frá vinnu. Það er 74,7% sem bílstjóri og það eru 4% sem farþegi í fjölskyldubílum. Þannig að við erum að tala tæp 80%.
Það sem hins vegar gerist, þetta er mælt eins og ég sagði í júní 2020 núna á þessu ári, að reiðhjólanotkunin dregst saman á milli ára frá júní 2020 til 2021 sem náttúrulega er alveg stórfurðulegt út af því að við erum að fara í gegnum COVID-ár skiljiði mig, þannig að ekki nú hægt að kenna COVID það sé minnkun á reiðhjólum en það hlýtur að vera eitthvað skýring á því, það var náttúrulega ekkert gott veður hérna í byrjun vors og byrjun sumars. Nú það sem að gerist líka, fótgangandi umferð til vinnu dregst líka saman 2%, en það kannski, við skulum taka til greina að það voru margir að vinna heima og annað, en akkurat reiðhjólin og fótgangandi ættu að vera uppi, en það spurningin er akkurat til og frá vinnu, því að það voru margir sem að hérna tóka sér að vinna heima. Og vitið þið hvað? Tíðindin í þessari könnun. Þeir sem að ferðast til og frá vinnu eru 4% sem nota strætó. 4% og hefur svo tala núna stað í stað síðan 10 milljarða samningurinn var gerður við sveitafélaginu á höfuðborgarsvæðinu árið 2010. 4%. Og nú þýðir ekkert að segja þetta sé COVID að kenna og ætla ég nú að vitna hér í einn þingmann Viðreisnar sem var spilað aftur og aftur viðtal við hann á Bylgjunni en það hljómaði svo, virðulegi forseti. Við munum ekki koma okkur neitt áfram ef COVID verður notað sem skálkaskjól fyrir kosningar. Tilvitnun lýkur. Það þýðir ekki að draga COVID kaninu upp úr hattinum því að þetta er sá vilji sem að birtist hér að það eru einungis 4% sem að ferðaðust í strætó þegar til og frá vinnu þegar þessi könnun var gerð í júní á þessu ári. Þetta eru svo sláandi staðreyndir. Því að þegar þessi samningur við vinstri meirihlutann í Ráðhúsinu árið 2010 og 2012, þetta var líklega 2010 þegar strætósamningur var gerður við vinstri stjórnin á þingi, Jóhönnu Sigurðardóttur og Steingrímur Sigfússon, þá átti að bæta milljarð á ári inn í strætókerfið til þess að efla það svo og til að auka farþega fjölda með strætó og þetta var upptakturinn af þessari rugluðu hugmynd sem er kölluð borgarlína í dagsdaglegu tali. Þetta var upptakturinn. En hvað gerist? 10 milljarðar farnir út úr gluggann, notkun strætó stendur í stað, 10 milljarða vantar inn í stofn, framkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að ég hef nú bara aldrei nokkuð tíman séð slíkan aflegg eins og þennan samning að henda 10 milljörðum út úr gluggann og hafna því að það væri farið hér í innviða uppbyggingu á höfuðborgarsvæðinu á vegum vegagerðarinnar. Það hefur leitt af sér algjört öngþveiti í Reykjavík og það er enn verið að bæta í þrengingur, það er enn verið að hægja umferð. Og hér er verið að tala stokka og göng og ég veit ekki hvað sem eiga fylgja þessum samgöngusáttmála. Þetta er hreint komið í algjört óefni. En nú er tækifæri á að skipta borgarstjórn eftir 9 mánuði. Við kjósum fyrst til Alþingis og svo til borgarstjórnar. En þessa þróun og meðvirkni ríkisins og ríkisstjórnarinnar með borgarstjóra henni verður að linna. Tölurnar tala sínu máli. Það er enginn að yfirgefa fjölskyldubílinn, það er ekki að fjölga í strætó, fólk er farið að hreyfa sig meira og nota hjól og ganga og rafskútur, það er framtíðin. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilnefnendur. Við erum hér að ræða ferðavenju könnun Reykjavíkurborgar
Þetta ekki sama ferðavinnukönnun og yfirleitt verið að ræða sem Vegagerðarinnar, sem tekur til allra þátta, þar að segja ferða almennt. Hér verið að spyrja ferðir til og frá vinnu. Þetta í fjórða sinn sem spurt með hvað hætti fólk ferðast til og frá vinnu. En þetta í fyrsta sinn sem að við fáum tölur sem eru sambærilegar, þar að segja tölur sem eru gerðar í sama mánuði. Kannanirnar hafa verið gerðar í öðrum mánuðum áður en sérst á þessu ári og í fyrra. Þá var könnunin gerð í júní og þar leiðandi miklu marktækara að skoða þróunina þegar við erum með sama árstíma. Því að þegar við berum saman ferðir í júní annars vegar og nóvember hins vegar, þá erum við ekki að bera saman sambærilega hluti. Þannig að það gagnlegt og ég fagna því að við séum komum núna með samræmi í árstímanum. Nú stóra myndin þessi að 79% eru með sem fyrsta val einkabíl, þar að segja bæði sem bílstjóri og farþegi. Og 4% eru með fyrsta val í strætó. Síðan þarna erum við með reiðhjól og fótgangandi. Reiðhjól eru sterk, þau eru með 7% og það í samræmi við almennu könnunni á Vegagerðinni. Fótgangandi eru 8% og síðan eru rafmagnslaupahjólin að koma inn. Þau eru náttúrulega aðalega notuð í afþreyingu og öðru en enga síður 1%. 1% að fara til vinnu á rafmagnslaupahjólunum og það fjórðungur af þeim sem að fara með strætó. Þannig ég myndi segja að þarna komið nýr fararmáti og síðan á annan hátt. Ég veit ekki hvað, það bara hjól og skuddum eða ég veit ekki hvað. En síðan hérna gott að skoða þetta svona milli kannana. Það að segja að við fengum aðgang að gögnunum, þá getum við skoða hvað þetta var í júní 2020 og hvað þetta í júní 2021. Og það einmitt, að því við getum alltaf deilt aðferðafræði, sagt að þetta ekki nógu góð aðferð eða eitthvað slíks, en núna erum við allavega með 2 kannanir sem eru gerðar með sama hætti á milli 2 ára. Þannig að við getum séð hvernig þróunin. Og þá sjáum við það þarna að með einkabíl sem bílstjóri 63,5% í fyrra og sem farþegi 8%, á reiðhjóli 10%, fótgangandi 10% og í strætó 7%. Þetta var í fyrra. Og við berum það saman síðan við árið núna, að þá það dálítið sláandi að sem bílstjóri að þá erum við komin upp í 79%, það að segja 75% sem bílstjóri og 4% sem farþegi, en flestum öðrum fararmátum það dregst saman hjá öðrum ef undan eru skilin rafmagnslaupahjólin. Nú þetta ágætis úrtak, en þetta dálítið mikil breyting á milli ára. Það erfitt að rökstyðja þetta með COVID, af því að COVID var í raun og veru meira árin og undan. Þannig að allavega varðandi strætó og einkabílinn, þá það eitthvað sem við hljótum að horfa til. Ef þetta sama dregið, þá sjáum við að það sérst á síðast ári var það samtals 79% á þessu ári og 71% í fyrra í einkabíl, það að segja bílstjóri og farþegi. Með strætó þá var það 7% í fyrra til vinnu en 4% þessu ári. Þetta ansi mikill samdráttur. Eitthvað af þessu kann að vera óreglulegt en allavega trendið til staðar. Ef við horfum til lengri tíma, og þá erum við ekki með sambærilega mánuði, en við erum með ágúst 2019, febrúar 2020 og síðan júní 2020 og 2021. Þá sjáum við það á einkabíl sem bílstjóri að það hæsta prósentan í þessum ferðavinnukönnunum hingað til á þessu ári. Það var aldrei fleiri, samkvæmt þessari könnun, ferðast til vinnu sem bílstjórar en mitt núna. 44,4% með þessar aðferðafræði sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir fór yfir áðan, þar sem verið að gefa svona einkunnir. Hlutfallið náttúrulega miklu hærra í fyrsta vali, en það verið að leggja saman punkta fyrir fyrstan og þriðja val
og gefum okkur bara að það sé aðferðafræðin og erum ekki að deila hana, en þá sjáum við að trendið þannig að á þessu ári þá þetta hærra. Við sjáum líka það að strætó að mælast með þessu uppsafni mjög lágt og rafmagnslaupahjólin uppsafnað 4%, en þau eru í reyndin 1% og strætó í reyndin í 4%. En við sjáum bara trendið, þannig að þá getum við bara verið sammála það. Og miðað við þessa aðferðafræði sem að má alveg deilum, en þá trendið þannig að á einkabíl sem bílstjóri að þá það komið mjög hátt, þetta þessi 200% sem að Vigdís borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir var að nefna. En þá sjáum við það að bílstjóri með því allra hæsta sem hefur verið og strætó hefur verið að minnka öll árin þrátt fyrir að við séum með mismunandi tíma. En rafmagnslaupahjólin að komin sterk og ég held að svona almennt þá erum við að sjá að hjólreiðar, ef við tökum það bara í gróðráttum, þær að vaksa. En sögur af einkabílnum og dauðdaga hans eru stórlega ýktar. Það alveg ljóst. Ég held að við getum alveg rætt síðan hvað fólk vill og við getum kannski gert það með öðru glærum. Það var til dæmis könnun hvar og hvernig fólk myndi vilja búa í Reykjavík. Og það var meirihluti sem vildi búa bara í sérbýli. Og það náttúrulega ekki raunhæfur kostur og ekkert í líkingu við það sem byggt. En það það sem fólk vildi. Og við getum alveg sagt, viltu ferðast með þyrlu til dæmis til vinnu? Já, ég hugsa að vera gaman. Eða loftbelg, eða eitthvað. En það sem skiptir máli náttúrulega í fyrsta lagi hvað fólk gerir og í öðru lagi hvað fólk líklegt til að gera. Ekki hvað það vill gera í sínum villustu draumum. Þess vegna var þetta húsnæðiskönnunina sem var gerð í tvígang, þá var ekki bara spurt hvað viltu heldur, hvað viltu miða við þinn efnahag. Og þannig mætti spyrja hvernig viltu ferðast miða við þínar aðstæður. En það ekki gert. En við erum allavega að sjá það að þrátt fyrir mikla þrengingar að þá hefur ekki tekist að fá fólk til þess að taka strætó. Og þá kannski komum við að kjarna málsins og það af hverju hefur það ekki tekist. Og ég held að svarið sé það að undanfarin ár á þessu kjörtímabili þá hefur þjónusta strætó verið skert. Við sjáum það að það verið að stytta tímann sem strætó ekur. Það verið að fækka stoppustöðum. Það ekki verið að auka tíðnina eins og við samþykktum í þessum sal hérna árið 2018. Og það ekki verið að kaupa vagna. Það vantar svona 30 vagna. Og nú síðast var tilkynning frá strætó það að fólk var beðið að vera ekki á háanna tíma að taka strætó. Því að það væru ómargir bílaði bílar. Ég veit ekki hvort þau séð á strætó.is, það bara þar. Og ég held að ef okkur alvara að við viljum auka almenningssamgöngur, þá eigum við ekki bara að horfa til langara framtíðar. Við verðum að horfa á hvað við gerum á hverju kjörtímabili. Við höfum bara umboðið 4 ár og á þessum 4 árum þá ekki tekist að auka hlutdeild strætó og það ekki tekist að ýta fólki út úr bílum inn í strætó. Ef eitthvað þá fólk minnkað að fara í strætó og valið rafskutlur sem nýjung. Það svona tölunar sem get lesið út úr þessu. En ég held að þetta sé bara mjög gagnlegt að fá svona ferðavinnukönnun. Ég held að vera gott að fá líka búsetukönnun. Það að segja hvar vill fólk búa í borginni og hvernig og svo leysin. Nú þarf að vera vel unnin, en þá getum við líka séð eitthvað húsnæðismarkaðinn. Mér finnst vanta svolítið meira frumkvæði því. Ég fletti upp svona könnunum og ég sá að þetta voru út á landi svolítið. Sveitarfélög voru út á landi voru að gera svona kannanir með sína íbúa meira. Við höfum gera meira því. En bara gott að fá könnunina og undirgögnin. Þakka fyrir það. Og vonast þess að við getum gert fleiri kannanir. Ég mælist til þess að við teljum hvað eru margir húsnæðislausir. Það var gerð slík könnun fyrir 4 árum. Hún var gerð fyrir 8 árum en hún verður ekki verið gerð núna. Það könnun sem mjög mikilvæg fyrir okkur og ég vildi að við værum að hana líka. Og fleiri kannanir eins og þjónustukönnun Gallup sem flest sveitarfélög nota en ekki Reykjavíkurborg. En hér erum við allavega með trendlínuna og hún þessi. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, já það áhugavert að fá svona könnun og að gera þær sem flestar og ég get ekki tekið undir það eins og mér fannst örla á hjá borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur að einhvern veginn hæðast að þeirra aðferðafræði sem nýtt þarna. Ég held að þetta sé bara unnið af fagfólki og hafi gert það bara mjög vel. Og ég ætla ekki að orðlengja þetta mjög mikið en bara draga það fram sem ég finnst áhugavert og það vissulega rétt að þarna ákveðin trend, það sem sagt strætó farþegum hefur fjölgað náttúrulega en þeim hefur fækkað hlutfallslega. Það var komið upp í 5% í hittifyrra, ef mann rétt en núna aftur komin í 4%. En á bakvið þessa prósentutölu fleira fólk. En ef við erum að tala hlutfallstölu, þá strætófarþegar ennþá í 4% og það alveg rétt, það hefur ekki færst mikið þó þeim hafi fjölgað, þá hefur prósentutalan ekki breyst mikið undanfarin ár. Og þannig að mínu mati ekkit annað en að slá í klárin og gefa í. Og ég ætla nú úr því ég komin út í strætó, þá held ég nú að þrátt fyrir þessi orð sem voru sögð hér COVID, þá það staðreynd að COVID hefur haft veruleg áhrif á rekstur strætó og gríðarlegt tekjutap og það var meðal annars til þess að strætó þurfti að fækka mjög ferðum á öll löngu tímabili á síðasta ári. Og það hefur líka verið, og Ísland ekki eina landi eða Reykjavík eða höfuðborgarsvæði ekki eina svæði sem á þennan vanda etja. Öll önnur borgarsvæði eiga við nákvæmlega sama vandaði etja hvað varðar almenningssamgöngur og það talað það að það hafi komið svona 80% farþega tilbaka og þá erum við að tala Reykjavík og við erum að tala Kaupmannahöfn þess vegna og það taki talsverðan tíma að ná þessum 20% aftur. Og þannig að ef ég kem nú með reyna að koma með örlitla skýringu á þessum tölum. En það sem mér finnst áhugavert og ég get ómögulega verið sammála, aftur get ég ekki verið sammála borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur sem fannst það hlálegt að spyrja fólk hvað það vildi helst gera. Mér finnst það mjög eðlilegt. Og þá kemur í ljós að á blaðsíðu 2 í skýrslunni að í júní síðastliðnum þá fóru tæplega 75% sem bílstjórar á bíl og það rétt að voru 4% fleiri sem fóru til viðbútar sem fóru sem farþegar. En þegar spurt hvernig vildir þú helst fara í vinnu, þá vildu einungis 46,3% fara sem bílstjórar á bíl. 6,6% fara á hjóli en tæplega 18% vildu helst fara á hjóli, 8,2% fara fótgangandi en 18% vildu gera það helst og 4% fara í strætó en tæplega 9% gera það. Og þarna þetta sem þetta segir okkur það að þarna mikið sóknarfæri til að auka vistvænar samgöngur og þær að aukast að hluta til, einkum hvað varðar hjólreiðar, þær hafa verið að aukast stöðugt undanfarin 10 til 12 ár, en þeir búið að byggja gríðarlega mikið innviðum fyrir hjólreiðar. Og talandi þetta, þá rifjast upp fyrir mér að á sinni tíð, fyrir svona kannski, ég manna ekki, fyrir kannski 7-8 árum að það gerir Landspítalinn könnun meðal sinna fjölmörgur starfsmanna það hvernig þeir myndu helst kjósa að koma í vinnuna vegna þess að það var býsna hátt hlutfall þeirra sem að koma bíl í vinnuna. Og þá kom að ljós að mjög margir þeirra sem svöruðu sögðu gjarnan vilja koma með öðrum hætti en keyrandi á sínum einkabíl. Og það var til þess að Landspítalinn tók upp býsna metnaðarfulla samgöngustefnu. Þeir byggðu meðal annars eins og einhverju ykkar hafa kannski séð mjög flott hjólaskýli inn á lóðinni og þeir náðu að breyta þessu hlutfalli. Þannig að í dag nota miklu fleiri, miklu stærra hlutfall þessara starfsmanna Landspítalans nota vistvænar samgöngur en gerða áður. Og þetta nefni ég bara til þess að halda því fram að það sé vissulega gagnlegt að vita hvað fólk gjarnan vilji. Alveg eins og kaupmaður í einhverju búð þar sem að kannski verslunin orðin frekar döpur, þá ekki óeðlilegt að hann reyna að komast að því hvað viðskiptavinirnir helst vilja. Og þá kemur í ljós að þeir vilja kannski eitthvað annað heldur en bara banan og epli. Og þá reynir auðvitað kaupmaðurinn að bjóða upp á það. Og nákvæmlega þannig hljóta líka borgaryfirvöld
að gera, að bjóða upp á það sem að fólk helst vill. En þetta sem sagt þannig að samkvæmt þessu að þá það 74,7% sem fara sem bílstjórar, á reiðhjóli 6,6%, fótgangandi 8,2% og í strætó 4%. Þannig var þetta í júní 2021. En það dálítið áhugavert að skoða greinir aðeins meira niður og ef við horfum á Reykjavík versus höfuðborgarsvæðið að þá 70,1% sem fara sem bílstjórar í Reykjavík en á höfuðborgarsvæðinu 81% eða tæplega 82%. Þannig að verulegur munur á Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu. Samir að segja reiðhjólin. Í Reykjavík fara 7,2% á reiðhjólum en á höfuðborgarsvæðinu heild sinni 5,7%. Og í Reykjavík fara 10 eða rauninni 11% fótgangandi í og úr vinnu en á höfuðborgarsvæðinu aðeins 4,1%. Og í Reykjavík fara 5,2% í strætó í og úr vinnu en á höfuðborgarsvæðinu aðeins 2,3%. Þannig að það má segja að höfuðborgarsvæði heild sinni dragi niður ágætis árangur sem að Reykjavík hefur nú náð þrátt fyrir allt í vistgöngum samgöngum. En það skiptir líka máli hvar þú býrð, ekki bara sem sagt hvað varðar Reykjavík eða nágrannasveitarfélögin, heldur líka hvar í Reykjavík, hvaða hverfi þú býrð. Þannig það þann að bílstjórar á bíl sem að búa í miðborg Vesturbæ eða Seltjarnarnesi, þeir eru 56,9%, 57%. Miklu lægra heldur en meðaltalið í Reykjavík eða meðaltalið yfir allt höfuðborgarsvæðið. Og reiðhjólið 9,2% sem ansi hátt, fótgangandi 24% og í strætó 3,2% og í rafmagnshlaupahjólum eru þeir 2,3% ef mig minnir. Og það eru náttúrulega svona hástökkarinn má segja, það eru rafmagnshlaupahjólin sem kom fram hér áðan. En ef við skoðum Breiðholt Árbæ þá kemur í ljós að tæplega 90% þeirra sem að fara í úr vinnu fara á einkabíl sem bílstjórar í einkabíl, 2,7% á hjóli, 2,3% fótgangandi og 3,6% í úr vinnu á strætó og 0,3% á rafmagnshlaupahjóli. Og það eina sem ég les út úr þessu það að það sé mikill munur og það sé mjög mikið verk að vinna fyrir borgina. Fyrir þessi hverfi, Árbæ og Breiðholt og kannski fleiri hverfi í Austurborginni, að stórbæta möguleika fólks á því að komast í úr vinnu með vistvænum hætti. Ég geri mig grein fyrir því að oft þetta talsverðar vegalengdir og það kannski næst aldrei sami árangur og vestast í Vesturbænum, þar sem að gríðarlega stórir vinnustaðir eru í næsta nágrenni, en það örugglega hægt að ná miklu betri árangri heldur en þessar tölur gefa til kynna. Þannig að ég held að þessi ferðamannakönnun sé mjög gagnleg, við getum mjög mikið lært af henni og að mínu mati hvetur hún okkur eingöngu til þess að styrkja áfram og byggja undir vistvæna samgöngumáta í Reykjavík. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það þarf ekki að koma neinum á óvart að við borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson séum ósammála. En það nú alls ekki hægt að líta á samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu eins og einhverja vörur út í búð, einhverja vörur í hillu, því að það alltaf vilji hvers og eins að gera það sem við ráði yfir. Þessi rök að það eigi að fara að lesa úr tölunum einhverja upplýsingar hvað fólk vildi helst gera, það væri eðlilegra að gera það þannig ef það væri 80% af fólkinu á höfuðborgarsvæðinu að ferðast með strætó en vildi hafa fjölskyldubíl, til dæmis úr og í vinnu og þú skutla þá börnunum á leikskóla eða skóla eða slíkt. En þetta öfugt farið, þannig að það ekki hægt að bera þetta saman. Ég trúi því ekki að nokkur einasti maður hér í Reykjavík sé að nota fjölskyldubílinn í óþökk við sinn eigin vilja.
Það bara stenst ekki nokkra einustu skoðun. Þannig að ég veit að þessi skoðunarkönnun er óþægileg fyrir ykkur og jú, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson situr í stjórn Strætó. Það er náttúrulega, og honum er kannski ákveðin vorkunn í því allir þessi draumar frá árinu 2010 hafa bara alls ekki gengið eftir og það var talað að það ætti að vera eftir þennan samningstíma við ríki ætti notkun á Strætó vera komin upp í 12% að minnstakosti. Þetta var upptökturinn að því að koma borgarlínu á laggirnar. Það er bara opinbert leyndarmál en það hefur algjörlega mistekist. Það sem hefur hins vegar gerst í millitíðinni, það er náttúrulega þetta frábæra framtak að það sé búið að auka hér hjólastiga og fólk er farið að nota hjól gríðarlega mikið, svo þessi nýju ferðamáti með rafskutlunar. Þannig að bara tímanni breytast og menninni með. En því miður, borgarlína er fortíðin og hún er eldgömul fortíð meira að segja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarfulltrúinn svara andsvari? Já. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, takk. Ég ætla nú bara að nefna það að því að borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir nefndi töluna 12% í aðalskipulag Reykjavíkur 2010 til 2030 er miðað við að það verði strætónotkun verði komin upp í 12% árið 2030, það er að segja eftir tæp 10 ár. Og ég held að nákvæmlega það verði raunin þegar að borgarlínan verður komin í gagnið, fyrstu leggir hennar, þá er ég nokkuð bjartsýnn á það að einmitt þetta verði raunin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir? Já, forseti ágæta borgarstjórn tilheyrendur, þetta er ágætis svar. Þessi rúmlega 100 milljarða fyrsti áfangi borgarlínu byggir á væntingum, ekkert fast í hendi. En það hefur okkur ekki verið sýnt neitt fram á það hvernig A á að fá farþega inn í þessar borgarlínu, B hvert er planið yfir höfuð fjárhagslegt og framkvæmilegt með þessa borgarlínu. Því spyr ég borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson bara beint, finnst honum það forsvaranlegt að vera að leggja í þessa óvissu ferð, þetta grímuball Strætó sem borgarlína er, fyrir 100 milljarða króna þegar innviðir borgarinnar eru meira og minna allir í lamassessi, þá og ég við byggingar, ég á við innviði Orkuveitu Reykjavíkur undirjarðar og annað, allir innviðir Reykjavíkurborgar, þeim hefur ekki verið sinnt. Er þetta forsvaranlegt að mati borgarfulltrúans? Það er ágætt að þær skoðanir fara að koma fram vegna þess að það fer nú að styttast í sveitarstjórnarkosningar. Og hér er verið með frasa slá í klárin og gefa í almenningssamgöngum, því miður er það bara ekki að virka. Fólk vill þetta ekki og við verðum að horfast í augu við það. Borgarfulltrúinn fór sjálfur yfir það að einkabíllinn væri, eins og hann kallar hann, minnst notaður í Vesturbæ og miðbæ, eðlilega. Hér er líka verið að þrengja að öllu og hérna eru stuttu vegalengdirnar. Segiði fólki upp á Kjalarnes að hjóli í Strætó, segiði fólki upp í Grafavogi að gera eitthvað annað en að ferðast á fjölskyldubinnum ef það vinnur hér niður í bæ. Og svo með almenningssamgöngur bara yfir heiminn, að því að vera að tala um það, þá er það nú bara svo að COVID náttúrulega afhjúpar svolítið það að það er mikið smithætta, það sem eru þéttskipaðar almenningssamgöngur, þó að ég vilji hafa samgöngumáta fyrir alla og almenningssamgöngur líka og ég vil styrkja Strætó svo það sé sagt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, svarið er já, ég tel að þetta sé mjög skynsamleg ráðstöfun og ég er ekki einn það því að allir sveitarstjórnarstýrendurnir á höfuðborgarsvæðinu eru sama sinni, þetta er sem sagt sameiginlegur vilji allra sveitarstjórna á höfuðborgarsvæðinu. Og ég held reyndar að talandi óvissuferð, þetta er ekki meira óvissuferð en þegar það var ákveðið á 7. áratugnum að leggjast hér í gerð alveg gríðarlega yfirgripsmikils og umfangsmikils stofnvegakerfis sem átti reyndar að rífa niður hér Grjótaþorpið og fleiri timburhús í miðbænum og það var byrjað á því
Og það var hlutfallslega miklu hærra, miklu stærri upphæð sem að fór miðað við fjárhag Reykjavíkurborgar heldur en að fara í borgarlínuna. En þá voru mjög fáar raddir sem voru að draga úr því og segja að þetta er óvissuferð og þýðir ekki neitt að verða aldrei svona margir bílar, þetta er alveg brjálæði. Fólk taldi að þetta væri bara framtíðin og reyndist líka vera það, sko, þó að menn slæju síðan af eða hættu við að rífa mjög mikið á húsum. Og þannig að þetta er ekki fyrsta sinn það sem að við hér á höfuðborgarsvæðinu stöndum frammi fyrir stórum ákvörðunum því að menn hafa komist að því að samgöngumálin það verður að bæta betur. Þannig að ég kvíði engu í því og ég er bjartsýnn á að borgarlínan muni rúlla hér af stað og muni þjóna tilgangi sínum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, ekki að fleiri óska eftir að veita andsvör og gengur næst í pontu borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Sjölu. Ég er bara inn á Reykjavíkur. Forseti, farið hefur verið ágætlega yfir niðurstöður nýrrar könnunar Maskínu ferðavenjur til og frá vinnu. Hún hefur nú verið framkvæmd í 4. sinn. Þar er spurt hvernig ferðavenjur eru og hvernig fólk myndi vilja ferðast. En hvað þýða þessar niðurstöður og hvers vegna eru þær gagnlegar fyrir okkur? Jú, það er gagnlegt fyrir okkur að vita þetta vegna þess að okkar hegðun er stundum mótuð af umhverfi okkar. Og mikið til. Við sem berum ábyrgð á þessu umhverfi þurfum að vita hvernig fólk myndi vilja hafa það og myndi þá vilja hátta umhverfinu. Það skiptir líka máli vegna þess að okkar umhverfi, okkar samfélag er mótað af okkar hugmyndum. Það fólk aki bílnum sem það eru flest sem gera í dag, það er engin spurning, það er ekki náttúrulögmál. Það er afleiðing ákvarðana til lengri tíma. Afleiðing ákvarðana skipulagsyfirvalda sem vildu hreinlega fjölga notkun bíla. Á þessum niðurstöðum sjáum við að þar sem byggðin er þéttust er einkabílanotkun minni, eins og staðan er í Vesturbæ og Miðbæ. Innviðir skipta máli. Þeir hafa áhrif. Þétting byggðar skiptir máli fyrir ferðavenjur. Og ekki bara það, þétting byggðar sem er stefna borgaryfirvalda er vinsæl. Í október 2020 vann Arkur greiningu á fasteignamarkaði og búsetuóskum fyrir Reykjavíkurborg. Þar kom fram að íbúar óska eftir fleiri herbergjum, ekki fleiri fermetrum. Fleiri vilja nú búa í Reykjavík næst þegar þau flytja en í síðustu könnun. Fleiri myndu kjósa að búa nær miðbænum en búa þar sem jú er þéttasta svæði landsins. Niðurstöður könnunarinnar eru afgerandi. Fólk vill helst nýta aðra ferðamáta en einkabílinn. Stóra fréttin er sú að þetta hefur haldið sér í gegnum 4 kannanir. Þrátt fyrir COVID sem kemur í raun örlítið á óvart. Þetta er ekki bara einhver bóla og við borgarstjórn verðum að hlusta. Í þessari könnun er þar að auki að finna áhugaverða nýlundu. Í þessari könnun er í fyrsta sinn mæld notkun og áhugi á rafmagnshlaupahjólum til og frá vinnu. Og það er sem sagt mælt hér sérstaklega í fyrsta sinn og ljóst að örflæðibyltingin er raunveruleg og hefur orðið hluti af hversdagslífi fólks og raunverulega breytt ferðavenjum í borginni. Það eru miklu fleiri sem ferðast með bíl í dag heldur en þau sem vilja helst nota slíkan ferðamáta. Það er staðreynd. Stórt hlutfall þeirra sem fara oftast til vinnu með bíl myndu vilja nýta annan faramáta. Það eru mikilvæg skilaboð til okkar sem skipulagsvaldið höfum. Þó að einhverjir borgarfulltrúar trúi því ekki að einhverjir vilji eitthvað annað en það sem gera, þá sýnir þessu könnun fram á annað. Meiri hluti fólks vill sem sé frekar nota aðrar leiðir til að komast milli staða en að nota einkabílinn. Leiðir eins og að ganga, hjóla, ferðast með rafskútum eða taka strætó.
Yngri kynslóðir vilja frekar ferðast með öðrum hætti en í einkabíl, ólíkt eldri kynslóðum sem eru hallari undir einkabílinn. Það kemur kannski ekki á óvart enda leggur ungt fólk mikla áherslu á loftslagsmálin. Við erum að þróa borg fyrir framtíðar kynslóðir. Okkar ákvarðanir munu móta samfélagið okkar til langs tíma. Hlustum á fólki sem mun byggja þá framtíð. Við erum á réttri leið og verðum að halda ótrauð áfram. Við þurfum að huga að innviðum fyrir gangandi, hjólandi og almenningssamgöngur og skapa hér alvöru valfrelsi þegar kemur að því að velja ferðamáta. Það er nefnilega ekki, eins og stundum er látið, að verið sé að þvinga fólk úr bílunum. Það er fjarri lagi og í raun þvert á móti eins og þessi könnun staðfestir. Það er nærri lagi að segja að fólk hafi verið þvingað í bíla áratugum saman. Við erum smá saman að vinda ofan af því, en það er ansi stórt verkefni þegar heil borg hefur verið byggð upp áratugum saman í kringum einn faramáta sem einkabíllinn er. Nú er það okkar verkefni að snúa við þessari þróun og við erum jú byrjuð. Með borgarlínu sem er í undirbúningi, með veglegri fjárfestingu í hjólainnviðum og góðum göngustígum með plássu fyrir fólk, með skipulagi sem hentar gangandi og hjólandi þar sem gangandi og hjólandi eru í fyrsta sæti. Þetta er allt í fullum gangi sem betur fer. En það er engin tilviljun. Það er vegna þess að þeir flokkar sem eru í meirihluta í Reykjavík vilja gera einmitt það. Vegna þess að það er hið rétta að gera. Það skiptir máli fyrir valfrelsi og gæði borgarlífsins, en það er líka nauðsynlegt fyrir loftslagið okkar. Bíllinn fær allt of mikið pláss. Í borginni, í öðrum sveitafélögum, á landinu öllu. Þegar það er skoðað í samhengi við vilja almennings, kemur fáránleikinn í ljós. Sköpum borg fyrir fólk og fyrir framtíðina. Einkabíllinn er hluti af fortíðinni. Það má alveg hlæja að því en staðreyndir tala fyrir sig. Forseti minnir borgarfulltrúa á að virða þegar borgarfulltrúa er í ræðupontu og ekki grípa fram í eða vera með hlátur. Borgarfulltrúin hefur þá lokið máli sínu og hafa tveir borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Veitir andsvar borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hjó eftir því máli Dóru Bjartar Guðjónsdóttur borgarfulltrúa að hún talaði það að einkabíllinn væri notaður minnst í þeim hverfum sem eru þéttust. Þetta kemur ekki alveg heim og saman við könnun sem var gerð fyrir nokkrum árum. Með minnir í lok síðasta kjörtímabils þegar var gerð könnun á því hverjir skuttluðu börnunum sínum oftast í skóla. Þá kom það í ljós að það var í Vesturbæ og í Miðbæ. Vegna þess að foreldrar töldu það ekki örugt að senda börnin sín fótgangandi eða á hjóli í skólan. En í þeim hverfum þar sem að þessi meirihluti talar mjög oft að séu svona eins og ameríska bílaborgir eins og Grafarvogurinn og Árbærinn og Breiðholtið, að þar skuttluðu foreldrar sjaldnast börnunum sínum í skóla. Enda þau hverfi mjög vel skipulögð og tökum bara Fellahverfið sem að Geir Hallgrímsson, þáverandi borgarstjóri Sjálfstæðisflokksins, lét skipuleggja. Það var mjög umhverfisvænt. Talandi það að vinstri menn hafa svo gjarnan vilja klína því á okkur Sjálfstæðismenn, við sem ekki umhverfisvæn, en ég held að við höfum bara leitt þá baráttu mjög vel í gegnum tíðina. Allt frá Birgi Kjaran sem að setti fyrstu náttúruverndarlögin, eða stóð fyrir fyrstu náttúruverndarlögum hér á landi. En bara til þess að hafa staðreynd af hreinu, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir, þá skuttla foreldrar í Vesturbæ og Miðbæ, börnunum sínum oftast í skóla og tómstundir. Þannig að þetta stenst ekki í skoðun að þeir noti bílinn sjaldnast. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, það sem er til umræðu hér undir þessum liði er könnun sem var nýlega framkvæmd hvernig fólk ferðast oftast til og frá vinnu
og ekki þekki ég til þessar könnunar sem borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir vitna til, en það er eitthvað annað afmarkað efni. Hér kemur fram að það er fyrsta val í miðborg, Vesturbæ og Seltjarnarnesi að ferðast 56,9% á einkabíl sem bílstjóri og það er lægsta hlutfall af öllum hverfum. Þannig að ég finn nú ekki með eitthvað rangt með í þeim efnum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég bendi borgarfulltrúanum á að það er gott að sjá aðeins skóginn fyrir trjánum, skoða heildarmyndina, þeir sem ferðast til og frá vinnu, gott og vel, en þeir sem að þurfa að skutla börnunum sínum í tómstundir og í skóla, að taka þá líka með í reikningin. Öðruvísi fáum ekki rétta mynd á stöðunni og ég hvet borgarfulltrúan til að kynna sér þessa könnun sem að ég vísa í. Hún var lögð fram hér á vettvangi borgarinnar í lok síðasta kjörtímabil ef ég man rétt. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir? Forseti, ef að borgarfulltrúin vill ræða könnun skull í tómstundir, þá er spurningum að fá borgarfulltrúan Miðflokksins til þess að leggja það til næst eða þá að gera það sjálfur. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir þá andsvari borgarfulltrúin Jórunn Pála Jónasdóttir? Forseti borgarstjórn, mig langar að biðja borgarfulltrúan Dóru Björt að endurtaka hvenær könnunin sem hún sjálf vísaði til búsetukosti var gerð. Hefur hún fylgst með verðþróun á fasteignamarkaði síðan þá? Mest hefur hækkunin orðið á sérbýli og á íbúðum í úthverfum. Það hverfi sem fasteignaverðið er hæst per fermetri á eftir miðborg Reykjavíkur í dag er Sala- og Lindahverfi í Kópavogi. Hvernig túlkar borgarfulltrúin þær staðreyndir fasteignaverð? Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir? Forseti, eins og ég sagði þá er þetta könnun framkvæmda Arkur árið 2020 og að það hafi hækkað eitthvað ákveðið húsnæði, þá er það væntanlega bara einhver þróun á markaði sem að útskýri það, hvort sem að það varðar lán eða vinsældir eða annað, það er alltaf ákveðið samspil. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Jórunn Pála Jónasdóttir? Skil ég þá rétt að borgarfulltrúin telji betra að horfa á niðurstöður slíkra kannana heldur en þróun á markaði, verð og stöðuna almennt? Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir? Forseti, ég var að vísa til niðurstöðu í könnun sem að segir sýnir ákveðna sýn á stöðu á markaði og í rauninu bara vilja íbúa og væntingar næsta húsnæði, og það er áhugavert í sjálfu sér að vita hvert fólk vill gjarnan fara ef það er að fara að flytja sig set. Þannig að það er það sem ég var að tala hvað endurspeglar best staðreyndir. Þú veist, þetta er bara kannski að lýsa svolítið ólíkum hlut og ekki alveg nákvæmlega sama, og það getur þróun á verði getur verið út af ýmsu og ég ætla bara að leyfa öðrum sérfræðingum að útkljá þetta. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur það til máls, ekki að fleiri óska eftir að veita andsvar, og næst tekur til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarfulltrúar, það sem að ég dreg úr þessu er að fólk væri til í að nota fleiri valmöguleika en það er að nota núna, að það er talað fótgangandi og hjólreiðar og strætó, að fólk væri til í eitthvað annað en það er að treysta á núna, og ég veit til þess að fólk væri til í að nota til dæmis almenningssamgöngur ef það væri áreiðanlegri kostur, en það bara er ekki, þannig að það er að treysta á bílinn í staðinn.
daginn þá fengum við niðurstöðu á könnunum hvar í rauninni framkvæmdir væru staddar varðandi borgarlínu og þetta eru opin gögn og þannig að samkvæmt því þá fyrsta lota í rauninni að fara akstur sem sagt að hefjast mitt ár 2025. Þannig að þegar við skoðum þetta, fólk sé til í að nota almenningssamgöngur og þessa leiðir, þá finnst mér þetta vera mitt bara svona hvernig ætlum við að tryggja það að það sé í boði. Þegar akstur fyrstu lotu borgarlínu hefst ekki fyrir 2025 mitt ár, þá finnst mér mikilvægt að við skoðum mitt hvað ætlum við að gera þangað til. Hvernig ætlum við að tryggja að almenningssamgöngur séu hér öflugar og virkar og núna bara mitt fyrir í dag var ég að tala við vinkonu mína sem að vinnur á Landspítalanum og hún býr í Mosfellsbæ og hún myndi gjarnan vilja nota almenningssamgöngur en bara vegna þess hvernig vinnan skipulögð og þá bara getur hún ekki treyst á það. Þannig mér finnst þetta vera sem ég tek út úr þessari könnun að hvernig ætlum við svona að tryggja að fólk sem myndi vilja nota almenningssamgöngur geti nýtt þær einmitt svona núna og sem fyrst. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Ekki hafa boðist óskir að veita andsvör, þannig að næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Ólafur K. Guðmundsson. Forseti ágæta borgarstjórn, menn þurfa að horfa á þetta svolítið heildstætt. Og þetta ekkert svona einfalt að Reykjavík sé bara bílaborg og hafi verið skipulögð bara fyrir bíla. Horfum á aðeins heildarmyndina. Ég var í undanfarna dagar búinn að vera að vinna fyrir kvikmyndafyrirtæki hérna að taka upp reiðhjóla og hlaupa sjónvarpsþátt með bandarískum hlaupurum og hjólurum og fleira svoleiðis fyrir Trú Norð. Þarna vorum við hjól og það var verið að hlaupa vítt og breitt landið en við vorum öll á bílum. Við gátum ekki tekið þetta upp nema að nota bíla. Þannig að það verður alltaf að horfa á, þetta mismunandi þarfir, en fólk þarf bara að velja sjálft. Og það talað um það að Reykjavík, það menn hafi þvingað fólk í að nota bílinn. En bílinn var fundin upp á svipuðum tíma og Strætó. Og þegar bílar fóru að koma til Íslands, þá var líka búið til fyrirtæki Strætó HF. Og á þeim tíma, kringu 1925 eða 30, þá voru sennilega hlutfall strætófarþega hér miklu meira heldur en það í dag. En þetta gekk ekki, þannig að Strætó HF fór nánast á hausinn og við tók Strætisvagnar Reykjavíkur og þetta var ríkisvætt. Það voru nefnilega þarfir fólksins og óskir fólksins sjálfs. Fólk langaði í bíla. Og það kom krafan á borgarstjórn Reykjavíkur á þeim tíma að búa til vegi og götur. Svo kom krafan að setja á þetta bundið slitlaga þegar við vildum ekki hafa ríkið og holurnar og allt þetta. Þannig að það ekki svo, þó því sé haldið fram, að hér hafi verið einhver brjálaða skipulagsfræðingur hérna í gamla daga sem bara ákvað það að við skildum öll keyra bíla. Það voru við sjálf sem gerða það. Þetta var okkar þarfir og ég man ekki hvort ég sagði ykkur þá sögu síðast en ég man eftir því, nú átti mín fjölskylda bíl og var þokkalega stæð. En það var kaffiboð hjá vinkonu mömmu og eiginmaðurinn kom heim, bjó í verkamannabústöðum og hann kom heim á fyrsta nýja bílnum. Fyrsta bílnum sem fjölskyldan keypti og börnin grétu að gleði. Ég held ég hafi sagt ykkur þetta síðast. Þetta þörf fólks og við þurfum samgöngur, borgir þýðir fólk. Það fólk hérna sem safnar saman og þegar margt fólk býr á sama stað þá kallar það á samgöngur. Það kemur til ferðaþörf. Og gleymum því heldur ekki að það talað að þessi borgin sé skipulögð fyrir bíla. Nei, hún skipulögð fyrir fólkið sem ákvað að nota bílinn. Þetta fólk. Og alveg jafn rétt átt og aðrir. Ég kann því frekar illa að vera að tala um eitthvað verri borgari hér af því ég vel að nota bílinn. En svo þurfum við að horfa á þetta líka út frá því af hverju vill fólk ekki taka Strætó. Ég tók Strætó í gær. Mér var boðið hérna í bæ, það var lokahóf í tengslum við þessa myndatöku og ég náttúrulega fór lít skutla mér í bæinn og tók Strætó heim í gærkvöldi. Og ég mældi það. Ég var hérna á Austurvelli, ég þurfti að bíða í 6 mínútur þegar ég kom út á strætóstoppistöðina. Ég ákvað að fara heim, þannig að ég fer út á strætóstoppistöð og þurfti að bíða í 6 mínútur.
Vagnin var 25 mínútur á leiðinni og svo þurfti ég að labba í 20 mínútur frá næstu strætóstoppistöðu heim. Þetta er samtals 51 mínúta. Það að keyra hingað niður þetta áðan, 16 mínútur, frá heimilinu og hingað niður þetta, 16 mínútur. Þannig ég er 3-4 sinnum fljótari. Ég er búinn að mæla að hjóla, ég er 30-35 mínútur að hjóla hingað. Og ég er nú ekki búinn að labba þetta ennþá, en ég er búinn að reikna það út að ég er svona 100-120 mínútur að labba hingað úr Grafarvoginum. Og ég er ekkert á móti því að gera þetta allt saman, en ég vil bara fá að velja það sjálfur. Og eins og ég nefndi áður með skipulagsmálin í Reykjavík, það var ekki borgarstjórn sem ákvað það að við skildum nota bíla. Það var almenningur sem gerði það. Og ég hef fann að spyrja mig dálítið, er það hlutverk okkar hér að velja samgöngumáta fyrir aðra? Mér finnst það ekki, við eigum að þjóna því sem að fólkið vill. En það er allt gert til þess að reyna að tefja fyrir og ýta okkur í annað. Núna bara í mínu hverfi, að vera setja niður 8 held ég hraðahindranir í Grafarvogi núna og taka hægri beygjuvarsana til þess að þrengja að og spilla fyrir bílaumferð. Til þess að reyna að tróða okkur inn í galtóma vagna, til þess að strætóin nánast tómur þetta. Fyrir sumar þá var fellt hérna til að okkar sjálfstæðismanna að snjallvæða ljósin og við erum núna búin að vera að fjasa það hvað kannanir segja okkur og hvað þeir gera ekki. Eitt af því sem snjallvæðing umferðarljósana gerir er að hún mælir þetta allt fyrir okkur. Þessi nýja tækni sem er í ljósastýringum mælir hvert einasta faratæki eða vegfaranda sem það kemur framhjá. Og hvenær hann gera það, hvernig hann gera þetta og við fáum þessi hlutvöld, getum bara verið að varpa því hérna upp á skjáin hérna fyrir framan okkur, sjálfvirkt. Þannig að við erum að fylgja, þessi könnun er mjög góð, að segja okkur hver þróunin er og hvert við virðumst vera að stefna, en við breytum því ekki með valdi. Það mun aldrei ganga. Og kannski svona til þess að ljúka þessu, ég spurði það því líka síðast þegar ég kom upp og við vorum að ræða þetta fyrir árinu. Hvað er Reykjavíkurborg búin að eyða miklu í undirbúning borgarlínu? Við erum búin að hlusta á allt þetta kjörtímabil og allt síðasta kjörtímabil, en ég fæ aldrei að vita hvað er heildarkostnaðurinn komin í þessar forkannanir allar og allar hannanirnar og allt þetta sem við erum að gera. Og í heildin annars vegar og hins vegar hvað er Reykjavíkurborg búin að borga í undirbúning borgarlínu frá upphafi til dagsins í dag. Þannig að ég vil henda því bara inn í þessu umræðu hér og inn í þetta allt saman vinnum fyrir þarfir fólksins. Það eru þeir sem að ráða því hvert við erum að fara með þetta og svona rétt kannski í restina. Bílar er að verða miklu vistvænni heldur en þeir voru áður. Það er hrikaleg þróun í gangi í að vistvæða bíla og núna er í undirbúningi það að koma stór hópur útlendinga hér með nýja gerða rafbílum til þess að keppa á rafbílum og allir innviðirnir í kringum það ganga á vetni. Þetta kemur allt með vetnisknúnu skipi til landsins. Heimurinn er að fara í þess átt að koma með iðnaðar eldsneyti sem er ekki jarðefna eldsneyti eða orkugjafa eins og rafmagn og annað slíkt. Og við ættum eiginlega að horfa í þá átt frekar en að vera búa til gamla lestarhugmynd sem keyrir á dísil og með bílstjóra sem er ekkert annað en einkabílstjóri fyrir farþegann í vagninum. Bílstjórinn í einkabílnum er líka farþegi. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst í pontu er borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna ferðarvenjur og þessa könnun og ég veit ekki hvort að koma nú óvart eða ekki að eins og fram hefur komið hér í dag að í þessari könnun voru tæplega 80% sem að velja bílinn, fara á milli í vinnu og úr á bíl og velja það sem fyrsta val, bæði sem bílstjóri og farþegi. Og eftir því sem ég hef komist næst þá er þetta sambarlegt og við niðurstöður fyrir kannana. Þannig að það er ekkert að breytast. Og þá má svona gera því skóna að kannski er ekkert alveg að breytast í svona komandi framtíð, ekki fyrir en eitthvað annað breytist þannig að það sé eitthvað mark á takandi.
Og þar erum við náttúrulega ekki að tala borgarlínu vegna þess að við vitum vel að fyrsti áfangi, hvað talað 2 ár, 3 ár, þar sem að fyrsti áfangi verður farin að virka sem skildi. Nú, strætó í mikilli kreppu, alveg rétt, mikið til vegna COVID, allavega gerði það COVID ekki skárast, hvernig staðan var þar. Þannig að valla það dett inn sem sterkur valmöguleiki. Samt eru komnir þessi öflugu hjólainnviðir víða í borginni og ég eiginlega satt að segja hélt að þessi könnun yrði kannski pínulítið öðruvísi. Að það væri mitt aðeins meira hjólreiðar og fólk væri að veldi hjól og þeir sem geta það og hafi þá mögulega dregið aðeins úr bílaumferð. Og kannski hélt maður líka eftir COVID að þá myndi þetta ekki smella strax í sama far og gerði fyrir COVID þar sem að umferðin var náttúrulega hrikaleg en eiginlega umferðin bara nánast verri núna. Þannig að maður svona heldur að ýmislegt sé kannski að gerast af því að það auðvitað búið að vera að splæsa mikið í hjólainnviðana víða í borginni, alls konar til þess að létta undir þeim sem að vilja velja hjól sem samgöngutæki en samt sem áður niðurstaðan þessi í glænýrri ferðakönnun. Þannig að maður svona, já ok, þetta bara svona. Ég hef aðeins verið líka lítið í kringum mig og sjá svona hverju hjóla síðustu daga vegna þess að eins og við vitum að veðrið búin að vera válynt, það stundum grenjandi rigning og öskrandi rok og þeir sem ég að sjá hjóla og maður sér alveg fólk á hjóli, klárlega á leiðinni í vinnuna með bakpokan en þetta eru yfirleitt karlmenn sem ég að sjá og nú ætla ég náttúrulega ekki að fullyrða neitt en ég held samt að það hefur komið líka fram í einhverju könnun að karlar hjóla frekar í vinnu en konur. Og ég eiginlega skil það alveg þegar ég var að horfa á þessa kraftmiklu menn, þeir voru náttúrulega vel búnir og með vatnsheldan bakpoka klárlega, en persónulega ef ég set mig í sporin þá hugsaði ég með mér, nei takk, ég ætla bara að fara á bílnum með allt mitt hafurtask því að hverju morgni eins og ég sé að flytja heiman, ég alltaf með svo mikið dót. Þannig að þetta í rauninni bara ofur einfalt að skilja og sérstaklega eins og ég kem úr Breiðholtinu og svo þessi hverfið þarna í Efra og allt annað málið þetta hérna í neðra þar sem við erum bara skotúr frá Vesturbænum. Ég alveg upp á Víðumel og Nesvegi og ég væri alveg til í að skutlast ef ég væri ennþá búandi þar og græja mig upp í örstutta hjólaferð í vinnuna hérna í Ráðhús ef að það væri málið. Þannig að þetta bara til þess að vera raunsæ, þá erum við bara ekki alveg að komast þangað sem að þessi meirihluti búin að vera að reyna að þrýsta á og það skilst mér að koma hlutdeild einkabílsins niður undir 50%. Það bara ekkert að ske. Og hvað gera menn í því? Það kannski bara að horfa á raunveruleikann og hvernig væri einmitt að létta dálítið á þessum þrýstingi gagnvart þeim borgarbúum sem að óska bara eftir að fá að vera í friði fyrir þessu meirihluta með hjólamenninguna sína sem góðra gjalda verð en að hjálpa til með umferðartafir og flöskuhálsa sem eru svo hrikalegi núna og öllum tímum dags, það ekki lengur bara á leiðin á morgnana niður úr og aftur upp úr seinnipartinn. Þetta eiginlega orðið skelfilegt allan daginn, sama hvenær Og ég held að, kannski ekki mikið eftir af þessu tímabili meirihlutans, þannig að ekki verði kannski mikið gert í þessu, líka viljar ekki fyrir hendi, en það verður að fara að finna leiðir til þess að létta á þessum erfiðu punktum í umferðinni. Því að þarna eru þetta bílstjórar bara í hægagangi og hvað með mengunina, það náttúrulega ekki allir komnir á rafbíla, þeir eru því miður ennþá of dýrir fyrir fátækt fólk og fólk sem efnaminna, en það vonandi í áttina. En ég myndi svona leggja til að áherslu ykkar núna síðustu mánuðina, kortir fyrir kosningar, því enginn veit nú hvað gerist eftir það, að þið hjálpi nú aðeins til með fólki sem sem býr ekki hérna á Víðimel og losið aðeins þessar tafir. Og þetta kannski ekki nema einhver 3-4 svona stórir punktar í Reykjavík sem verulega íþyngjandi. Og það eru auðvitað orðnar miklar þrengingar sem ekki hafa hjálpað til og fyrir borgarbúan að líka upplifa þetta svona áhugaleysi þess að meirihluta gagnvart þeim sem eru bara ekki í aðstöðu til þess að nota annað en bíl. Alveg sama hvað sagt Og þetta áttu svolítið að reyna að gera með einhver afli og maður náttúrulega handstýrir ekki fólki með afli.
hvorki í þessari borgun í annari. En með leyfi forseta þá langar mig bara að ljúka þessu með því að lesa hérna stutta bókun. Já, stutta mínar nú sennilega alltaf bara 199 orð og hálft, því miður. En það breytist sennilega ekki á þessu kjörtímabili. En hérna, ég vonandi bara hafið þið gaman að því. En hún svona, það kom kannski ekki á óvart í þessari könnun sem fyrir könnunum að 80% eru með bíl sem sitt fyrsta val, bæði sem bílstjóri og farþegi þegar horft til ferða til og frá vinnu. Samt eru nú komnir öflugir hjólainnviðir víða í borginni. Ekki að sjá að ferðabreytingar séu aðsigi enda þótt fólk vilji sjá fleiri möguleika. Þetta áhugavert í ljósi þess að skipulagsyfirvöld hafa lagt mikið á sig til að koma hlutdeild einkabílsins niður undir 50%. Reynt hefur verið að þrýsta fólki til að leggja bíl sínum. Þrýsti aðgerðir í formi þess að gera tilveru bílnotenda erfiða, svo sem með því að laga ekki þá staði þar sem umferðarteppur og flöskuhálsar myndast og laga ljósastýringar sem eru víða í ólestri. Hjólreiðar hafa aukist bæði sem áhugamál og sem samgöngutæki. Notendum strætó hefur fækkað hlutfallslega, margir farnir að nota rafhjól frekar. Helstu mistök þessa meirihluta að vinna ekki í því að liðka fyrir öllum ferðamöguleikum. Hafa ætti að markmiði að draga úr töfum, hvernig svo sem fólk kýs að koma sér milli staða. En langt í borgarlínu, að minnstakosti 23 ár í fyrsta áfanga. Vandinn að það eru engar öflugar almenningssamgöngur sem val fyrir þá sem aka bíl. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórnar tilheyrendur. Ég veit ekki hvort ég með hérna tvær glærur en ef ég ekki með þær, þá það ekki konar, þá þetta bara til að sýna hvernig spurningar geta haft áhrif á svör. Ég held að við séum öll sammála það að spurningin hvernig ferðu sé mjög skýr, en hvernig mundur vilja fara svona aðeins flóknara. Og auðvitað mikilvægt að vita hvað fólk vill, eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson var að tala varðandi búðina. En það líka mikilvægt að vita hvað raunhæft. Það að segja hvað fólk getur gert. Og ágætis dæmi eru tvær húsnæðis eða búsetukannanir sem voru gerðar þetta fyrir nokkuð löngu síðan, það meira en 10 ár síðan. En þá var fólk spurt hvar það vildi búa í borginni og hvernig. Það að segja hvaða búsetukosta vildi. Og meirihluti vildi búa í einbýli. En það náttúrulega ekki meirihluti íbúða sem að koma á markað en þannig. En þegar var spurt eins og hvernig viltu búa miðað við efnahagslega stöðu eða fjárhagsaðstæður, hvað þú getur. Þá kom allt önnur staða og ég alveg takt við, niðurstaðan þar var í takt við það sem markaðurinn er. Þannig að, til dæmis, ef ég væri spurður hvernig vilt þú fara á fund samgöngu- og skipulagsráðs, þá myndi ég að sjálfsögðu svara gangandi. Ég myndi setja það númer 1. En ég hef bara ekki alltaf tíma til þess. Það er raunveruleikinn. En ég vildi bara nefna þetta að stundum viljum við eitthvað sem við kannski munum ekki fá eða getum ekki fengið út af einsum ástæðum. Og þegar að ferðin er kannski 4 sinnum lengri, annarkvort með því að ganga eða taka strætó, þá velur fólk óhjákvæmilega einkabílinn vegna þess að hann skilar okkur fyrir á staðinn. Þannig er bara staðan. En ég er ekki með þessar glærur, en þær sýna bara hennan ótrúlega mun á því hvernig er spurt. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu.
þar sem að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að fá að ljúka málinu og einn annar borgarfulltrúi hefur beðið orðið, þá ætla ég að leyfa Vigdís, ef að Vigdís Hauksdóttir samþykkir það borgarfulltrúi, þá ætla ég að bjóða Líf Magnúsdóttir að fara upp núna svo að Vigdís getur lokið málinu. Þá tekur það allir máls borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta hefur verið áhugaverð umræða og ég sannfærist enn frekar það sem við þurfum að gera. Það er gott og blessað að taka, og við eigum að gera það, spyrja íbúa höfuðborgarsvæðisins hvernig þeir vilja ferðast, með hvaða hætti og svo eigum við að vinna út frá því vegna þess að við viljum auka hlutdeild almenningssamgangna og virka ferðamáta. Þetta er loftslagsmál. Mér finnst hins vegar rétt á þessum COVID-tímum að taka út fyrir sviga óeðlilegt ástand og kannski hefðum við þá átt að miða við frá 2011 til 2019 og kannski ættum við að vera að tala það. Vegna þess að oft í umræðinni er lítið gert úr því sem að áunnist hefur. Og þess vegna langar mig að halda því til haga að fjöldi farþegastrætó á hvern íbúa á höfuðborgarsvæðinu frá 2011 til 2019 jókst 35%, en bílaumferð að sama skapi á hvern íbúa 26%. Skulum skoða þetta. Fastnotendur strætó voru 17.525 árið 2019 sem 250% aukning frá 2011 þegar það voru 5.043. Losun gróðurhúsalofttegunda frá umferð jókst 19,6% á hvern íbúa á tímabilinu 2011 til 2017, en losun gróðurhúsalofttegunda á hvern ekinn kílómetra vagnflotastrætó dróst saman 19,7% frá árinu 2011 til 2017. Og þetta segir mig bara að sú stefna sem að þessi meirihluti hefur samþykkt og að framfylgja, hún á eftir að skila okkur árangri. Við þurfum að leggja höfuðáherslu á það að búa til umhverfi virkra ferðamáta og almenningssamgangna. Og ég skal standa með því að þrengja að einkabílnum og minnka losun gróðurhúsalofttegunda í Reykjavík alla daga. Og það eigum við að tala. Ekki einhverja smá tæknilegar athugasemdir hvernig spurt í einhverju könnun. Við eigum að tala stóru myndina í þessu máli. Og það vil ég gera í þessum sal og ég held að átakalínuna hafi löngu orðið öllum fullljósar. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta var athyglisvert sem kom hér fram í máli formanns umhverfis- og heilbrigðisráðs, að við ættum ekkert að vera að dvelja við að hvað kæmi frammendilega svoleiðis í könnunum heldur ætti að skoða heildarmyndina. Auðvitað verður alltaf að skoða heildarmyndina. Auðvitað verður alltaf að skoða það hvað fólk vill sem býr í þessari borg. Það þýðir ekkert fyrir meirihlutann og borgarstjóra og vinstrimenn hér í borginu verið að þröngva einhverju sinni yfir af þá sem að minnstakosti ekki ennþá flúnir þessa höfuborg. Við vitum nú hvernig íbúaþróunin í nágrannasveitarfélögunum. Ég bara minni enn og aftur á það og minni formann umhverfis- og skipulagsráðs á það. Heildarlosun frá fjölskyldubílnum einungis 6%. 6%. Ég var þeirrar gæfu aðnjótandi að ég fór í heimsókn í strætó, BS í gær, fór þar með frambjóðandi Miðflokksins til alþingiskosninga til þess að fara yfir framtíðarsýnina þar út af því að meirihluti telur að það sé svo umhverfisvænt að allir ferðist á strætó. Því miður það bara ekki svo. Út af því að þeir knúnir meira og minna allir á dísel.
Þannig að við skulum bara horfa nákvæmlega á heildarmyndina, ekki pikka eitt og eitt jarðaber af jarðaberjaplöntunni svona þegar hentar í umræðinni. Ekki gera það. Jú, eins og ég hef sagt hérna áður, endilega bönnum hérna plastpoka. En við skulum endilega halda áfram að flytja inn plastleikföng í plastumbúðum. Íslendingar framleiða ekki plast. Akkur er verið að taka eitthvað svona út þegar stóra vandamál til mis blasir við. En þetta var nú útúrdúr, forseti, ég ætla að ljúka hérna þessari umræðu. Ég vil þakka öllum sem tóku þátt í henni, því þetta er virkilega mál sem er brýnt að ræða. Hver vilji Reykjavík og þeirra sem á höfuðborgarsvæðinu varðandi samgöngumálin. Þessi könnun skýrir það og sannar það með afgerandi hætti að fólk er ekki að yfirgefa fjölskyldubílinn. Enda er það tæknilega ómögulegt fyrir barnmarga fjölskyldur sem dæmi að yfirgefa hann. Og meiri segir ástandi hér í Reykjavík svo slæmt að flestir sem eru með börn þurfa að eiga 2 fjölskyldubíla á hverju heimili. En hvað gerir þá þessi meirihluti sem var kosin burt í síðustu borgarstjórnarkosningum og var kosin burt þar síðast líka, alltaf Viðreistur og Nýjan Leik? Það er að fara gegn stefnunni sem að fólkið sem í borginni býr. Þetta er hreint með ólíkindum og maður bara hefði aldrei getað trúa þessu að stjórnvald gæti farið fram með þessum hætti og nú erum við bara að tala um samgöngumálin, takið eftir. En úr því hér var verið að tala að þetta væri mismunandi hvernig þetta myndi skiptast, þá er líka hér í könnunni og ég bið borgarfulltrúum að kíkja á það. Það er akkurat í sambandi við fjölskyldubílinn að það er greint niður eftir kyni, karl og kona, það er greint niður eftir aldri og það er greint niður eftir búsetu. Fyrru 2 karl og kynin og aldurinn, þetta er bara býsna jafnt. Það eru bara allir aldurshópar og bæði kynin sem að velja fjölskyldubílinn sem sinn faramáta. Og það er sérstaklega athyglisvert þegar við kíkjum á aldurinn, því það er alltaf sagt að borgarlínan eigi að vera fyrir unga fólkið, ekki þess að gömlu gamaldags pólitíkusa sem eru komnir af léttasta skeiði. Þá er það þannig að fólk á aldurum 18–29 ára 88% af þeim ferðast með einkabíl, ferðast á fjölskyldubílum til og frá vinnu. Sá hópur er að vísu stærri í strætó heldur meðaltali, það er 23%. En þannig erum við aftur komin í náttúrulega blaðsíðuna sem að gefur út 202% niðurstöður, skiljið, þannig að þetta er náttúrulega svo svakalega villandi að vera að lesa þetta upp með þessum hætti þegar útkomunni 202%, ég held að vera ekki hægt að hlutfallsreikna neitt upp í 100%. Þannig að svo hveti ég ykkur til að líta á blaðsíðu 7, blaðsíðu 8, búsett eftir hverfum, heimilistekjur, hjúskapastöðu, menntun, þetta er allt saman á sama veg, það er langt eða 80% allra sem að vilja nota fjölskyldubílinn. Það er ekki að taka neitt ákveðið út. Það eru allir þarna, enda kemur að ljós að 80% allra íbúa höfuðborgarsvæðinu vilja og hafa fjölskyldubílinn sem fyrsta valkost upp 80%. Forseti, ég er með bókun sem ég las upp í skipulagsráði, þannig ég þarf ekki að lesa hana aftur og þessu fundi ég senda hana. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið, en þá gengið það til næsta liðar. Það er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands aðkomu barna að uppsetningu grunnskólamötuneyta. En forseti ætlar að vekja athygli á því að nýr varaforseti ætlar að taka við forsetastól í fyrsta skipti síðan hann var kjörinn inn. Og biður forseti borgarstjórnum að taka honum vel. Bjóðum Aron Leví Beck velkominn.
Já. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, borgarbúar. Það er margt sem hefur áhrif á það hvernig börn upplifa skólamáltíðir og mötuneyti og það er mikilvægt að líta til radda þeirra þegar að vera að skipuleggja þessa þjónustu. Það er ekki bara matur sem hefur áhrif á upplifun okkar á matmálstíma. Það er líka umhverfið sem við borðum í og þess vegna er mikilvægt að börn fái líka meira það að segja hvernig mötuneytin eru sett upp ef þau telja þörf á breytingu þar á. Þar skipta þættir máli líkt og skipulagning rýmis og lengd matmálstíma og hvenær þessi matmálstími er tekinn og hvort það þurfi jafnvel að taka hann aðeins fyrr eða aðeins seinna. Og hvort það þurfi kannski að lengja hann. Þetta er allt þættir sem við þurfum reglulega að vera að skoða út frá barnamiðaðri nálgun. Og því er lagt til að unnið verði eins árs tilraunaverkefni þar sem börn í grunnskólum Reykjavíkurborgar fá að koma að því að móta matseðla í skólum sínum, þar að segja fái meira það að segja hvað er í matinn. Það er mikilvægt að leita eftir upplifunum og skoðunum barna á skólamáltíðum þegar verið er að skipuleggja matseðla og mötuneyti og börn hafa verið að kalla eftir fjölbreyttari fæðu í mötuneytum og þess vegna er lagt til að verði leita til þeirra í ríkara mæli þegar verið að skipuleggja matseðla í grunnskólum. Áfram verður unnið út frá viðmiðum hollan mat en að mark barnanna fá að setja svip sinn á matseðlana. Sem dæmi þá mætti nota slembival barna úr öllum bekkjum og mynda þannig hópa eftir árgöngum sem skipuleggi matseðla og fái utanumhald starfsfólks eftir því sem við á. Og til að fyrirbyggja allan misskilning að það var ekki verið að tala hér að börn geti bara mætt og sagt við kokkinn, já ég vil fá pítu núna, á morgun ætla ég að fá pítsu og svo vil ég fá franskar. Heldur snýst þetta að börnin vinni saman að því að móta hvernig mat þau vilja sjá í skólanum og vinni svona sameiginlega að því að setja fram matseðlana. Og hér er lagt til að skóla- og frístundasvið verði falið að útfæra efni tillögunnar með skólaráðum og nemendafélögum og skólasamfélaginu þannig að raddir barnanna móti matseðla og uppsetningu mötuneytanna. Og sviðinu verði þá einnig falið að útfæra í samvinnu við skólasamfélagið á hvaða skólum skuli byrjað og hvort að allir skólar taki þátt í verkefninu samtímis eða hvort það eigi að byrja í einum skóla í hverju hverfi svona til að byrja með. Og þá er einnig lagt til að áður en tilraunaverkefnið hefjist að þá verði skráð niður hversu mikil matarsóun hefur verið í skólanum og fjöldi barna í mataráskrift og svo að það sé hægt að fylgjast með þessu og gera samanburð að loknu tilraunaverkefninu til að sjá hvort að einhverjar breytingar hafi átt sér stað eftir verkefninu lýkur og líka á meðan á því stendur og fylgjast á með því hvort einhverjar breytingar eigi sér stað. En það er ýmislegt sem hefur áhrif á fjölda barna sem eru skráð í mat og þar getur efnahagur til dæmis haft áhrif ef að fjölskyldur hafi ekki efni á því að skrá börnin sín í mat en það er greitt jafnaðargjald á mánuði sem er 10.290 krónur og vissulega er skólaafsláttur í boði fyrir fjölskyldur sem eru með systkini, eru með fleiri en eitt barn heima hjá sér en það á ekki við þegar er að ræða eitt barn á heimilinu. Og við sósíalistar höfum lagt til að skólamatur verði gjaldfrjáls en það hefur ekki verið samþykkt. Það er mikilvægt að öll börn fá að borða og þegar við erum að tala mat í skólum þá er líka mikilvægt að börn fá eitthvað að segja það hvað þau borði. Ef við skoðum líka mataráskrift eftir hverfum þá er það ólíkt samkvæmt tölum sem bárust við fyrirspurn í febrúar 2021 og það kom fram að 84% grunnskólabarna væru skráð í mataráskrift og flest börn voru skráð í mat í hverfi Háaleitis og Bústaða eða 90% og þar á eftir voru 89% skráð í Grafarholti Úlfarsárdal og sama hlutfall í Laugardal en fæst börn voru skráð í mataráskrift í Miðborg eða 76% barnanna og þar á eftir kom Breiðholt þar sem 78% barnanna
voru skráð í mat. Og kannski maturinn ekki að höfða til barnanna og það er mikilvægt að skoða þetta. Eins og ég nefndi áðan, þá hafa börn verið að kalla eftir fjölbreyttari mat og ungmennaráð kallaði eftir auknu úrvali grænmetis og vegan valkosta hér í borgarstjórn árið 2017 og innihaldslýsing matvæla yrði tryggð og gerð aðgengileg nemendum og foreldrum. Og þeirri tillögu var vísað til meðferðar hjá starfshópi matarstefnu og þegar við skoðum matarstefnuna þá sjáum við í niðurstöðum að það er fjallað auki val í mötuneytum en matarstefna Reykjavíkurborgar hún nær til ársins 2022 og inniheldur 5 yfirmarkmið og hver hafa sín undir markmið og það sem mikilvægt að nefna hér í þessu samhengi er leiðin aukna neyslu fæðu úr jurtaríkinu í mötuneytum borgarinnar og þjálfun í matreiðslu grænmetisrétta sem er fjallað í matarstefnunni og mætir þá þessu ákallin fjölbreyttari mat að einhverju leyti og ef að börn og ungmenni er að kalla eftir auknu vali í grænmetisréttum þá er mikilvægt að mæta því og bjóða upp á slíkt og leita þá líka til barnanna hvað það er sem þau myndi vilja sjá í matsalum. Svo vildi ég líka tala matarsóun og eftir því sem börn fá að velja í matinn og eru tengdar í ferlinu að þá hlýtur það að minnka matarsóun og hér er líka mikilvægt að skoða hvort að börn skammti sér sjálf á diskinn eða ekki og tengst þess matarsóun. Og samkvæmt nýlegri rannsókn sem var kynnt á Menntaviku árið 2019 þá kom fram að Ísland átti langt í land hvað varðar matarsóun en rannsóknin var að líta til vinsælustu og óvinsælustu fæðutegunda skólabarna í Noregi, Finnlandi, Svíþjóð og Íslandi og í þessu samhengi þá vil ég nefna rannsóknir sem hafa verið gerðar á þessu sviði innan stærri rannsóknar sem að nefnist Prómíl og eða íslensku skólamáltíðir á Norðurlöndum, heilsuefling, frammistaða og hegðun grunnskólanemenda sem er að skoða ýmsa þætti sem tengjast þessu en ég hef ekki tíma til að fara nánar út í hér. Og matarsóun, hún hefur verið nemendum mjög hugleikin og sem dæmi má nefna árið 2018 þá unnu nemendur í Háteigsskóla áhugavert verkefni þar sem fylgdist með matarsóun og vigtuðu matarafganga öðrum til 7. bekkjar í borðsalnum í heila viku og komist að því að mikill matur nemenda endaði í ruslinu. Og yfir alla vikuna endaði 28,7 kíló af mat í ruslinu og þau fundu út hvað sá matur kostaði yfir vikuna þá 42.000 krónur og það samsvarar 1.512.000 krónum á einu skólaári. Og svo er áætlað að á landsvísu sé skólamat hent fyrir 1,5 milljarð og þá erum við að skoða leikskóla og grunnskóla á landsvísu og þetta kom fram hjá forsvarsmanni Máltíðar sem rýndi í gögn Hagstofunnar matarskammta í leik- og grunnskólum og með því að skipuleggja betur máltíðir er hægt að koma í veg fyrir matarsóun og í þessu samhengi þá tel ég þetta mikilvægt að þau sem að borði matinn fái meira það að segja hvað þau eigi að borða. Og þetta tengist ekki bara þáttum varðandi matarsóun, heldur líka að við séum að taka barnamiðaðri nálgun inn í stefnumótun okkar, líka varðandi matinn. Og nýlega var lýðræðisstefna Reykjavíkurborgar kynnt og tillagan sem að hér liggur fyrir, hún fellur vel að aðgerð númer 16 í áætlun lýðræðisstefnunar sem fjallar lýðræði í skóla og frístundastarfi og þar kemur meðal annars fram að sett verði saman áætlun yfir verkefni sem auka lýðræðislega virkni, efla lýðræðisvitund og gagnrýna hugsun barna og ungmenna í skóla og frístundastarfi. Og við vitum það öll að borða getur verið félagsleg athöfn og skipulagning rýma spilar þar stórt hlutverk varðandi upplifun og það er því mikilvægt að hafa þessa barnamiðaða nálgun að leiðarljósi við útfærslu mötuneyta og börn hafa bent á ýmsa þætti sem hafa áhrif á matartímann og þar má nefna háa mengun, lengd matartímans og hvort þau fá að velja hver setja í matartímanum og svona erlendar rannsóknir sem að ég hef litið til eru sérstaklega að tala að þeim finnist mikilvægt að þetta sé rými þeirra, þetta sé ekki enn eitt svona fullorðinsrými þar sem það er verið að svona stýra þeim í kringum þetta rými fullorðna fólksins þar sem að þau fá ekki einhvern veginn að hafa áhrif á þeirra rými og njóta matmálstímans. Þannig ég tel mikilvægt að vera alltaf að horfa á þetta og vera svona meðvituð þetta þegar við erum alltaf að leita eftir röddum barnanna. Og það er líka mikilvægt að huga því hvar börn sem ekki í mataráskrift náttúrulega svona sitja á hvort það sé inn á mötuneytisins eða ekki, en það þarf að passa við útfærslu þá þessar tillögu að huga vel að því að ná til radda þeirra barna sem ekki í mataráskrift
án þess að þau upplifi sig sem útundan, af því að oft liggja erfiðar aðstæður að baki þess að barn geti ekki verið í mat til að mynda fátækt og þessi tillaga hún snýst eftir í að leita eftir röddum barna, leita meira til þeirra og eins og við heyrðum áðan þá voru börnin sem voru hjá hjálpræðishernum svo ánægð með matinn þannig að við vitum hvað matur er bara stórt mál hjá okkur öllum og skiptir máli. Takk. Þá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og Dóra Björt Guðjónsdóttir veitir andsvar. Forseti, ég vil bara þakka kærlega fyrir þessa tillögu og þessa ræðu. Það var minnst á lýðræðisstefnu og aðgerðaráætlunina þar og sem eru auðvitað enn í mótun og verður vinnustofa það meðal borgarfulltrúa sem ég vil nú nota tækifæri til að hvetja ykkur til að koma á. Og þar er einmitt minnst á aðgerð sem að varðar aukið lýðræði í skóla- og frístundastarfi sem að er mjög spennandi aðgerð og ég tek undir það að mér finnst svona verkefni sem að er mjög nálægt börnunum og ungmennum og nemendunum í skólanum vera kjörið til þess að hafa meiri aðkomu að. Það eru einmitt verkefni eins og mötuneyti, hvað þú ert að borða, hvernig umhverfið þitt er og svona áþreifanlegir hlutir sem eru mjög vel til þess fallnir að vera unnir í lýðræðislegu ferli innan skólana vegna þess að þetta oft hlutir sem að hvíla mjög á börnum og eitthvað sem að þeim mjög hugleikið. Þannig að ég tek bara undir það og mér finnst þetta bara vera persónulega mjög fín tillaga og mjög góð hugmynd. Svo það sé nú sagt. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin til, já. Forseti, borgarstjórn, ég sé að ég var búin að skrifa andsvar en ekki íta á enter, þannig að ég bara afsaka hvað þetta kom hérna að segja. Forseti fyrirgefið það. Ég ætlaði bara einmitt að taka undir mikilvægi þess að þetta fari í rétt ferli að bara þannig að vonandi er bara hægt að vinna með þetta og komum þessu bara áfram þannig að börnin sjálf geti bara unnið með þetta áfram. Já, þá hafa ekki fleiri óskað eftir að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir tillöguna sem að allrar athygli verða mínu mati og á skilið að fá vandaða umfjöllun á vettvangi skóla- og frístundaráðs og sviðs að mínu mati. Fellur vel að matastefnu borgarinnar eins og frummælandi benti á. Leggur áherslu á aukið framboð á hollum og næringaríkum mat, ekki síst grænmetisfæði í skólamötunetunum og sömuleiðis mikilvægi þess að skólamáltíðirnar séu einmitt gæðastundir starfsfólks og barna. Og eins og komið fram í ræðu Sunnu Magdalenu Mörtudóttur frummælanda og flutningsmanns tillögunar þá fellur tillagan líka vel að hinni nýju lýðræðisstefnu borgarinnar sem að við ræðum væntanlega á næsta fundi myndi ég halda hér í borgarstjórn, en þar einmitt sérstaklega kafli lýðræði í skóla- og frístundastarfi með ýmsum aðgerðum sem miða að því að hlusta betur eftir röddum barna og taka mark á sjónarmiðum þeirra ábendingum og hugmyndum. Þessi tillaga fjallar auðvitað ekki síst valdeflingu barna og nemenda þegar kemur að þessu mikilvæga þætti í skólastarfinu og skólamáltíðunum, þannig að nemendurnir geti haft áhrif á mótun matseðlanna í skólamötunendunum og jafnvel annarra þátta eins og kom fram í máli frummælanda, svo sem skipulagi rýmismötunetana, lengd matmálstíma og svo framvegis. Þetta þarf að rýma þetta við þætti eins og stundaskrá skólana varðandi lengd matmálstíma, en það er sjálfsagt að taka umræðuna alla þessa þætti sem að nefndir eru í tillögunni og upplifun nemenda af þeim með það í huga að bæta úr það sem að kostur er. Það velt upp í tillögunni ýmsum aðferðum við að kalla fram raddir nemenda, stungið upp á slembival nemenda á öllum árgöngum geti verið ein leið. Það er rétt. Eðlilegur vettvangur fyrir umræðuna líka skólaráðum þar sem eru fulltrúar nemenda, en þær getur einmitt haft forgöngu frekari könnun með nemenda til að laða fram vilja og sjónarmið nemendahópsins í heild. Síðan þessi umræða gagnasöfnun. Matasóun staðreynd í okkar samfélagi því miður. Við eigum nú þegar ákveðnar upplýsingar heildarúrganginn sem að fellur til í hverjum grunnskóla borgarinnar. Það er tengt þessu vitundarvakningarverkefni loftslagsmál sem við samþykktum í skóla- og frístundaráði fyrir sumarfrí.
og þar ljóst að lífrænn úrgangur frá mötuneytunum veigamikil þáttur. En samandregið ég til bara fullt tilefni til þess að skoða þetta mál vel og legg því til að tillögunni verði vísað til meðferðar og úrvinnslu á vegum skóla- og frístundasviðs og til umfjöllunar í skóla- og frístundaráði. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér á ferðinni feikilega góð tillaga og mjög ánægilegt að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir leggja hana hér fram vegna þess að ég held að þetta hefði verið nemendum lengi hugleikið að fá að hafa svolítið það að segja hvað þeir borða og fá eitthvað sína matartíma að segja. Við vitum það öll að matmálstímar geta verið miklar gæðastundir. Og þetta svona uppbrot í skóladeginum sem að getur verið mjög ánægilegt ef að vel að því staðið og svo getur þetta verið líka mjög gott tæki fyrir krakka til þess að kynnast og spjalla heima og geima. Og jafnvel að spjalla við kennarana sína og starfsfólk skólans ef svo ber undir. En það sem að mér finnst vera mestum vert að þau hafi þetta val matseðlana. Og þau hafi val heilsusamlega matseðla því að börn vilja geta valið það sem þau borða. Þau hafi ekki öll sama matarsmekk, ekkert frekar en við hér inni. Ég man þá tíð hér á síðasta kjörtímabili þegar var kvartað mikið undan skólamat bæði í grunnskólum og leikskólum. Þá lagði ég til að það yrði gerð tilraun að við myndum borða sama matinn í mötuneytinu hér í Ráðhúsinu. En þeirri tillögu var hafnað. Sennilega var maturinn í grunnskólanum og leikskólanum ekki nógu góður fyrir borgarfulltrúana. En það hefði verið ágætis tilraun að gera það í smá tíma því að þá hefði við vitað hvað börnunum væri boðið upp á í skólanum og það hefði veitt mötuneytunum aðhald. En mér finnst mikilvægt að börnin komi að því að móta þessa matseðla og eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir sagði réttilega hérna áðan að það muni að draga úr matarsóun vegna þess að það þau sem velja matinn. Og ég held að við ættum ekki að fara út í einhverja svona miðlæga ákvörðun varðandi þessi mál að það eigi að gilda sama fyrir alla skóla, heldur að hver og einn skóli fái nemendur sína til þess að koma að samsetningu matseðilsins og þessum matartíma hvernig tilhugunin á honum. Hversu langur hann og hvernig tilhugunin Það má hugsa sér að það væri hægt að skipta upp þessum gæðastundum þannig að það væri ákveðnir árgangar saman og aðrir árgangar væri þá á öðrum tíma og svo framvegis. Aðalatriði að hugsa svolítið út fyrir bóksið og gera þetta skemmtilegri stund þar sem að börnin fá næringarríka mat sem að þau hafa fengið að koma að því að velja sjálf og ég vona bara svo sannarlega að borgarstjórn taki vel í þessari tillögu. Ég hefði viljað samþykkja þessa tillögu hér á fundinum og vísa henni síðan til úrvinnslu til skóla- og frístundaráðs. Þannig að ég gera það hér að tillögu minni að við samþykkjum þessa tillögu á fundinum til úrvinnslu skóla- og frístundaráðs. Þannig að tillagan verði samþykkt, við viljum og sýnum vilja okkar að viljum fara þessa leið en úrvinnslan og útfærslan verði í höndum skóla- og frístundaráðs í samráði við skóla Reykjavíkurborgar. Það var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er bara alltaf skemmtileg mál. Það er svo gaman að spá í það hvað hægt að gera með börnum og sérstaklega þegar kemur að svona verkefni þar sem þau geta sjálf tekið þátt í og þau með allar sínar hugmyndir og sköpunar, löngun og greind og getu og bara skemmtilegheit. Þannig að ég held nú reyndar að ég á einhvern tímann verið með svipaða tillögu, allan að fyrirspurnir og líka nýlega búin að leggja inn fyrirspurnir þessi mál. Þetta er svolítið uppáhaldsmál, en ég hef líka verið að óska eftir að vita hvernig svona mötuneytis rekstrarumhverfið í skólanum. Það er, held ég, mjög mikið svona mismunandi. Ég held reyndar að það hafi færst í áttina að vera svona pínlítið eins, eða meira eins en var og hvort að það sé komið þannig að það séu verktakar meira núna heldur en var áður og auðvitað þarf bara að finna bestu leiðina sem er hagkvæmust og fyrst og fremst auðvitað með hagsmuni barnanna leiðarljósi. Og ef eitt rekstrarform kemur betur út fyrir börnina þá vil ég alveg setja pening í það og enda eigum við fyrst og fremst að setja fjármagnið í fólkið og börnin og þá sem að minna mega sín eins og allir vita sem að þekkja til Flokks fólksins að það er aðalega þeirra helstu stefnumál og aðalmál. En til dæmis bara þessi hugsun, sko, ég hef ekki séð það að það börn hafi raunverulega spurt hvað þau vilja borða. Kannski hefur enginn vilja að spyrja börnin hvað þau vilja borða því að halda allir að segja bara pítsur og pilsur og þá er maður nú komin í vandræði því að ekki getur maður sagt bara já elskan ekki málið og þannig að það er kannski bara enginn farið út í þannig að þora að spyrja þau. En það væri mjög gaman að gera slíka könnun og hún þarf ekki að kosta nánast bara held í krónu því að þetta getur hver skóli bara gert hjá sér og sendi niðurstöðu til skóla- og frístundarsvið sem að myndi vinna úr því og þetta væri bara skemmtilegt. Þetta væri rauninni skemmtileg könnun, mikið skemmtileg margar aðrar kannanir sem við höfum verið að ræða í dag. Og síðan auðvitað að þau fái verkefnið að setja saman fjölbreyttan matseðil og ok, pilsur og pítsur alveg með en það er náttúrulega bara ekki hægt að segja bara svoleiðis og þau fengi þá það verkefni að raða saman slíku matseðli. Nú síðan það þetta með að skammta sig sjálfur og þá við vitum það öll að það dregur úr matarsóun. Þau setja bara á diskinn það sem að þau þá vilja frekar, segjum að það séu ávistir í boði, þá kannski vilja meira því og minn einhverju öðru. En síðan núna þetta er spurning með að skammta sig sjálfur í öllu þessu COVID-i. Ég veit ekki alveg hvort að það hafi sett þvílíkan strik í reikningin að við getum aldrei leyft börnunum að skammta sig sjálf einhver í skólum, vonandi verður það nú ekki þannig. En það þarf að hugsa það auðvitað núna fyrir skóla sem hafa haft þann háttin á og auðvitað tekur það lengri tíma. Það er annað sem að setti þessu skorður sem mér fannst að taka bara allt of langan tíma. En svo það líka þetta með að vigta leifarnar. Það finnst mér svo æðisleg hugmynd og ég veit að það eru nokkrir, ég veit ekki hversu margir skólar í Reykjavík sem að krakkarnir vigta leifarnar og skrá. Hvort það er gert tímabundið eða alltaf, ég veit það ekki. En þá held ég fyrst áþreifanlega fara þau að hugsa dálítið hvað matarsóun er. Og þau fyllast kappi og elju. Held ég að ná þessum tölum niður ef þau eru að leyfa miklu og skráningar eru skelfilegar. Þannig að þarna fyrst finna það eigin skinni, einhvern veginn almennlega, hvernig þetta virkar. Þannig að þetta er mér algjörlega æðislegt ef allir skólar væru með. Þó það væri ekki nema að grípa til þess viku hér og viku þar, bara svona til þess að kanna hvernig tölurnar þróast. Þannig að það er svo margt í þessu sem hægt er að gera. Nú grænfánaskólarnir, ég var með tillögu í fyrra að borgin myndi svona hvetja til og jafnvel aðstoða fjárhagslega, þetta er nú ekki neinn stóri peningar að gerast grænfánaskóli, þetta er ákveðið ferli, ákveðið viðmið. Og þetta er alvöru fáni sem hefur verið skilgreindur og sjálfsagt að nota hann, víst að það er komið góð skilgreining, en síðan eru sumir skólar svona grænfánavottaðir eða heilsueflandi skólar og það er eins og það geti aldrei bara verið eitthvað eitt, það fer alltaf að koma alls konar og nú er kannski konir einhverjar 3-4 tegundir af svona grænfána eða heilsuskólum og svo er maður alveg orðinn kolruglaður í hvernig þetta allt saman virkar.
En ég veit ekki, það engin kortlagning held ég á þessu. Hver munurinn á til þess grænfánaskóla og heilsueflandi skóla? Munur, kannski engin munur, það bara því að heilsueflandi skóli á ekki alveg þessar krónur til þess að gerast grænfánaskóli? Þetta eins og svo margt því miður í skóla og frístundamálum að þetta svona kraðak. Það einhver óreiða. Þannig að ef maður ætlar að skoða eitthvað svona mál þá þarf maður bara að fara líka við í kursi í háskólanum og fara bara að gera þetta að fræðimennsku. Þetta svolítið svoleiðis. En allavega, þetta bara hinn fínasta tillaga og ég veit ekki hvort að hún fái einhverja frekari náð fyrir augum hér heldur en margar aðra sambærilegar, en það verður þá bara gaman. Og þetta bara eitthvað sem ég held við getum öll samanst og ég sé það, ég get talað hérna bara til 12. Takk fyrir, forseti, ég engin klukk á mér, en ég ætla samt að fá að lesa bókun hérna, ég veit ekkert hvað ég búin að tala lengi. En hún svona þátttaka og aðkoma barna að mötuneytismálum skóla afar mikilvæg, börn njóta sín best í umhverfi þar sem þau fá að skapa, finna hugmyndir sínu farveg og framkvæma sjálf hlutina. Eftir því sem aldur og þroski leyfa. Þátttaka og aðkoma barna að mötuneytismálum skóla sinna geta verið í mörgum myndum. Ein aðkoman að þau skammti sér sjálf. Fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt inn fyrirspurningu hversu mörgum skólum skömmtuðu börnin sér sjálf. Í hversu mörgum skólum skömmtuðu börnin sér sjálf fyrir COVID. Taka börnin þátt í að setja saman fjölbreytta matseðil, hvað vilja börnin borða í skólanum. Ein mikilvægasta aðkoma barna í þessu tilliti hvernig hægt að draga úr matarsóun. Í sumum skólum vigta nemendur matinn sem þau sjálf leyfa og halda yfir það skráningu. Þessi aðgerð eykur meðvitund þeirra og kapp að sporna við matarsóun. Fulltrúi Flokks fólksins vil gjarnan sjá alla skóla grænfánaskóla eða grænfánavottaða. Grænfáni skýr mælikvarði og merkjum að skóli hafi náð ákveðnu viðmiði í umhverfismálum. Sjálfsagt að nota þennan mælikvarða sem nú þegar hefur verið búinn til og þróaður. Markmið borgarinnar á skilyrðislista miðast að því að gera öll leik- og grunnskólum borgarinnar kleift meðal annars fjárhagslega að taka þátt í verkefninu. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Forseti vill taka fram að tímataka væri í gangi þó að það gleymdist að kveikja á klukkunni. Ekki hafa fleiri hvassir hljóðs undir þessum lið. Telst í umræðu lokið og þá gengið til atkvæðagreiðslu varðandi það sem sagt að tillaga að vísa málinu til SFS og það sem sagt það bárust í raun 2 tillögur. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til meðferðarskóla og frístundasvið og ráðs. Þeir borgarfulltrúar sem því eru fylgjandi gefið þess merki og það samþykkt. Þeir sem eru á móti. Báðar tillögurnar. Já, ok. Þetta rétt svona. Og það þarf líka að spyrja fólki sem heima. Má ég spyrja einu? Já. Bara vísa til skóla og frístundaráðs til meðferðar. Bara. Gengið verður þá aftur til atkvæðagreiðslu. Það sem sagt tillagan snýr að því að tillagan sé tekin upp í sem sagt skóla- og frístundaráði og þeir sem eru samþykkið því gefið merki. Þetta allt annað. Og þeir sem á móti kunna vera Já. Og þeir sem á móti kunna vera mitt. Já, eru þeir teknir svona sérstaklega fyrir. Og þeir sem eru á fjarfundi og eru samþykkir vinsanlega skefið merki. Samþykkt. Nei. Segjum við bara samþykkt, já. Tillagan samþykkt og gengið verður til næsta liðar á dagskrá sem sem sagt liður 6, umræðu rekstur og sölu Sorpu BS í ljósi umfjöllunar
í Stundinni að beiðni borgarfulltrúa Flokki fólksins. Já, já. Já, og tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fannst ég knúin til þess að taka þetta mál upp aftur, þetta er nýbúið að vera hér í borgarstjórn í beiðni annars flokks í minnihluta hérna, en eftir að hafa lesið greinina í Stundinni umfjöllun Sorpu, þá svona aftur þymdi yfir mig og örugglega mjög marga aðra og hérna í kjölfarið voru viðtalsþættir hægri vinstri, hvort sem maður opnaði sjónvarp eða útvarp, þar sem var verið að ræða þessi mál og þau eru með ólíkindum. Þannig að mér langar bara að renna yfir þessa atburðarás. Í rauninni er þetta bara þannig mál að þetta er svona eins og braggamáli, við getum ekki gleymt og þessi mistök öll sem eru allt þetta klúður, nánast allt klúðrast í þessu og hérna hvað er búið að sóa fé borgarbúa og annarra auðvitað sem eiga þarna eru eigendur að þessu BS fyrirtæki, er í rauninni bara, þetta er í rauninni, mér langar næstum að segja glæpsamlegt, en ég setja bara algjörlega innan gæsalappa, en þannig er tilfinningin, og þau eru bara að afsaka orðbragðið, en þetta er bara þannig, og nú ætla ég að fá að nýta alla minn ræðutíma núna og ég hef eitthvað tvisvar í viðbót væntanlega, þannig ég vil segja það strax að hérna, ég vil fara algjörlega ofan í saumana á þessu og þó ég verði ein hérna til þess að ræða þetta og enginn á mælendaskrá þá er það bara allt í lagi. En hérna fulltrúi Flokks fólksins sem hér stendur hefur áður margsinnis rætt þessi málefni á kjörtímabilinu og í nýlegu yfirliti í Stundinni Sorpu má sjá að nærri allt, eins og ég sagði áðan, hefur farið úrskeiðis. Vitað var innan Sorpu að molta sem framleidd var í nýrri gas- og jarðgerðarstöð fyrirtækisins væri plastmenguð. Á sama tíma og fyrirtækið tilkynnti fjölmiðlum að moltan lofaði góðu. Þannig að þetta var eitt áfall. Hún hefur verið notuð á urðunarstað Sorpu á Álfsnesi en mæliniðurstöðurnar var ekki deilt með almenningi. Rannsóknir hafa leitt í ljós að plast í moltunni er langt yfir þeim kröfum sem gerðar eru og ef henni yrði dreift samkvæmt áætlunum færu 200 tonn af plasti í íslenska náttúru árlega. Gaia, hin nýja gas- og jarðgerðarstöð Sorpu, var tekin í notkun í ágúst 2020. Stöðin mun á endanum kosta 6,1 milljarð króna, langt umfram áætlaðan kostnað, en upprunaleg kostnaðaráætlun frá 2016 hljóðaði upp á 2,8 milljarða. Atburðarásin frá því að ákvörðun að byggja stöðina var tekin hefur vægast sagt verið skrautleg. Þáverandi framkvæmdastjóri Sorpu var rekinn og síðan þá hafa verið 2 framkvæmdastjórar. Framkvæmd Gaiu hefur farið umtalsvert fram úr öllum kostnaðaráætlunum. Þá er viðskiptamódel Sorpu vandræðalegt vegna aukins kostnaðar og tekjuáætlunar fyrirtækisins og það standast engan veginn. Árum saman hefur metan sem er framleitt í miklu mæli verið sóað, brennt á báli. Andvaraleysi, áhugaleysi eða eins og ég bara kvóta eða vitna í eitt fjölmiðil, bara hrein heimska er kannski að kenna. Margir hafa talað heimsku í þessu sambandi, að brenna náttúrulegu eldsneytisefni á báli í stað þess að nota það. Það hlýtur að teljast bara hreint og klárt. Bara heimskulegt. Á meðan Skýjarborg í risu og fjallu var í gangi margfalt eftirlit sem allt brást. Og samkvæmt skýrslu innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar brást ekki aðeins allt eftirlit, heldur kom einnig fram í skýrslunni að fyrrverandi framkvæmdastjóri Sorpu hafði falið gögn fyrir stjórn félagsins en hún hefur lagalega skyldu. Stjórnin að hafa eftirlit með starfsemi æðstu stjórnenda fyrirtækisins. Stjórnin Sorpu var í mörg ár seld hugmynd sem sérfræðingar sögðu ítrekað væri úrelt og muni jafnvel ekki standast lög sem muni verða innleidd hér á landi á næstu árum samkvæmt EES-samningnum.
Tala hefur verið leyndarhyggju innan fyrirtækisins, upplýsingum haldið leyndum fyrir eigundum, eins og svo auðvelt í einmitt BS fyrirkomulaginu, þar sem fjárhagsleg og stjórnunarleg ábyrgð fer ekki saman. Þegar meðvirkni og afneitun bætist við, ekki von á góðu. Fulltrúi Flokks fólksins hefur í gegnum tíðina verið með margar fyrirspurnir og stjórnarmaður borgarinn í Sorpu hefur setið fyrir svörum en oft litlu svarað eða svarað út í hött. Sorpa vildi heldur ekki veita stundinni viðtal eins og kom fram þarna og sagði að það hefði verið vegna eðlis spurningana. Og þeim var síðan held ég svarað skriflega. En framkvæmdakostnaður vegna Gæju hefur haft verulega slæm áhrif á fjárhagsstöðu Sorpu og eigendur fyrirtækisins, sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, hafa þurft að ábyrgjast auka lánveitingar til fyrirtækisins fyrir milljarð króna. Þessar ábyrgðir hefur meirihlutinn í Reykjavík samþykkt gegn nánast öllum atkvæðum minnihlutans. En þegar rýnt í ársreikning fyrir árið 2019 sérst hversu skuggaleg staðan orðin. Skuldsetningarhlutfall Sorpu var komið upp í 67,5% árið 2019 en var eingöngu 5,36% árið á undan. Og þá fór arðsemi eigin fjár niður í 2,6% árið 2019 en var 27,6% árið 2015. Og þá hrappaði hagnaði félagsins úr 542 milljónir króna árið 2018 niður í 96 milljónir árið 2019. Og þetta má allt sjá og lesa í uppgjöri Sorpu og í fjölmiðlum. Ein af ástæðum þess að bygging stöðvarinnar fór fram úr áætlun var svo að hönnun stöðvarinnar var ekki lokið þegar farið var í útboð. Hvenær hefur svo stór og dýr framkvæmd sem Gæja verið fyrst boðin út og síðan hönnuð? Sorpa segir að ástæða þess að ákveðið hafi verið að bjóða stöðuna út áður en hönnun hennar hefði verið lokið hafi verið tímaskortur. En hætta átti að urða heimilisúrgang í lok árs 2020. Var hætt við þá ákvörðun og í dag búið að ákveða að hætta að urða rusl árið 2024. Ákvörðun að hætta urðun á úrgangi frá heimilum á höfuðborgarsvæðinu var tekin af sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu árið 2010 svo Sorpa hafði 10 ár til þess að koma með lausn. Hér hefur eitthvað klúður verið á ferð og sveitarstjórnir hefðu átt að grípa inn í og breyta fyrirmælum. Nú fólki var talið trúum að hægt var að búa til hágæða moltu og við munum öll eftir því hérna fyrir tímum kjörtímabilsins. Það vantaði ekki loftið og lofið í Gæju og á þeim sem þar stóð að baki þegar farið var í kynningar og markaðsherferðir hjá fyrirtækinu. Í útvarpsviðtali einu sagði fyrrverandi framkvæmdastjóri Sorpa að stöðin myndi geta búið til hágæða mold úr bleium og öðrum blöndum heimilisúrgangi. Hann fullyrti að fólk myndi stolt dreifa moldinni sem Sorpa myndi framleiða úr þessum úrgangi í garðana sína allstaðar á höfuðborgarsvæðinu. Stöðin yrði svo fullkomin að fólk þyrfti í raun ekki að flokka lengur. Þar sem vélar myndu gera það. Sorpa myndi sjá að hreinsa óæskileg efni úr moldinni, svo sem plast og málma. Staðan svo að slíkar áætlanir voru algjörlega óraunhæfar, enda kemur á daginn að moldan mjög plastmenguð og þar að auki eru þungamálmar langt yfir mörkum. Ekkert hefur staðist eins og margt var bent á og margir voru með varnaðarorð, en það var ekki á neitt hlustað. Og nú á að hefja flokkun á lífrænum úrgangi á stöðum sem úrgangurinn verður til, heimili og fyrirtæki. Og það minnir mig á tillögu Flokks fólksins fyrir 2 árum, 3 tunnu flokkunarkerfi eins og mörg sveitarfélög eru komið með. En ég bara að segja að viðbrögðin við þessum bæði varnaðarorðum frá fólki hér í borgarstjórn og tillögum sem núna verið að gera, ef þið ekki verið með þessum hroka, þá hefði maður kannski verið tilbúin að vera mildari. En hrokin og hunsunin og hvernig var horft á mann hérna okkur í minnihlutanum eiginlega bara ófyrirgefanlegt þegar litið núna tilbaka. Fólkið hefur verið platað og borgarbúar og eigendur þessa fyrirtækis.
Í svartri skýrslu innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar í desember árið 2019 kemur meðal annars fram að fyrrverandi framkvæmdastjóri hafi, eins og áður sagði, veitt rangar upplýsingar og jafnvel falið upplýsingar fyrir stjórnsvarpu vegna byggingar gas- og jarðgerðarstöðvarinnar. Og ég sé að ég er að vera búin með tíma minn núna, þannig að ég ætla að óska eftir að fara á mælendaskrá aftur og nú ef enginn er á mælendaskrá þá kannski fæ ég bara að halda áfram. En ég skal víkja úr pontu núna þar til það kemur í ljós. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma upp í andsvörum. Sabine Leskop, gjör svo vel. Já, takk fyrir þetta. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir talar það eða krefst þess að sveitarfélögin hefðu átt að grípa inn og breyta stefnu, breyta kurs, en svo talar hún aðallega það sem fyrrverandi stjórnandi sagði og lofaði áður en einmitt sveitarfélögin voru að grípa inn og breyta kurs. Þannig að þetta gengur ekki alveg upp. Einnig var rosalega gott, hún heldur því fram að það hefði verið áætlun að dreifa 200 tonnum af menguðu moltu. Hver segir hún að ætlaði að dreifa sem sagt menguðu moltu? Og bjóð til áætlun að dreifa menguðu molti. Þessi 200 tonna plast, hver ætlaði að gera það? Hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin Sabine Leskov var hér á þessu kjörtímabili eins og ég og er með allar þessu upplýsingar. Hún hefur setið hérna í borgarstjórn. Man ekki betur alveg frá byrjun sem aðalmaður. Þannig að það þarf ekki að líta lengra aftur heldur en bara hérna á fyrsta árinu þegar þetta var allt að raungerast og ótal fjölmiðlar, viðtöl af öllu tagi er búin að vera með þessar upplýsingar þannig að ekkert á að koma óvart. Þetta er aðeins upprifjun af því að þessu er ekki hægt að stinga bara ofan í skúffu og láta sem að ekkert hafi gerst. Þannig að ég vil bara hvetja borgarfulltrúum til þess að rifja upp og lesa sér til. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sabine Leskov. Já, þannig að spurningum mínum var ekki svarað, þannig ég endurtek þetta. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir krefst þess að sveitarfélögin hefðu átt að grípa inn. Það var gripið inn og breytt, en hún tala bara það sem fólk lofaði áður en þessar breytingar voru gerðar. Og aftur spurningin, hver heldur hún fram að hafði ætlað að dreifa menguðu moltu, plastmoltu út allt land? Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Ég afsakið forseti og borgarstjórn. Ég er algjörlega gáttuð á þessum spurningum vegna þess að við sátum hér í þessum sal þegar að stjórnarmaður Sorpu þáverandi, hún stjórnarformaður núna, kom hér í pontu og ræddi að þessi molta yrði fínasta molta. Og gripið inn í, það var akkurat ekkert gripið inn í. Við erum að tala fyrir 3 árum þegar varnarár voru sem hæst, var gripið inn í. Getur borgarfulltrúi nefnt mér eitt dæmi þess að sveitarfélög gripu inn í? Það var ekki fyrir að uppkomst að fyrrverandi framkvæmdastjóri hafði mögulega falið gögn að hlutirnir fóru eitthvað aðeins að skýrast að þarna væri ekki allt með felldu og þá ætlaði stjórnin svo sannarlega ekki að taka ábyrgð á því, heldur var allir í skuldinni skellt á þennan framkvæmdastjóra, alveg eins og stjórnin bæri akkurat enga ábyrgð. Og ég man það eins og í gær þegar við sátum inn á reyndar lokuðum fundum og þetta var rætt og þannig að ekki er hægt að vitna í það, en málið var líka margrætt hér í borgarstjórnarsal. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir.
Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, við ræðum málefni Sorpu aldrei og oft því sífellt berast af fyrirtækinu nýjar og nýjar slæmar fréttir og þær varsna ef eitthvað er. Fjármálasukkið og fjármálahliðin á þessu framúrkeyrsluverkefni upp á 4 milljarða er nú eitt og mér sagt að það svo tala sem búið að gefa upp sem að er opinber, hún ekki endanleg tala. Því á einum ákveðnum fundi þar sem að fulltrúar Sorpu voru að funda með kjörnum fulltrúum, þá kom fram að enn vantaði 700 milljónir inn í dæmið. Og það enn á ný ekki verið að segja kjörnum fulltrúum alla söguna. Það svolítið slæmt, forseti, að stjórnarformaður Sorpu skyldi hafa þurft að fara hér í kvöldverðarhléi af fundinum vegna þess að það hefði nú verið alveg gráupplagt að fyrir borgarfulltrúan, stjórnarformann Sorpu, borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir, að heyra þessa umræðu sem hér fer fram. Í það minnsta ef að ég væri stjórnarformaður Sorpu og málefni Sorpu væri á dagskrá borgarstjórnar, þá myndi ég nú víkja öllu öðru til hliðar og vera til staðar í salnum þá til að svara spurningum og taka til máls, þó ekki annað væri en að verja slæma málstað, skiljiði mig. En það flúið á hólmi því að þetta orðið ansi þungt í vöfum fyrir meiri hlutan Reykjavík og sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu. Svo berast sífellt að því nýja fréttir og það sífellt verið að breyta málflutningnum. Og nú eins og málshefjandi hér af þessum umræðum, borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir fór yfir, að þá búið að birta núna upplýsingar það að þarna sé óæskilega aðskotarhluti eða mæling, hvað heitir þetta, svona, aðskotarhluti í moltunni sem snúa að þungamálmum. Þannig það nú ekki bara það að plastið sé langt yfir öllu mörkum, heldur hefur nú komið ljós að moltan ónótæf vegna þess að nú búið að bæta þungamálmar við hana. Það var nefnilega svolítið athyglisvert að hlusta á viðtal stjórnarformanns Sorpu sem var á Sprengisandi líklega fyrir einhverjum 3 vikum, þar sem að hún fór með slík fleipur að maður satt gapandi heima hjá sér að hlusta á ósannindin sem komu fram í því viðtali. Það komu beinlínis fram mörg ósannindi. Eins og til dæmis það að fullyrða það í þessu viðtali að það hafi aldrei staðið til að selja hvorki metan né moltu. Virðulegi forseti, þetta ósatt. Þetta ósannindi og það þýðir ekki að breyta málflutning eftir því sem skandallinn verður meiri. Að gera moltu og metan að markaðsvöru hjá þessari nýju gas- og jarðgerðarstöð, það var forsenda fyrir því að fara í þá stöð, uppbyggingu þeirra stöðvar. Það lá alltaf fyrir. Það var hluti af rekstrarmódelinu. Uppbygging Gæju var á þann hátt, réttlætt á þann hátt, að hún kæmi út á núllinu vegna þess að það ætti að koma eins og mikla tekjur af henni. Og svo bara búið að skipta algjörlega hesti í ánni og þegar stjórnarformaður Sorpu kemur fram í þessu viðtali þá bara púff, nei, það var aldrei ætlunin að selja neitt af þessu. Þetta átti bara að nota í einhverja landgræðslu og svo náttúrulega verið að brenna metanið eins og allir vita og það sára litlar tekjufærðar að koma inn af þessari stöð. Finnst fólki þetta ekki vera mikill ábyrgðarhlutur? Svo það ekki viðurkennt heldur, eins og kom fram í viðtalinu, svo það ekki viðurkennt heldur að það sé verið að urða moltuna því hún ónotahæf í íslenska náttúru. Það átti að nota hana hér til uppgræðslu og það var verið að tala það að væri jafnvel búið að landa samningi við landgræðslu og uppgræðslufélögum all land. Það gufaði út í loftið út af því að hún stenst ekki gæðakröfur sem gerð til plastagnamax í moltunni. Að þá bara sagt, nei, það ekkert verið að urða moltuna, það verið að nota hana í landfyllingu. Hvað þýðir það á mannamáli? Það verið að grafa hólur,
grafa gíma eins og það er kallað á sorpumáli, til þess að moka plastmoltunni ofan í og moka svo yfir. Þannig að þetta bara fer allt saman aftur ofan í jörðina. Og svo náttúrulega til að bæta gráun og svart, þá er það plast sem er farið að safnast, og ég tek það fram að Reykjavíkurborg er svo langt á eftir mörgum sveitarfélögum í úrgangsmálum, mörg sveitarfélög sem hafa flokkað í mörg ár, og þá er höfuðborgin algjörlega aftast á merinni þessu, að þegar loksins var farið að nást að safna einhverju plasti hjá þeim sem að eru farnir að flokka, þá safnast það upp í Sorpu, og hvað er gert við það? Það er flutt á díselskipum til Svíþjóðar, og þaðan fer það eitthvað niður í Afríku, eða hvar það er brennt, uppruni plastsins. Það voru nú ansi góðir þættir verið að sýna ansi góða þætti eða þáttu þetta í sjónvarpinu síðasta vetur. Það var bara að senda spilliefnin bara þangað þar sem að sólin er, og koma bara íslenskri mengun og úrgangi bara yfir á aðra þjóðir, eins langt í burtu, þess betra verið vera stefnu Sorpu. Þetta er nú umhverfisræstnin, virðulegi forseti, þetta er ekkert annað en umhverfisræstni, eins og ég var að tala líka hér með að banna plastpoka og vera svo hér með samfélagi fullt af plasti undan einhverjum lúxusvörum, eins og til dæmis Barbie-dúkkun sem er svo erfitt að komast í vegna þess að þeim er pakkað svo rækilega í plast að maður þarf bæði naglbít og skrúfjárn til þess að komast í plastdúkkuna sem eru svo fyrir innan plastumbúðunar. Tölum það sem skiptir máli. Reynum að draga úr neyslu á plastvörum. Reynum að gera eitthvað í því. Þetta neyslu samfélag. Heldur en að vera að banna endastöðuna sem eru plastpokar sem fólk þarf að nota til þess að komast heim með matvörunar úr búðinni. Þetta er svo mikið vinstri grænna hræsni í umhverfismálum á Íslandi að það er bara orðið þungbært fyrir fólk að hlusta á þessar hræsni. Það er orðið þungbært að hlusta á þessar hræsni. Það sjá allir í gegnum þetta. Sjá allir í gegnum þetta. Þannig að þessi umræða er þörf og við skulum tala Sorpu hér alveg fram að næstu sveitarstjórnarkosningum, liggur við annarkvort borgarstjórnarfund og málefni strætó og allra þessara fyrirtækja sem að riða á barmi gjaldþrots til þess að minna Reykvíkinga á hvernig stjórnunin hjá þessari borg hefur verið. Og svo skulum við ekki gleyma heldur borgarsjóði alhlutanum að ræða það rækilega hér fyrir kosningar. Það er líklega að verða mörg tækifæri til þess þegar við förum að fara inn í fjárhagsáætlun borgarinnar. En Sorpumálið er þannig vaxið að ég veit eiginlega ekki hvernig Reykjavíkurborg sem ber langstæðsta ábyrgð vegna stærðar sinnar inn í stjórn Sorpu ætlar að koma sér út úr þessu. Og þetta er svona svipað eins með ljósastýringamálin á höfuðborgarsvæðinu að umhverfis og samgöngusvið borgarinnar býður út einhverja ljósastýringar og Vegagerðin tekar með út af því að borgin ræður öllu. Þetta er eins í B-hlutafyrirtækjum Reykjavíkurborgar. Reykjavíkurborg á meiri hlutan í öllum þessum félögum og það er bara einhvern veginn þannig að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu teika bara með að því þau vita að þau ráð ekki neinu og það þýði ekkert að andmæla. Sorpa er dæmi það. En þetta mál er svo grafalvarlegt hvað þetta hefur tótali mistekist, bæði fjárhagsliðin og svo afurðirnar sem að koma svona mengaðar út að eins og sagt var nú á sínu tíma og var svolítið sannleikskorn í því, það liggur við að það borgi sig að loka stöðinu og liggur við að byrja upp á nýtt. Þetta er þyngra en tárum taki hvernig var hægt að gjörsamlega rústa þessu verkefni. Kaupa gamla tækni, ekki tekið það nýjasta, þetta er svona svipað eins og borgarlínan. Það verði innleiða hér 18. aldar samgöngufararmáta í stað þess að taka á móti tækninni og því sem að nútíminn hefur upp á að bjóða.
En peningar hjá þessum meirihluta og þessum borgarstjóra hafa aldrei vafist fyrir honum. Hann eyðir á meðan eitthvað er til og þegar peningar eru búnir, þá er slegið lán. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mun bara byrja á að spyrja að því hvar stjórnarformaður Sorpu staddur núna. Heitir þetta að axla ábyrgð? Við erum hérna að fara yfir þetta mál og hér hefur nú verið hægt kannski að fá skýringar frá stjórnarformanninum sem var fyrrverandi stjórnarmaður í Sorpu frá Reykjavíkurborg en hún bara farin að fundi. Og það hafi fækkað ansi mikið í salnum að hálfu meirihlutafulltrúa hér. Þetta er náttúrulega hundleiðilegt fyrir meirihlutafulltrúan að hlusta á. Gerir mig grein fyrir að nú er bara að reyna að fara í slökun og jóga á meðan að borgarfulltrúi Flokks fólksins heldur áfram þessu tuði hérna. En mér langar að halda áfram fara yfir þetta og ég vil kannski byrja að þakka bara blaðamanni Stundarinnar fyrir að taka þetta svona vel saman og vera með svona heildstæða og heilsteypta umfjöllun málið. þar sem að hann greinlega búinn að rannsaka það ofan í kjölinn og enda þurfti ekki að bíða lengi eftir því að aðri fjölmiðlar gripu boltann og héldu áfram og meðal annars á Sprengisandi var haft viðtal við stjórnarformanninn og það var eiginlega bara neyðarlegt dæmi, ég verð bara að segja það. Og það er bara, þetta að kunna líka bara ekki að viðurkenna klúður og mistök, það vísar ekki á gott. Alveg sama hvað hefur gerst, að þá er það bara alltaf næsti bær að geta viðurkennt mistök og axlað ábyrgð og þá líka lært að þeim. En ég var komin þangað að segja að fólk var platað og í svartri skýrslunni endurskoðanda Reykjavíkurborgar að kemur fram að varðandi en að fyrrverandi framkvæmdastjóri Sorpu hafi veitt stjórn fyrirtækisins rangar upplýsingar og jafnvel falið upplýsingar frá stjórn Sorpu vegna byggingar gas- og jarðgerðarstöðvarinnar. Og svo segir hér í skýrslu innri endurskoðanda. Stjórnin var ekki betra á vaktinni það en hún gleypti við þessu öllu og nú hefst tilvitnun. Sú staðreynd að stýrihópur, eigendavettvangs og rýnihópur stjórnar Sorpu reyndu slíkt virkir hafði verulega áhrif á möguleika þessara aðila til að sinna eftirlitshlutverki sínu. Þá voru framvinduskýrslu framkvæmdastjóra til stjórnar vegna byggingar gæja ómarkvissar og stundum með röngum upplýsingum. Auk þess sem skýrslugjöf hefði átt að vera reglubundnari. Ófullnægjandi upplýsingagjöf og misvísandi orðanótkun í skýrslum til stjórnar var sérstaklega óheppileg. Stjórnin kokgleypti við þessu öllu og vörðust fimlega öllum athugasemdum og ábendingum. Og jafnvel þó að þetta lægi fyrir þarna með skýrum orðum innri endurskoðanda að þá var samt varist. Þetta var bara allt framkvæmdastjórunum að kenna og þetta fór ekki fram hjá neinum hér í borgarstjórn. Og það sérkennilega við þetta, þrátt fyrir að skipaður væri rýnihópur Sorpu, stýrihópur eigenda og rýnihópur fjármálastjóra, gáist allir þessi hópar upp á eftirlitshlutverkinu sem þeir átt að sinna fyrir stjórnendur. Hversu mörg axlabönd og belti þarf að hafa? Samkvæmt skýrslunni voru allir þessi hópar settir á laggirnar til að fylgjast með framkvæmdum á gas- og jarðgerðarstöð Sorpu, en ekkert virkaði. Hóparnir hittust sjaldan og lítið var eftirlit. Þá kemur fram að rýnihópur fjármálastjóra hafi eingöngu sýnt takmarkað eftirlit þessi Sorpa afhenti ekki gögn sem hópurinn hafði kallað eftir. Og það var bara látið vera. Stýrihópur eigenda var með skilgreint hlutverk samkvæmt eigendasamkomulagi að hafa umsjón með framkvæmd og framvindu þeirra ákvæði fyrstu greinar og skildi vinna náið með Sorpu ásamt hönnuðum og ráðgjöfum sem koma skildu að framkvæmd verkefnanna. Aðeins voru haldnir 3 fundir þrátt fyrir fyrirætlanir annað. Ekki verður séð að stýrihópur eigenda hafi ræktað hlutverk sitt að hafa umsjón með framkvæmd og framvindu ákvæða í eigendasamkomulagi varðar meðhöndlun úrgangs í Álfsnesi og Gæja.
Reykjavík er langstæðsti eigandinn. Fulltrúi borgarinn í stjórn er ekki valdameiri en aðrir stjórnarmenn og þar komum við að veikleikum þessa BS fyrirtækis og virtist hún aldrei sjá neitt að nema síður sé og sagði í borgarstjórn nánast ef það er ekki nákvæmlega þannig að þetta yrði bara allt æðislegt. Við þyrftum bara að bíða og sjá. Tugmilljóna kostnað vegna málaferla og stjórnvaldssekta. Sorpa hefur verið dæmd vegna ýmissa mála undanförnum árum. Árið 2017 staðfesti Hæstaréttur Íslands sektum sem samkeppniseftirlit lagði á Sorpu og nú þarf ég að stoppa aftur. Það verður sem sagt áframhald aftur á eftir og svo jáfnvel bara á næsta borgarstjórnarfundi. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Sabine Leskov. Já, forseti og borgarstjórn, það hérna fer sem sagt fram hér önnur umræða málefni sem aðalega eru til gæju innan skamms tíma og það verður ég að vera sammála ræðumönnum á undan mér, bæði borgarfulltrúa Vigdís Hauksdóttir og borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttir að við getum rætt mikilvægi sorpmála endalaust, ekkert að því, það er ekki spurning. Og helst ekki bara sorphirðu, heldur heildar málaflokkin, af því að loftslagsmálin eru stóru málin í dag. Þetta er orðin áþreifalegt, þetta er ekki lengur bara eitthvað áhugamál sérvitringa. Ég verð að segja persónulega, mér finnst Ísland vakna seint úr dái í þessu málaflokki, en eins og svo oft þá er gefið hressilega í. Og Gaia er með þeim metnafyllstu og mikilvægstu stöku verkefnum í okkar aðgerðum gegn loftslagsbreytingum. Gleymum þessu ekki. Þessar breytingar þýða líka mikla breytingar í okkar daglega umhverfi, menningarbreytingar taka alltaf tíma, það er ekki eitt nóg. Hér er þörf á fjölbreyttu nálgun og það hefur Sorpa verið einmitt í fararbroddi þess vegna svo vond ef við erum að tala byggðasamla slíkt bílasamla sem niður, sem hefur þetta grundvalla hlutverk að meðhandla úrgang. Jú, við vonum öll að moltan yrði betra. Ég verð að fara aðeins yfir í moltugerð hér, að það er svo mikið í brennidepli í þessari umræðu. Og jú, fyrir stjórnendur voru sannfæri það og fullir það. En það var alltaf sagt og þannig pólihæna hefur borgin alltaf tekið að það fer allt eftir hreinlæti ráefnisins og borgin hefur frá 2015 lagt áherslu á mikilvægi sérsöfnun til einmitt að tryggja þetta hreinlæti. Ég held við höfum unnið úr stöðu Sorpu ágætlega á kjörtímabilinu. Við erum að fókusera á að vinna einleiða hringrásarhagkerfi og félagið hefur virkilega breytt stefnu og bætt úr. Þetta er stærsta umbreyting í úrgangsstjórnun sem við höfum séð síðan Sorpa og allt þetta var stofnað. Og þetta Gaia er bara einn hluti af því, við megum ekki taka þetta úr samhengi. Það snýst allt að mæta loftslagsmarkmiðum og hætta urðun sem fyrst. Og ég skal vera fyrst til að viðurkenna, ég myndi vilja vera miklu fyrr þar á ferð. Klára það. Það er rétt, það hefði kannski mátt byrja að sérsafna fyrr, en það var trist á tækni í móttökunni og þarna í flokkunarstöðunni. Það er mjög mikilvægt. Nýjustu efnamælingar hafa verið birtar á vef Sorpu eins og var gert ráð fyrir og allar þessi framleiðsluhlotur sem hafa komið hérna, þeir hafa allar verið felldar.
Og þetta hérna rosalega mikilvægt. Jú, það alltaf mikið pláss þarna, það alltaf mikið af þungmálmum og þetta kemur úr mjög stórum hluti úr rangri flokkun við heimahús. Þetta kemur líka vegna þess að hérna við erum að framleiða of mikið sorp, of mikið plast, of mikið þungmálmar. Hérna sérstaklega hefur verið rætt þungmálmar, hugsum aðeins flugeldar sem við teljum, sem Umhverfisstofnun segir að séu til 10–30% á ásgrundvelli af losun á þungmálmum. Þetta ekki bara í andrúmslofti, heldur líka í ruslinu. Þannig mjög mikilvægt ef við erum að æsa okkur yfir að þungmálmar eru í okkar sorpu, þá þurfum við líka að skoða hérna hvað við getum gert í þessu. Þannig undirstrika mikilvægi af því flokka rétt. Og hérna kem ég að því sem svo mikilvægt og það svo virkilega vond að draga upp mynd út á við að það hefði verið hérna einhver stór hætta á ferð að alveg á næstunni hefði verið hérna dreift plast út í íslenska náttúru. Það stóð aldrei til. Moltan var alltaf einungis til dreifingar og það ekki möguleika að henni dreift ef hún stenst ekki gæðakröfur. Þannig að, jú, það rétt. Moltan sem í þessum byrjunarfasa hefur komið fram, stenst ekki gæðakröfur, en það þýðir líka svo lengi sem það þannig, þá verður henni ekki dreift. Þannig að þessi hætta ekki til staðar. Það hefur verið nefnt svolítið hérna sérsöfnun, þetta mætti vera fyrr á ferð, það mætti hraða það, ég vona að það gengur, það mikið samtal líka við önnur sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu til að samræma, til að einfalda, til að lækka kostnun við að hirða hérna lífrænan úrgang sér. En eins og ég sagði áður, það eru svo marga, hérna miklu fleiri þættir í hringrásakerfinu. Það þarf að huga að minnka sorpið. Það þarf að huga að endurnýtingu og endurnotkun. Þetta nefnilega ekki alveg það sama. En moltugerð bjargar frá urðun. Við eigum alls ekki tala hana niður núna í þessum byrjunarfasa. Það hérna talað eins og þetta við værum komin í einhverja endastöð. Þessi hérna framleiðslu moltu hjá Gæju ennþá á byrjunarstigi. Þannig að það hérna að sjálfsögðu á þetta að batna. Urðun, það vitum við í dag, mikið skaðvaldur fyrir umhverfið, fyrir grunnvatnið og fyrir losun gróðurhúsalofttegunda. En molta hins vegar leið og gæði dugar nýtist ótrúlega vel til landgræðslu. Það hefur verið rosalega mikið umræða heimamoltugerð og það bara gott. Ég spurði þegar við heimsóttum hérna Gæju fyrra sérstaklega hvort ég væri kannski að hjálpa ekki með því að vera með heimamoltugerð, en svo bara alls ekki. Þetta bara mismunandi hluti af stóru samhengi, þannig að fólk má endilega halda áfram með heimamoltugerð. Það þarf bara að hafa þekking á þessu, kunna á því, vita hvað ætti að fara í heimamoltugerð og hvað ætti að fara í sérsöfnun. Þetta nefnilega ekki sömu hlutina. Það hefur einnig verið teikna mjög svört mynd af fjármálum og að þessum kostnaði hefur verið að velta yfir á skattgreiðendur, en það ekki svona einfalt. Við höfum lengt lán og höfum tekið yfirdrátt sem var svo ekki þörf á að nýta til fulls, þannig að þetta ekki eins og hér hefur verið sett fram. Bottom line sem sagt Gæja og þetta risastóra verkefni ennþá í tilraunafasa
óreina moltan fer aldrei í dreifingu, það eru mjög ströng skilyrði sem þarf að uppfylla og fá vottun til þar til bara aðila og það er alveg rosalega mikilvægt að við tölum ekki niður þetta mikilvæga verkefni. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er bara pínu sorgmætt í hjarta mínu að hlusta á málflutning borgarfulltrúans Sabine Leskop. Hún talar eins og peningar skipti ekki máli, stór hætta á ferð. Það var enginn að segja að það væri verið að eitra fyrir einhverjum borgarbúum eða öðrum. En hvað með allar þessa peninga? Og þá kemur bara, þetta er ekki svoleiðis, það var bara lengt í lánum. Gufa þá bara þessi vandamáli upp, að lengi í lánum. Er það ekki peningar? Hver á eftir að borga lánin? Ég meina, þetta er náttúrulega bara kannski dæmi gert fyrir svona bara rótgróið ábyrgðarleysi í þessu máli. Það er bara eins og þetta sé allt í lagi. Bara að gambla með peninga borgarbúa, prófa eitthvað sem allir eru búin að segja að myndi ekki duga og sem var búið að prófa annar staðar, sem hafði ekki virkað. En samt, af hverju er þetta svona hérna? Af hverju er verið að gera svona hallaræsleg mistök? Ég er manna fyrst til þess að sætta með að gera sér svona bara þessi venjulegu mistök þegar maður veit ekki. Ég er fyrsta mannskan til þess að klúðra hlutum, ég veit ekki. En þarna var þetta allt sem að vita. Og ég væri ekki eins og að reyna að verja þetta. Eða að segja þetta sé í lagi. Þetta er það ekki. Það væri ekki allt búið að logandi í fjölmiðlum og að fara hún í kjölinn á þessu. Blaðamenn og fjölmiðl að kúra yfir þessu ef þetta væri bara ekkert mál. Þannig að ég kalla bara eftir smá virðingu. Og þetta er ekki mál sem þarf að koma upp í til þess að standa vörðum. Við verðum bara öll að vera á sama báti og sammála það sem er bara raunveruleikinn, að þetta er bara hræðilegt. Og að það skuli hafa verið ein af okkur hérna í borgarstjórn sem að virkilega var í þessu. Ég hugsa bara með mér að ég hef verið svo fljót út úr svona dæmi og bara ég hef orðið veik. Ég lagst á sjúkrahús ef ég hefði verið að standa í svona viðskiptum og vera vitandi betur en vera að reyna að halda andlitinu. Þetta er heilsu spillandi. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sabine Leskop. Hér hefur enginn verið að því að gera lítið úr áskorum sem við stöndum hér frammi fyrir, einungis svara þeirri ásökunum ábyrgðarleysi hér. Það var einmitt eins og ég ræddi áður, grípið inn breyttum stefnu, nýju stjórnendur hafa verið á einu máli hversu mikilvægt það er að laga þeirra stefnu og framgang við þessar staðreyndir sem hafa komið í ljós. Þannig að það er ekki spurning. Þannig að enn og aftur, þetta er alltaf mikið verkefni sem við stöndum þarna fram fyrir til þess að tala það niður með þessum hætti. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ég veist nú bara að segja allt sem segja þarf að stjórnarformaðurinn flúð úr salnum. Þetta er bara vandræðilegt og já, þetta er örugglega ógeðslega erfitt að sitja undir svona og best að koma sér bara í burtu og loka og læsa. En þessi peningar kom ekki tilbaka og þessi tími og þessi ringulreið og rugl í sambandi við þetta. Og vegna þess að eins og ég mun fara yfir á eftir ef ég hef nokkra mínútur að það voru svo skýr varnarorð og það var svo skýrt verið að segja, búið að reyna þetta mun ekki ganga, þetta mun verða mengað. En samt er ekki hlustað.
og það er svo sárt. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Sabine Leskov, borgarfulltrúi, svarar andsvari. Já, einu sinni, en þetta er fjárfesting sem mun borga sig margfald í umhverfislegu tilliti, en að öðru leyti langar mig hér að gera aðeins athugasemd við fundarsköp. Mér finnst ekki við hæfi að borgarfulltrúinn tjái sig hér, borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir tjái sig hér það að annar borgarfulltrúi er ekki í salnum. Það getur verið alls konar ástæður fyrir því og við gerum það yfirleitt ekki. Ég finnst það ekki við hæfi. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið við að veita andsvar hvað varðar athugasemdir við fundarsköp. Þá tíðkast það mjög gjarnan hér í þessum sal að borgarfulltrúar gera athugasemdir ef að aðrir borgarfulltrúar ganga á salnum eða er ekki viðstaddir. Meðan þetta er ekki persónulegar aðdróttanir, þá gerir forseti ekki athugasemdir við það. En Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemdir og síðan hefur Sabine Leskov borgarfulltrúi sömuleiðis óskað eftir því. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við erum hérna í borgarstjórn. Þetta er nú einu sinni eini vettvangurinn þar sem allt er upp á borðum og opið. Hverjir eru mættir, hverjir eru hvar og svo framvegis. En að sjálfsögðu þá myndi maður ekki vera að tengja svona hluti einhver fara úr salnum eða fara á fundi, svona öllu jafna. En hér þarf nú bara að vera ansi stór og mikil ástæða fyrir stjórnarformanninn að sitja ekki undir þessu og taka þátt í umræðinni og skýra þá út ef eitthvað er að skýra. Verandi nýlega orðin stjórnarformaður í þessu stóra fyrirtæki, það er bara, mér finnst það bara sýna aftur, það er svona eins og punkturinn yfir á stóra ábyrgðarleysi sem við höfum verið að reykja hérna í kvöld. Og ég bara vil að endurskoða það að það verði fenginn í þetta starf að vera stjórnarformaður fyrir Reykvíkinga, fulltrúi Reykvíkinga, einhver sem hefur á þessu einhverja þekkingu og skilning og flýr ekki hólmi þegar það kemur til erfiðara umræðina. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Sabine Leskov, borgarfulltrúi, mun gera stutta athugasemd. Já, forseti, þetta kannski ætti ég að skýra mína athugasemd við fundarsköp betur. Mér finnst þetta bæði ekki góðu síður hér að tjá sig í pontu að einhver fór kannski á salernir eða eitthvað annað slíkt eða gæti verið veikt. Við veitum það ekki. Mér finnst þetta ekki það rétt, forseti, að þetta hefur tíðkast, en mér finnst þetta ekki gott. En að öðru leyti finnst mér að það sé ekki heldur rétt farið hér að fara í ansvar við einn borgarfulltrúa og ræða svo eða ávarpa þá annan borgarfulltrúa sem er ekki viðstaddur. Og áttu frumkvæði því? Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Er ég búin með allt mitt hér? Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið öllum sínum athugasemdum hér og andsvörum og auk þess búin að gera stutta athugasemd, þannig að hún verður þá bara að setja þess á mælendaskrá. Hafi hún eitthvað fleira til málanna að leggja. Hvað varðar athugasemd við fundarsköp? Þá leggur forseti til að þetta verði sérstaklega rætt í forsætisnefnd, hvort að þessi við hæfi að borgarfulltrúar, þá gildi það almennt fyrir alla borgarfulltrúa og þeir taki það þá allir til sín að vera ekki með athugasemdir ef einhver borgarfulltrúi er ekki í salnum og beini þá athugasemdum til forsætisnefndar ef að það er óskað svara hvers vegna borgarfulltrúi situr ekki fundi undir tilteknum liðum. En forseti vísar þessari umræðu til forsætisnefndar. Þá er komið að næsta borgarfulltrúa á mælendaskrá, það er Dóra Björk Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti,
Ég ákvað að afla mér svara við þeim álitaefnum sem ávörpuð eru nýverið í stundinni hvað sorpu varðar. Ég vissi svona ýmislegt en vildi fá svolítið bein svör við þessum spurningum sem þar varpað upp. Úrgangsmál skipta jú mjög miklu máli og lykil loftslagsmálefni. Ég mun fara í örstuttu máli yfir innihald þeirra upplýsinga sem ég aflaði mér þar sem kallað eftir því. Fyrir framkvæmdastjóri Sorpu sem starfar þar ekki lengur vildi vissulega meina að moltan yrði nægilega hrein án sérsöfnunar lífræns efnis. Sá ekki starfandi lengur, við þekkjum öll söguna í kringum það mál. Nýir stjórnendur Sorpu hafa hins vegar verið á einu máli mikilvægi þess að beygja af þeirri braut að reyna að vinna lífrænan úrgang úr gráutunnunni og leggja allt kapp á að eldhúsúrgangi verði sérsafnað við öll heimili á höfuðborgarsvæðinu og að flokkun á höfuðborgarsvæðinu verði samræmd. MAST staðfestir að til að nýta moltu sem áburð verður hráefnið að vera sérsafnaður eldhúsúrgangur. Það stóð aldrei til að dreifa óhreinni moltu í íslenska náttúru. Sorpa ætlaði aldrei að dreifa moltu. Sorpa skilgreinir sig sem framleiðanda og hefur aldrei haft uppi áætlanir um þetta. Það að forræði Landgræðslunnar og skógræktarfélaga sem kaupa vöruna ef hún í lagi. Og meðan moltan uppfyllir ekki þær gæðakröfur sem Sorpa og eftirlitsaðilar gera til hennar verður hún ekki tekin út af athafnasvæði Sorpu í Álfsnesi eins og komið fram. Það hefur ekki verið uppi nein leyndarhyggja að moltan hafi verið óhrein með plasti og málmi. Sorpa fór af stað með niðurstöður úr innri mælingum sínum þegar þær urðu ljósar. Það var fyrst í byrjun árs að þau gátu mælt gæðin. Verið að hefja innleiðingu sérsöfnunar lífræns úrgangs eftir tilraunaverkefni. Það lykilatriði hér til þess að moltan verði að nægum gæðum. Það það sem við stefnum að og hefur legið fyrir í dágóðan tíma. Það ágætur gangur í verkefninu en það má búast við að taki 2 ár í innleiðingu en hefjist vonandi strax á næsta ári ef ekki á þessu ári. Þetta sem sagt sérsöfnun og samræming á söfnun úrgangs á höfuðborgarsvæðinu sem að verkefnið varðar. Og þetta byggir á vinnu sem að römmuð inn í skýrslu Resource International, gerir ráð fyrir að lífrænu efni verði sérsafnað við heimili og verkefnið unnið í gegnum SSH og í verkefnastjórn og þar sitja fulltrúar allra sveitarfélaga auk Sorpu. Og þetta gríðarlega mikilvægt hagsmunamál fyrir sveitarfélögin og Sorpu. Því Sorpa jú að taka á móti úrgangi sem safnað eftir mismunandi leiðum og það leiðir af sér kostnaðarauka í rekstri og auknum fjárfestingum í móttöku og flokkunarstöð Sorpu. Og með því að innleiða þetta verkefni standa vonir til að hægt verði að ná 3 markmiðum og það að auka endurvinnslu hlutfall enn frekar og draga þar af leiðandi úr óhagkvæmum förgunarleiðum. Fá sérsafna lífrænt efni í gæja og einfalda vinnsluferla og lækka rekstrarkostnað. Ég vona að þessi svör hafi komið að gagni. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi andsvar. Afsakið. Einn borgarfulltrúi óska eftir að koma upp í andsvar. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn, ágæta tilheyrendur, maður náttúrulega getur ekki setið undir þeim ósannindum sem borið á borð hér í beinni útsendingu úr sjálfum ræðustóli borgarstjórnar. Það má segja allt saman ósatt sem borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir sagði með upphaflegar forsendur uppbyggingar gæjaverksmiðjunnar og ég hvet blaðamenn til þess að fara algjörlega inn í saumana á þessu hvað var sagt í upphafi ferilsins þegar var verið að reyna að koma þessu verkefni inn á sveitarfélögin og svo farið að leika sér í stóru stíl með peninga eins og við þekkjum svo vel hjá borginni. Sko hér talað að það sé eitthvað tilraunaverk í gangi og það aldrei staðið til annað en að vera með lífrænan úrgang og búa til mold úr henni. Það bara ósátt. Það bara nýbúið að taka það ákvörðun það að breyta því þá veru. Því að það allt sem segir í ferlinu að þessi molta sem átt að koma þarna úr þessari verksmiðju með öllum þessum málmum og plastryggsugum, það að hreinsa úrgangi svo vel að það að koma 100% nýtanleg orka
úr henni. Enda eins og ég sagði í ræðu minni, það var forsenda viðskiptamódelsins að vera hægt að selja bæði molt og metangas. Eina tilraunaverkefnið, virðulegi forseti, það er bygging verksmiðjunnar sjálfrar sem að borgarstjóri og þeir flokkar sem sátu hér með honum kjörtímabilið 2014 til 2018 og sitja núna kjörtímabilið 2018 til 2022 bera fullkomlega ábyrgð á. Gas- og jarðgerðarstöðin í Gufunesi, hún er tilraunaverkefni sem þessir flokkar settu á stað og það hefur kostað borgarbúa og sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu 6,2 til 6,5 milljarð og það sér ekki fyrir endan á kostnaðinum. Ég hafna því að hér sé verið að segja ósatt úr ræðustól borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi svarar andsvari. Forseti, mér þykir leitt að vera sögð fara með ósannindi þegar ég bara að svara eftir bestu vitneskju og ég sagði aldrei að það hefði aldrei staðið til að reyna að nýta blanda úrganginn, það stóð vissulega til. Ég nefndi það að fyrrum framkvæmdastjóri Sorpu hafi staðið þeirri trú að það myndi ganga eftir. Sá er ekki starfandi og tíminn hefur liðið. Það er svolítið langt síðan og það hefur verið byggt að braut og er núna verið að stefna að allt öðrum málum. Við byggt að nýjum upplýsingum. Þannig að það er bara staðan í þessu máli. Og ég vildi bara svara því vegna þess að það var kallað eftir svörum hér áðan. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórinn og tilherendur, það er ágætt að borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir sjá að sér og viðurkenni það að hún hafi farið hér með fleipur í þessu. Nú heitir þetta það að það hafi verið byggt af leið. Það er algjör og fullkomin þá forsendubrestur í þessu máli. Þeir eru búið að byggja verksmiðjuna og þegar allt er komið í kalda kol og skuldirnar hrannast upp að þá er bara sagt, jú, já, við byggðum að leið og það er komin nýr forstjóri. Þetta er alltaf ábyrgð eins manns. Það er stjórn yfir Sorpu BS eins og er stjórn yfir öllum BS fyrirtækjum sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu. Reykjavíkurborg ræður alltaf mestu í öllum þessu fyrirtækjum. Þannig að þetta er algjör forsendubrestur sem er hér í gangi og ef að það á að vera hægt að segja bara allt í núna, já, við erum bara búin að skipta skoðun því það var hérna einhver einn maður sem var forstjóri fyrirtækisins og það var hann sem fór með þetta með þessum hætti. Það er nú bara þannig að þegar stjórn yfir fyrirtæki eða opinberu félagi eins og Sorpa þá er það stjórnin sem ber ábyrgð. Þess vegna er það, eins og ég segi, mjög skrítið að stjórnarformaður Sorpu skuli ekki vera hér á þessum fundi og ræða þessi mál við okkur. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá telst andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að ræða málefni Sorpu sem er í meirihluta eigu Reykvíkinga. Við eigum þar einn fulltrúi stjórn sem er því miður ekki hér með okkur núna. Ég gerir ráð fyrir að það sé einhver aðkallandi verkefni í Sorpu sem hafa kallað stjórnarformanninn annað. Það hlýtur að vera ástæðan, en hún var ekki gefin upp allavega. En það er alveg ljóst að málefni Sorpu eru erfið fyrir borgina og þó svo að borgin hafi stundum bent á framkvæmdastjórann eða það að það hafi svo margir komið að ákvörðun, þá er þetta samt sem áður félag í meirihluta eigu Reykjavíkurborgar og við erum borgarstjórn í Reykjavík. Nú er því haldið fram blákalt að Gaia sé á byrjunarstigi og við höfum heyrt það að Gaia sé á tilraunastigi. Samt sem áður er búið að setja 6 milljarða í verksmiðjuna og undirbúningur að Gaia er búin að standa yfir næstum því áratug. Og við fengum alls konar fréttir að það gengi bara ljómandi vel, aftur og aftur. Hún átti að kosta 3,6 milljarða þegar að búið var að tína allt til. Upphaflega átti verkefni að kosta minna.
Hún átti að taka til starfa í árslok 2018, kosning árið. Hún virkar ekki. Moltan virkar ekki og þó svo að það sé ekki verið að dreifa hennum sveitir landsins, þá hún ennþá bara hæf í urðun eða landfyllingu. Hún ekki hæf í að vera molta. Hún þar alveg ekki molta. Hún mengaður úrgangur. Það fer sorp inn og það fer sorp út. Þannig þetta. 2. maí 2018 kom svona hressileg frétt hjá Sorpu. Allt væri í rosa góðum gír. Það var svona ákveðin húmor alltaf. Við munum eftir Sorpanos auglýsingunum, allir í stuði. Svona svipað eins og Orkuveitunni var hérna rétt fyrir hrun. Svona viljum við hafa það, ekkert vesen. Hérna rétt fyrir kosningar, þá skrifa hér. Kári blæs, með leyfi forseta. Kári blæs plasti eins og vindurinn. Sömu kraftar og valda plastmengun í umhverfinu hjálpa okkur nú að ná plasti frá almennum úrgangi og koma til endurvinnslu. Það að segja vindurinn. Kári, vindflokkari, í móttökustöðinni hefur verið að störfum frá því í byrjun mars og blæs póku með plasti frá heimilisúrgangi íbúa í mörgum sveitarfélögum. Til að ná sem bestum árangri í plastflokkum þar Kári að við flokkum plastið í póka á stærð við innkaupapóka eða minni póka, að við lokum pókum vandlega og flokkum textíl í grenndargáma. Eins og gengur gerist þegar nýr vélbúnaður tekin í notkun fóru fyrstu vikurnar í stillingar á vélinni. Tilhutun líkur. Þarna verið að lýsa flokkunarvél sem var á byrjunarstigi í maí 2018 og núna, 3 árum setna og gott betur, þá erum við ennþá á sama byrjunarstigi. Því þetta flokkunarvélin sem átt að leysa það vandamál sem við erum að glíma við varðandi moltuna. Kári blæs eins og vindurinn og plasti fer bara burt. Þetta sagt 2. maí 2018. En hann blés plastið ekki burt. Hann blés ekki þungmálmana burt. Og moltan var ekki molta. Hún var sorp. Síðan kemur tilkynning 7. nóvember 2018, eftir kosningar. Fréttatilkynning og allir glaðir. Framkvæmdum við gas- og jarðgerastöðuna miða vel. Allt í blóma. En ekkert virkaði. Það var reyndar talsvert af fréttum af góðu gengi auglýsinga herferðarinnar Sorpanos sem að bæði var tilnefnt hér innanlands og erlendis en framleiðslan gekk ekki upp. Gjaldskrár voru hækkaðir á síðasta ári 24% til þess að bregðast við þessum kostnaðarauka og við heyrðum það á kjörtímabilinu meðan við vorum að fá svona smátt og smátt að vita hvað verið alvörun að gerast þarna upp á Álfsnesi og víðar hjá Sorpu. Að við áttum að vera að læra af bragganum og hvað sagt að þetta væri kennslustund. Við áttum að treysta kerfinu þegar myglan kom upp í Fossvogsskóla og ekki að vera með neina pólitík eða gagnrýni og spurningar. Og við áttum ekkert að vera kvart yfir því þó að það væri verið að draga saman í þjónustu strætó, þá værum við bara með leiðandi. Annað verkefni sem átti að byrja núna svipaleiti var borgarlínan en framkvæmdar hennar átti að hefjast 2019 og hún átti að vera tekin í gagni núna eftir 18 mánuði. Samkvæmt plani sem var lagt upp fyrir kosningar. Hún átti að vera komin í notkun 2023. Hún ekki ennþá farin á framkvæmdastig, ekki einu svona hönnunastig. Þetta allt saman dýr skóli. Allt þetta dýr skóli. Mikið fyrir ruslið. Ekki bara það sem við förum með í Sorpu. Urðun átti að vera lokið fyrir mörgum árum. Árið 2017 átti urðun að vera lokið samkvæmt samkomulagi Mosfellsbæ. Og Sorpa hefur þurft að fá undanþágu frá starfsleyfi vegna þess að það átti að standa við þetta samkomulag. Og flokkun átti að vera hafin fyrir mörgum árum. Bæði samkvæmt áætlunum og miðað við það sem önnur sveitarfélög gera bæði hérlendis og erlendis. Þessi 6 milljarða fjárfesting hefur engu skilað og það ekkert í hendi hvenær og hvort hún mun virka. Það staðreyndin. Það hefði verið gott að hafa okkar fulltrúa í stjórn Sorpu hér þegar við í borgarstjórn ræðum þetta og ég treysti því að við fáum skýringar á fjarveruninni. Það hefur eitthvað komið fyrir, hvort sem það er í Sorpu eða annað, vegna þess að þetta mál sem að varðar okkur öll og mér finnst við hæfi að við fáum svör við þessu spurningum, bæði í fortíð og ekki síður í framtíð.
Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti hefur ákveðið að loka mælendaskrá og síðust tekur til máls borgarfulltrúi undir þessum lið, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það kemur borgarstjórnarfundur á eftir þessum borgarstjórnarfundi. En mér langar rétt að nota þessar mínútur sem eftir eru til þess að fara aðeins í gegnum hvað sérfræðingar sögðu sem voru spurður þessi mál og einn var nefndur heitir Stefán Gíslason, ráðgjafi, og hann segir hérna í viðtali: stöðin verði kynnt þannig að íbúar höfuðborgarsvæðisins gætu hent öllu í ruslatunnuna þar sem vélar myndu flokka þetta. Þá kemur fram í kynningu að verðmæti hráefna sem fara óflokkað í vinnslu muni rýrna verulega vegna þeirra blöndunar við óflokkað sorp sem muni eiga sér stað. Sem dæmi er nefnt að umbúðaúrgangur úr pappi verði verðlaus með öll og plast sem tilfellur vegna þessar aðferða verði líklega til að urða þar sem takmarkar hreinleiki þessi útilokar endurvinnslu á því. Þetta strax ákveðið varnarorð komið. Svo hérna í samtali við Stöð 2 2020 þá sagði fyrrverandi framkvæmdastjóri Sorpu sem kom á eftir þeim sem var rekinn að valið hefði verið besta mögulega tæknin þegar kom að byggingu gas- og jarðgerðarstöðva Sorpu. Það sem skiptir máli að velja bestu fáanlegu tæknina. Hún sú besta sem fáanlega er. Og það á við þessa tækni sem við höfum valið hér. Hún viðeigandi, hentar og hún frekar í sókn heldur en hitt á heimsvísu. Nú eftir umfjöllun Stundarinnar á síðasta ári Gaia fór þáverandi framkvæmdastjóri Sorpu í fjölmörg viðtöl. Þessum viðtölum vísaði hann því alfarið á bug einhver vandamál myndi verða við framleiðslu stöðvarinnar á moltu og segir: við munum uppfylla þau ákvæði að framleiða moltu sem nýtanleg sem við munum sjá á mörgum sviðum. Við erum að þróa markaðan og höfum fulla trú á þessari moltu. Það eru margir sem sýna henni áhuga og verður ekki vandamál að koma henni í notkun á höfuðborgarsvæðinu og suðvesturhorninu. Og þegar fyrstu tveimur framleiðslulótu Sorpu á moltu var lokið í apríl á þessu ári sendi fyrirtæki frá sér fréttatilkynningu á alla helstu fjölmiðla landsins þess efnis að framleiðslan á moltu lofaði góðu og allt virkaði í Gaia eins og það ætti að gera. Niðurstöður mælinganna gefa eindregið til kynna að vinnsluferla Gaiu virki sem skyldi. Það sem hins vegar vantaði í þá fréttatilkynningu voru gögn sem sýndu að moltan var plastmenguð og þarna fengum við náttúrulega ekki að vita nema bara brot af sannleikanum. Þeim upplýsingum, þessum leiðilegu, þeim var ekki deilt með fjölmiðlum eða hvað þá almenningi. Og starfsmenn Sorpu vissu þetta auðvitað. Hvernig haldið að vera að vinna undir þessum kringumstæðum? Þetta bara svona minnir mann á einhver svona bara hasarmynd farsa frá Bandaríkjunum eða eitthvað hérna upp á gamla tíð. Að vinna í fyrirtæki þar sem verið að gera hluti sem ekki má deila með öðrum af því þetta bæði rangt og bara, já, hvað skal segja, bara verulega óheiðarlegt. Og síðan í samtali við Stundina 2020 sögðu bæði þáverandi framkvæmdastjóri Sorpu og þáverandi verkefnastjóri að molta myndi alltaf innihalda plast en einhver eiturefni. Þrátt fyrir þessa vitneskju var haldið áfram áætlanir fyrirtækisins og virtust menn þar á bæ byggja á trú en ekki rannsóknum. Svona þetta búið að vera og þetta hefur, sko, fólk náttúrulega ekki kannski að langa til þess að lesa sig til, það ekki með þessi plögg á náttborðinu sínu. Þetta náttúrulega bara eitthvað sem margir vilja bara helst ekkert vita af vegna þess að þetta svo ótrúlegt að við skulum vera í svona stöðu hérna 2021 og með flokkaðin borð sem eru að tala að sporna við spillingu og óheiðarleika og tala gegnsæi. Hvar þetta allt í þessu? Nú hefur meirihlutin verið saman í þessu, þetta verið á fundum og verið að ræða þetta fram og tilbaka enda við átt fulltrúa þarna sem núna stjórnarformaður. Þannig að ég spyr mig bara, þetta hljóti þið að hafa vita líka, alveg svo starfsmenn Sorpu.
Þannig að það hefur náttúrulega ekki mátt segja eitt aukatekið orð. Og svo það metanið að lokum, síðustu sekúndurnar. Hann kannski vonandi eitthvað að glæðast í þeim efnum, en all þessi ár sem að búið að vera sóa því verður náttúrulega að brenna það til þess að fara ekki út í andrúmsloftið og að geta nú ekki séð til þess að það verði keyptir metanvagnar hérna. Það eru 2 á leiðinni held ég. Meðan að verið að fjárfesta í rafvögnum með allt þetta metan. En það er nú vonandi einhverjir að taka við sér og það er nú heyrst svona tala pínlítið það að það sé eitthvað að glæðast. En það er sjálfsagt í fyrsta sinn núna verið að reyna fyrir alvöru. En hvar, hugsið ykkur, ef við hefði verið bara skynsemi í þessu, að þá hefði verið hægt heldur betur að við varum komið miklu lengri inn í orkuskiptin heldur en nokkuð tíman núna með því að nota það eldsneyti, jarðefna eldsneyti vistvænt sem við sjálf eigum og erum að framleiða. En ég þakka umræðina og bara segja að lokum að við erum auðvitað ekki hægt að ræða þetta. Þessu máli má bara aldrei gleyma og við erum að reyna að læra af þessu og bæta fyrir þetta. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Bókun hefur verið boðuð. Næsti liður á dagskrá sem er samkvæmt útsendum kundragögnum umræða biðlista fatlaðs fólks og vöntun og sértæku húsnæði með stuðningi. Beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins legg ég til að sé frestað. Gerir ráð fyrir því að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum og vindum við okkur þá í næsta lið. Já. Fyrst, 8. mál sem við göngum til kosning í skipulags- og samgönguráð. Borgarfulltrúar ættu að geta kynnt sér hvaða skiptingar þar eru og þeir borgarfulltrúar sem þessari kosningu eru samþykkir gefið þess merki. Og þau sem heima sitja, þið sem eruð heima hjá ykkur og eruð í fjarfundi, endilega kveikið á myndavélinni eins og ég sjá ykkur. Þetta virðist vera samþykkt einróma. Það er verið að kjósa í skipulags- og samgönguráð og þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja þá kosningu gefið þess merki. Það hefur verið óskað eftir að ég aðgreini kosningar. Kosning í skipulags- og samgönguráð, lagt til að Ólafur K. Guðmundsson og Alexandra Brím taki sæti sem varamenn í skipulags- og samgönguráði í stað Arnar Þórðarssonar og Valgerðar Árnadóttur. Er þess óskað að þessar kosningar séu teknar í sitt hvoru lagi? Þannig að þeir sem eru samþykkir því að Ólafur K. Guðmundsson taki sæti sem varamaður í skipulags- og samgönguráði í stað Arnar Þórðarssonar gefið þess merki. Það er, þeir sem á móti kunna vera. Það er, og þeir sem heima sitja gefa merki, þeir sem eru samþykkir gefa merki. Þeir sem heima sitja, það eru allir, þannig að enginn er á móti. Þannig að það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum utan 2 ef ég taldi rétt. Og þá hægt að taka smá fundarhlé hérna? Við skulum setja hjá við. Það er ekki alveg hérna. Það hefur verið óskað að tekið sér fundarhlé. Já, takk. Hvað er að ske? Forseti veitir 5 mínútna fundarhlé. Síðan er verið að kjósa hana. Já, þá skulum við bara setja hjá við.
Það er kveikt á mækinum hjá Vigdísi. Það er búið að veita 5 mínútna fundarhlé ef fyrst þess var óskað.
Þá er þessu ágæta fundarhléi lokið. Þá þurfum við að ganga til hins hluta sömu atkvæðagreiðslu. Eru allir fulltrúar í salnum? Átinglega í þessari eða ekki? Einhverjum aðeins eftir að allir fulltrúar komi í sal. Já, við erum að bíða eftir einu fulltrúa sem að við kannski, það þarf kannski ekki að senda þetta út. Við erum í útsendingu, að þú veist, já. Já, þá er gengið til seinni liðar kosningar, það er þau ykkar sem eru því samþykk að Alexandra Brím taki sæti sem varamaður í skipulags- og samgönguráði í stað Valgerðar Árnadóttur, gefið þess merki. Og þau ykkar sem heima sitið, kveikja myndavél, þetta er samþykkt einróma og göngum við þá til kosningar í innkaupa- og framkvæmdaráð. Og þar er, sjá, þar er lagt til að Ólafur K. Guðmundsson taki sæti sem varamaður í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttur. Og þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og því sem heima eru, já, ég sé ykkur öll og þannig að þau sem á móti kunna vera. Það er þá samþykkt með öllum atkvæðum utan tveimur og getum við þá farið til næsta liðar. En forseti ætlaði að biðja borgarstjórn að taka með afbrigðum lausnarbeiðni borgarfulltrúar Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur sem barst en ekki nógu tímanlega til þess að fara inn á dagskrá. Ef enginn hreyfir andmælum þá gerir ég ráð fyrir að það sé samþykkt. Já, og þá les ég lausnarbeiðnina. Efni beiðni laust frá störfum sem borgarfulltrúi. Með vísan til annarar málsgreinar 30. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 óskar undirritaður borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir eftir því að borgarstjórn Reykjavíkur veitir laust frá störfum sem borgarfulltrúi til loka kjörtímabils. Undirritaður getur ekki gegnt skyldu sínum í borgarstjórn vegna annarar vinnu. Og svo það undirritað. Sigurborg. Og ef við skjálfast ekki að þurfum að kjósa það. Þannig að þau ykkar sem samþykkið að veita borgarfulltrúanum lausn gefið þess merki. Og þið sem heima sitið, já, þetta er samþykkt einróma. Og göngum við þá til næsta liðar, það er framlagning fundargerða borgarráðs. En það er fundargerð borgarráðs frá 24. júní, fundargerð borgarráðs frá 1. júlí, fundargerð borgarráðs frá 22. júlí, fundargerð borgarráðs frá 12. ágúst, fundargerð borgarráðs frá 27. ágúst, fundargerð borgarráðs frá 2. september. Og forseti tekur fram að í fundargerð borgarráðs frá 2. september þarf borgarstjórn að staðfesta 2 liði. Það er 12. liður viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021 og 17. liður umbætur á skipulagi og umhverfi leikskólastarfs Reykjavíkurborgar. Forseti hvetur borgarfulltrúa til þess að nota fjarfundarliðinn. Þá hafa 2 borgarfulltrúar hvatt sér hljóðs, 3 borgarfulltrúar hvatt sér hljóðs og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Seinist ekki. Forseti, borgarbúar, ég er hérna að tjá mig undir fundargerð borgarráðs frá 2.
2. september og að tjá mig hérna undir 12. lið fyrst og svo líka 17. lið, en 12. liður viðaukar við fjárhagsáætlun. Þar 1. liður, 8. liður, nefndalaun borgarfulltrúar og ég vildi vekja athygli á tölunni þar vegna launahækkana borgarfulltrúa, gríðarlega há tala sem þarna, og vekja athygli á því að tillaga sósíalista frá 16. apríl 2020 að grunnlaun borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa taki ekki hækkunum í takt við þróun launavísitölu hefur enn ekki verið afgreidd og við erum að sjá núna þessa tölu hérna. Já, og svo ég að lesa hérna bókun undir 17. lið, umbætur á skipulagi og umhverfi leikskólastarfs Reykjavíkurborgar. Hér lagðar fram tillögur umbætur á skipulagi leikskólastarfs og þar með talið tillögur að opnunartími leikskólatíma styttist til 16:30. Jafnréttismat sýndi fram á að ýmsir eigi erfitt með að mæta breyttum opnunartíma. Mikilvægt að skólastarf taki tillit til þarfa og aðstæðna ólíkra barna og fjölskyldna þeirra og að frekar sé leitast við að skoða eflingu skólastigsins í stað þess að ábyrgðin sé velt yfir á fjölskyldur til að mæta breytingum. Jafnréttismat sýnir fram á að ekki geta allir foreldrar sótt börn sín fyrr úr leikskólanum né treyst á félagslegt tengslanet. Tillaga meirihluta felur í sér að 1 til 2 leikskólar verði opnir í hverju hverfi til 17:00 fyrir þau sem þurfa sem leiðir til þess að börn þurfa að skipta leikskóla. Fulltrúi sósíalista telur mikilvægt að byggja skólastarfi upp í kringum núverandi þörf barna í stað þess að börn þurfa að aðlaga sig að breytingum og mikilvægt að allt verði skoðað til að tryggja að starfsfólk leikskóla fái það sem þau þurfi til að tryggja skólarnir getur verið opnir til 17:00 án þess álags sem þau lýsa í meðfylgjandi skýrslu og þannig að starfi getur verið byggt upp með þeim leiðum sem þau telja farsælast. Ég vildi nefna líka í þessu samhengi að þeir skólar samkvæmt tillögu og skýrslu sem að fylgja með í þessu gögnum sem að verða opni lengur ekki að fara taka til starfa til 17:00 eftir því sem að tillagan verður samþykkt að í rauninni þessi skólar loki 16:30. Það hefur verið svona í gegnum COVID en það þarna ákveðið bil sem að myndast. Þannig að þó að þetta sé lagt til að þá það ekki að taka gildi strax sem að býr til væntanlega óþægindi getur maður trúað fyrir margar fjölskyldur. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næst ætla að tekja til máls Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að tjá mig þennan lið nr. 17 í fundargerð borgarráðs frá 2. september. Þetta liður sem fjallar tillögur sem eiga uppruna sinn í vandaðri vinnu stýrihóps sem umbætur og skipulag leikskólastarfs á undanförnum tæpum 2 árum. Þær voru samþykktar í skólafrístunarráði og borgarráði á dögunum. Tillögurnar fjalla breytingar og opnunartíma leikskóla og aðrar aðgerðir sem til þess fallnar að bæta enn frekar starfsumhverfið í leikskólum borgarinnar og minnka álag á starfsfólk og börn. Það hefur verið sérstakt metnaðarmál borgarinnar undanfarin ár að bæta starfsumhverfið í leikskólunum, reyndar líka grunnskólum og frístundastarfinu og við höfum samþykkt og innleitt fjölmargar aðgerðir með viðbótar fjármagni sem að telur hátt á 3 milljarð króna. Tillagan breyttan opnunartíma leikskóla byggir á eindregnum óskum frá stjórnendum leikskólanna og starfsfólki í borginni og skýru hagsmunamati þess efnis að styttri opnunartími sé farsæl leið til þess að standa vörð gæði leikskólastarfsins sem að nýjustu viðhorfskannanir sýna yfir 90% foreldra leikskólabarna í Reykjavík eru ánægðir með. Það hefur verið vaxandi álag á starfsemina undanfarin ár vegna skorts á leikskólakennurum en það stendur í beinu samhengi við mun minni ásókn fólks í kennaranám eftir að það var lengt í 5 ár á hinu örlagaríka ári 2008. Þannig útskrifaði leikskólakennarar helmingi færri en þess þyrfti að vera til að halda yfir eðlilega nýliðunar þörf. Breytingin sem við höfum lagt til á opnunartímanum felur í sér að leikskólar verði almennt opnir frá 7:30 til 16:30 í stað 17. En þess má reynda geta að leikskólarnir hafa verið opnir til 16:30 undanfarið 12 ár vegna COVID-faraldursins. Það alveg ljóst að foreldrar hafa almennt náð að aðlaga sig vel að þessum opnunartíma því að kvartanir og gagnrýni á þessar ráðstöfun hafa verið mjög takmarkaðar.
Borgarráð lét á síðastliðnu ári vinna svokallað jafnréttismat á þessari tillögum opnunartímann og leiddi hún í ljós að ákveðnir hópar foreldra myndu eiga erfitt með að mæta þessari breytingu. Þar voru sérstaklega nefndir einstæðir foreldrar, fólk af erlendum uppruna, fólk sem vinnur vaktavinnu og fólk með þrönga félagslega stöðu. Þess vegna var ákveðið að leggja til mótvægisaðgerðir sem fela í sér að 1 til 2 leikskólar í hverju hverfi borgarinnar verði opnir lengur eða til klukkan 5. Á næstu vikum munu foreldrar geta komið á framfæri við leikskólastjóra óskum sínum lengri opnunartíma og eru skipulögð samtöl þessara aðila. Þær óskir verða settar í farveg á samt því sem kynnt verður hvaða leikskólar verða með lengri opnunartíma. Það liggur fyrir að ef eftirspurn foreldra eftir þessum lengri opnunartíma verður mikil og meira en framboðið, þá munu þeir hópar ganga fyrir sem jafnréttismat gefur til kynna að myndu eiga erfitt með að mæta breytingum. Mörg sveitarfélög hafa nú þegar stigið skrefið þess átt, til dæmis Kópavogur, Akureyri og Reykjanesbær, þar sem leikskólarnir loka reyndar ennþá fyrir eða 16-15 og meirihluti sjálfstætt starfandi í leikskóla í borginni. Þá hefur Hafnarfjarðarbær samþykkt heimild til leikskóla að loka klukkan 16:30 ef aðstæður leyfa og hafði tæpur helmingur leikskólabæjarins nýtt sér þá heimild þegar að síðast var leitað eftir upplýsingum eða 7 af 17. Þannig að 4 af 5 fjölmennustu sveitarfélögum landsins hafa þegar samþykkt styttingu opnunartíma leikskóla á undanförnum árum. Tillögur stýrihópsins voru kynntar í vor, sendar í opið umsagnarferli, það bárust alls 17 umsagnir og vakti athygli að stærstu hluti þeirra var jákvæður í garð tillagnanna eða 8, 6 voru hlutlausar og 3 neikvæðar eða gagnrýnar fyrst og fremst. Í hópi þeirra umsagna sem að lýstu stuðningi við tillögurnar voru 3 frá foreldrafélögum í leikskólum, en á öndverðum meiði var umsögn samtaka foreldra leikskólabarna. Opnunartíminn ekki það eina sem stýrihópurinn breytt skipulag leikskólastarfs lagði til. Aðra tillögur hans sem náðu fram að ganga tengjast meðal annars breyttu skipulagi leikskóladagsins, þannig að fagstarfið að farið að mestu leyti fram á fyrrhluta dags frá 8:30 til 14, en seinnipartinn sé meiri sveigjanleiki þar sem frjáls leikur í öndvegi með áherslu á grunnþarfir barna, öryggi, umhyggju, vellíðan og einstaklingsbundna aðstoð eftir atvikum. Í þriðja lagi lagt til að unnið verði nýtt úthlutunarlíkan fyrir fjárveitingar til leikskólana, rétt eins og við verðum að vinna með í grunnskólunum, og áhersla lögð á að sú vinna taki mið af því þjónustustigi sem leikskóla veita og sé breytingum háð í því lifandi umhverfi sem leikskólarnir starfa í. Í fjórða lagi fjallað almennt gjaldskármál leikskóla sem að þó eru reyndar núna skoðuð í öðru samhengi af sérstakri hvítbókarvinnu, síðan í starfshópi, sömuleiðis nýliðunarvanda og mönnunarþörf, stærri barnahópa og fleira í skýrslu stýrihópsins. Í hnotskurn snýst þessi vinna á tillögugerðinni að styrkja faglegt gæðastarf í leikskólunum enn frekar, draga úr álagi á börn og starfsfólk og tryggja þannig öflugan grundvöll fyrir þessari mikilvægu almannaþjónustu til langrar framtíðar. Þá hefur Skúli Helgason lokið máli sínu og næst að mælendaskrá Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér breytingar á skipulagi og umhverfi leikskólastarfs í Reykjavík og sannarlega má í þessum tillögum finna ýmsar jákvæðar breytingar, en sú breyting sem hefur kannski helst vakið umræðu og verið umdeild skerðingin á opnunartíma leikskólana í Reykjavík. Sú breyting miðar sannarlega því að mæta þörfum og óskum leikskólakennara og starfsfólks leikskólana og sjálfsögðu þurfum við að taka mið af þeirra sjónarmiðum og þeirra þörfum, en tillögurnar taka ekki á nokkurn hátt tillit til þarfa fjölskyldunar. Og það eru sjónarmið sem við höfum viljað sjá að vera tekin mun meira með í reikningin þegar þessar breytingar voru unnar. Það er talað að aðgerðinni sé ætlað að bæta starfsumhverfi leikskóla starfsmanna, en leið verður hún þess valdandi að gera starfsumhverfi fjölda foreldra mjög krefjandi. Við sjálfstæðismenn höfum frá upphafi lagst gegn þessari skerðingu, gerum það áfram, enda teljum við mikilvægt að veita fjölskyldum sveigjanleika í hversdeginum. Ég hér með bókun frá Sjálfstæðisflokki og hef lestur á henni. Fjölskyldur í forgang slagorð Samfylkingar fyrir alþingiskosningar. Það kaldhæðnislegt nú þegar blasa við þjónustuskerðingar á leikskólum borgarinnar sem koma munu illa niður á fjölskyldufólki í Reykjavík. Sjálfstæðisflokkur leggst eftir sem áður alfarið gegn skerðingunni.
Það hefur fulltrúi foreldra leikskólabarna í skóla- og frístundaráði jafnframt gert. Jafnréttismat hefur sýnt glöggt hvernig skerðingin kemur verst niður á vinnandi mæðrum, lágtekjufólki, fólki af erlendum uppruna og þeim sem hafa lítinn sveigjanleika í starfi. Fjölmargir eru á biðlistum eftir leikskólaplássi og frístund alla borg. Dagforeldrum fer fækkandi ár frá ári. Nemendur Fossvogsskóla hafa ekki fengið varanlega lausn á áralangri baráttu fyrir heilnæmu skólahúsnæði. Málefni fjölskyldunar virðast afgangsstærð í borginni. Allt í boði Samfylkingar, Viðreisnar, Vinstri grænna og Pírata. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu yfir einn borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvara og það Skúli Helgason. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Fyrsta lagi ætla ég að leiðrétta það sem kom fram í máli borgarfulltrúans að það sé ekkert tillit tekið til þarfa foreldra. Það er þetta alls ekki þannig. Það er einmitt tekið sérstakt tillit til niðurstaðna sem kom út úr jafnréttismatinu sem ég nefndi áðan. Með þessum mótvægisaðgerðum að það verður tryggt að leikskólar í hverju einasta hverfi borgarinnar, 1-2 eftir atvikum, verða opnir lengur, opnir til 5, sem er nákvæmlega til þess að mæta þörfum þeirra foreldra sem munu eiga erfitt með að mæta þessum breytingum. Annað sem ég hjó eftir í máli borgarfulltrúans var að sjálfstæðismenn legðust almennt gegn þessari breytingu. Það er greinilega heldur ekki rétt því að þegar að greidd voru atkvæði tillöguna í skóla- og frístundaráði þá var engin sjálfstæðismaður sem að greiddi atkvæði á móti. Heldur sátu 2 þeirra hjá. Þannig að ég spyr Hildi Björnsdóttur hvernig stendur á því ef að allir sjálfstæðismenn eru einhuga andstöðu við málið. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Klukkan er orðin margt en forseti minnir samt á að nota óvart fullt nafn og titli. Þá svarar Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér er því miður ekki kunnugt atkvæðagreiðsluna sem borgarfulltrúi Skúli Helgason vísar til, en ég svara öðrum liðum í andsvari hans. Hann talar að tekið hafi verið tillit til sjónarmiða fjölskyldunar. Ég vek athygli á því að fulltrúi foreldra leikskólabarna í skóla- og frístundaráði eru á sama máli og sjálfstæðisflokkurinn í þessu og hefur verið algjörlega mótfallin þessum breytingum og einmitt talað það að hún þjóni ekki hagsmunum fjölskyldunar og ekki hafi verið leitað almennilega eftir sjónarmiðum frá fjölskyldufólki. Jú, við fórum í þetta jafnréttismat og það sem kemur þar í ljós er að þeir hópar sem að helst eiga erfitt með þessa skerðingu eru einmitt lágtekjuhópar, fólk af erlendum uppruna með lítið bakland og fólk með lítinn sveigjanleika. Og ég hef rætt þetta áður að það nú oft samhengi milli þess ef að fólk til dæmis í miklum lágtekjustörfum og býr við fátækt að þá eru þeirra börn jafnvel í erfiðri stöðu fyrir og við ætlum að taka nákvæmlega þau börn og leggja það á þeirra fjölskyldur að færa þau leikskóla og taka þau úr sínu öryggi og raska svona þeirra hversdegi og mér líst ekkert vel á það. Og mér finnst það bara mjög vond breyting og ég sé ekki að það mæti einhvern veginn þörfum fjölskyldunar eða þessa fólks. Þannig að aftur ég ítreka að ég alfarið á móti þessari skerðingu. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borg. Ég var að upplýsi það eins og svo sem má lesum í fundargerð skóla- og frístundaráðs að 2 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Valgerður Sigurðardóttir og Örn Þórðarson, sátu hjá þegar greidd voru atkvæði þessar tillögur, sömuleiðis fulltrúi Flokks fólksins, þannig að þær voru afgreiddar mótatkvæðalaust í fagráðinu og Örn Þórðarson tók virkan þátt í vinnu stýrihópsins sem að skilaði þessum tillögum sem að hér eru til umfjöllunar. En ég ætla að lesa bókun frá okkur í meirihlutanum þessa tillögu. Tillögur breyttan opnunartíma og breytingar á skipulagi leikskóladagsins eru liður í að standa vörð gæði leikskólastarfsins og bæta daglegt vinnuumhverfi barna og starfsfólks í leikskólum borgarinnar. Það eitt mikilvægasta verkefni málaflokksins því gæði starfsins eru grundvöllur þess að 90% foreldra lýsi yfir ánægju með starfi í leikskólum. Komið til móts við þarfir foreldra sem þurfa lengri opnunartíma með því að 1-2 leikskólar í hverju hverfi verða opnir til klukkan 17. Þess má geta að leikskólar í öðrum sveitarfélögum eins og Kópavogi, Akureyri, Hafnarfirði og Reykjanesbæ eru opnir til 16:30. Hefur það reynst vel.
Þá var stærstur hluti umsagna þar á meðal frá foreldrafélögum jákvæður í garð breytinga. Já, borgarfulltrúinn Skúli Helgason hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskars, já, þá andsvarum lokið og næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er tvennt sem mig langar til þess að nefna einna. Það er fyrst varðandi þessi launamál. Þetta, mér finnst, eins og ég hef áður nefnt og nefndi á fundi forsætisnefndar, þá er þetta frekar óskýrt hvað nákvæmlega þetta er, og í ljósi aðstæðna í samfélaginu þá vill maður nú alls ekki vera að þiggja einhverja svona launahækkun. En mér skilst að þetta sé einmitt launaþróun, en það er bara ekki það sem stendur þarna, og ég gerði athugasemd við þetta vegna þess að þetta er mjög villandi og þarna er mjög auðvelt fyrir fólk að hugsa bara borgarfulltrúinn að hækka launin sín og það vill ég allavega alls ekki. En það þarf allavega rétt þarf að vera rétt, og ef þetta er launaþróun, vísitöluþróun, þá þarf það að koma alveg skýrt fram í svona plaggi. Svo getum við talað það hvort að við viljum það eða ekki. Ég vildi bara nefna þetta hér vegna þess að mér líður illa með þetta svona, og ég var eiginlega vonast til þess að þessu hafi verið breytt. Þetta hafi verið skýrt nánar, þetta var reyndar líka rætt á fundi borgarráðs. Ég rætti það, svo ég sé nú ekki að segja hvað aðrir sögðu, og á þeim fundi var fjármálastjórinn, þannig að ég hefði viljað sjá þetta lagað. En síðan er það kannski aftur að þessu með skerðinguna á opnunartímanum, og ég sat einmitt á þessum fundi í skólafrístundaráði sem varamaður, og það er rétt, ég man eftir að það svona blunduði mér svona tvær ólíkar tilfinningar í þessu sambandi, vegna þess að það sem er þarna í gangi líka er að það sé vilji, mér skilst alveg bara vilji allra leikskóla starfsfólks og leikskólakennara að fara í þessa breytingu, og ég skil það líka vel vegna þess að það er mikil mannekla sums staðar, og fólkið þarna, starfsfólkið er bara orðið mjög þreytt, og það er þreytt vegna þess að það er ekki almennilega mannað. Og af hverju er ekki almennilega mannað? Það er ekki starfsfólkinu að kenna. Það er þessu meirihluta að kenna, það er ekki búið að manna almennilega leikskóla hérna. Auðvitað er hægt að manna almennilega leikskólana, það þarf náttúrulega að gera þessi störf meira aðlaðandi með einum eða öðrum hætti. Hvort sem það launin eða einhver önnur hlunnindi, og það er vel hægt að laga hlutina ef vilji er fyrir hendi. Þannig að það tókust á í manni, þarna allavega mér, svo ég tala bara fyrir mína hönd, annars vegar þetta þar sem að leikskólar starfsfólki vill, og síðan veit ég það að stór hópur, mjög líklega mjög stór hópur foreldra er ósáttur við þetta. Og þess vegna var maður svona að glíma við það, átti maður að vera á móti og standa með foreldrunum, eða átti maður að sitja hjá og reyna einhvern veginn að vera bara hvergi, því að maður vill líka að starfsfólkinu líði vel og það sé verið að mæta þörfum þeirra. En þegar upp í staðið, þá er þetta bara vegna þess að það vantar í þetta fjármagn, og ef það væri settur í þetta nægilegt fjármagn, þá væri hægt að bjóða betur í þessi störf, af því að þetta er álagsstörf, þetta er erfitt, og laða fólk að til vinnu, og þar að leiðandi var hægt að skipta út, þess vegna hafa þetta vaktaskipt, og þá væri minnsta mál að halda þessum opnunartíma. En aumingja starfsfólki, hvað á það að gera þegar það er niður lotum komið, vegna þess að það er að vinna á við 2 og 3, að þá skiljanlega ferða þessa leið að biðja að stytta hálftíma, þó að það jafnvel kosti þau launaskerðingu. Þannig að þetta er nú ástæðan fyrir þessu, og það er vont að fara gegn foreldrum. Það var mjög skýr bókun fulltrúa foreldrafélagsins á þessum fundi, þar sem þau eru ósátt við þetta, og þegar að fulltrúa foreldrafélagsins tekur svona sterkt til orða með svona skýra bókun, þá getið rétt ímyndað ykkur hvað er þarna baki. Það er ekki einhverju 5 foreldrar eða 10, mikið, mikið meira. Og það er ekki verið að gera barninu greiða með því að flytja það á milli, að redda málum þannig. Þetta er ekki bara hlutur. Þetta getur skipt bara miklu máli fyrir krakka sem eru viðkvæm,
og auðvitað venst fólk síðan á lokum öllu, jafnvel slæmum hlutum, en akkur ættu við að bjóða upp á það í þessari ágætu borg þegar við getum gert svo mikið betur fyrir fólki í stað þess að fleygja peningum í alls konar annað kjaftaði, ef ég má bara segja það. En ég ætla að fá að lesa bókun og það varðar þá þessa skerðingu þjónustu og þetta ekki eina skerðingin sem í gangi núna, en hún hljóðar svona: meirihlutinn í skólafrístundaráð leggur til að opnunartími leikskóla borgarinnar verði 7:30 til 16:30 hjá öllum leikskólum frá 1. nóvember. Þessi ákvörðun tekin í óþökk flestra foreldra enda verið að skerða þjónustuna. Get ég fengið lengri tíma til að klára þessa bókun? Já, hvort eftir að lesa. Þessi ákvörðun tekin í óþökk flestra foreldra enda verið að skerða þjónustuna. Skerðing þjónustu er slæmar afleiðingar fyrir marga foreldra, þeirra sem hafa ekki sveigjanlegan vinnutíma og starfa fjarri leikskóla barna sinna. Almennt eru börn í leikskóla í sínu hverfi, en foreldrar vinna sjaldnast í sínu hverfi heldur jafnvel langt frá og sitja jafnvel fastir í umferðarteppu á þessum tíma. Engin fulltrúi foreldra satt í stýrihópnum sem vann tillögun og finnst fulltrúa flokksins það miður. Nú vill meirihlutin að fólk hjóli í stað þess að nota einkabílinn. Stytting á opnunartíma leikskóla kemur illa á þá foreldrar sem nota hjól sem samgöngutæki. Fulltrúi flokks fólksins tortrygginn út í samráðsferli og telur út í samfélaginu sem stór hópi foreldra sem eru ósáttur með skerðingu þjónustunnar. Raddir þeirra hafa ekki náð eyru meirihlutans í skóla- og frístundaráði. Fulltrúi flokks fólksins skilur við þá leikskóla starfsfólk sem undir miklu álagi vegna manneklu. Lausnin ekki að skerða þjónustu heldur finna leiðir til að fjölga starfsfólki. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá það Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég kem hingað til þess að mætti biðja að tíminn sé bestu þakkir. Virðulegi forseti, ég kem hingað til þess að þakka stýrihópnum sem vann að þessu fyrir þeirra ágætu vinnu. Í honum voru Dilja Ándur Sóga sem flokkssystir mín og Skúli Helgason borgarfulltrúi og tíma fulltrúi frá Sjálfstæðisflokknum Örn Þórðarson að mig minnir. Þetta auðvitað mjög snúið og erfitt verkefni að fara í gegnum allar vangaveltur breytingar í skólakerfinu eins og við öll þekkjum og ég veit að hópur stóð fram fyrir erfið verkefni að reyna að finna leiðir til þess að sætta að brúa þau sjónarmið sem hafa verið uppi í þessu máli. Ég veit og þekki og okkar sem hafa lesið skýrslu stýrihópsins vita það að ósk bæði stjórnenda og starfsfólk í leikskólum það að þessi breyting á þjónustutíma leikskóla væri ákveðið lykilatriði í því að bæta starfsaðstöðu inni á leikskólum og auðvelda mönnun þeirra með einhverju móti. Ég skal vera hreinn með það að ég hef haft efasemdir þessara hluta af rökunum og mér finnst rétt að það komið hér fram. En engu að síður þá var óskin eindregin og stýrihópurinn lagði góða vinnu og ég virði þá vinnu og þá niðurstöðu sem þar er. Ég hef líka skilning á því að meðan við vinnum að því að brúa bilið, meðan við vinnum með því að manna leikskólana að fullu og meðan við vinnum því að stytta vinnuvökuna sem hefur þetta líka haft töluverð áhrif á það hvað vel gengur á manna leikskóla, þá þetta ánefa leið sem mun hjálpa til við það. Ég fagna því að það hafi ekki verið stigið svo skref að stytta þetta í öllum leikskólum, heldur ákveðnir leikskólar í borginni sem þá áfram opnir klukkan 17. Ég hef haft á skoðun að það sé allt í lagi að hluti leikskólan hafi aðeins öðruvísi þjónustu. Við höfum lengi haft á skoðun að hluti leikskóla megi vera opnir svona sumartímann. Mér finnst þetta ákveðin leið líka til þess. Ég held að í heimi þar sem við getum boðið upp á örlítið meiri þjónustu þá væri til dæmis á möguleiki fyrir hendi að opna tími þessara leikskóla svo opnir lengur væri jafnvel lengri heldur en þetta. Ég held að sé ekki tími fyrir þær vangaveltur nú en ég áskil mér eftir að halda þeim sjónum uppi í framtíðinni. En ég mun styðja þessar tillögur. Takk fyrir. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að hafa þetta neitt rosalega langt en ég kom inn í þennan stýrihóp á lokametrónum og bara svo í sem stystu máli þá þetta mjög snúið mál. Og það eru bara mjög heitar og
andsnúnar skoðanir í samfélaginu um hvernig þessi hlutir eiga að vera. En það er rétt sem komið hefur fram að ósk leikskólastjórnenda og leikskólakennara styttingu opnunartíma var mjög eindregin og í rauninni ekki hægt að ofmeta hversu skýr þau voru á þeirri skoðun sinni að þessi opnunartími og hversu illa gengi að manna og álagið sem það byggir til á starfsfólk væri stærsti áhrifavaldurinn í því að ekki gengi betur en raunin er að manna vaktirnar nema að vera skildi mögulega breytingin að breyta leikskólakennaranámi í 5 ára nám. En þau vildu meina að það myndi ekki duga að hækka laun töluvert eða eitthvað svoleiðis á móti þessu. Þetta væri svo mikið lífsgæðamál að vera ekki undir þessu álagi og já, það var mjög eindregin skilningur þessa fólks að þetta væri stóra atriði sem væri hægt að bæta úr til þess að laða fleira fólki í þetta starf. Ég vil meina að í rauninni það mikilvægasta sem er samt þarna í þessum tillögum er betri skilgreining á uppröðun leikskóla dagsins. Og ég trúi því að með því að skipta þessu svona skýrt upp, með því að gera mjög ákveðið hvenær er faglegt skólastarf, hvenær er fagfólki okkar með sín tíma fyrir undirbúning og hvenær er kannski meira svona leikskólafrístund eða svona aðeins svona frjálsari tími sem er þá kannski ekki alveg jafn nauðsynlegt að sé undir jafn mikilli handleiðslu menntaðra leikskólakennara á meðan. Það gerur okkur kleift að forgangsraða aðeins uppröðuninni á starfsfólkinu hjá okkur, gerur okkur kleift að nýta betur það fagmenntaða fólk sem vinnur hjá okkur og getur þá minna samviskubiti leitað eftir fólki með þá aðra menntun til þess að fylla upp í hinn tíman. En ég til dæmis, það var skoðað, það sem var rætt hérna áðan, að skipta þessu upp í 2 vaktir eða eitthvað svoleiðis, en gallinn er bara að þá yrði það ekki heilar vaktir og þetta var skoðað mjög vel. Það myndi ekki hafa skilað árangri að hafa þetta í 2 vöktum, það sem er svo mikið álag er annars vegar að taka á móti börnunum og hins vegar þarf náttúrulega að passa upp á lokunarvaktina. Þetta er svolítið erfitt. Ég trúi því heldur ekki að það sé himinn og hafa farast þó að þessu sé breytt og það má sjá á því að öll nágrannasveitarfélögin okkar held ég eru nú þegar löngu búin að breyta þessu ég held að Reykjavíkurborg sé eina sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu sem er með opnunartíma til 5 og nema ég sé mögulega að gleyma einhverju einu og í öllum einkareknu skólunum nema einum sem ég veit af er opnunartíminn til 4:30 eða skemur. Þannig að það er ekki eins og við séum einhvern veginn að brjóta einhverja óskrifaða reglu í þessum málum. Í sumum sveitarfélögum hefur þetta meira að segja verið gert án pólitískrar aðkomu, án þess að nokkur maður skipti sér neitt af því bara ákveðið annarkvort af sviðinu eða jafnvel í leikskólanum alveg bara án þess að nokkur manni detti í huga að pólitíkina varðaði einu sinni það sem ég verði þetta viðurkenna mér skrítið í hinn áttina. En mér finnst alveg að við þurfum að ræða þetta og mér finnst að það fari rétt að leið að gera þetta í stýrihóp. En já, ég held ekki að þetta sé eins hrikaleg breyting og fólk kannski heldur. Það er samt rétt sem hefur komið fram sem að Pavel sagði að eftir því sem að aðrar breytingar sem við erum að vinna í, betri almenningssamgöngur, stytting vinnuvikunar og bara að vinna betur í mönnuninni og eftir því sem okkur tekst að raða betur upp með þessu nánara skipulagi á deginum, þá verður þetta minna vandamál. Ég held sérstaklega stytting vinnuvikunar eftir því sem hún kemst til áhrifa bæði hjá okkar starfsfólki og í samfélaginu almennt, þá munum við finna að þetta sé ekki einstórt mál og við höldum. Annað mál sem er mjög mikilvægt í þessu líka er að það er hægt að vera með mismunandi dvalartíma innan vikunar. Þannig að fólk þarf ekki að sækja langan dvalartíma á hverjum degi þó svo að það sé 1 dagur í vikunni þar sem þau þurfa að vinna til 6 eða eitthvað þannig. En já, ég er að verða búið með tímann minn. Þakka ykkur fyrir. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokar máli sína, hefur einn borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar eða Eyþór Laxdal. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, borgarfulltrúi Alexandra Brím segir að þetta sé
búið að innleiða þetta í nágranna sveitarfélögunum okkar, en það nú í aðalatriðum ekki rétt. Því að á Seltjarnarnesi opið til 17:15, eins og sést bara á netinu, og í Garðabæ þá eru leikskólar opnir 7:30 til 17:00 og í Hafnarfirði ákveðin sveigjanleiki. Það má segja að Kópavogur sé þarna ákveðið fordæmi sem Reykjavík að nota, en hin sveitarfélögin sem eru nú fleiri eru með þetta opið lengur til 17 og 17:15. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og næsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, mig langar nú að byrja á því að þakka stýrihópnum fyrir góða vinnu. Þetta búið að vera heilmikið mál eins og við þekkjum öll. Mig langar bara að þakka þeim sem voru frá meirihlutanum og minnihlutanum ásamt starfsfólki sem vann þessa vinnu. Ég þakklátt fyrir það að við fórum þá leið að óska eftir jafnréttismati og fengum það. Það sýnir ágætlega flóruna sem við búum við. Við lögðum á staðinn þennan leiðangur og meira að segja upphafi þessa kjörtímabils að vinna því að bæta aðstöðu leikskólakennara og fólks sem starfar við leikskóla. Við höfum náttúrulega líka farið í gegnum kjarasamninga sem við þekkjum mjög vel öll, bara á síðan við vorum í þeim rúmlega. Við höfum einnig unnið að styttingu vinnuvikunar og ég hef nú sagt það á þessum vettfangi hér að bara það tímamótaverkefni sem ég held að við höfum eftir að, þegar við lítum tilbaka, þá höfum við eftir að vera öll svolítið stolt af því það risavaxið kerfisbreyting sem við erum að ganga í gegnum og ekki óeðlilegt að séu smá skruðningar. Þessi niðurstaða hér ákveðin málamiðlun þar sem það verið að bjóða upp á opna leikskóla í hverfum til móts við þarfir foreldra og það aldrei auðvelt að færa börnin sín á milli leikskóla, það þekkjum við ágætlega en það samt sem áður gert í töluverðu mæli. Ég hef ekkert farið leynt mína skoðun á því og tek undir með kollega mínum borgarfulltrúa Pavel Bartošek að við viljum gjarnan sjá í svona fjölbreyttu samfélagi sem bæði fjölbreytt og alþjóðlegt og frjálslynda. Það sé aukin þjónusta líka til móts við þær þarfir og tek undir þær pælingar að mögulega myndum við vilja hafa einhverja leikskóla opna lengur en kannski kemur tími fyrir þá umræðu seinna. En kollegar okkar í Svíþjóð og fleiri löndum, í Póllandi og í Finnlandi, eru komin mun lengra hvað það varðar. Ég held að við ættum að líta líka til þess að við erum að breytast sem samfélag, við erum að verða fjölbreyttara, við erum að samsetning okkar að breytast, það ekki allir með sama baklandið og þetta verður við að hugsa inn í framtíðina. En hér erum við í dag með þessa niðurstöðu og hún bara fínasta málamiðlun á þessum sjónarhóttnum öllum sem erum við flókin. Þarna mætast ólíkir heimar, þarfir foreldra sannarlega eru flóknar, það þekkjum við bara langflest, en við fórum líka á stað með það að bæta starfsaðstæður og hlúa því til þess að ná inn fleira fólki og búa þannig til aðstæður fyrir það að gera starfið aðlaðandi og skemmtilegt og frábært. Og mér sýnist bara þessum stýrihóp hafa tekist vel til hvað það varðar. Þannig að ég mun greiða atkvæði með þessari breytingu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu þá liði sem þarf að staðfesta. Þá kjósum við fyrst lið 12 sem viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021 í fundargerð borgarráðs frá 2. september. Þau ykkar sem eru samþykk þeim lið gefið þess merki. Og þið sem heima sitið, já, ég sé ykkur öll, og þau sem á móti kunna vera. Náður þessu öllu? Nei, við sýndist Miðflokkur kjósa á móti, sósíalistar og Flokkur fólksins kusu með. Að sjálfsögðu,
sem sagt, við erum núna að kjósa 12. lið viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021. Þau ykkar sem eru samþykk gefið þess merki. Ok. Og þau sem á móti kunna vera. Ok, það eru, já, ok. Báður þessu. Ok, þá göngum við til atkvæðagreiðslu 17, liðurinn samþykktur, en þá göngum við til atkvæðagreiðslu 17. lið, umbætur á skipulagi og umhverfi leikskólastarfs Reykjavíkurborgar. Og þau ykkar sem eru samþykk þeim lið vinsamlegast gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Þau sem heima sittið. Já, eina atkvæði sem ég þarf skýringu á er Alda. Þú ert á móti. Ég heyri ekki í þér en ég þóttist greina það. Já, það var rétt greint. Ok. Endurtaka í þriðja skiptið atkvæðagreiðslu lið 12. Ok. En þá er 17. liður samþyktur. Má ég spyrja 17. lið? Þú mátt spyrja 17. lið. Er það ekki rétt skilið hjá mér að skýrslan liggur öll undir með öllum 6 tillögunum í 17. lið? Jú, ég held það. Það hefði átt að biðja að þetta er gert í sitt hverju lagi. Nei, þetta er, hvað er þetta ekki? Liðurinn lagður fram svona. Þú getur annað hvort. Nei, maður spyrir bara umbætur á leikskólastarfi, þetta er sem sagt ekki bara opnunartíma, þetta er allar hina tillögur. Þetta er allar hina tillögurnar líka. Vera vissum að, já, takk. Þannig að það er búið að samþykkja 17. lið og við göngum þá til atkvæðagreiðslu 12. lið í þriðja og síðasta skipti. Þau ykkar sem eru samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Takk fyrir það. Þá er sá liður samþyktur. Göngum við þá til 11. liðar á dagskránni sem er fundargerð forsætisnefndar frá 3. september. Og það er einn liður sem að borgarstjórn þarf að staðfesta, það er 5. liður tillaga að breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar sem fjallar fjarfundabúnað. Svo er lögð fram líka fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 10. júní, 12. og 27. ágúst, fundargerðir menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 14. og 28. júní og 23. ágúst, fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 23. og 30. júní, 7. júlí, 25. ágúst og 1. september, fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 22. júní og 17. og 24. ágúst og fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 16. júní og fundargerðir velferðarráðs frá 16. júní og 18. ágúst. Og ef enginn hefur hvatt til hljóðs undir ok, það var 2 borgarfulltrúar hvatt til hljóðs undir þessum lið og fyrst hefur til máls borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér er það mikil gleði að koma hér í pontu, en það er tvennt og svo ætlum ég að fá að fylgja eftir bókun og mér langar að ræða fjarfundafyrirkomulagið og var með tillögu það í forsætisnefnd og ég fylgja henni eftir hér í bókun líka og ég er náttúrulega, við vitum að við þurfum að halda áfram með fjarfundina vegna COVID og allt það, en þetta er náttúrulega mjög mikill kostur að eiga þess kost að vera í fjarfundum og ég veit svo sem ekki hvað gerist þegar við erum komin út úr þessu veiruvá sem er kannski ekki fyrir eftir mörg ár og við viljum þess að eiga möguleika á fjarfundum, en það sem hefur farið fyrir brjóstu á mér er að, og ég hef nú sjálf reynt að passa mig að þegar maður er í fjarfundi að það finnst mér það verða að vera algjört skilyrði að fólk sé í mynd. Það hefur verið bara allt og oft þannig, ég veit ekki hvernig það er núna,
að fólk kemur aldrei í mynd jafnvel. Það heilsar eða boðar eða meldir sig inn og ekki í mynd og það kveður og ekki í mynd. Eða það rétt skellir sér inn í mynd til þess að melda sig og kveðja. Þetta gengur náttúrulega ekki upp. Og mér sjálfsagt að slökkva þegar að fólk að borða eða fara á salerni eða eitthvað slíkt. Það alveg eðlilegt bara. En að vera aldrei í mynd, allan fjarfundin, sko, maður veit í raun ekkert hvort að fólk yfir höfuð að fylgjast með eða bara síðan. Þannig að þetta algjörlega óviðunandi og mér finnst alveg ótrúlegt hvað þetta bara algengt meðal okkar hérna og sérstaklega ykkar í meirihlutanum og einstaka líka í minnihlutanum. Og þetta bara, mér finnst þetta fólk ekki vera á fundinum. Og þetta gæti þessna verið bara að tölvan sé fyrir framan einhvern allt annan. Þannig að ég vil að þetta verði tekið á sig og við sinnum þessu bara af fullum huga og heiðarleika þegar við erum á fjarfundi. Þetta stórkostlegt tækifæri. Ég tala ekki ef að fólk kannski pínu lasið eða óvist með heilsu sína eða eitthvað. Nú, mér langar líka aðeins að ræða með hundana enn og aftur, hunda borgarinnar, reykvísku hunda. Þau hafa verið með þessi mál mjög tilfinningaþrungin, af því mér hefur þótt þessi borg ekki vera nógu hundavæn og ég sá og rak augun í það að í ráði sem ég ekki í og að þar var verið að hafna tillögu að leyfa hundum að koma eins og inn í andri sumstaðar. Ég veit að þetta svo sem í höndum ákveðna eininga eða eininga borgarinn eins og orðað en meirihlutinn og við í borgarstjórn getum hvatt til svona, ég get náttúrulega ekki sagt mannskjulegri aðferðum að þetta eru hundar en hundavænni stefnu að þessu leitinu til því að það tekur á og tekur í að sjá hunda bundna fyrir utan út í kulda þegar fólk að skreppa inn og sinna erindum sínum og hefur kannski engan til að passa hundin sem tekur hann með í stað þess að leyfa hundinum að koma inn fyrir dyrnar. Og þetta vel hægt að breyti í reglugerð, auðvitað breytum við ekki lögunum en borgin setur sína eigin reglugerðir. Hún getur gert heilmikið og borgin getur líka hvatt til hluta, gerir allt og lítið að því að beita áhrifum sínum í formi hvatninga. En ég langar að lesa bókun hérna. Það fulltrúi Flokks fólksins vonar að fjarfundamöguleikinn sé komin til að vera enda gagnlegt að eiga þess kost að vera á fjarfundi eftir atvikum. Fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt til að forsætisnefnd samþykkja að fundamenn á fjarfundi skuli ávallt verið í mynd á fjarfundum en að leyft verði að slökkva á myndavél rétt á meðan snætt eða farið á salerni. Á því hefur borið allt og oft að borgarfulltrúar fjarfundi séu með slökkt á myndavélum allan fundin og það óviðunandi. Og fundagerð umhverfis- og heilbrigðisráðs 16.7. liður 17 fulltrúi Flokks fólksins lagði til að hundar verði leyfðir í anddyri eða afgreiðslurými borgarþjónustufyrirtækis í stað þess að eigendur eru þurfa festa þá utandyra með þeir ganga erinda sinn hjá borginni. Hundar eru óvelkomnir á flesta staði innanhúss í opinberu rými borgarinnar og í borginni. Tillögunni tillögunni var vísað frá með þeim rökum að fylgja þurfi lögum. Að sjálfsögðu að fylgja lögum en borgin setur sínar eigin reglugerðir. Reykjavík státar sig á því að vera hundavæn borg en gerur of lítið til að sýna það viðhorf. Frá meirihlutanum getur komið hvatning til eininga borgarinnar fjölmargt sem snýr að málefnum hunda í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, þetta mjög stutt. Ég var að velta fyrir mér undir 5. lið fundagerðar forsætisnefndar frá 3. september. Þannig að tillaga breytingu á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar fjarfundabúnaðar. Með leyfi forseta var einn punkturinn þá skulu borgarfulltrúar vera staddir í Reykjavík eða í erindagjörðum innanlands á vegum Reykjavíkurborgar. Og þá fór ég bara svona að velta fyrir mér ef þú ert þá til dæmis í sveit, í fríi, yfir sumartímanum og ert að taka fundi borgarráðs í gegnum fjarfundabúnað, hvort að það sé þá bara ekki vel séð eða hvort að það einhvern veginn ekki vel tekið í það. Þetta bara það sem svona fyrsta hugsun sem kom upp þegar ég var að lesa þetta og ég vildi bara nefna þetta
hérna, af því að fjarfundabúnaður hefur verið nýttur í ýmsu sem bara ekki endilega út af COVID og við erum að nýta þetta mikið og það bara svona gott að geta haft þetta en maður kemst ekki endilega á fundin. Þannig að ég var bara svona aðeins að velta þessu fyrir mér. Takk fyrir. Og við borgarfulltrúinn lokið máli sínu, forseti gæti svara þessari spurningu og ætlar ekki að fara í pontu meðan hún stýrir fundi, en lukkulega hefur borgarfulltrúinn Pavel Bartósek óskað eftir að veita andsvar. Virðulegi forseti, ég get upplýst borgarfulltrúann að því að ég var nú einu sinni forseti borgarstjórnar hér og það var nú eitt af mínum seinustu verkum í því hlutverki að fara fyrir umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis að ræða einmitt þetta ákvæði. Þetta lagaskylda. Það sett þannig í sveitarstjórnarlög að kjörnir fulltrúar þurfa að vera staddir í sveitarfélaginu eða á verndargjörðum innanlands. Ég tel þessa lagaskyldu vera óþarfa, bara svo því ég ætla að halda að mér finnst þetta of þröng skilgreining og mér finnst hún geta leitt til efasemda og lögmæti fundarins ef að menn fara að deila hvað erindagerðir innanlands eru sem eru óheppilegar. En enga síður þetta lagaskylda sem löggjöfin hefur selt inn og okkur við höfum ekkert val það annað en að fylgja henni. Þannig það nú, allavega á þeim fundum sem eru sko, það sem engar aðgangagreiðslur fara fram og engar ákvörðunir teknar, þá verðum við að hafa þetta svona. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og göngum við þá til atkvæða einmitt þennan lið, 5. lið, tillögu að breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar fjarfundarbúnaður af fundi forsætisnefndar frá 3. september. En eins og kom fram þá það til þess að fundarsköp Reykjavíkurborgar séu í takt við lög. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið... Já, því vísað til síðari umræðu. Við þurfum að samþykkja það og vísa til síðari umræðu. Við þurfum að samþykkja að vísa til síðari umræðu, ég biðst forláts. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Það voru þar að vera með. Og þau sem heima sitjið, já það allir með í þessu. Þetta samþykkt einróma og það gleður mig mjög. Það væri óheppilegt ef að borgarfulltrúar vildu að við breytum lög. Þá sýnist mér ekki fleira að vera á fundinum í kvöld annað en að borgarfulltrúar komi upp og lesi bókanir sem eftir á að lesa. Eða lesi úr sæti, eftir attökum. Það sjálfur sér allt í lagi að koma upp ef það eru margar og það þægilegra. Við þá lesa bókanir fyrir Sjálfstæðisflokkinn, borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Bókun... Við, þetta hérna í sent fyrirgefið. Bókun vegna liðar nr. 1 svona og hún hefur verið send. Óvissa kostnað og framkvæmdir vegna áforma breytta ásýnd Laugavegar og Skólavörðustígs. Framkvæmdir munu taka ófá ár en nálægar götur hafa þurft að þola áralanga lokun vegna framkvæmda. Það vekur stöllun gatna með tröppugangi upp spurninga fyrir þá sem fara göturnar. Nýlega búið að setja upp 100 rampa í miðborginni sem sjálfsagt þurfa að víkja ef þessi áform ná fram að ganga. Sjálfstæðisflokkur leggst gegn því að regnboginn tákn hinsegin fólks víki á Skólavörðustíg en hann nýtur sérstakrar varanlegra verndar með samþykkt borgarstjórnar frá 4. júní 2019. Regnboginn hefur festi í sessi sem þekkt kenniliti Reykjavík og sendi sterk skilaboð að Reykjavík sé borg mannréttinda og frelsis. Þetta var númer 1. Síðan var Valgerður, varst þú ekki búin að lesa? Nei, þú varst ekki búin að lesa um þetta. Ok, það hérna. Ég nú ekki með hana hérna eins og hún fór innendalega þessa. Það kannski betra bara vala að þú lesa hana. Já, var hann í póstinu? Ég bara reyna að finna hana. Ok, bókum vegna allavega 4. liðar svona sem að varð að 3. lið, held ég. Þannig að það var útsendið dagskrá 4. liður. Hún svona, nú eru
Nú birt ferðavenjukönnun Reykjavíkurborgar í 4. sinn, en þetta í fyrsta sinn sem spurt á sama tíma milli ára. Spurt hvernig fólk ferðast til vinnu. Athygli vekur að töluvert fleiri velja sér einkabílinn til að fara til vinnu, eða 75% sem bílstjóri, en í fyrra voru það 63%. Þá voru 4% ferða til vinnu með strætó sem umtalsvert minna en í fyrra, en þá voru 7% ferða. Rétt rifja upp að borgarstjórn samþykkti að auka tíðni strætó á helstu leiðum í 7,5 mínútu í upphafi kjörtímabilsins árið 2018. Það verður ekki verið gert. Ok, síðan vorum við með þá var búið að lesa upp 17. lið. Það eini sem vantar Fossvogsskóli og hún svona. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa áhyggjur af líðan starfsfólks og barna vegna þeirrar upplausnar sem hefur verið á skólastarfi í Fossvogsskóla síðast liðin 3 ár. Bregðast þar strax við svo, ekki kvarnist frekar úr starfsliði skólans, en fjölmiðlar hafa þegar greint frá verulegri fækkun í hópi starfsfólks og miklu álagi á þeim sem eftir eru. Huga þar betur að viðhaldi skólahúsnæðis hjá Reykjavíkurborg en sinnuleysi og viðhaldsskortur hefur alvarlegar afleiðingar líkt og sjá má í málefnum Fossvogsskóla. Þrátt fyrir loforð bætt samskipti við foreldrum ekki enn verið kynnt hvernig vinnum og framkvæmdum við Fossvogsskóla verður háttað, úr því þarf að bæta. Tekið skal undir með umboðsmanni barna að gera þurfi óháða úttekt á viðbrögðum og aðgerðum vegna ástands á húsnæði Fossvogsskóla án tafar, svo fyrirbyggi megi að ástandið endurteki sig. Þá heldur ég sem búin að lesa allt. Þá ætlaði Þórdís Lóa að lesa bókanir og fyrir meirihlutans, ef mér skallast ekki. Ég ætla að byrja á bókun okkar ferðavenjur. Það samkvæmt ferðavenjukönnun Maskínu til og frá vinnu vill meirihluti fólks helst nýta aðra ferðamáta en einkabílinn til og frá vinnu og þetta hefur haldið sér í gegnum 4 kannanir. Í þessari könnun í fyrsta sinni mæld notkun og áhugi á rafmagnshlaupahjólum til og frá vinnu og ljóst að örfræðibyltingin raunveruleg og hefur orðið hluta af hversdagslífi fólks og breytt ferðavenjum í borginni. Það eru miklu fleiri sem ferðast í bíl í dag heldur en þau sem vilja helst nota slíkan ferðamáta. Stórt hlutfall þeirra sem fara oftast til vinnu með bíl myndi þó frekar vilja nýta annan ferðamáta. Það eru mikilvæg skilaboð sem borgin þarf að hlusta á. Svo vorum við hérna með bókun varðandi matarstefnu sem ég gerir ráð fyrir að eigi eftir að lesa. Tillagan fellur vel að bæði matarstefnu borgarinnar og lýðræðisstefnu borgarinnar þar sem sérstaklega fjallað að auka lýðræði í skóla og frístundastarfi. Tillagan felur í sér valdeflýtingu barna og að hlusta sé á raddir barna og ungmenna varðandi uppbyggingu matseðla í skólamötunetum, skipulag rýmismötuneta og svo framvegis. Tillagan verðskuldar rýni á vegum skóla og frístundasviðs og sviðstundaráðs og verður tekið til varanlegrar meðferðar og úrvinnslu. Síðan erum við hér með bókun vegna Sorpu. Unnið hefur verið afar vel úr þeirri stöðu sem upp komin í Sorpu BS á kjörtímabilinu. Hefur félagið gengið í endurnýjun lífdaga. Nú stendur fyrir þrifum gerbreytt úrgangsstjórnun sem hefur í för með sér innleiðingu hringrás- og hagkerfisins og endalok urðunar og lífrænum úrgangi. Reykjavíkurborgar að hefja sérsöfnun á lífrænum úrgangi í hús og stendur til að innleiða hann fyrst í Grafarvogi, Grafarholti, Úlfarsárdal, Árbæ og Álíkaholti sem var og síðan í hverfi eftir hverfi og að lokum eins og lög gera ráð fyrir skylda flokkun lífefna við upprunastað. Eins fer fram umfangsmikil vinna á höfuðborgarsvæðinu við að samræma söfnun úrgangsflokka og taka höndum saman að ná kolefnishlutleysi og stemma stigu við loftslagsbreytingum af mannaveldum. Traust auðlindastjórnun með aukinni endurvinnslu, endurnýtingu og endurnotkun leiðin sem skilar okkur árangri í þessari vegferð. Og þá það varðandi leikskólan og leikskólamálið og það hljóðar svona. Tillögur breyttan opnunartíma og breytingar á skipulagi leikskóladagsins eru liður í að standa vörð gæði leikskólastarfsins og bæta daglegt vinnuumhverfi barna og starfsfólk í leikskólum borgarinnar. Það eitt mikilvægasta verkefni sem málaflokksins því gæði starfsins grundvöllur þess að yfir 90% foreldra lýsa yfir ánægju með starfi í leikskólum. Komið til móts við þarfir foreldra sem þurfa lengri opnunartíma með því að 1-2 leikskólar í hverju hverfi verða opnir til klukkan 17. Þess má geta að leikskólar í öðrum sveitarfélögum eins og Kópavogi, Akureyri og Reykjanesbæ eru opnir til 16:30 og hefur það reynst vel. Þá var stærsti hluti umsagna þar á meðal frá foreldrafélögum jákvæður í garð breytingana. Ég held að við séum búin að lesa allt, það ekki forseti? Jú, mér reiknast til að allar bókarinn meirihlutans séu komnar. Þá
tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir þessa bókun. Það er við lið 6 Sorpu. Umræðina fulltrúi Flokks fólksins óskaði eftir umræðu vegna umfjöllunar Sorpu í Stundinni. Málið er alvarlegt og stjórn ein ábyrg sem á meirihluta í borgarstjórn sem hlýtur að vita af því að þarna á ferðinni voru rangir og óeðlilegir hlutir á ferð. Spurninga vöknuðu fyrst vegna Gæju, Sorpu og Jarðgjörstöð 2016. Gæja átti að taka við öllum úrgangi á höfuðborgarsvæðinu og framleiða hágæðamolt og metagas. Ekki var farið í útboð. Framkvæmdakostnaður voru langt fram úr áætlun. Innri endurskoðun skoðaði þetta mál og skilaði svartri skýrslu. Gæju var lýsinn töfrabragði. Geta tekið blandað sorp og gert úr því hágæðamoltu. Blása átti plasti frá og veiða málm úr sorpunum með segli. Stjórn Sorpu hlustaði ekki á varnaðarorð að moltan yrði aldrei laus við plast. Niðurstaðan er plastmengun molta með þungmálmum og gleri, mengun langt yfir viðmiði. Sorpa hefur hindrað aðgengi að gögnum og neita að afhenda sína. Afsakið, má ég biðja þögn í salnum meðan verið að lesa bókanir? Ekki hefur tekist að selja metangas sem nú brennt á báli strætó og nýtir metanið lítið, aðeins 2 metanvagnar eru á döfinni. Gæju ævintýri var bara draumsýn sem kostaði borgarbúa ómælt fé. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið að lesa bókun. Eiga fleiri eftir að lesa bókanir? Þá er ekki fleira á dagskrá þessa fundar. Takk ykkur fyrir og góðar stundir.